Pasado na sa linya, Big Henry. Good morning, go! Yes, good morning Tabi Padigmar. Makusog na ang bagsak ang uran. Asin halos sararado na ang gabos ng mga establishmento de negosyo sa sentro kan Legazpi. Kausa kan pinaghandaan niya to kaining si Bagyong Ulysses. Paghahaga sa paglibot kan DCGB News, primero Tabi Mar. Agong mga bandang alas 10:30 hanggang sa ngunyan padagos na nagkukusog ang uran. Kasabay digdian matindi man na o kaya luway-luway naman na paglupo nin paros sa sentro ka na siyudad de Legazpi. Alagad ang mga establishmento de negosyo digdi magin mga darakula o saraday halos nagsurunod sabi ni Padingmar sa orden kan sa tuya na alkalde. Magin ang biyahe kan mga jeepneys na mga pampasahero limitado na sa mga oras na ini asin nakasbago pa nga kita digdi sa sentro ang nailing na mga jeep na may rutang Daraga Legazpi na nasa pagbiyahe sa mga oras tabi ni Mar. Magin ang mga tricycle digdi sa mga parada na pinag-ikutan niya to, limitado na ang bilang kan mga tricycle. Gustong sabihin, managbayahe pa sa ibatang mga tricycle para makahatod nin mga pasahero isa sa tuya na kapalibutan dahil man nga mga tao na gusto pang magpasiring sa sentro kan siyudad de Legazpi. Sa mga area tabi Padingmar na pinagbabahakan mga nakaging alaw, makita kinahiling na halangkawan tubig sa mga oras na ini. Kami nakusog pa sa nambag sa kanguran, digdi sa may partikan barangay Orosite, Lunsi Building, digdi sa may Shell Station sa may Palaog sa Tikton, sa may partikan Orosite, digdi sa may Peñaranda Street, babaha ini, kung nakusog ang uran. Digdi sa may partikan na Bita Noise area sa may Yasiano Mall, Palaog sa may SM, pakita kinahiling na pag-apon ng tubig sa mga oras na ini. Generalmente tabi Padingmar, maurano na ang satuyang palibot sa ngunyan, ang mga establishmento sa sarado na, ulitin ko lang, mga mga gamit na pang-transportasyon ngunyan, tricycle lang ang nahiling niya to, pick up na nagkakapirang pasayro, alagad pang kabilugan, limitado na tabi ang tawo ngunyan di sa sentro kan siyudad ni Legazpi. Yan ang situation rin niya to alidigdi sa lawas. Sini po si Henry Maceda, DCGB News. Thank you very much, Big Henry. Yan po ang mga sitwasyon ngunyan po sa palibot. Sarado ang mga negosyo, mga tindahan o darakula pagkatapos kulang na ang mga bihikulo na pampubliko na nag-aagay po ngunyan, mga tricycles na lang, mga jeepney sararay na. Bueno, nasa linya po si Pio Fernandez. Halip po dyan sa iyang location man. Pio, please come in. Yes, VP o kaya NMR, good morning sa mga parantabay. Ito ugod sa duman sa situation ni VP Henry. Panagod sa lado kan transportasyon, tamang ipinaluwas na urgent na abiso ang Albay Public Safety and Emergency Management Office. Limitara na dahil na magparahero tabi papamarda Taka mo monitor ninda dakulpa ang mga bihikulong pang pribado na sigyan relimok-limok pa dahil maintindihan kung anong piglalakaw. Ang sabi ni Sir Cedric Diet sa tuyang pagipag-ulay, nasa parte na kita kan bagyo, lawas na kita kan bagyo, limit na ang movement, difficile ang sitwasyon tabi NMR. Roger, kaya ang sabi ni Sir Cedric Dae na, mag-uruli na, mag-safety na, tagulpi pa sindang na monitor na mga nagdadalaga ng mga pampribadong bihikulo, digdi sa satuyang kapalibutan. So yan tabi NMR, natang diretso naman ang doon digdi kan Paros, asin kan Uran, sa tuyang area sa Ulalbay District, particular digdi sa may Apsemo Building, kung saan niya ang digdi nakamonitor naman ang sa mga pag-iriba kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. So yan sabi, NMR, ang mga abiso pali sa Apsemo, ako po, si Pio Fernandez. Thank you very much, Ping. Mga tugang Pio Fernandez, abiso po kan Apsemo, Dr. Cedric Diet, i-connection kan sitwasyon po ngunyan, o dahil na magparehiro pa. Pati mga pribado tabi sa raray na tanasa lawas na po kita kang bagyo sa ngunyan. Makusog na ang doon kan oran, ang bagsakan oran, at may date na doon kan Paros, dyan po sa First District. Mga tugang, ingat po kita. Keep safe po ka, boss. Huwag na nating dagdagan pa. Ang mga madidiskwito, mga tugang ka nakaaging roli, ha? Sobra na po yan. Ha? Bueno, Renz Luna sa Daraga area. Kumusta po dyan, Renz? Please come in, Renz. Yes, Marina Odo tabi Sir Mar, at Marina Odo sa mga parantabay. Hindi man sa puyang area of responsibility, nagpapamati-mati naman din na Uran, asin na makusog na bugso ng Paros. Ining si Bagyong Ulysses,
Nanrestan tatabi at Sir Mar kasabay naman ka na pagpamati nga ni kining bagyo ang Ulysses ngunya di sa yung kapalibutan. Sakto man na nairahay na ngunya na pagkaaldaw ang Kilikaw Bridge na yun na nga na pinagtataram ni Kagawad Bob Magalona ang Pamayagan Committee Infrastructure kan Sangguniang Bayan na kung saan siya na mismo sa iyang komitiba na mismo ang nagpatrabaho. Tangani nga magkaigwaman in access ang mga taga dyan sa may barangay Kilikaw, Alcala, asin iba pa mga barangay na makabalyo di sa sentro Candaraga. Sa entrevista niya to, sa nambitan ng opisyal sa iyang sinabi, natapos na ang pagpapaayos ka nambitan ng tulay dyan sa may parteng Kilikaw na kung saan tawo pa sa natabi Sir Mar ang pwedeng magbalyo. Asin hindi pa pwede magbalyo ang mga magabat na mga bihikulo. Kasarabay naman yan dyan mati ang motorsiklo dahil mo na po pwede na magbalyo dyan sa nambitan ng tulay. Kaya sa ngunyan, ngayon na po samantalang naging solusyon, kaya sa iyang komite batangani nga matawanan man ni na mas madali na transportasyon ang mga taga dyan sa barangay. Asin pwede man yan magpahatod sundo na sana sa mga tricycle na yaon dyan sa may mag-inibong na parte kang tulay, dyan sa may parteng Kilikaw, asin na Binitayan. Kaya sa ngunyan tabi Sir Mar, pinagpabantayan pa kan na LGU na sitwasyon lalo naman kan Salog o Yawa River dyan sa may parteng Kilikaw. Kasuman baka ay kasuman maglangkaw, posibleng dahil naman yung natugutan giraray na magbalyo ang mga tao dyan sa nambitan ng tulay. Dyan mas sa may parteng Salvacion na Budyaw Spillway tabi Sir Mar, lahar na ang nagbubulos ngunya na pagkaaga asin pinagbabantayan man yan kan na LGU magman ka MDRMO kung ano man ang posible mga epekto kay ni dahil lang ta nagpapuon po ng magbulos ang lahar dyan sa may barangay Salvacion na Budyaw na kung saan yan ini na sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Pero sugabos man ang mga pamilya digdi sa nambitan ng mga barangay nasa evacuation center naman asin nagpuon naman yan mag-evacuar kaswapon pa ang MDRMO digdi sa Daraga tanganing mailigtas man sa peligro ang mga pamilya na ka-estar dyan harani sa may mga lahar channel dyan sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Yan tabi Sir Mar, ano magdagdag na impormasyon dito sa luwas, update asin situationer, di sa pinagpapantay niya itong bagyo, Renz Luna, TCTV News. Thank you very much, Renz. Dagdagan ta mga istorya, hali po dyan sa luwas. This time, dimang kita sa linya ni Ans Galero. Ans, please kami na Ans. Salamat Sir Mar, maray na pagkauto sa mga paraan tabay. Location kan DCGB News, yung kitirigdik sa kalabaan kan Rizal Street, sa Albay District, partikular na digdi sa may Kampo General Simeon Ola. Dahilan sa kunyan, Sir Mar, ang sitwasyon, iripos-ipos na ang mga tao, sibot-sibot na ini pauroli. Kung ilalagawan ta kunyan, sustenido ang pagbagsakan, makusog na pag-uuran, sa satuyang kumbaga kinamugtakan, mantang diit-diit pa man sana ang paros alagad kung babasaran ta naman lado kan trapiko digdi sa tuyang kinamumugtakan. It na sana Sir Mar ang nagbabiyahing private vehicles, pero ang mga pampubliko, pampasaherong jeepney, talagang wala nang nagbabiyahing ngunyan. Mga tricycle para paano susugan isa na inat ng pinaglagawan ni VP Henry Masada siguro nagsundo na ini kan sa indang mga pasahero asin mga magsarakay pa dyan sa nasambitan ng lugar ang sitwasyon digdi sa may bridge o kaya sa may tulay digdi sa may Sagpon area kan Legazpi City. So, sustenido pa man ang level kan tubig, pero di pa man ini naglalangkaw, alagad talagang ang mga barangay officials kan barangay Sagpon, Legazpi City sa pamayon ni Kapitan Gibson De Leos, monitoring na ngunyan sa saindang mga residentes na yaon dyan harani sa nasabing lugar. Pero ngunyan Sir Mar, sararado ang mga establishmento de negosyo sa satuyang kapalibutan, mantang nag-ipos-ipos naman ang mga tao digdi sa may partekan Albay Public Market. Kasabago pa ini sarado, although sa ngunyan ang mga paratyenda ta nagbantay man kan sa indang mga pinagtugtok dyan na mga establishmento kaya mga stalls, mantang ang mga gasolinahan naman Sir Mar, may mga manig diit pang bukas, pero kadaklan digdi pasarado naman gunya ng mga oras na yun itabi, Sir Mar. Okay. Yan ang sitwasyon ngunyan, digdi sa Albay District na mobile unit with boy sa mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much. Sunod-sunod po ang pagkuha ka mga impormasyon ali po sa mga pag-iriba nato digdi sa itong special coverage
para po sa severe tropical storm Ulysses. Lumang kita sa First District, Tanduman, medyo kararanin sa Catanduanes. Jomar Bien, nasa linya pa rin. Jomar, please come in. Salamat, Pade. Good morning sa mga parantabay. Maparos-paros talaga na digdi sa may partikan malilipot. As in na oran. Ang oran, Pade, arog kan sinabi ko kasubago, pumpay ni Kasubanggi, ang pinakapahingalo tagisidor diretso. Kaya may mga lugar digdi na nahatid na mga residentes kung kaya dahilan sa pagbaha, kung kaya so ibakutan ng Diamond plano na mag-ibakwarta ngaya manuya man sa ngaya tarayo natiritan sa takot na kang uran sa Banwaan Kantiwi nag-apod ako duman sa sakuyang mga kontak maurano na madaduman pa pero ang paros halos arog lang kayo digding na mamaten mo sa malilipot medyo okay pa man in fact dalawa man na mas magiging harani ang tiwi na naman o oras na nagrani na digdi sa Albay ang bagyo pasiring duman sa may porsyon kan sabi kan Pag-asa malamang na sa may porsyon kan Pulilio Island din Makagi kaya lang harani manggirare kami digdi sa First District sa Matakan Bagyo sa Langilang mientras tanto sinipot-sibot kasabago si Mayor Rolly Bulante sa kadidisponer nin maski bako na pwede na maghakwat kan mga ragpa digdi sa Salog sa Tiagaw River. So digdi baga pa di sa may kampusan to na nagkabarara linampawang kitubig kan Bagyong Rolly. Ini matapos na iuyam-uyaman na si Mayor Rolly Bulante sa DPWH First Engineering District Office. Sampulong aldaw na nagkapirang basis na siya nag-request nin heavy equipment sa First Engineering District na gani na medyo ma-clear man lamang ining Salog, ma-dredge, maski sulig na sa may parting pagidangadang sa tulay, para maibitaran so nangyari kay Rolly, kan Bagyong Rolly, na luminantog sa tubig, uminibabaw sa tubig na may daga, may mga ragpa, na buminaha sa dakulang porsyon kan Barangay 3 asin Barangay 4 kang malilipot, sentro kan malilipot, na rinalaog min laboy ang mga residensya. Sa pagkikipag-ulit kan DCGB News ko yan kay Mayor Rolly Bulante, dahil niya masabutan kung talaw kan 10 aldaw kasi nagkapirang beses niyang pag-request kay Engineer Arias District Engineer kan DPW sa First District dahil maski lamang mapadaran maski saro lamang ng heavy equipment para date tayo man ang ganina bigante si para niya ang pag-abot ka na bagyong kan mga magsusurunod dun pang bagyo na baka magbaha na naman sa sentro kan malilipot alagad dahil nin response ang DPWH First Engineering District Kasubago nagparapulos po ko si Mayor Rolly Bulante na maghanap nin mga amigo niya na may heavy equipment para ipatrabaho ini na idalian pero dahil ko lang na-follow up na pa garo imposible naman na makakuha pa oras na pero kung nakakuha masurte baka lamang sa mga oras na ini nagdi-dredge naman sa Tiagaw River dapat kayo dyan bakto Roger, susuk kay Mayor Rolly Bulante, saro dapat kutada sa pigka-prioridad kan DPW sa mga arog kay ning request dahil anarog kay niyon arog kay ng sitwasyon na iyon minadaranin danyos, peligro danyos sa buhay at sinpropriedad kan mga tao sa oras na may minaabot na kalamidad. Yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Thank you very much, Jomar. Mga tugang sitwasyon po yan dyan sa First District, sa Malilipot. And naman po sa mga kababayan natin, antapay lang po mamaya, no? Alas 11, mapaluwas po ang Pag-asa. Kan sa inda po na, bulletin, granay, para po ligdi sa severe tropical storm na si Ulysses. Abangan tayo yung severe weather bulletin number 12. Number 13, no? Para masabutan taan iba pang mga sitwasyones po kayo
mga tugang sa tuyang pong palibot. Alright? Bueno, si VP Henry binabalik para po sa dagdag natong impormasyon. VP, please come in, VP. Salamat, Paring Mar. Medyo nananalian ang nagkakapira sa kahiwasan kan tinampungunyan sa urban area kan Legazpi na nagresulta tabi, Paring Mar, sa mga makaskas na dalagan ng mga motorsiklo. Belanta limitado ang mga behikulo sa kunyan, although mga pudan kang PDRMC na mga private vehicle dapat magtagasaray-saray na. Pagitang nahiling sa mga oras na ini na nagabiyay sa palibot kang urban area kang Legazpi 14th District. Ang mga motorsiklo tabi, Paring Mar, mga makaskas ang dalagan kan nagkakaperigdi. Ang motorsiklo ang nasundan niya to sa rodigdi sa may kanto kang Yasiano Mall, biglang tuminagili din tapos na dit pa kaining makabanggaan sa man ng motorsiklo na haling SM na makaskas man ang dalagan. Kaya ni digdi sa may traffic light sa may crossing na Ben Imperial and Emel de Roses Street. Tuwang behikulo ang nagkainitan ka sa bago digdi na kotse saro na owner type jeep. Makaskasan, I do not know kung ari na makaskasado, pero inabutan ko pasoy ando ka dahil lang magasangsangan ini sa tahaw mismo kan tinampo isa sa tuya na kinamumugtakan. So nato kung ano ang nasa isip ka nagkakapira kung nata duwang araw kini ang insidente tuya na nasa batan alagad sa sinabi ng mga pagbalo puro sa na ini mga sibling problema na sa paron kun masalong magiging makaskas lagan kan mga behikulo digdi sa tuya na palibot. Paro ko tabi, Paring Mar nan mga autongon yang kadaklan mga naka-headlights ini pagdalagan sa urban areas, pero kinakaipon man giraray ang dagdag talagang pag-iingat anta pwedeng magkausan ng aksidente dahil anta makusog ang paros italbuka, ang paros namin natama sa nagmumotor pwedeng maka-epekto ini sa lansing nin mga nagpapadalagan ng motorsiklo para sa mga darakula na mga behikulo. Ngunyan yan, halos para duman sa karaman ka nagdadangog, sabi na palip na Gaisano Mall tabi, Paring Mar, kasi nakakaagi kadigdi paluwas palaog o kung mabalyo ka duman sa ibong naparte kung hali kadigdi sa may SM. So para po sa karaman kan Gabos, hali digdi sa may terminal, rado ang palibot kan sinabi ng saro sa mga dakulang mall digdi sa Legazpi. Parte man siguro kan sa itong pang seguridad na lakdang dan mga nagkakaburo yun na mga pribadong mga behikulo. Pero digdi sa sentro kan Legazpi, ki mga close roads sa naman kang ining pinagunambitan niya to dahil lang tamalaog karong pribadong dakulang mall sentro kan syudad. Iyan pa mga dagdag na situation na digdi sa tuyang kinamumugtakan. Henry Mazeda, salamat, Marinaga. Thank you very much, VP Henry, sa mga tagbantabay niya to sa DCGB News Online Facebook page. Hello, good morning po sa Indo. And happy birthday na tabi kay kay Pading Julius na Raposa. Pangyari. Sabi ni Joker na Baluloy sa Egypt Suez Canal. Unakantabi ngay ako bago ako magkaturog. Ingat ka dyan, Joker, ha. Ayan, Paring Julius, happy birthday tabi. Ayan. Duman po sa mga kababayan natin, si Ma'am Anita Armstrong, nakaantabay man, mga tukos ng special coverage po ngunyan. Ali po dyan siya sa Melbourne, Australia. Good morning, Mark. Keep safe, everyone. Take care. Watching from Melbourne, Australia. Salamat po and God bless. Sabi po ni Ma'am Annie Armstrong. Siriman si Mirna Obilia Ibumbudo. Ingat tabi kamuga, boss. Praying for all your safety watching from Hong Kong. Richard Moarwarde, maoran-oran naman po sa Pihiduran, and Baparosman. Sir Maria, apot ka lang po kung anong ang signal po ang susugon. Salamat po tabi. Sabi man ni Yay Sedo, maoran asin maparos na po digdi sa Municipality of Libon. Ingat po kita sa ngamin. Okay, and sabay na po okay FM para makadangog kami. Garo na ipaman tabi, no? Sir, sabi ni Sina Cruz, sir, paabot na lang po na may isang lending company sa Legazpi na pinapapasok pa yung mga empleyado ngayong araw. Mangyari, oy, magsurunod tabi ka mo. Paano lang ngayon kung abutan ka, ano? Maraot na panahon sa kaligitan ng bagyo. Ayan. Si Dario Gripon, makusog na naman ang para sa sinuran. Tigdi po kami sa Bangkiruan, Legazpi. Richard Molwarde, morning po, ingat po tayo, Gabos, DCGB. Keep safe po, Gabos, na Albayano. Sabi ni Rochelle Rodriguez sa Lombes.
Jonathan Sandigo, baka boss pwede mag-hook na sa OFM para dako lang makamonitor. Salamat. Decima de Los Hermar, paglit naman po sa anak ko si Renren sa Lunoy, birthday niya po ngunyan. Salamat po. Tagdaro ko po ali, digdi sa Montalban. Maria Jenna Osera, akala ko po lampas bagyo na, tapos makusog paros miuran. Nasa lawas po kita kang bagyo. Ha? Nasa lawas kita. Anong signal na po kita, sir? Signal number 2. Rod Simer, sir, pwede po maagad CP number mo. May concern lang po ako. Thank you. 0920-488-1861 po tabi, cellphone ko. Jara Sibalios Marquez, ano na po ang signal? Okay, sige, mamaya po. Babalikan na po yan. Sa pong mga kaputan, mga tugang, nakalista po ka nagkapirang mga mensahe. Ali po kay Bonjing, oras po niya ito mga tugang, alas 11:09 na, nimpagkaaga. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaning mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisano ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras na to, alas 11:05 na, o signal number 3 na ang Albay. Ha? Tama ba? Hindi naman. Katanduanes pala. Katanduanes, signal number 3 na. Dali, tawagan natin ang Pag-asa para, makuha ang pinaka-latest. May nag-lost na po kaya na bago. Mga tugang na, bulletin, ng weather bulletin number 13, okay? Para po, maipa-describe ta sa inda. Sana makaluso tayo, ha? Okay, pudanta po ang Pag-asa para makuha po ang pinaka-latest. Paano hindi sa Severe Weather Bulletin number 13, ha? Okay. Hello po, Pag-asa. Standby lang po. Madali lang po. Ay, okay po. Sir Ariel, salamat po tayo sa DCGB ni. Ayan, sari lang ha. Hintay, gusto mo kita. May bago na po na nagluwas na bulletin. Nagkusog. Kasi naging bagyo na.
typhoon na. Mga tugang mantang nagrarani sa may Quezon Aurora area. Kaya po tabi Kaya haramon tayo taod-taod dyan. Sa Pag-asa. At medyo Sanggatos kilometros north of Viracatan, Duanes po ini as of 10 o'clock. Okay. Tapos ng northwestward 20 kilometers per hour. Aba, ayan. Okay. And nagkusog mo ng 125 kilometers per hour sa sentro, kasi gastanes na 155 kilometers per hour. Okay? So, doon daw kay maray ang digi, ha? Ang Albay, mga tugang, signal number 2 man ginatay. Okay. Pero baka may tingnan natin, baka mayroong ibang nakasama. Okay? Sandali, Okay. Hindi yan. Halos ang Catanduanes, Camarines Norte, northern portion of Camarines Sur, yung duman sina Calabanga, Tinambak, Roma, yan ang number 3. Okay. Ang number 2, mga tugang, central southern portions, okay, Ticao, Camarines Sur, the rest of Camarines Sur, Albay, Sorsogon, and Burias and Ticao Island. Iyan po, signal number 2 pa magkirari kita. Katandaan nyo lang, signal number 3 saka yung Camarines Sur. Okay, so para po naman sa mga kababayan natin na nagantabay po para diyan po sa pinakahuling dispatch kang panahon. Yan po sa Pag-asa. At nasa lawas po kita kang bagyo, kaya padagos po ang namamatian po nindo na pagdangkuros nin uran pagkatapos ang paros sa palibot. Lalo na sa mga yaon dyan sa mayarani dyan sa may Catanduanes area. Okay, so alat-alatan talang po si Sir Ariel asikaso pa po kang ibang mga detalles po kayan. Okay? Para po may paabutan ng maliwanag para sa mga kababayan ta. Hello, Pag-asa? Ayan, sali Hindi lang po tabi kunyan. Duman sa mga kababayan ta, maglikay na lang po tabi. So mga pipa ibrebakwar, mag-irebakwar. Lalo na sa mga pigubaha, difficile na mga tugang. At iyan po ang sitwasyon, no? Okay. Pag-asa? Yan, dali lang wala pa Okay. Medyo garo ini libong talilong si kunyan. Binabogsok, minaitaas. Minabogsok, minaitaas ini si Bagyo. Okay, so sana magdurdiretso na po tabi. Tangani na maginawa naman kamo dyan sa Satuya po, sa palibot. Okay, kumusta kamo dyan po tabi sa Catanduanes, no? Haranian Bagyo sa Indo. Ngunyan po na mga oras na ni. And sa kadakulaan po kani, siyempre laog-laog man kita mga tugang sa lawas. Okay? So basta patanid po tabi, tabata dyan na hapon, ma-high tide. Ang sabi kang Pag-asa, makusog ng mga paguran hanggang dyan na matanga. Heavy to intense and at times torrential rains. Mga tugang, ang mamatian dyan po sa may parte kang Camarines Norte, Camarines Sur, asin Catanduanes. Okay? And then moderate to heavy naman, and at times intense, tigdi po sa Albay, Sorsogon, Quezon. Okay? Ayan. Hello po, Sir Ariel? Ay, wala pa. Ayan. Dali lang po, may pigasikaso pagaro. Okay? Basta yan po tabi, yung mga kababayan natin, yan po yung alas 11 na dispatcho, Ulysses, mga tugang naging saro ng bagyo, typhoon. Kasubago, severe tropical storm mo yan, typhoon na.
naging typhoon, mga tugang si Ulysses. Kuminusog na po sa daradarang paros po kay ni. Okay, so aramon ta na lang kina Ariel ano ang mamamati ang tadigdi sa sitwasyon mga tugang sa mga sunod na mga oras. Medyo nagkaskas 20 kilometers per hour moving west-northwestward. Yan po tabi ang sitwasyon as of 10 o'clock. Ganyan po na pagkaga, okay? Okay, siya sandali hello Sir Ariel. Ako nawala, okay? Ay, nawala. Ay, naku. Ano lang naputol. Naputol kita. No? Wala tayo madigwa na lamang. Hello po. Hello, Pag-asa. Wala bagang tunog ito. Hello, Pag-asa. Hello po. Ay, Pag-asa. Sir Ariel, good morning po, tabi. Hello. Hello, good morning. Aba, Sir Ariel, on air na po kita sa DCGB. Please go ahead po. Na aga para po sa pinakahunang bulletin sa bagyong Genesis iniyo po sa roon niya na typhoon category. So sabihin nagkusap po ini habang ini mga naghihiro pa parani sa Quezon, Aurora area. As of 10 a.m. ini po nasa distansyang 100 kilometers north of Virac, Catanduanes sa coordinates na 14.5 degrees north, 124.2 degrees east. As in, sa kanya niguanay na yung maximum sustained winds na 155 km per hour, as in 155 km per hour na gustiness. As sa kanya naghiro man sa direksyon na pasulnupan, norte sulnupan, sa rekas man na 20 km per hour. Sa kanya, signal number 3 naman ang Catanduanes, Camarines Norte, northern portions ng Camarines Sur, kung saan iyo po yan ang mga lugar Candel Gallego, Ragay, Lupi, Sipokot, Cabusao, Bumbon, Calabanga, Tinambak, Siruma, Goa, Lagunoy, San Jose, Garcia Torena, Presentacion, Paramuan area. Samantalang signal number 2 man ang ibang parte ng Camarines Sur, signal number 2 man ang Albay, Sorsogon, Bureas sa Sintigaw Island, at signal number 1 man ang mainland Masbate. So naging typhoon po ang bagyong Ulysses kasubang alas 8 ng aga. As in, posible pa nga ni magkusog, pwede niyong mag-abot sa 130 to 155 km per hour ang peak intensity kaniyo bago man ini mag-landfall. Duman sa may Pulillo Island and mainland Quezon sa na matangao sa aga ni maaga. Ay wall po kaniyo, nagbamantaman so, magdadaraman ng mga damaging winds and destructive winds sa mga torrential rainfall sa northern portion ng Catanduanes, Camarines Sur, at norte hanggang sa Napanggi. Sa buong Bicol region, nilalauman po ang mauran na panahon na kung saan posibleng nga ang mga pagbaha at ang mga pagguhukan daga. Posibleng naman nga ang storm surge na kung saan pwede po mag-abot sa 3 metro ang storm surge sa coastal areas ng Cam Norte, Catanduanes, at northern at eastern coast ng Cam Sur. Ang storm surge pwede man mag-abot sa 2 metro sa coastal areas ng Masbate, including Ticao and Bureas Islands, Albay and Sorsogon, at sa ibang parte man na coastal areas ng Camarines Sur. Ayun. Sir Ariel, uliton naging typhoon na ini si Ulysses. Iyo po, naging typhoon na po siya. Okay, ang kusog niya 125 km per hour near the center, tapos may gustiness na 155 km per hour. Tabi, 155. Okay, so what do we expect din sa Albay sa sitwasyon po na ini sa mga masunod na mga oras? Ang kumbaga halos na mamatian na ang habang kumbaga nearest distance na kita, almost nasa nearest distance na po ang Albay, ang ngunya ng mga alas ng tingani, hanggang magudto. So, ang distance po kaya almost nasa nasa 160 kilometers north of Albay na ini nga mga oras na ini sa ngunyan. So alos yun na po niyang peak na mamamatian ta. Although sa Atyan, hanggang Atyan na Bangilaw, matapaman ang mga pag-uran at may mga pabugso-bugso Pandoro. Ayun, mga pag-uran na ang sa tuyang mamamati digdi na pag-uran tabi Sir Ariel sa Albay, ano yan, moderate to intense? Sa Albay po, moderate to heavy with at times intense rainfall. Naku. Delikado po ang mga pagbaha ng paghuhukan daga at din may parte kang mayon, delikado man po ang ito nga yung pinangangamahan na lahat low lalo na kung prolong ang mga pag-uura. Opo, tabi. Okay, so dyan sa may parte kang Cam Sur and Cam Norte area, kumusta po? Anong mangyayari sa inda sa mamamati ko niya ng mga panahon?
Digdi po sa parte kang man sa northern portion kang Camarines Sur na kung saan harani maagi kumbaga maagi nga na dyan ang eye wall or yung inner rain pati naman itong inner rain bands ng typhoon. So damaging or destructive winds po and wind intense rainfall. Minsan nga posible pa ang torrential rainfall na mamatian man sa northern portion ng Catanduanes, Camsur and Camnorte hanggang ngunyan na maghapon hanggang sa atin nga posible hanggang sa atin pang Baguio. So, Ayun. mas masungit ang panahon sa northern portion ng Catanduanes, Camsur and Camnorte sa harami duman o kumaga nasa Aywol nga na Tindakan Baguio. Ayun. Kasi bago nag-reportan sa mga pag-iriba duman sa First District, si Jomar Bien, makusog-kusog na tabi ang paros duman sa may parte kan Malilipot, Tabaco area tabi, Sir Ariel. Ay po, tama po. Halos baga harami na kasi duman sa nearest distance sa mga oras na iniyo. Ayun. So nasa lawas kita kang Bagyo tabi, sir? Nasa loob po, nasa sirkulasyon ang Albay. Ayun, mga pirang paros ang pigsa sa apartaman di tabi, sir, kung may record kita. Sa kunya po, kasi bago mga alas 10, naka 65 kilometers per hour kita in Justine. So, naramata na mas malakaw pa yan sa mga masunod na oras habang padagos ini yung haramita dito sa may Albay area. Ayun. So, ang distansya niya sa Satuya, nasa mga pira tabi, Sir Ariel? Sa mga oras po iniyo, more or less, mga 150 kilometers. 150. Ayun. Ano yun, madukot pa sa to? Dahil naman po iniyo nilalauman ng sentro Madukot City sa Albay. Kumbaga para sa iniyong nilalauman na generally yung mga westward siya. At then pasiringan ito man sa may area kang Pulilio Island and Aurora area. Kumbaga Quezon Aurora area. Ayun. Okay. So, mamamatian ta ining malabagyo pang panahon digdi sa Tuya. Sagkod dyan na matanga? O sagkod sa aga? Digdi sa Albay po. Ngunyan tapakin ang sa Banggi. Then mga matanga hanggang sa agang magahon, gradually, mag-improve naman po sa itong panahon digdi sa Albay. Ayun po, tabi. Sir Ariel, salamat po, tabi. And keep safe po kamo dyan sa Pag-asa. Mabuhay po kamo. Salamat po. Thank you very much. Mga Sir Ariel Samudyo, sa Pag-asa DST Regional Forecasting Center. So yan po, tabi, naging bagyo si Ulysses. Kasubago po, tabi, na alas 8 ng aga. And then kasubago po na alas 10, mga tugang initaas na Pag-asa ang saniyan. Signal number 3, dyan po sa may parte kang Catanduanes, Camarines Norte, northern portion of Camarines Sur, Siring Candil Gallego, Ragay, Lupi, Sipokot, Cabusao, Bumbon, Calabanga, Tinambak, Siroma, Goa, Lagonoy, San Jose, Garci Torena, Presentacion, Asin, Karamuan. Okay? Signal number 2 po, mga tugang dili sa Albay. So, ang distansya ta as of this press time is 150 kilometers sa Matakang Bagyo. Makakamati po kita hanggang dyan na matanga o kaya hanggang sa mag-aga pa, mag-improve na da pag mga tanga, pag pasili sa aga, mag-improve na. Pero ngunyan, hanggang dyan na matanga, maka-experience sa pagkitanin moderate to heavy na mga pag-uuran, mga tugang, kaya pwedeng magresulta po sa mga pagbaha, kaya pipatanidan po tabi kabo. Day magpara sa ragas-tagas ng payo. Kung nasa kababa na lugar, maghali. Kung pigagian ng lahar, maghali. Kung pigabaha ni makusog, maghali nguna. Tangani po na masiguro na dahing buhay na masayang. Iya po? Okay, so yan po tabi. Mga tugang, diyan ka mo diyan sa Camarines Sur and sa Camarines Norte. Ingat po tabi kita, mga tugang, matindi ang magupit. Asin posible pa na magkusog. Mga tugang anasambit pong bagyo. Alright. Yan po Pag-asa latest. Ngayon po sa Severe Weather Bulletin number 13. Ngayon po alas 11. Kung yan po na pagkaaga. Alright. Bueno, Hans Calero na sa linya. Sa oras nato na 25 minutos. Nakalis na po ang alas 11 ng pagkaaga. Hans, please kami na Hans. Yes, marinaga, Sir Mar, marinaga sa mga parantabay. Maaraman taman ang latest dito sa Albay PDRMC. May kinaraman sa pagbantay ta kay bagyong Ulysses. Dahil sa makakaibat ako niyan, si APSUMO Chief Dr. Cedric Daep. At sa bago man tang nag-discuss si Pag-asa, natatawag niya man na latest forecast. Then maaraman ta ang update sa evacuation report na
probinsya ng Albay. Sir Cedric, maray na pagkaaga sa ibong nalinya si Sir Martela. Doc, good morning po tabi, Doc Cedric. Apa? Maray na otto na. Opo, oo, nga udto naman ang 11:35, 25 na. Pangudtuan na. Dapat nga so target ng evacuation 10 o'clock dapat yan ang hiriruan. Kaya kanya nag-report pa sa Nasamoya, Manito, Kamalig, tapos Pulang, Gilibon, na iwan na kitang sobra pa sa na 2,589 pamilya ang nag-evacuar. Naku. Mga 8,925. Pero initial report kang apat na areas na sa iba dahil pa man nakakapot sa ito ang report. Ayun, although may order na dapat nga ni kasuod ba, may movement na doy. Nag-request pa nga ni Samoya na nagpapatabang padang na ma-evacuate pa. Ngunya na sa height na dahil sila nag-iraro kasubagot ta nagtatarantyahan daa. Pangyayari. Tapos ngunya na delikado na sa kama request ki evacuation. Ayan ang Yung ano. tayo ng mga araw tarantyahan. Tapos nag-advise ang gobyerno, sigurado iyan, pasiguro iyan para sa safety nindo. Kaya di kita magtarantyahan na mahiro ka pag delikado na. Iyo po. Okay, so ang sabi ni Sir Ariel Casubago, magiging mauran pa hanggang sa Matanga. Sabi si Sir Cedric, tapos posible magdara talaga ng pagbaha. Iyo, sa parte nga ni kan mga salog ta, may mga mobilization na ang lahat sa salog. Ihiraro na iyan. Pero pag kuminusog pang oran, pwedeng lumampas na yan sa salog. Opo. Okay. Sir, ano po ang satuyang abiso pa sa mga kababayan tatagaro sa iba? Mahiriro pa, dakol pa mga bihikulo nagdadralaga sa tinampo. Dapat mo yan, iwasan maghiro, magsalaray na sinasarong kung saan sinaligtas na lugar. Tapos, kuyan, ngunyan po na yan, parte na yan kang bagyo ang namamatian ta, papakusog na yan, hanggang obabot kitang mga alaura, alas 2 gayot, hanggang hapon pa, mamamatian ta ang kusog-kusog na yung paros. Ngunyan, nagpupun iyan, papakusog iyan. Iyo po. O, sabi ni Sir Ariel Casubago, nakarecord sinda ng 65 kilometers per hour. Ayan, araw ka, nagpupun na yan. Madagdag pa yan, dahil ang bagyo, paparani pa sa tuya. Iyo po, tabi. Okay po. Sir Cedric, kami po magkikipag-update dyan sa Indo sa mga masunod po mga oras pa para gabayan sa mga kababayan. Pero reminder kiraray sa mga nagdadangog sa tuya na ang kairiban nila sa harong nasa luwas pa, apudanan nilang umuruli na nanganing dahil sila matrap. Baka mapakang sila dyan aglayo kung biglang kumusog ang paros. Delikado. Iyo po, tabi. Na-aksidente sila dyan dahil sa ulan. Tapos sinapat sila kumakusog na paros. Aksidente. Pasiguro kita. Iyan, opo. Okay, Sir Cedric, thank you po. Keep safe po, tabi. Kaya tabi, Sir Marcy, Dr. Cedric Daipan, kamayo ka na mo, sa latest manindang, kumbaga, informasyon, may kinaraman di kay Bagyong Yulis. Matindi ka man tsumin po, Siyempre. Maluwag na daw. Ang dangog ko na nga. Nagkaranting na. Ayan. Okay, sige. So yan, live di sa mo with Dr. Cedric, kay Basiboy Samubil, and si News Director Edwin Ange Galero, DCGD. Thank you very much. Ayan po tayo magdangog ka mo. Sa abiso po kan sa tuya ng mga disaster residential management officers, huwag na tayo magtantyakan pa. Sabi ka, tarantyahan kita. Araw kayan, mapipikiti kita pa. Paano na? Ayan po tabi para po naman sa mga kabarangay ta. Kung kamo naka-star, mga tugang sa mga lugar na may istorya na ning pagbaha o pigbabaha, identified na pigbabaha, ababaan lugar, mag-iskierda na muna. Kung piglagyan ng lahar o inagyan ng lahar kan roli, humali na nguna. Taan mga salog ta mga tugang silted ng maray. Asin may nagkakapira ng mga salog na nanutaran na may movement na po ng lakar. Kumbaga may date ng paghiro. Okay? So dahil piglalauman na inipong bagyo, mga tugang magdadarapanin makakusog ng mga pag-uran, iabison po tabi ka mo na mag-iskierda kita. Dumanong nilita sa mga ligtas na lugar. Kung baka sa evacuation center, pwede mo ng local evacuation baga sa mga barangay. Basta sa mga ligtas o mga matitibay mo ng mga harong, naralangkaw, na pwedeng maistaran mga tugang, makadepensa kung may baha. Okay? Kadipisel, kasubagon bunjing, pauli ako, igwang na marangkal na duwa, dyan sa may Bicol Hair, ano mo kung anong kausa? So raincoat niya, puminuropot sa kadena. Yan ang sabi ko. Pag-arap ka may bagyo, dahil ka mo magsulog kaya ng mga nagkakalap-kalap na kapote.
ang dapat pag-arog ka na, so lugunin do, pantalon, pagkatapos uringkot baga sa pangtaas, tayo ang marayrahay na pandipinsa. Ha? Tayo na mga nagkakalap-kalap na ringkot pag sinakob ka ng paros, o kaya naman inalon kang kadina, rimati ka mo, pariyura ka nagsidua. Ano nga po mga ito, Jeng? Self-accident nga yamar. Ha? Ingat ko mo tabi ha, tadi pisil ang mga excitement. Tapos kung yan ang mga panahon, dahil na datawi ang pareriro, magsararay na kita. Yaw na kita pinakaharani sa Bagyo. So habang nag-aarog ka ng sitwasyon hanggang mga atya na hapon, hanggang Banggi, may mga pag-uram po kitang mamamatian. Ngunyan na panahon, may mga pagkukusog po ng pag-uran, sin pagkukusog ng paros, dahil yan po sa epekto sa tuya. Kaya, kung kita po nasa difficile na sitwasyon, maghali nang una. At medyo mapagal-pagal ang mga si style kan iba niya itong kababayan. Alright, mga text message natin, mga tugang. Good day po, Sir Mar. Digdi po sa Villahermosa, makusog na po ang paros. Si Aris po ini. Ayun, ingat ka mo dyan, Aris, ha. Ayan, Sering Man. Sir Mar, nakatunin po kami ngayon, digdi po sa Barangay Kabugaw. Pakibati man po ang Ongotan family, lalo na po si Kagawad Chona. Keep safe everyone po sa Tuya, Gabos. Diyos ang magbantay po sa Tuya. Ayan. Si G. Nagregorio. Si Primo, nagsisiwik ni ang paros ko niyan tabi, Primo. Hindi mo nagsisiwik duman ni sa bungga. Nagsisiwik na daw paros. Okay. Ito pa. Ano po tabi signal ligdi sa Albay? Signal number 2 tabi ang Albay. Yan. Okay? O din pa, ano yan? Ano ba to? Good morning, Sir Mar. Sitwasyon ligdi sa Birak. Grabe na ang kusog kang hangin. Buda Uran. Sabi po yan ni 2755. Ayan. Makusog na po ang hangin ng Uran. Hay na po ang Ulysses. Ay, naku. Makasog po yan umaluya man sana. Dahil man po kayo ano kaya dahil man dapat ikadit. Anong dahil dapat ikadit? Maski dahil kagyan kan mata, tadakula ko ng bagyo, sulawas kayan, may rapado. Iyo. Iyan ang pagsasabi tadigdi. Maski si Pio ko para ulit-ulit po sa inyo, maski si Jun Dali dahil ko para ulit-ulit yan sina si Dr. Cedric. Dahil ko magkonsentrar sa mata. Tangkosog yaon sa palaw, kasi paluwas. Iyo. Dahil ka man kan sinakob, mga tugang nin sintro talaga. Pero igo pong epekto yan, mga tugang, habang naglalo kasi naghali ang bagyo, lalo ko nakalaog ka sa lawas. Kaya, ingat po tabi kita. Ayan, may tawag tayo from Katanduanes ito. Ayan, hello po tabi. Hello. Hello, partner. Aba, okay, kumusta ka mo dyan? Hello. Yes, hello. Partner, si Altabi. Ay, si partner Alp palang pangyayari sa mga baka. Iba, ano, meron mong pigamit. Meron sa sikrito mong numero na. Ay, iyo mangyaray. Dahil nakabundok yun sa kuya. Nakalusot naman sa sarang mga linya ta, nagawara-waran signal na digdi sa Southern. Iyo nga ni, okay. Oo, kaya digdi na lang ako tabi, partner. Ayan, okay, sige partner. Right, ano kung kumusta dyan? Ang sitwasyon kaya digdi mantinido ang doon kan paros saka oran baka apektado na talaga ang signal kan sarong linya kan cellphone ta. Kaya digdi ako nakalusot. Anyway, ayan ang kamugtakan digdi and so far sa mga tao taliwas ini kan sitwasyon diyan sa sentro na pigi-distrikto ng Pag-iriba. Digdi ang mga tao aga pa talaga dahil na nagluluwas. Kung baga kanya-kanya ng preparasyon sa pag-antisipar kaning Ulysses. Kaya ngunyan, digdi sa Southern, ang mga tao nakasaray na sa tendang kanya-kanyang harong. And sa mga yaon man sa gilid kansalog, talagang preparado naman, naglilipat naman sa mga kaparientesan, kadaklan. Kulang digdi na monitor kitang mga evacuees dahil sa mga parientes na lang, mga malayrayman ang residensya, ayaw na sanay nagpasiguro kan kamugtakan. Ang pigaditan lang, nagdi partner,
ining mga overflow sa tinampukan tubig ba? Dahil kay ining mga road widening like ining pasiring sa Mariawa, ining palawag digdi haling umapon palawag sa barangay Maslog. Sa Sitio Anodang may road widening man diyan. Kaya iyan ang problema ta minsan na overflow ang tubig sa tahaw kan tinampo dahil dahil paki mga arigladong kanal. Iyan ang piga ditan mo niyan. Pero anyway, iba ang sitwasyon digdi ta ang mga residentials digdi. Ay man masyado apektado kan landslide or baha dahil mga nasa bulod baga ining area. And digdi lang sa may Taysan, kan saro baga na bago kan Rolly, na resolbira naman so baradyan kan salog kaya nagbabaha dyan sa may saodan kan Taysan dahil nabara pa lang kikahoy. Rinimedyoan ito kan mga barangay officials and tanod, ginuyod itong kahoy kaya ngunyan nakakabulos naman ang tubig dyan dahil masyado pigobaha. I don't know kung Rodrich talaga ang oran, baka mapiligrohan naman na magbaha sa area na sana dahil naman yan ang pigante si Paranta bata yan apektado kung may mga motorista man na pasiring sa Souder, sa Manito, Bangkirwan, vice versa. Pero so far ngunyan tabi partner, tangkilo man sitwasyon, although naarog ka niya kamugtakan, makusugang paros, makusugan oran, pero pag-abot sa mga tao na kitang monitor na problema dahil nagkipag-cooperar sa pangapudan kan gobyerno. Okay. Yan, tabi partner, ang sitwasyon ng Southern area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Alright, mga dugang nakasimulcast ang po kita sa OKFM Legazpi para po sa mga kababayan nato, bigyan po siyang special coverage para po sa Typhoon Ulysses. Good morning po sa inyo kabos, mga kapatid, ingat po tabi sa difícil ang sitwasyon po niya na panahon. Alright, bueno, duman po sa mga kabarangay ta, mag-iskusar po tabi kung nasa delikadong mga lugar yan po ang pangapudan pirmi, mga turang kasatuya po na mga disaster officials, may mga areas po na may mga tinampong day na agihan, Diyan po Santo Domingo, may mga areas po dyan na day na agihan, mga tugang ta, nagkaigwa ng rockfall, nagkaigwa ng landslide, mga tugang, nagkaurolog sa mga materyales, duman po sa mga lugar, okay? Ano yun? Ay, naku, hindi tayo makalusot. Para maka-warning mga tugang, duman po sa mga kababayan ta. Ayan, dito kaya tayo tumawag sa subukan natin ang internet kung pwede ito. Tingnan natin ang internet kung gumana. Sana gumana. Parang, sana gumana ang internet natin, Doon tayo makonect. Para makuha ang iba pang mga information, mga tugang sa tuya pong palibot. Okay? Baka mabuyo ang iba natong kababayan, may mga nagkapira po ng mga areas na day po na agihan, no? Pangani po na guided kita kabus, kan mga pangyayari po sa palibot man. Okay? Alright. Basta kunyan po kita tabi, ayan, sandali, anong nangyari dito? Ba't ayaw? Ayan, sandali, ay, naku, naputol. Ayan. Hello, Sir John. Yes, hello, Sir Mar. Ayan, nakalusot mong giraray ang pogi at idol kong mayor. Okay. Mayor, kumusta po? Opo, kumusta? Go ahead po. Medyo okay man po, Sir Mar. Medyo okay man po at so far po kapag medyo early po sa ito yung evacuation. At the same time, medyo po nag-ikot na kita sa mga barangay kanina along with Engineer Ed Balitoyan, ABC President Ali na bigmangnota po. Ang inot na bigmangnota tabi, Sir Mar, yung mga rivers na, no? Para kasi pigilin ko sa base siguro sa pagkano kang pag-asa, ang pigatakutan ng tauran. Iyo po. So, we are really, monitoring all the, ini pong mga possible na landslide area. And
possible na mga lalo na po yung so sabi na po ni Sir Dr. Cedric takol pa na po ki-deposit sa mayon, kaya pag-iingatan ta po na baka ang lidong tanaman or any part of our barangay na arani po sa mga futang mayon Opo. monitor ta. Ayun, sana dahil ma-disquido sa tuyang storage kan tubig dyan. Iyo nga ni po. Rangkabo hindi nga na ni naman talaga- kang baha. Iyo po. And sana po dayman, Mm. But of course, we are very optimistic to beginning ko. This is not a typhoon na kasing kusog po ni Rolly. Mm, But mm. of course, sabi niya nga, we cannot data po pwede i-take for granted ang volume kang uran, no? So, hopefully po, soon, po, mga around 3 o'clock, 4 o'clock, medyo magkupa na. Mhm. Po. Bata brown out tabi, Sir Mar, sa Iyo po. Domingo, kaya na naman kilaw. So, let's see po, no? And of course, we're on standby lagi po dito Opo. sa LGU. Apo. So, ano yan? Pirang families po na ibakwarta ko niyan tabi, Mayor? So far po, we have around 764 families. That's around 3,256 individuals. Iyan po, giling ta po ni Sir Mar, base po sa numbers na ini. These are the families lang talaga na arani talaga po sa mga possible landslide areas. Arani sa mga creek, river, arani po diyan sa mga part ng Lidong, lalo na po ang Lidong. Karamihan mo, majority of them are from Lidong. Hindi po ang linikas na. So far yung na po ang tutukan tabi, Sir Mark. Opo. Sir June, may mga may mga road networks kita na ay pwedeng agihan? Yes, sir. Maraming po. Salamat po sa oportunidad. We already closed the road po sa Salvacion, Barangay Salvacion. So, sarado na po yan for the public po na nag-aagi po dyan going to Buhatan and Nalimsog, and mga nag-aaragi man dyan going to Bakakay. We already closed that road because as of now po, Sir Mar, bad news na until now continuously po na may nagbabaragsak na mga kapo, as in nagkapira pong mga kahoy. So, we are not advising the public to take that road kasi actually total closure talaga yan pong ginibota, and that it's being mantoy by the barangay na hindi talaga pong mamakagi. Ayun, opo. At so ano po, doon sa bagong San Roque, kumusta pong situation? Ali po kami naman, actually that's sarap po sa mga first na binisit me. So far po makasog talaga sa bulos ng tubig. But may nagkakaraging ibang mga tricycle na ito pong salit na detour. But auto po, di talaga pong auto. But we already asked the barangay ako po pwede po dahil ng maskitaw, dahil ng kami balyo. Medyo nagkukusok po ang tubig eh. Iyo po, tabi. So, kanina, as early pa man, mga around 9 o'clock, 10, may nag-aaragi pong mga motor, mga tricycle. So, yun man sana po. And already, Sir Mark, in addition, we already canceled yung mga jeepneys po, 12 noon time. Last na lang po yan, biyahe pa sa Paligaspi. At pag-iisip na po sa safety ng mga passenger, mga drivers ng passenger. Yes, jeepneys opo. po. Total, dahil man na trabaho digdi sa Ligaspi. Kansilado man, po. Yes Okay. po. Ayan. And also, Sir Mar, this is to discourage also kasi kami magduruman na naman sa Ligaspi. Ang pagbalik, problema na naman. Opo. So, ma-rescue na naman kita kayo ni difficile po ang araw kan. Yes po. Mayor June, nasa mo po ginaray tayong pangapunan sa mga kababayan tayo sa Santo Domingo. Go ahead po, tabi. Yes, hello. Thank you so much, Sir Mar, and sa tuyang partner ng DCGB. Of course, ang sa tuyang pong mga pudan as of now, we should always be vigilant and mag-antabay kayo ng bagyong ini. Let's be alert. Dapol na po katang naginabagyo from Quinta, Rolly, and ngayon, ngunyan po, Ulysses. Let's, of course, that's so mga rani po dyan sa mga delikadong lugar. If you need to evacuate po, please let us know, and so pigihiling-hiling po nindang bako sinda safe sa lugar ninda. Again, also, gusto ko mapupangapunan nila na sana po, continuously kita magpangadji, tarang po nito mas ganong bagyo, basta po nangangadji kita, I'm sure mawawara po ini. And let's hope po na around 3 o'clock and 4 o'clock, wala na po ini makusog na oran, asin po, makusog na akaditit po mga paros. So, agad po pong safety nito, and sana po, dry kita permi.
Stay at home lang po. Di para luwas naman na. Apa. Mayor June, salamatan po Maritabi. Keep safe po kamo dyan. Thank you very much. Mga dugang Mayor June Aguas, sa may kong alkalde sa mga mga Santo Domingo, nakaulay na ito kanyan para po sa tayong special coverage. May ganaraman po sa Typhoon Ulysses, no? Iringat po kita tabi, ha? Duman sa mga kabarangay ta. Mientras tanto, Luis Bursi Barcena nasa linya man. Luis, please come in. Salamat tabi, partner Mar. Maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga parantabay. Nakaukod na daw ang mga residentes na vulnerable sector tabi, partner Mar. Arogan mga babayi, aki asin mga gurang na magpartisipar sa pangapunan ni Kapitan Carmen Sarona kan Barangay Binanuahan East, Legazpi City na mag-iribakwar na sa mga evacuation centers digdi sa Buragis asin sa Kabangan kan syudad. Ini ani pinagunampitan ko niya ni Kapitan Sarona sa TCG Baños na nanaram na daw siguro ang mga residenteng ini tabi, partner Mar arani sa may Makabalo River kan nila og sindakan tubig baha ali sa salog kaya kan mga nakalihis na panahon kaya early as 6 in the morning daw, nakataralagtag na ini sa mga nasambit na evacuation center. Ang mga nastada sa na daw susog sa kapitana, sa mga nagkapira mga lalaki sa mga arong-arong, kaini bako arog kan mga nakalis dahil daw na may mga arog pa kaining mga babae, gurang asin mga aki, panahon na kan bagyo, nagdudurunong-dunong pa sa pag-evacuation. Matatandaan na ang mga residente sa nasambitan ng lugar naging kulog sa payo maging kang LGU Legazpi dahilan ta nagpara-arabo din in rescue kan matrapsinda sa ararom na baha kaya susugon yan kay Kapitana Sarona sa nauugmata pa date-date na nakakaukod ng mga tao digdi kapag may mga siring kaning sitwasyon lalo pang mahigot ko niyan ang preemptive evacuation order kan syudad kan Legazpi sa mga barangay arog kan sa indang barangay na arani sa Salog. Okay. Ayan tabi, partner Mar, mga dagdag na istorya sa padago sa paglibot kan DCG Baños. Ako po si Luis Bursi Barcena. Thank you very much, Luis. Mga tulang kamo po padago sa nagdadangog sa tuya pong special covering para po sa Typhoon Ulysses. Ngayon pong Altao, kasabay po siyempre at tuya pong sister station Okay FM Legazpi. Kasabay po kasabay po kita para sa mas maiwas sa pagbariwas ng mga impormasyon ngayon po na pagkaagang ini. Dumang po sa mga tagabagantabay ta, ha? Pagiraray, mga tugang uliton ta. Nakasubago po na alas 10 ng pagkaaga ang location kan Bagyo, mga tugang, ang sentro po kay ni na si Ulysses. Nailing mga tugang kan Pag-asa na nasa 100 kilometro norte kan Birak, Catanduanes. Coordinates 14.5 north, 124.2 degree east. Nagiro po ni mga tugang west-norte, west-northwestward sa rikas po na 20 km per hora. Asin may bit-bit na kusognin paros na 125 km kada oras harani po sa sentro. Asin may pagbugso o gustines na hanggang 155 km per hour. Dahil po kayan, initaas mga tugang ang signal number 3 sa mga probinsya, dito po sa Kabikolan, Catanduanes, Camarines Norte at sa northern portion kang Camarines Sur, araw kang Gallego, Lupi, Sipokot, Cabusao, Bombon, Calabanga, Tinambak, Siroma, Goa, Lagunoy, San Jose, Garchitorena, Presentasyon, asing Karamuan. Okay? Mantang signal number 2, mga tugang, nakabandera yan, digdi po sa Camarines Sur o rest of Camarines Sur and Albay, Sorsogon, asin Burias and Ticao Islands po sa Kabikolan. Okay? Iyan po tabi. Tapos sa Masbate, signal number 1. O yan po, para po sa mga kababayan ta. Masunod po kanina na update mamaya pong alas 2 ng pagkahapon. Okay? So, yan po tabi, ha, para duman sa mga kababayan ta. Mag-ingat po kita, mga tugang ta. Maski day kita, sabi nga ni kayang madukot kimaray, taday naman day ni mga bugsok pa kimaray. Ha, mga tugang, maski day kita sa kubon, kimaray, pero may mga pag-uuran po tabi. Ha? Makusog na mga pag-uuran, at ang sabi po digdi, mga tugang, duman sa mga kababayan ta, sa Camarines Norte, Camarines Sur, and Catanduanes,
heavy to intense with at times torrential rains. Ano mamamatayan po nindo dyan? Mantang digdiman sa Albay, Sorsogon, Quezon, kasabay ang Pulilio Islands and Burias, Asinticao Islands. Ang mamamatay tapo digdi moderate to heavy with at times intense rains. Kaya hanggang matanga pa daw po ini. Sabi kang Pag-asa. And after matanga, most mag-improve naman po ang weather talaga sa tuyang palibot. Okay? So ingat na lang po tabi. Dahil maglawod, mga tugang, tamay storm surge. Okay? May high risk po ng storm surge na may langkaw na hanggang 3 metros sa coastal areas kan Quezon, Polillo Island, Camarines Norte, Catanduanes, as in northern and eastern coastal areas of Camarines Sur, and hanggang 2.0 naman sa coastal areas kan La Union, Pangasinan, as in iba pa. Okay? Bueno, doon po sa mga taga-Mantabay, tayan po tabi ang pinaka-latest para po sa Typhoon Ulysses. Para po naman sa mga kababayan natong nag-aantabay. Ano nga ang track? Ano nga ang coordinates? Coordinates 14.5 north, 124.2 degree east po tabi. Okay? So yan, mga tugang. Ang sa tuya po na pagkikipag istorya sa Pag-asa Kasubago na ang kusog po kayo 125 km per hour, may biglang pagbugso na 155 km per hour. Yung gastanis po niyan, ano? And then west-northwest, mga tugang so sa iya pong dalagan. Okay? So, Kasubago, habang nag-uulay kami ni Sir Ariel, mga nasa 150 kilometro ngayon, distansya kayan sa Legazpi. Okay? So, yan po tabi, basta ang pigabangan tadigdi, mga tugang ang pagbagsak po ng mga makukusog na paguran na pwedeng mag-trigger ng pagbaha. Okay? Ang signal number sa Albay, signal number 2 po tabi ang Albay. No, signal number 2 ang Albay. Alright? Okay, bakusog na ligyan para sa Rawis, Papa Mar, keep safe po tabi. Iyo, Kasubago, habang nag-uurong kami, mga tugang ni Sir Ariel, iyo po yan so mga pahayag na may mga pag-uurang po kitang mamamatian pa, no? Okay, so masunod tabi kay Ulysses na bagyo. Mayroon na kini. Data pamanaram hindi, pamanababasa ni Pag-asa. No, okay, saka na muna. Anong signal na pang Albay? Mar. Ayan. Kunya po tabi, ang signal signal number 2. Iyo? Okay. Saka yung Sorsogon area. Tikaw. Diba? Iyo po tabi, ang mga may signal po ngunyan. Alright? So, duman sa mga taga-Bagantabay sa mga nag-antabay sa DCGB News Online Facebook page, naku, ang dami. Basahin natin to. Basahin natin to nga. At kairak man ka mga kababayan na kapabot po ng pangumusta, nag-aadit duman sa mga kabarangay ninda. Ayan, okay. Ayan, sabi ni Michelle Bungol Togarde, anong signal po tabi, sir? Signal number 2 po tabi ng Albay. Okay. Romy Aicardo Lancero, singat tabi kitagabos. Maribel Arispe, anong signal? Sinabi na po nato. Masog na poros digdi sa Kamsur, sabi ni Daryl Patriarca. Grabe ngayang uran na mamatian sa Kamsur. Ano daw kaya nga sa pamilya ko sa Pidoran, dahil ko makontak. Wara-wara pa signal. Ayan. Okay. Maurano na daw dito. Jo, tapos maparos naman. Ayan, sinimbag siya. No? Sinimbag. Okay, so ano ba ito? Mayroon pa. Si April Co. Velasco. What time po abot kang Bagyo? Uto na sa Bagyo. Ngayon, nasa lawas kita kang Bagyo ngunyan. Arani kita, okay? Mga 150 kilometers rin sa Bagyo kanina, okay? So, yan po tabi. Hello po kay Lenz de la Torre. Pabati po, salamat. Opel Binig, keep safe, Albayanos. Ayan, si classmate, Nakantabay pala si classmate. Yan, alright. Duman po sa mga kababayan niya to, Yan ang satuya ng mga information para po duman sa naghahalat kan iba pa. Padagos po na sa muyang special coverage hanggang mamaya. Okay? Tangani po na masiguro na areglado ka mo dyan. Basta po tabi itong pakiulayan. Pigsabihan kan mga lokal na gobyerno, kan mga local disaster resilience management council natin.
na mag-evacuar, wag-evacuar po tabi. Ngani pong dai magkaigwaning kunyan, nin problema. Dai hagad nin rescue sa medyo delikadong sitwasyon. Di ba? Ang mga rescuer, di man po yan madasdas kung delikado. Kaya kunyang pasana na dahil man po na nangyayari pa, kung pigiling nindoon sa indo pong lugar, kaya tinabihan ka mo na mag-arali ka mo dyan, umali na una. Tamali pas man sanaan, ang importante, mga tugang, dahil kita mabugtak sa alanganin. Iyo po yan ha. Basta po tabi, mga tugang, nagkaskas, asin nagkusog, mga tugang, asin naginang sarong bagyo si Ulysses. Iyo. Para po naman sa mga kababayan ta. Iyan maresulta sa pagpapauran mga tugang sa Kabikulan. Bago magbalyo duman sa Central Southern Luzon area. Iyo. Medyo difficile para sa mga kababayan ta. Ayan. Dahil pa man po naglalandfall, nasa dagat pa. Kasubagong alas 10. And tiglalao man na posibleng maglandfall, mga tugang, duman sa ano yan, sa may parting Quezon na, Pulilo Island. Pero ngunya, naaga hanggang dyan na hapon, madukot po ini sa Katanduanes sa Camarines Provinces. Okay? Ano ngayon, makasog pa? Dahil po sa ng typhoon, sabi kang Pag-asa, ining si Ulysses, posibleng umabot pa sa 130 to 155 kilometers per hour ang piglalaoman na peak intensity ka ini bago maglandfall. Pero sa makusog na paros, ini man po piglalaoman na may darang dakol na oran. Iyo. Makusog po ang paros paggarani kamo sa matakan sarong bagyo. O kaya naman nasa eyewall kamo, mga tugang, pwedeng magkaburalot ang kahoy. Makarout ni mga harong, asin magpatumba ni mga poste, asin mga billboard. Iyan, alang ka man po mga tugang tsansa na mawaran ni kuryente. Wala nangang kuryente. Di ba? Nag-brown out na sa mga nagkapirang lata. Tama man yan. Tangani po na maiwasan ta na may mag-aksidente. Takong difficile na. May mga maura na. Di ba? Okay. May storm surge din. Ayan. Okay? So yan po tabi ha. Yung mga kababayan ta, ingat na lang po tabi. Maraming dadaanan itong bagyong ito hanggang pati Metro Manila. Pwedeng daanan ha. O yan po sabi ka Pag-asa. Alright. O yan, sa mga kabarangay nato, updates po yan para po naman sa mga nag-antabay sa tuya pong DCGB News Online Facebook page. Maraming salamat po sa pagtitiwala at nakasimulcast po kita, mga tugang, sa OKFM Legazpi. Sa family ko dyan sa Barangay 31, sa Ison Family, doble ingat tabi ka mo dyan from General Trias Cavite, sabi ni Lolita sa Ison. Si V. Madrid Linsoko, pa-shout out tabi. Yan. Ingat po sa mga Tagalibo TV, Albay, lalo na sa tugang ko dyan, si Annalyn Dasilio, sabi ni Lolita Saison. Alit de la Torre, o ano, ano pa ito? Aids de la Torre. Yan. Ingat po sa kita, kabos. Salamat din si GB. Alright. Yan po tabi. Mga tugang ang mga dugan niya ito ng mga information from our listeners, mga tugan na katutok sa DCGB News Online Facebook page. Saka sa mga nagantaway po sa OKFM Legazpi, kumusta po kamo dyan? Keep safe po tabi, ano? Sabihan sa mga kapamilya, sabi po Dr. Cedric Knight, dahil na magpararuluwas. Kung nasa los pang taga kapamilya ta, apudan ta na maguli na. Magsaray na muna. Kakaranas pa kita ng maraot na panahon hanggang mamaya. Ayo? Okay? Iyan po tabi, mga tugang ang mga dagdag dyato ng mga impormasyon para sa mga tagabangan. Tabay ta!
bigyan mo tayong special coverage para po sa Typhoon Ulysses. Pang 21 bagyo na nakalaog sa Pilipinas. Sana wag mag-iwan ng maraming distroso ito gaya ng ginawa ng bagyong Rolly. Ha? Sa mga kababayan po dyan sa mga lahar prone areas, risk cruiser po tabi. Okay? At sa bagay sa mga taga San Francisco sa Ginubatan, taga Mulan Bukad Grande, at yung taga Manila, inibakwar na. Okay? So naman sa mga kabarangay taman na mga nyaman po sa mga babang lugar na babaha, kumusta ngayon pa pumarang high tide? Sabi po digdi mga tugang, ini-live ini na tabayan ta, ini na tideforecast.com para sa Legazpi. Tide chart for Legazpi. Anong oras ba? Wednesday ngayon, ano? High tide is 2:08 p.m. November 11. So sabi digdi, ang next high tide in Legazpi is at 2:08 p.m. with ang mga 2 oras 38 minutos puun ngunyan. Okay? Ang high tide mga 0.89 meters. Yan po ang ano. Sabi, the tide is rising. Okay? O yan po tabi. So habang nagpaparauran, nag-high tide man, ano yan, Nald, anong sitwasyon? Pag nagsarabata naman, nagburubag ang salog, nako, ha? O dahil naman po tabi, ipagpabalon sa salog na naman sa mga basura rin do. Iyan naman, tamili nagbaha sa salog, iurolog na naman indo, pati mga refrigerator na buda, rolumang piano, iurolog naman doon sa salog. Kaya, huwag naman, ha? Mawa kayo sa dadatnan yan sa dulo. Pahirap man ka mo dyan sa abutan kan sa puro. Sige na sa nanrilinig ka mga nyaon dyan sa puro. Mga tugang, kay Rakman, di ba? Sana maging responsable naman kita ngunyan. Okay? Raquel Remorque, sir, di ba pa available ang Pag-asa? Ay, tapos na po tabi, kasi bago pa. Di ba? Okay. Adin pa Diyos, pabati man po dyan sa family ko po sa Balanak, Ligaw, sila mama ko na si Marivic, Padyos, tsaka mga kapatid ko po dyan, tita and tito, iring at tabi ka mo dyan, Permi, salamat po. Okay. Mag-ingat po, Gabos, sabi ko lang dyan, sabi ng Angela Chalas Talubise. Arlene Padyos, good morning. Okay, keep po sa lahat, sabi ni Alicia, obvious ka. O paano, mga tugang, mapaaram na pa kita, hindi po sa yung programa, ngunyan po na pagkaaga. Standby lang po mga tugang, no? Mga orasyon pirata lang kita. Mga tugang, para po sa tuya po mga kababayan, ang pandepensa ta. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini
naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 12:03. Nangyari, Adi, may mga poste naman pala nagkaturumba, maski ba ko makusog sa paros? Ayan, mga tugang, kaya after daw na magkulpa ang bagyo, ma-assist po ng linyang APEC bago mag-restore and mag-energize kang feeder. Ayan po tabi ha. Katurumba ang poste na. At siguro, saturated na sa tubig. Luminuye, lalo sa kilid na, di ba? Ayan po tabi, mga kabarangay ka. Sabi ni Aika Obiasca, gipsy po lalo na sa mga bahay sa Sinungtan. Nakantabay po si Letlet Kanya sa Indo 24/7. Lalo na po pag may mga sharing sa ding sitwasyon in advance po. Ayan, salamatan nga in advance. Okay? Yan, okay. O bueno, mga tugang. Si Mike Mendones sa ito, no, pumati ko po dyan sa Daraga, Mendones family and the Saitono family watching live from Masbate. Alright. Ayan na. Basta kita po mga tugang nasa lawas kang bagyo ha. Kasubago. Nasa kunyang kita ha. 150 kilometers ang distance sa Legazpi. Yeah, kasubago po yan ang pag-uulay ni Sir Ariel mga pasado alas 11. So, siyempre nag-giro ng 15 km kada oras. Ano, pinang 20 km kada oras. Pwedeng nagrani-rani na. Okay, nagrayo-rayo na. Kundi, ang bit-bit na oran, makusog pa. Yeah. Tapos kasi ako may na-record man na paros kaya na mati po nindo. May paros na na-record po na nasa 65 kilometers na Gastines. Yo. O kaya po araw ito sitwasyon. Basta kita po nag-isalbay, signal number 2 po manggiraray. Alright? Okay no, mga tugang. Diyan si BP Henry. Masalidan sa ko si BP Henry. Ha? Okay. Ayan, na para si BP Henry. Para po sa mga kababayan ta. Para sa padalos ito yung special coverage ko niyan po ng mga tugang na pagkaaga kaya pagkaaldaw. Miyerkules, Betsa 11, mga tugang na kung saan pigkukuso po mga tugang ang northing party kang Catanduanes kasi pasirin dyan sa northing party kang Camarines Sur and Camarines Norte ang kayo ni pong bagyong si Ulysses. Ganap na pong bagyo si Ulysses. Alright, send over kalos. Thank you! Kain na po tayo.
breast milk lang ang binibigay kay baby sa unang 6 months. Sinasamahan na ito ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ito na ang pagkakataon ni tatay para makapag-bonding kay baby. Hindi lang si tatay ang maghahanda ng pagkain. Siya na rin ang magpapakain kay baby. Enjoy na siya kasama si baby, nagtutulungan pa niya si nanay. Mas masaya pag sama-sama tayo. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Sa tabang kang Revicon Forte, kung lawas, Sani Puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sani Puwersang lakas, 5 pesos SRP na Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollback sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. For DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa 4. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaob. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Maray
Marinaud po sa Gabon. Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Padagos na sa tuya mga tugang na pagtugay-gay tabi kan sa tuyang sitwasyon mga tugang ni Yolisi sa satuya po nakapalibutan. Good morning, good afternoon, good evening sa ibang lugar sa bilog na mundo. Kumusta kita dyan? Nasa signal number 2, mga tugang ang probinsya Canalbay. Asin po nasa signal number 1 man ang ibang parte kan Bicol, Masbate area. Asin po number 3 ngunyan ang probinsya nin Catanduanes. Hanggang po kitang alas 4 o kaya alas 2 nin hapon, magsarabay-sabay lamang kitang mag-oristorya, mapadapit mga tugang sa mga sitwasyon po sa tuya nakapalibutan. Asin po mga report, hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Dito po sa DCGB Special Broadcast kita po kunyan. Kumusta po ang bilog na mundo? Oy, si Ronald Baldo po sa kuyang kapartner sa Technical Department. Dito po sa DCGB. Nasa linya po mga tugang ang primerong report. Hali dyan sa luwas. Nasa linya po si Lowens Barcena. Aramon tadawan mga dagdag na istorya. Lowens, maray na hapon. Kumusta dyan? Go ahead. Yes, salamat tabi BP Henry. Kay bako naman yan si Kuya Boy Bata sa mobile unit. Tapos kami sa paglibot tabi BP Henry digdi sa sentro. Nagpupuho na talaga tabi BP Henry. Magkusog ang paros, buda ang uran. Bago pa yan na paros? Nagkusog? Roger. Oo. Oo. And tabi BP Henry, kasubago na agiyan ta so ang mga nagkapirang porosyon ka na barangay Rawis area. So sa may Mariners tabi BP Henry, pinagpupuuna na ngunyan na bahaon. And sa UST, as usual, yung manggiraray, karoon na naman dagat so eskwelahan. And sa Yawa Bridge tabi BP Henry, nagpupuo naman magtalangkawan na level ka na tubig baha, kulor tsokolate na tabi ni BP Henry. And digdi sa sentro, so far tabi BP Henry, dai pa man kita rin para na pa man na klase nin mga pagbaha sa mga pinagbabaha dabi baga BP na area pag makusugan oran buda pag may araw kay nga maraot na panahon pondig di sa may San Roque, Oro site and maging digdi sa may Imperial Court subdivision. May mga nagkakapira lang tabi kita BP Henry na mga naobserbaran na may mga nagkakapira pang mga tricycle, mga public transportation na tricycle tabi BP Henry ana nag-aaratod nin mga nagkakapirang pasaheros digdi sa Legazpi. And nagkapira man ng mga nagpakamotorsiklo patabi BP Henry ang pigpipirit na sa baton ana kakusugang kamparos na inidulot kang bagyong si Ulysses tabi BP Henry over. And sa ngunyan, pinagaandaman lang talaga yung pagbaha digdi ta talagang aday nagpupundo tabi BP Henry bulos ka na pag-uran para kay ning nasambitan ng bagyo. Asin sa ngunyan, mobile unit tabi BP Henry padagos na maglilibot digdi sa area kan Legazpi City to Albay District area tangani ng i-monitor tabi BP Henry at iba pang mga sitwasyones. Yan tabi BP Henry ang inisyal na impormasyon na digdi sa luwas kay Kuya Boy Henry Mata ako po si RTV. Salamat Lowen sa report hali dyan sa luwasan mga baretang yan hatod po sa Endocan Beer Brand. Tibay mas abot kaya na mag Beer Brand araw-araw. Okay, sige, sandali lang po nakatutok kita. Oy, good afternoon tabi kay Ray Aguilar ng Bicol University. Oy, sa mga nakatutok tabi habang nagpapamahaw ay nangungod to tabi. Unya na pagkahapon, sa Facebook Live pa lang, kaya bata dyan si Mark Shan Madrid. Ang sa tuya, tabing kapartner, mga tugang sa pagkapaabot sa Indonin live feed kang DCGB Facebook Live. Digdi po sa tuyang special broadcast. Alas 12, 17 oras mga tugang sa DCGB. Ang padagos ka mo nag-antabay, ngunyan pong aldaw, digdi po sa tuyang istasyon. Nagudto na ka mo. Garuyo naman. Nagparaikot ako sa luwas pa di. Nakalingaw ako magdara lamang man kibakalan. Wala man kibakalan. Warang bakalan. Nakaabot ako dyan sa Daraga Legazpi area. Hello, good afternoon. Marinaud to. Hello. Hello sir, si Henry po sa DCGB. Hello po. Sir, ano lang po muna, pa-hold up po muna, nasa linya lang po sa ALS. Okay, sige. Standby ako ha. Standby lang po. Hintayin ko lang.
Thank you. Alright. Okay, sige po. Alright. Sige, hintayin natin yung pag-asa ha. May request sa mga paradang kung na uliton na tabi ang forecast kaya nagapod ganaray kita sa pag-asa. Ang mga baretang inhatod po sa Endocam Plemex 40 available in South Star Drug, Mercury Drug and other drugstores nationwide. Ans Galero, nasa linya. Kami na Ans. Yes, marinaw to, Sir Henry, marinaw to sa mga paraan tabay. Nagpaabot mo niya ng informasyon na ang Albay Power and Energy Corporation sa pagi ni Corporate Communications Head Mr. Leslie Capos kung sa yung sinabi na as of now, pinag-off na kan NGCP ang gabos ng mga feeders kaya may naghaharapot daw sa inda. Kaya pinaagi naman niya sa DCGB na wala naman niya ng supply ng kuryente sa bilog na Albay. And sa indang sinabi naman niya, monitoring man sinda sa posibleng epektong daraka na bagyong Ulysses sa indang mga ekipahes, lalo na yung mga poste as in kable nin kuryente sa satuyang kapalibutan. Sinabi pa ni Capos na siya naglalaom, pati na ang bilog na manihamiento kan Albay Power and Energy Corporation na natulos man giraray na mapundo ang bagyong Ulysses sinda. In kaso magkaiguan na assessment after kang bagyo or post damage assessment ni bagyong Ulysses, tulos man na asikasunin din para may balik man giraray tulos ang supply kan kuryente para sa satuyang mga namumuta na konsumidores. So yan update from Albay Power and Energy Corporation and Galero. Alright. Thank you, Angie. So dahil na po mabalik ang kuryenteng yan hanggang sa ibalik ang NGCP ang kuryente. Mga tugang sa Satuya at tabi na mga substation sigdi po sa Satuya at tabi na kapalibutan. Ha? Nagpalso ka sa bagong mga siguro mga 11:30 gayon. Mga 11:30. Mas maray na po yan. Mas maray na yan na i-off ng una ang gabos na linya ng kuryente. So ang source nag-off mismo kang linya ang NGCP. Okay? So, dahil na maghapot kung dahil ka mong kuryente dyan, dahil nga kami digdi kay Arog gani, talaga pong gabos kita dahil kuryente, mga tugang sa yan, ha? Gabos po kita dahil kuryente, digdi po mga tugang sa palibota, tainop na yan kang NGCP. Hello? Okay, sandali lang po ha. Pakialat-halaton ta mga tugang ang informasyon tabi kan MGCP. Ang bareta man pala ni Ans Galero, hatod man sa Endocam Multi-5. Yes. Okay. Naka-live bang kita mga tugang sa YouTube, DCGB Legazpi? Ha? So mga YouTubers natin dyan, paki-search na lang. Ano ang pwedeng i-search, Juan Mark? DCGB Legazpi lang, maluwas sa YouTube yan, ha? Yung mga nasa YouTube po, naka-live kita sa YouTube, mga tugang YouTubers, mga YouTubers natin, DCGB Legazpi. We're live also sa DCGB News Online, sa Bilog na Mundo, DCGB app, DCGB Live app, as in po sa DCGB audio streaming. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Yes, good afternoon po. Ako nang hapot na natawara kami kuryente. Oh. Ang hapot, kung nag-charging na. Iyo. Budang hapot bigo. Ang hapot bigo. Ang hapot kung may baterya sinda. Hello? Sarap pa. Okay. Migo, sandali lang ha. Tayaw na sa pag-asa ha. Madali lang ha. Tayaw na sa pag-asa, Migo. Alright. Balikan ko lang si Bossing Ariel sa modyo ng pag-asa. Si Ariel, si Henry po ini sa DCGB. Iya po, maray na ito po. Maray na ito, amigo. Kumusta po? Sa ina po ngunyan si Ulysses tabi, Sir Ariel. Go ahead. Sa mga oras po ini halos nasa na po niyo, tungkod na kang Albay. So halos na kita duman sa nearest distance, nilauman na kumbaga yun na yung nearest distance ng Legazpi duman sa sentro, from the center. Silpadagos po ining naghihiro nga pasiring mandigdiyo sa may area kang kang marani pa siya sa may Kamsur as in marani sa Cam Norte. Then pasiring na po din naman sa Quezon, Polillo Island. I see. So pero po ang distansya tangon yan si Radiel sa kuan sa kay Ulysses tabi. Alos po nasa 160 kilometers north of Legazpi. Opo. So kung kita 160 north of Legazpi, what about po Catanduanes area? Ang Catanduanes po, kasabang alas 10, mga nasa 100 kilometers north of Virac po siya. Opo. Okay. So halos palampas na ni duman sa may Catanduanes.
Ayun, so halos palampas na. So 2 hours na ang dinalagan niya, 10 o'clock. Pero so speed po kayo ni Sir Ariel? Pero so speed niya? 20 kilometers per hour 20. po. So nakadalaga na sa Kimoroles mga 40 kilometers, ano? Hali po. So kung sabihin mo po, sa mga oras na yun si Ulysses, pahali na sa Catanduanes. Tama po? Tama ang kasabot ko sa Mga inyo. oras na iniyo, paparayo na po ang sentro niya. Pahali sa sentro. Pero, Paparayo. Pero yung ano niya, yung nasa sirkulasyon pa Mangirare ang Catanduanes. ayun. So other part kan Baguio, although di man sa naglandfall, yan pa po sa inda. Iyo po. Okay. So sa ngunyan po, ining oras man na ini, iyo man ang nearest distance sa Baguio. Tama po? Iyo po. Tapos ang Kamsur, halos down naman dyan ang nearest distance. Halos nasa northern portion na po naman ang Kamsur. Ayun. Okay. Mga perang oras tabi ni Sir Ariel na sitwasyon na ini na paros bago tamamatian na gari. So Baguio man pa harayo naman sa Albay tabi. Alas po, ngunyan na hapon, mamamatian ta paniyo, mga kaniyong pabugso-bugso. Pero ang oran na, alas po at nabanggig ako itang pag-oran. Iyong Sa aga, yung kamatanga, asin sa aga, gradually inaasahan na improving ang weather condition dito sa Albay. I see. Okay. Okay. So ini pong paros ngunyan, mga perang kilometro po ining namamatian tang dot. Tuloy po, digdi yung Gastenes nag-abot sa 80 kilometers per hour. 80. 80, makusog man ano? 80 kilometers per hour. Kaya pala sa kuryente kang NGCP. Yung Gastenes niya, oo. Yung Gastenes niya. Na-record po yung NGCP station. Opo, I see. Okay. So with that po, as ngunyan, ang Bagyo, anyaw kita sa may langilang kang Bagyo, pa didistansya man sa Kilaway-Laway tabi. Ini si Ulysses, ano? Iyo po. Okay. So, ano po ang kwan ngunyan? Ano po ang sitwasyon ngunyan sa pasisiring sa Kamsurin, ano? Kamnorte, tama? Kamsurin, Kamnorte. Maagi ang eyewall niya sa may northern portion kang Kamsur, then sa northern portion man kang Kamnorte, bago magpasiring duman sa mainland Quezon and kumbaga Quezon Aurora area. Ayun. Okay. So, siguro mga 4 o'clock at 3 o'clock, medyo purawas na tabi, Sir Ariel. Selling po nila. Mga 4 o'clock or 3 o'clock, medyo padistansya naman sa tuya ni si Ulysses, ano? Iyo po, mga 4 o'clock, ang sentro niya naman, haranin naman duman sa may Kamnorte. I see. Okay. Asab na po, pero ang coordinates niya tabi. Ano po? So coordinates niya po ngunyan, asab na, pira. As of now, mga nasa 14.5, 124.2. Iyo. Dahil naman ang siya naghiro, ano? Kanso inot nitong forecast, ano? Iyo po, alas namin niya yung, yung forecast track niya. Opo. Okay. Sige, Sir Ariel, salamatan po, ha? Yaman sana po. Thank you. Po. Sige, thank you. Ariel Samudyo ng Pag-asa. Yan. Binalikan talang mga tugang tao. Di ngunyan pong alas 12:25, inidatabi ang pinakaharanitang distansya mga tugang sa Bagyo. Ano? Ini ang nearest distance tabi sa Bagyo. Kaya taw dyan, mga bandang mga alas 3, alas 4, paluluya naman iyan ta, padidistansya po sa tuya tabi mga tugang ang Bagyo na si Ulysses. So 80 kilometers per hour ining Gastenes na nagtatama sa tuya digdi, parte po yan mga tugang nasa laog kita kan nasa kuang kita, nasa sakupan kita mga tugang kan Bagyo. Iya po, kaya ang handaan ta digdi an padagos po mga tugang na pag-uuran digdi po sa tuya na palibot, ang paghali ni Ulysses, may posibilidad po mga tugang na may dara po siya na makusog na pag-uuran. Okay? Ini si Tita Daphne. Tita Daphne, kuduton ta ko ng pag-text mo. Kung anong pigitex mo Tita Daphne, kuduton ta ka dyan, maray na hapon tabi, maray man na pig off na kan apex so ilaw para at least pararihas kita. Dahil lamang kami nainggit. Hining Noel na yun. Iyo po, tama Noel, pararihas na kita. Nadaing kuryente lugod, biyo pa. Hello, good afternoon. Hello? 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 Nawawala tayo. Okay, sige po. Matindi po ang Bagyo Makusog Amparo. Saan po ining area? Henry M. Anong oras kita magkakamati na Makusog Amparo? Ang nga na po, sabi ni Ariel sa Mudyo, siguro na dangog mo, na ining oras na ini, iyo po inang oras na harani po kita sa Bagyo. Ang distansyata po, mga nasa 160 plus kilometers. Ano? Ang distansya, nyato mga tugang sa mga oras na ini sa Bagyo.
Iyo po. Unya na po yung pinakaharanita. Luway-luway yan na paharayo po sa tuya. Meron bang update meron po bang update ang bagyo sa Sorsogon ay yumananggad? Ano? Ang Sorsogon, madali lang, signal lang. Madali lang po ha. Ining mga nag-aantabay sa tuya, mga tugang na mga taga Sorsogon, tabi, bata makusog man dyan ang DCGB, i-clarify ta daw sukan, madali lang ha. Ang Sorsogon tabi, nasa as of 11 a.m., madali lang po ha, tailingon ta sa online. Ang Luzon, madali lang, tingnan natin yung Sorsogon. Bicol, Catanduan, sandali lang ha, Quezon, Cam Norte, Del Gallego. Sandali lang ha. Okay. Di ko po nahiling digdan Sorsogon sa forecast. O madali lang. Tayo clarify talugod nga ni Klarado. Salamat po sa nagapod ha. Yung mananggad. Yung Sorsogon, tabi, madali lang ha. Sorsogon area. Signal number 3. Tabi, madali lang. Taapodan ta si Ariel, Ayun, kinatbirit yun. Basta ang number 3, tabi, tangalbay, signal number 2 kita. Madali yan. Pighanap ko kaya po sa internet. Ito, signal number 2. Tingnan natin signal number 2. Baka yaon sa number 1. Dahil lang po. Signal number 2. Pangasinan. Okay. Albay Sorsogon po. Nasa signal number 2 po kamo. Salva Sorsogon, di ba? Ang rest of Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias, and Ticao Island, signal number 2. Ano po? Parariyo po kita, kung hindi pong paros na namamatian digdi sa Legazpi, sa Albay, kamotabi na nag-aantabay dyan sa probinsya kan Sorsogon, iyo man po ang paros na namamatian tangon yan. Okay? Iyo man po ang paros na namamatian ngunyan, hindi po sa Satuya na palibot. Okay? Signal number 2 po, ang probinsya kan Sorsogon, Burias, and Ticao Island. Okay. Hello, good morning. Magandang hapon po. Yes, maray na hapon tabi. Pwede mo po mahapon sa asa kay Sir Ariel. Kung gaano kadakula po or sa distansya kan rain band hali sa mata. Kan may kurente pa po kita, may internet. Nahiling ko po kung may wasunon. So, iyo tabi, mas dakula tabi sa bagyo. Paghali kan bagyo, may ikog pa siya tabing uran. Pero may wasunon pati sa rain clouds niya. Kaya nga pipaghanda kita ng paghalikan bagyo, may urang patabing kasunod. Yan ang piga pa antabayan ng Satuya kan PDRRMO, tabi boy. Tapos ano po yan, dispersed pa yan na rain clouds niya or continuous? Continuous. Ang sabi ka sa bago kan na-interview ko siya. Kaya ang circumference ba kang bagyo 480. Pero nag-500 na gali po naman nag-500. Paglagpas dyan, may oras pa yan na dala. Kaya mag-standby kita sa possible na o posibleng bakuran. Hopefully, hindi magbaharap yung kinta. Iyo tabi. Sana na Sana. lalo. Pero asub na baka lamang baka lamang bako man masyado. Ilingon ta na lang tabi. Hopefully. Pamiti pa kita lalo. Galing may self-bar kita. Iyo po. Oo. Thank you. Okay, thank you boy. Thank you. Alright. So so yan tabi ang sitwasyon. Digdi po sa pulang medyo makusog ang huyop-huyop kan hangin buda uran. Engineer Mer Legazpi, ang hangin po dito sa bahay coming from east-southeast. Okay. Thank you tabi, Engineer Mera. Ang balita ko mauranon da duman sa to sa Castilla, may mga dorodang koros na paros po duman, sabi ni Boboy Canyo. Totoo boy ta, ang paros tabi, signal number 2. Ang Magastines, mga nasa 80, sabi ni Pag-asa, ani Ariel Casabago. Alright, okay, sige po. Signal number 2 po ang Sorsogon. Iyo po, correct. Ang Sorsogon may naglandslide na po sa part ng Bulusan. Iyo manangan. Oras yun. Okay na. Sige po.
ask ko lang kung anong oras mamatian sa... Ayun na po, sinabi na kasabago ni Ariel. Okay? Prime, anong oras tabi high tide? Ay, di akong ideya. Pero dyan na hapon ang high tide eh. Dyan na hapon tabi. Basta dyan na hapon sa... Di ko lang may saktong oras tabi, Prima. Pero pag nag-uran, iyan ang antabayanan ta. Makusog ang bagsok ang paro sa malinaw. Iyon. Orasyon sa mga paraantabay nga na special. Ay, deka muna. Saka na muna, ha? So, nagka-kuryente na, wala na din. At least all na. Tama ka tabi dyan, ate babes. Ulok-ulok mo pa. Kudutunta ka dyan na. Basta sa aga, may kuryente kami sa iyo. Ibabalik yan. Pag ibinalikan ko ng kuryente, kang NGCP, so mga area po na yan, posibleng magkaigwa tulos. Hello, good afternoon. Hello po, good afternoon. Good afternoon, tabi. Opo. Yes, ano po may paglilingkod? Mayapos lang po, halimbawa, katapos kang bagyo. Ano kung pwede na libre ang pagpakibaybay dyan sa Ano po? Kung pwedeng libre ang pagpakibaybay sa mayon. Natapo-tabaybay ang problema mo. Problema po, nagkulo na baga, ang takaw na. Sige, ilingon ta na lang pagkatapos kan bagyo ko anong gusto mangyari kan mga otoridad ta. Iyo. Yeah. Tasod na po, bawal po ang pagkwari sa palibot kang albay. Iyo, bawal ang pagkwari. Kaya lang kan sarong alda, may nadakap si Mayor, nagkakwari dyan sa may mata nag-area. Limonangan. Okay, sige po, salamat. Binawal sa pagkwari sa albay ni si Mato, si Mayor Rosan, may nadakop na nagkakwari. Hindi mo na yan. Ay, sus ko. So nabasa ni Papa Mardila kasabago, alas 2 this afternoon ang high tide. O alas 2 na tabi, sabi ni Boboy. Alas 2 tabi, high tide, sabi ni Mar. O alas 2. Sige. Alatong tatabi ang alas 2. Okay. Good afternoon sa, okay, 2:08 this afternoon po. Okay, sige. Sa Sisam Subdivision day patabi nagkakuryente daw kampang kami mismo. Ngunyan po daramay kita. Ngunyan po daramay kita po na daing kuryente. Ano po? Iyan ang sitwasyon. Pinutol na kang NGCP mo. Tama yan. Nganing daramay. Hello? Hello? Yes. Pakibaba po kang volume kan radyo nindo. Hello? Hello? Alright. Sige daw. Apudang ko daw si Dr. Cedric Daep. Tangani po na solve kita. Ngunya na hapon ta. Mapatubang kita mag-analisar kang sitwasyon kang panahon. Hello, good afternoon. Hello? Hello, sir. Yes, good afternoon po. Good afternoon, sir. Opo. Sir, regarding sir sa pag-quarantine sa may bunga, dapat sir, digdi sa bugtong, mag-vlog sir ki checkpoint yan sa kanto. Sige pa digdi sir ang aray kan mga darakulaw. May karta pang bye-bye, dahil nagsutak mo rin doon. Ata nga ni Ibaya, binawal baga ni kan presidente o ni si Mato? Iyo na nga ni sir ang bawal. Pero sige pa digdi ang aray kan mga truck. Ata masira mo ni boss na. Ang hirap nga ni sir, may dinakap dyan sa kanto. Ata na nga ni. Besa na pagkatapos-tapos kining bagyo, itabihan sa tuyang katawan ko doon. Sir, iyo man lang sir. Sige sir, salamat. Mga mapagalon bagit ang mga Pilipino, palisos ko. Mga poderoso pati kita, day kita nagkakatararaman. Sarong subdivision, dumaan linya, tabi kami. Pwede sarok mo na. Sir, kung naraot tabi ang transformer sa sarong area, arog sa Pink Street, di po pwede ilipat mo na kami sa ibang poste. Duman kami tabi sa White Street, di po yan pwede. Ano daw tabi ang rules kan APEC? Iyan tabi sir ang i-clarificar ta sa APEC. Iyan tabi ang i-clarificar ta sa APEC tabi engineer architect Leo. Tibad may magapot na naman sa imo kung nata maluyahon ang tubig. Ano tabi ginamit mo paglibot sa Legazpi Prime? Nagpadya ka tabi? Nagmotor tabi ako Prime? Nagmotor lamang.
Asmi lamang tabi kung balik ang source kang kuryente sa pawa. At day pa po mabalik ang kuryente tabi, mga kapatid, pinutulong una kang NGCP. Okay? Alat-alato nindo na magbalik kita sa normal na sitwasyon. Okay? Alas 12:36 oras, mga tugang sa DCGB. Maray na ito tabi, Dr. Cedric. Maray na hapon tabi. Opo, kumusta? Nangudto na lamang kamo dyan. Kanya naghalat-halat na kitang mag-improve ka. Sabi ko nga ni Kasabago, iyon na ini hanggang mga alas 2 o alas 3, iyon na ini. Taba ka lamang makaagi ko doon. Di ko lamang kidit lamang na masimot dyan. Pero nagkukuyan kaya ako. Dahil ako nagpo-pronounce ko ta. Nagkakaagi sa Tercer Distrito. Nakarani. Iyo baga. Okay. Natabaha na naman. Nasa nagmamonitor sa iyo. Biglang doon mag-uruli at iyo nga. Sige, kaya pa ako napapunsin mo ta. Mapatuwang lamang kita kayo mag-analisar tabi na sitwasyon tango niyang kampagyo. Sa iling po nindo sa PDRMO, ano na pong kwantango niyan? Status na tabi, Dr. Cedric? Kung nakaroon mo sa pag-asa, nakaramo ka pag-asa. Sabi kang pag-asa, ang distansya tango niyan, 160 kilometers. Halos sa Legazpi, 160, more or less 160. Inida pong oras na ini, ang pinagharanita sa Baguio. Tama. So, estimate ko, ito naman sa nakatrack, 150 to 160 kilometers distance sa Bago in 1 hour. Iyo po. Okay. 1 hour. So, ang sabi nga ni Ariel, after kaining mga pirang oras, baka na mga 3 o'clock, 4 o'clock, medyo paluluya naman sa Tuyaan, Baguio. Ayun. So, estimate ko niya ko, mga kining mamatayan din eh. Kung ligas ka pag-urunan pa, iya po. mga ganito niya ko, pwede mag-extend na 3 o'clock. Pero, bako ini-appropriate sa TV, bako ini-appropriate sa pulang ginubatan. Iyo, iba ang sitwasyon duman, mas haranisinda, di ba? Mas haranisinda eh. Ang tigurunan ta, appropriate ka na sa Legazpi, based analysis sa distansya 160. Dahil sila masarani ang distansya nila, kaya ibang sitwasyon nila. I see. Okay. So kung naarog po ng sitwasyon, mas ibang tama duman sa area ninda, sa Tiwi Albay and Premier Distrito. Tabi ano, Dr. Cedric, pag nagkataon. Pagkataon tabi, nagluya-luya. Sabi ko, kung ining paros na namamatian ta, mas makusog-kusog duman sa enda kidit, kumpara sa Tiwi. Mas makusog-kusog sa enda. Pero hilingon nila, tanganing pasiguro sila, kung nahilin nilang timog na nag-southwest na ang direksyon Camparos, nasa northwest na yan sa Tuya. Pero kung westerly westerly ang Paros, meaning hali sa west, gusto sabihin, ang Baguio nasa norte pa, pinakaaran ng distansya pa sa Tuya. Ayun. Okay. Yan so yan ang nailingon nila sa Tercer Distrito. Dahil kita, sa iling ko, huyaw na kita sa westerly ang Paros, na nasa north ang location. At anytime, pwede na yan na mag-northwest location. Correct. Kaya lang, delikado pa yun. Kung tamaan pa kita kay mga gusty wind na puruhan lang ka rin sa namamatayan ng Paros, pwede pa yun magdalakan mga loose materials na pinaunan kang roli na pwedeng matamaan pa sila. Actually po, ang pig-anticipate mo niyan kang iba, ining bakusog na pag-uran after habang pararayo ang Bagyo tabi, Dr. Cedric? Iyo, baha na duman sa Tercer Distrito. Iyo, ano? Baha na duman. Saan po parte sa 3rd District ang nagbaha sa report sa imo? Ay, Pulanggi, mga baraha na yan duman. Pagkatapos, ang sabi ko ang uran, dahil pa sa ito naglalawag sa diameter, nag-uran na kita. Iyo po. Okay. So, kaya talagang widespread sa uran ta, kung araw kang roli na mas arani sa mata. Okay. So, ini po, kung sabihin, habang ang Bagyo nag-distansya sa Tuya, posible doon po magkaigo ni makusog na pag-uurang giraray? Iyo, pwede magwalat pa yan sa ulan. Dahil kita nakakasiguro na ngayon yun na ang sitwasyon ta. May mga sitwasyon kan Bagyo na pagkalampas kan Bagyo, minawalat ka mas makusog na ulan. Iyo, tapos sabi sa ko ni Ariel, yan daw na hapon, hanggang dyan na Banggitabi, mauran ang palibot maulan sa Tuyang area. Iglesia sa probinsya. Pwede, dahil lang ta, alang ka ang temperatura sa Pacific kung na nag-northeast, magkakita kang Paros. Mas nag-duman. I see. Okay. So, sabi niya, siguro kung ang 4 o'clock medyo pa-distansya sa Tuya, pwedeng dyan sa 3rd District o 1st District, mas kumpasinda, mga 5 or 6 o'clock ang sitwasyon ninda. Pag-abot sa makusog na Paros. Pwede, lalo na sa Tercer Distrito, pwedeng ang sitwasyon sa inda,
mga dyan pang alas 4, alas 5, maski alas 6, pagkaro maulan pa senda. Iya po. Okay. So nagluwas po ngunyan sir na ang satuyang may impact tulos bako mamparos masyado So baha sa 3rd district. Pag nagkataan. Na pagkatapos ining lahar, although di ko nahihiling ang threshold sa lahar, pero dahil talagang mga loose materials kita, mobilize yan. Pagkatapos mga ang channel, delikado ang movement manggiraray kang lahar. Kaya hababa mo yan ang threshold ka na dahil kayo mag 60 millimeters. Iya po. Buda din ba masyado mga kampante? So naka-start dyan sa may palibot Kamayon Volcano? Hindi masyado sila makakampante. Tapos itong sa Paltikang Malinaw area, Tiwi, haling Mayon tapos haling Mount Malinaw, makusog naman ang flooding, sigurado ko yan. Iyo. Sabi digdi, sa Malinaw da area, habagat na ang paros. Pahabagat na ang paros sa may Paltikang Malinaw. Ano pang gusto sabihin ka ang pag-araw ka ng sitwasyon? Kung habagat na, gusto kong sabihin, nasa northing parte na talaga ang mata. Ganyan, ang sitwasyon kang Malinaw, tapos kang Legazpi sa kondisyon ng parehas, hindi pwedeng i-compare sa sitwasyon dyan sa Ginobatan hanggang Libon. Iyo. Dyan sila dyan maghabagat. Ay, opo. Sige tabi, Dr. Cedric, unless na may dagdag pa kamutabi na advisory una sa publiko habang ang bagyo yaw ang pasatuya? So ganyan, nagpapaliwanag kita kanila, nangangahulugan na pwede na kita magruluwas na magbalik sa normal. Dahil patabi kita pwede magruluwas dahil delikado pa. Buhan man, tinarontang unang nasarong kita, magluluwas kita, diyan na pag mag-improve, ang most probably na improve ng situation ta, baka pag-diklom. Iyo. Baka maray na ang panahon kaya pag-diklom. Posible. Pero ganyan, makakamatik sa pag-uran-uran hanggang mga alas 4, alas 5 araw kaya. Kaya katayan matatapos dahil widespread ang cloud formation na sabi kang Pag-asa. Yes, opo. Sige sir, salamatan pong maray tabi sa imo. Salamat man tabi. Opo, thank you. Mga tugang Dr. Digdaep tabi, ang satuya na kauron mo niya na pagkaaga. Noel, may number ka naman sa amin sa imo na di ko na kukuha so pinuruad mo sa ko na number kan so amigo ta na alkalde. So pika po dang kabagang alkalde. Papaki-forward mo daw nga tabi sa Kuya Giraray, taba ka pwede tang maapudan. May Birak Katanduane, susko, sa Birak daw, tinubig na naman. Sige da baka pwedeng maapudan ta sa mayor, kang Birak, si Mayor, Sarmiento. Baka lamang makontaktangon niya na pagkahapon, makuanta lamang tabi ki situationer duman. Digdi po sa Ginubatan, madali lang ha. Ginubatan, makusog ang uran, may pakusog naman po ang paros na taga-Daguso. Pakihapot ngayon tabi kay Maestro Cedric kung may kuryente na sinda sa Sunrise. Day pa sir, ayaw na ang problema kayo to. Ayaw man ang problema kayo to. Hello, good afternoon. Hello sir. Yes sir, good afternoon. Mga anong oras sabi malapas sa tuya ang bagyo tabi sir? Sabi kang Pag-asa po, mga 4 o'clock daw o 5 o'clock, baka padro distansya naman sa tuya, kiluway-luway. Pero dahil pa po ngunyan, ang bagyo po yan pa sa tuyang bisinidad. Iya po sir. Okay. Salamat po. Salamat. Ayaw, salamat po John. Hindi sa Lakandulay ni. Ayaw, thank you Migo. Monitor sa imo. Yes, thank you. Ayaw. Hindi mo monitor naman sa luglig sa dari. Sigan lang kao. Diyan sa Suyawa River? Oo, so hindi ba sa Lakandula? Talaga? Kumal ng Yawa. Okay. Sige, salamat ha. Salamat, Migo. Ayaw po. Salamat. Alright, thank you. Alright. Sabi ni Aldi, 993.9 barometro may sa tabako. Anong indikasyon tabi kan sa Aldi? Aldi, pag-araw ka ng sitwasyon. Pakitao daw sa kuya ang paliwanag tungkol dyan sa bagay na amigo. Jomar Bien, may report. Kamusta unta daw ang situation tabi o situation duman sa Premier Distrito ng Albay? Jomar, good afternoon Jomar. Salamat, BP Henry. Good afternoon. Mauranon, BP Henry. Ang First District location ko, malilipot. Ang Oran District, kasubanggi pa ini nagpoon. Halos dahil ngalo na. Kasubang kong aga, medyo turtagiste. Pero ngunyan magpoon na mga alas 11 o alas 10 dahil ang paingalo ini. Tura-tura ang bagtakan makutok na Oran. Digdi sa First District, Canal Bay.
may mabukso man na paros na minatama sa nang bigla. Sabi ko nga ni Kasubag Husenot kung paabot ki information dumang pa sa programa ni Pio and ni Mardila na kung pakasubago may paros nang nagtatarama digdi sa Samuya, although bako man makusugon, pero ang mga kahoy naglalabyog man minabigla, minapundo, tapos minabigla kakusog ang paros. Mientras tanto, ang pinaka-problema, ang pinag-ampangon niya ang tabi, BP Henry kan malinaw, iyo ang tubig o baha. Ini ang kinumpirmar mo niyan sa DCGB News ni Mr. James Alcala, ang MTRRMO kang abanuan kan malinaw, susugtay Alcala, ang paros, bako man masyado, alagad nagbuburuto na ang tubig sa mga salog. Ang halangkaw ng tubig yung susabal sa river na yubagan minakaw sa kanba duman sa parting ito kan Barangay Balsa, lalo na sa Malinaw National High School. Nasa yellow na ang level ka ito. Alagad so ibang salog na yaon sa may iba itaas na parte nagsusurupay na at sigurado ang pagsakit pasiring mang giraray sa Balsa. Uyaan pahayag ni Mr. Alcala. Barangay Jaro po, so Batak River, and then Palali River, nag-overflow na. May Jaro po ito. Sa may Jaro. Yes, may mga apektado duman sa may Jaro. Kapag di pa sabi nakaligat tabi sa Jaro? Ayaw. Nag-ulot na ito sa mga kapitan. Okay. Dahil kay ni padagusan nagiging patanid ni Alcala na sa mga residentes na dahil hanggang magbalo-balo na magbalik sa sendang residensya, lalo na suwara resultado. Dahil namimiligro na ang sitwasyon, natatakot ang MDRRMO na kung magpapadagos ini na pag-uran, baka bumuto ang tubig naman sa salo kasi na dalaganan ng mga kaharungan. Sa harap kaining sitwasyon, ipinagrekomendar ni Mr. Alcala kay Mayor Lenny Seriola Santos na daingon na sintomatic camp ngunyan maski makalapos na ang bagyo. Ang pagtatakutan ni Mr. Alcala BP Henry, kung magpapadagos ang uran asin sa kamagpangaan kan bangki, biglang rumagunas o dakuso pa ibaba ang mga tubig na haliduan sa bulod, asin ilugod at magtampon o magpabaha sa mga residensya digdi sa ibabang parte kan Banuan kan Malinaw. Opo, yung sabi, mas naluway na nga nagkilit natin sa Suparo. Kasi bago medyo grabe. Medyo sukuman, nagkukuyan-kuyan na isang huli mama. Ayun ka tabi, mga alas tukli tabi, tabi din dahil na. Orang lang ang pagkaka sa oras na pagparalik sa kamal lugod. Sinusuran, ako Supara, lalo lugod na lang. Ito kumatik yung kunyan. Tatabi. Rinig ko nasabi kay Mayora, ano talaga may po ang magkampang? Lusog kay Alcala matapos na may pabot niya ang rekomendasyon kay Mayor Lenny Seriola na dahil maktikam munyanal daw halatunig ay papaabot inigyan sa PDRRMO kaya particularmente kay Cedric kasi halatunig ang response ni Dr. Cedric Daep kung anong desisyon niya sa rekomendasyon na inikan lokal na gobyerno kan Malinaw. I see. Okay. Ano, Jomar? So, ang Malinaw baga talagang magpun pa ka ito, talagang maskan sintrobi, baha talaga yan eh. Paano kaya, BP Andre, ang mga salok na sa mga hali sa upper barangay kan Malinaw, budak kan tabako, ang talagang sa Malinaw. Oo, yan. Saro pa yan. Pero ang nagsasalot, kang gabos na tubig, sa kabangaan kan tabako sa upper barangays pasiring sa Malinaw tayo kining salok na yung sa sentro kan tabako nagaagi duwaman sa na ini pero nakulo na salok sa upper barangays kan tabako ang dalagan pa lang kan pasiring na duman sa balsa ayun kumusta ang balsang yan yan bagang balsang iyan isus ko masalanggaw ang tubig sa lugar na yan kumusta ngunyan Roger, sabi niyan, sabi ni, so nagtaas na naman so, tubig sa salok. Pero dahito man nag-overflow, kapag nag-overflow ini, madalaga naman ini, duman sa mga kaharungan. Itong
So, Malinaw National High School na yaon sa Balsa, sa plus flood, medyo safe na ito, kanaulangan na ito, kanalang kamo na iwi na nagsirding karudike. Pero, minabaha pa mang giraray dumata, nasa kaibaba nito. Pero ako nang arok kan dati na nagasa talaga ang tubig naman. Ang problema, pag may na overflow na sa salog, itong tubig, minawagas na ini pasiring duman sa kaharungan, pasiring sa barangay Bagumbayan, sa sentro kan Malinaw. Iyon. Kung makikirong duman sa iyo, so nangyayari kang Bagyong Rolly na binahaan bilog na sentro kan Malinaw atin kataraning na barangay kan sentro kan Malinaw. Okay. So yan dito ang sitwasyon mo niya sa Banuan kan Malinaw, Jomar Bien, Salamat Jomar sa report. Hali dyan sa luwas. Mga tugang ang mga baretang yan hatod sa Indokang Downey. Bye-bye Bahay Ros kahit sa pambahay with Downey. Unilab brought to you by Unilab. Malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Okay, sige po. Sandali sa Virac Catanduanes daw, sabi po sa post na pinadala sa kuya, baha. Makusog ang sitwasyon tabi, ang bulos kan tubig duman po sa Virac Catanduanes. Balonta daw na apudan ang alkalde kang Virac kung makauron niya tungon yan mga tugang kumustahon ta daw sinda duman ta may pinaras-dara sa kuya na mga pictures digdi si Noel. Baha po sa Virac Catanduanes, baka makauron ta lamang si Mayor Pusoy Sarmiento. Kang inot na kauron ta ini, baka lamang magkaigaw kitang tsansa na makumusta tatabi ang sitwasyon mga tugang sa Virac Catanduanes. Sana ayon. Busy town Busy town. Sige, taon-taon po ha, balikan ta. Ay salamat, may nagpadala sa kuya na number kay Governor Buboy Kuwa. Sige daw, kumusta tang Catanduanes? Baka lamang makauron ta si Governor Kuwa. 5, 4, 5. Sige daw, 3. Balontang apudan si Governor Kuwa, baka lamang okay ang signal na duman. Nagbalik na baga ang signal duman, mga tugang sa Catanduanes, kung mag-ring, masimbag ini si Governor Bo. Ayun, nagsimbag si Governor. Nag-ring, madali lang Governor, maray na hapon po, si Henry Governor, hello Gob? Hello, Governor? Nawawala si... Hello, Governor? Madali lang po, Naputol? Ulit ng tadaw giraray. Magad kitang situationer duman interview ta si Governor Buboy Kuwa, kang Catanduanes. Governor? Hello, Governor. Si Henry Maceda po ini sa DCGB Legazpi. DCGB Legazpi? Opo, si Henry Maceda po, Gob. Henry Maceda po. Hello? Governor? Hello? Hello, Governor? Ayun. Nawawala ang signal. Ulitin ta. Last try natin 09 3. Yan, okay. Itry tagiraray na po dan si Governor Buboy Kuwa ng Catanduanes. Sana okay po ang sa tuyang signal. Last try natin. Tagari, baka may problema sa signal Hello? Hello, Governor. Si Henry Maceda po ini sa DCGB, Legazpi. Opo, pwede po lamang makahagad bugog kay interview. Sitwasyon po diyan sa Catanduanes ngunyan. Okay lang po na i-on-air ta ka for
Okay, sige po. Okay, thank you. Alright, mga tugang nasa linya po si Governor Boboy Cuba Catanduanes. Governor, maray na although bako po marayang alda hapon nindo diyan. Kumusta po kamo diyan sa Catanduanes ngunyan? Hello, Governor. Henry, sa ngayon po, pinabalbalan pa kami kang bagyong, visit kung saan nasa sentro pa kami ngayon ng bagyo. Bagamat nasa taas siya, pero sa dakula, pagdakula kang diametro ng bagyo ini. Opo. Mati-mati mo yung isang pagkakit mati-mati mo pa. Mayor, kumpara po kang uminaging role, boda ining bagyong iningon yan, kumusta po ang sitwasyon kamparos na na-experience nindong niya, Governor? Tabi? Times 3 po. Kung tutos mga University tabi, tuluhon tabi ini kang bagyong role. Alagad, ang problema, igo kami mga munisipyo na iman natin na sa upper part of, northern part of Catanduanes. Opo. Which is part of Taramuran, Pandan, Manok, and Panganiban, and Biga. Masyado tinamaan. Pero, ini pong bagyong Ulysses, man ang sentro, hagip-hagip ang northern part of Catanduanes. Ako sa yan, may mga picture kami ding super kabahan, like for Barangay Inipaan. Iya po. May picture nga na Radyo Pilipinas. Iya po. Halos lubog ang Barangay Inipaan yung Manok. So isa pa rin na nahinig yung report dahil kaming komunikasyon from the municipality of Manok and other northern part of Catanduanes. Pero sila nito direct pa nakapadala ng picture. Opo. Sa media, kung saan nga namamonitor kasi sa Piras. Kaya sa niya po, lubog ang barangay Inipaan ng Manok. So, dahil ko lang aram sa ibang barangay, Kaya, kulang ang duros kaya na yung pinagdara, pero grabe ang kusubing oran kaya apektado man sa kita, Henry. Iya po. So ito pong barangay sa Bagamanok, nasa north po ito, Governor, itong area ito. So dahil nagyan ni Ulysses, iyo po ko niyan ang inot na naapektaran po ni so dahil po nagihan ni Rolly, iyo po ko niyan so naagihan ni Ulysses. Tama po, Governor? Ang sitwasyon mo niyan? Tama po, Henry. So na-scare kang bagyong Rolly. Ang ganyan man tabi, sa paramaning makusugawran na kung saan may mga landslide. Ay, susko. Araw na subtrabanation ko, Barangay Inipaan ng Manok is halos nakita ko sa picture. Opo. Talagang flooded ang buong barangay. Ay, susko. Okay. So, kumusta yun ang mga tao tabi? Nakanat sa safety man ang mga lugar ngunyan? Ang mga kababayan ta po dyan? The other day, sinumbit naman ang PDRNC Council meeting. Opo. Kung saan nagkagawa kita ng resolution o memo na possible o pro, araw ka nangyaring baging Rolly. Kaya we presume na nasa setting area sila. And then sa Irebahan duman, so naman may mga list of school building na pwedeng evacuation center tapos dahil man naraot na tigtao naman sa mga barangay tanganing ito man ang magiging sirungan ninda, Iyo. Taong harap sa dagat, harap sa tapa na silbing na baha. Iyo po. Bata sa mga harong baga, indot ng gidaba ni Rolly, lungon yan, lalo nang nadagdagan pa kaini. Sana po nasa safe gabos na lugar po sa itong mga kababayan po diyang, Governor, sa Catanduanes. Ano po? Sana po, dahil ang mamatay na po yung casualty, Henry. Yes. As far as distroso, pero may distroso, pagdiling ko na nga so, panghinipaan, lubog, nahilin lang ato, so, barangay, medyo ako pa itong barangay na ito, at kataning nakulang sapa, kaya talagang apektado kayo ng bagyong Ulysses na ini. Kaya sabi ko nga ang problema kayo ang kaiba kayo sa Rolly, ang Rolly, diit lang ang bagyong Rolly, diit lang ang oran. Pero ini bagyong Ulysses, nagamat maluya ang hangin kumpara naman sa bagyong Rolly, pero dakulan talaga yung dakulan darang oran. At dakulan ang diametro, dapat yan, Yeah, opo. Governor,
Hello? Ay, sandali. Napuputol. Governor? Hello, Gob? Madali lang ha, medyo. Hello, Gob? Ayun, medyo. Governor? Hello? Nawala. Sandali lang ha. Naputol yung signal ni Governor Boboy Coa. Balikan hapot sa Virac, Catanduanes, ano? Balikan ko lang si Governor. Medyo, kaya makusog talagang paros duman, ano? Buda, baliktad na nangyari. Paros mo yan, medyo maluya, pero mas makusog sa uran. Ano? Oo. Dali lang po. Hello, Gob? Gob? Opo. Gob? Hello? Gob, medyo pasensya na po. Yeah, opo. Last na lang po, Gob. Sabi po, may nahiling kaya akong kaming picture. Lubog na po sa baha ngo niya ng ibang parte kan Virac, Catanduanes? Yung ang problema, Henry, minsan, direct na nagdalaga nakakataoning picture sa media. Pero definitely ang mga barangay Antipolo ni Virac, medyo pamilya sa baha, and then barangay kuning sirangan ng Virac, pero sa mga prone area, no, na ring baha, no. But kasumago naman siyang ghost mo, mga manok mismo, no, nahilig sa barangay ini pa na talagang atok-atok lang na ini. Ay, sus ko. Kaya, kung nakita masyadong update ko niyan, may problema sa komunikasyon, Henry. Iya pa, okay. Governor, ingat po kamo dyan ha, habang nagtatama pa po ang bagyo dyan. Ingat po kamo, Governor, budang mga taga-Catanduanes po. Salamat po, Henry. Maraming na po sendo. Opo, salamaton po. Thank you so much. Mga tugang Governor Boboy Coa, kan Catanduanes po sa tuyang kahuron, ano. Imagine, Ronald, duman sarong barangay sa Bagamanok, may sarong barangay na sumangaharong, nagluwas na sa nabubong. Bubong na lang so nagluluwas, mga tugang, kaya baliktad pa lang so nangyari. Kan sabi, balikan ko lang sinabi ni Governor Coa, sindaan haraning ngunyan sa sentro kan Baguio. Although, baka paharayo naman sa talaw na eh. Pero padagos pa dangon yan ang paros na nagtatama sa indang lugar. So Ulysses da triple ang kusog kang paros na tuminama sa enda, kulang sa oran. Bako masyadong makusog ang oran. Pero ngunyan, maluya sa paros, pero tabi mga tugang mas makusog sa oran. Ang saro pa na senaryo na sinabi ni Governor Coa, base po sa paliwanag niya, sa lugar na inagihan, sa lugar mga tugang na inagihan ni Rolly, iyong ngunyan ang medyo maluya ang paros. Bako masyadong makusugon masyado. Pero so dain niya inagihan, iyong man ngunyan ang pig-agihan po ni ni Ulysses. Si Ulysses baga, nagdistansya sa dumangki mga 60 kilometers or 55 to 60 kilometers o 40 something arrogant to 60 kilometers. Hali po naman sa north kan Catanduanes. Sa northern part kan Catanduanes. Itong Bagamanok na sabi ni Governor, yun duman sa north. Ito daw, suday masyadong nagulpi kan Typhoon Rolly. Ngunyan, iyong inagihan naman sa north, kan bagyong si, iyo man hanggang So target ka ito, mga tugang ni Rolly, north baga siya dati, buminaba siya, uminagi baga Ronald sa Virac, di ba? Between Virac and a probinsya Canalbay. Duman uminagi. So, kaya nga nagulpi man sa 1st District area eh. Di ba? And parting 3rd District. Ngunyan po, nagtaas ining si Ulysses, ang inagihan niya, tabi, so da inagihan kan sentro, kan bagyong si, si Rolly. So, kung sabihon tabi, mga tugang, sa buong Catanduanes, dinang kuros kiduwang magkasunod na bagyo. Ay, sus ko. Isabay niya to mga tugang sa pangadyining mga kababayan niya to dyan sa Catanduanes, na makabangon manggiraray tulos tabi sa mas talong madaling panahon sa sitwasyon ngunyan ta. Itong sarong barangay sa Bagamanok, lubog. At ang sabi ni Governor, nagluwas na lang tabi, mga tugang, satop, bubong. Nagluwas na lang kan mga harong, bubong. Amigo, an arog kaiyan na biometric pressure nasa Bagyo Algolejos, approaching ang Bagyo or departing na ang Bagyo. Okay, thank you Tabi Boy. So, kasabago yun yung text sa kuya tungkol sa
reading sa barometro. Okay, so yan tabi mga tugang baluntang apudan si last na lang, try natin ito. Si Mayor ng Vera Catanduanes. Thank you tabi sa mga listeners na nagko-contribute tabi nin mga cellphone number. Asanin do tabi ng mga cellphone number na ini sa tuya mga tugang na papangatamanan. Asin sa kuya na ay mobile. Hello Lowens, mobile. Boy. O duman sa may inutan sa may inutan kang pag-asa. Pakicheck daw nindo tagari day pwedeng kagihan ang tinampo. Kopya po. Tamay nagpadra sa kuya ki picture. Gari may i-verify lang ha, i-verify mo na nindo. Tumi nagilid sa poste, tumi nang ba sa poste sa tinampo? Asa may new house tabi sir? Oo, ara mo yung new house kunain. Nakagilid man po sir, so poste na duman. Sa may gate po, nakagilid man po. Kaya umagis so auto? Opo, pasa mo naman po sir. Ari na naulang kan poste? So gate tabi so entrance kang new house. Ang inulangan kamposte kang apek na natumba ka sa bago, suagihan pasiring sa new house? Yes po, correct. So tinampo mismo na going to Magayon Drive, pwedeng agihan? Naman po sir. Itong mawala ka baga kung halik kang Pag-asa Airport, paglog mo sa gate, mawala ka baga? Opo. Duman nakabalagbag suposte ka napek? Tama tabi, boy? Opo. Kung sabihon, haloy na makakuryentihan itong lugar na ito, tanatumbang poste. Ikadua, therefore, I conclude, na haloy asin diit na naman ang makakalaog sa new house. Tamay nakaulang na posting nakatumba. Tama mo yan sa kuyang konklusyon? So tao po, kaya pong lumaog, pero so bihikulo po, day talaga. Usually kaya boy, ang paglaog yan nakabihikulo. Tadi kanyang kimahalaog na basta-basta, naglakaw ka mong duwa. Natay ka, matisting ka na maglakaw palaog ka mo dyan sa new house. Gusto mong maglakaw tabi boy, ilingat, anong sitwasyon mo? Kung sir, tagogo na so bihikulo. Pero, ang apot ko sa imo, kung kaya mong lumakaw po sa tinampo, pasiring sa new house. Namalakaw ka mong duwa. Pero sir, makasupog man ta kung may makailing. Yun nga na pigtatarap ko. Kusong sabihon, tabi na lang nakabalandra naman sa poste, kulang sumalaog. O talaga, hindi na makalawag may auto. Anong kusong sabihon kanta? Hinarangang ki poste dumang kan panahon? Siguro po, pag ng kang mal na Diyos nga ning dahil makatikin mo niya na. Iba man ang analysis kan lalaki. Iyan po mga tugang ang analysis kan sa moyang piloto sa mobil. May mensahe tabi ito, boy? To kayo? Yes po. May mensahe to kayo ito, no? May mensahe? Igual sabi, sir. Nadi basta, ang dapat naglaog dyan, mag-agumsa na. Tama? Di magparalaogan si Risay-Sisay man. Tama tabi, boy? Tabi, sir. Si baba daw ka mo. Pero may nyaon duman. Iyan ang mensahe duman. Iyo tabi, boy? Po. Thank you, boy. Okay. Analysis po ang kan sa muyang piloto. Turuan sa muya kay ito ni Professor Ras sa Philosophy 101. Therefore ngaya, I conclude na tamay poste na nakabalandra dyan, di ki makakalaog na may auto. Iyan ang pigaapod mga tugang na sabi ni Attorney Reyes, the natural course of nature. Basta mo kimaray sinabi ni Attorney Reyes. Bata abogado ini. Sala nga yung pagkot mo, migo. Ang apod nga niya kaan, natural course of nature. Ang naturalisanin panahon, may mensahe sa satuya, gabos. Kung natatuminumban poste, duman pa sa lugar na ito. Iyan. O nagapaliwanag na si Architect Leo del Rosario
Nagapaliwanag na si Architect. Oy, Attorney Reyes, Norly. Rimati pag may nagsusog, dahil magkatago. Nagpapaliwanag na Attorney So sa tuya na. Ano pa rin, Mar? May paliwanag na sa tuyang director kang Institute of Architecture. Basahan ko daw text ni Architect Leo Del Rosario. Bako na nga wholesome hotel na po ngunyan iyan. Bako na nga arog kang panahon. Okay. Good. Thank you, Tabi, Architect Leo Del Rosario. Marayaan sa imo na analysis. Wholesome na ngunyan iyan. Pero maski wholesome hotel, pwede maglaog dyan ang iba ng may intensyon na iba. Oy, joke lang po yung management tabi ng hotel, joke lang po yun. Gusto talang i-light ang ururon mo niya na hapon. Tadi pisil. Doctoric isip, ang hapon nga kan divine intervention. Ayos ka, Doctoric Difficile one ang analysis ni gani. So ako yang amigo, ang sa kuyang amigo na manager kan PS Bank, Architect Leo. Ang difficile, Ronald, kung may nakulong duman sa laog. Ronald, nakamang punta ko, Ronald. Kung ano naglag naman sa isip ta. Kung ano naglag naman sa isip ta. Alright, sandali lang. Ay, isipan si, hello. Nata. Gusto mo maglaog sa panaran ni Mahali kay Poste. Dahil na. Sama sarod na sana. Abo ka maglaog. Dahil na. Dahil man ako naglaog. Malaog, maraot. Malaog. Tapos maluwas. Oh. Tapos, Tama ka mananggad. Tama. Tanawan mo si Leo na dapat nagibanan ka mong luwa. Dahil pareho kami kang good boy ni Sir Leo. Pareho kami kang good boy na duwa. Si Leo man sa ngayon. Si Leo, good. Paraot kay ni Gary. Parentis iyan kang apelyido ko. Iyo. Labanin na. Milagod. Okay. O di ba nagtataas ka naman ng tubig? Iyo. Okay, ingat ka mo dyan sa Barangay Dos. Manay Milagod. Nakaurokod na ako baga. Tama yan. At least nakapreparado. Sana dahil na kayo may mag-apod na mga rescue. Oo, okay. At least na yan, aldaw mo niya, dahil problema. Yes, okay. Problema sana talaga, pag tapos kang baha, ang kolor kang, alam mo na, parehas kang kolor kang baha. Okay. Alam mo na yan kung ano ito, habo ko lang magsabi masupog. Iyo, okay. Sige. Salamat. Thank you. Salamat. Alright, thank you. Ibang tirada kayo ni Manay Milagod. Natusunta ka dyan. Sige, bye-bye. Thank you. O, bueno. Mga tugang, paragos ka mo nagantabay po sa tuwing special broadcast ngunyan. Mga pigapod, mga tugang na mga actually, maray ang analysis mo tabi, amigong gani ng PS Bank. Kung may nawala, yan ang problema. Kung may nalaom sa laog, yan ang problema. Agom, hain ka ngayon, Agom. Ayunin ngayon sa kuhan. Okay. Iwalat ko muna yung agom sa auto nga digding sa kay pading ta. Ba ngay agom. Okay. Lowens Barcena po, may situation na yan. Lowens, come in, Lowens. Yes, salamat tabi, BP. Lowens. Yes, BP. Dahil ka magparakon. Ito yung restore ito kami agom ha. Day man. Ikasultero ka pa. Nga ni luminuwas ako kang mobile, sigiling ko na sa nasusalog. Sabi ni Architect Leo, nag-upgrade na ngayon, igwa na nga na ngaya po ke restaurant sa laog. Aday ko, Anaram. May restaurant, talaga, very good, at least upgraded na. Sige daw, tamakaon daw kami ni Mrs. Duman.
Sana all. Makaundo kami ni Mrs. naman sa pigasabi ni Architect Leo. Ha? Okay? Okay? Sige, go ahead, Lorenz. Roger Tabi BP, location ka na mobile unit kay ba si Kuya Boy Mata tapos si Derek Edwin. Oni kami Tabi Derek BP Henry sa Mabinit area. Na kung sa Tabi BP Henry enot digdi sa may Bungagali Tabi BP padagos na ang pagragasa Tabi BP. Nin maladugi na baha. Sain? Ali sa Bulkang Mayon. And kaya palan so Yawa River dyan sa may barangay Bono, Torawis area talagang supay na buda talagang grabe bulos ka na grabing dugi tabi bipian rin na tubig baha na makusugan water current. Ini palan dahil digdi palan sa taas na parting area talagang grabe ipinagbubulos man na baha. Dahilan ka na siring na sitwasyon tabi bipian rin. Kung kaya so mga nagkakapir ang mga karungan talaga na arani sa salog, talagang delikado kung dahil pa ini nag-iribakwar sa mga oras na ini. And nagtaas tabi ang mobile unit tabi BPNRI, digdi na sa may taas kan Mabinit area, sa may barangay Matnog ka na Daraga. Putol palang digdi ang agyan so bagong tinampo, napasiring sa Green Laba. Inipalan binasudan ang apod kaya digdi tabi BPNRI pag dilahar binasudan so area naputol so agian tapos ang lugar na ini BPNRI grabe naman yun yan ani pinagbubulos na tubig baha na grabe ang lapot ka na dugi tabi BPNRI. And digdi naman sa taas na parte mayon unit na ini BPNRI 6 kilometers permanent danger zone may mga nagkakapira pang mga residente digdi na din na lamang nagrulugsot muna nag-iribakwar. Iyo ini an sitwasyon digdi sa mayon unit area na kung saan talagang dai na utob so kanibang mga residente digdi na pangapudan kan mga opisyalis di barangay na mag-relikas o kaya mag-arali sa mga delikadong lugar dahilan kan ano na ini o kan patakot kay ning bagyong si Ulysses. And sangod yan tabi BPNRI sa mga oras na ini nahihiling ta na solamente sa nadigdi sa mga lugar nila nagkakapira na lang tabi BPNRI na mga private vehicles digdi sa area boda nagralakaw-lakaw na mga teenager na lalaki tabi BPNRI digdi sa babang parte sa may pasiring sa bunga area mga sitwasyon sa oras na ini tabi BP. Okay. Roger, so yan tabi BP na mga dagdag na istorya sa padagos na pagsubaybayan na mobile unit digdi sa satong kinamumugtakan. Ako po si Lawrence Burse Bartena, mobile unit DCGB. Sabi ni Paring Jerry nagraheda pwede man baga ngaya pa di ikapadi kung ano mga style mo pa din na mga suggestion mo sa kuya pa di so gari iba pa din mga suggestion mo maray na hapon tabi sa mo pa di Jerry Grahida sa Barangay Binanwahan. Alarmario po nasa linya. Paringal, good morning, go. Good afternoon, go ahead. Luway naman ang paros mo niyan kumpara kan Kasubago digdi sa southern area kan Legazpi pali mga 1 hour man almost na makusog talaga so doon kan paros kasabayan na makusog na paguran pero so far dahil man masyado ki damage sa mga pananom ta dati ng damage. Dinamage na ni Quinta, dinamage na ni Rolly, kaya dahil na masyado, din damage so yan, although na mga sarong oras man nagturokuso so paro sa area ini. Ang Uran, medyo nagkurokalma na, kumparakan Kasubago, dahil man masyado, kinamonitor kitang pagbabaha digdi sa southern, taharos ang mga salog digdi, nawagpuan digdi sa may Taysan, talagang minabugsok ini, minawawa dyan sa barangay 15. Pasiring dyan sa barangay Dapdap. Isirin man kaya ng sitwasyon, kana mga salog man, nahali digdi sa may istansa, minabugsok digdi sa Tula-Tula, minagi dyan sa Marquez, talagang diretso man iyan, intero iyan sa Dapdap. Minaluwas, kaya dahil masyado, itang na-monitor na pagbabaha digdi sa mga parteng ini sa may mga bulod ng parte sa Legazpi City. So para yan ang kamugtakan digdio pero ang mga tao talagang nakasaray pa sa mga harong talagang nagpapasiguro man may mga gamit pa man siyempre sa mga light materials na mga harong
posibleng italbo ko sa may nagkataga doon pa man. Aha. Nawala, Ronald? Naputol? Naputol. Sabi ni station manager Sugar Ray kang Sugar Asukar kan OKFM. Kaya nga niya po sir lumaog kaya lang kamang. Sugar Asukar na yun. Ano naman nagkaili si panglalaki. Yung manang ganda eh. Makamang palao. Yan ang yung pick-up na law of cause and effect. Ayos ka man tabi, amigong Buboy, San Pablo. Minarluwasan sa tuyang mga tali. Pag-abot ka, pag-araw ka ng sitwasyon na di. Minarluwasan tali. Pare na hapon tabi, Engineer Mer Legaspi. Ang suggestion ng Engineer Mer, kung may nalaom nga niya, extend na lang ang check-in hour. Pwede. Pwede ma. Pwede ma. Engineer Mer, good afternoon. Jimmy Nasalita. Jim, kumusta dyan, Jim, sa 3rd District? Yes, salamat kagi BP. Kalangit noon, natural, madampog, marik na madiklom, kalangit ng darakan na dampog sa mga oras na ni. Pero, location niya itong ngunyan digdi sa Banoan ka na Kamalig. Bako man masyado makusugunan bagsakan uran ta, BP. Oo. Natural sa nang uran ini. Minsan may minadang kuros man na paros-paros pero bago man masyado makusugon and taod-taod ta pag okay na ining kabayo ta medyo pinadara ngo na niya. Pinadara ngo na niya to ta kuana. Gutom na. Malibot na tabi kita, BP. Ngunyan, nakauro niya to si Sir J. Acuña. An appointment pagabot sa pagreparo sa mga tinampo. Tinawa na siya na pinagdirihiran na siya ki instruction kan District Engineer kan District DPWH si Engineer Salome Sartilio na magluwas na so apat na team na pinagbilog ngayon na mariparo o makliring kan tinampo. In kaso kunigwanin mga nagrasay na bulod o binaha na lugar at least maitaong ladawan sa mga taga DPWH kung saan pwede mag-aragian na mga bihikulos in kaso magkulpa na an epekto kan na bagyong si Ulysses na BBP. Sigun kay Sir J. Acuña, apat na team na ini ang sarong team hali sa Paulo going to Agos Pulangi. Duman man inda hilingon an sitwasyon ka na tinampo. Ang sarong team naman from Paulo District Office kan DPWH to Barangay Travisia, Ginubatan. Ayun. Ang saro naman, Andre Reparahon, Ligaw to Tabaco Road. Ang saro naman, Ligaw Piodoran Road. Yan, ika-consolidate yan report na yan. And kung ano ang resulta ta BBP, makakanto sense sa to ya tanganing may paabot ba niya to sa to mga tagantabay kung possible gabos an mga agyan mayor at tinampo digdi sa district of Banalbay. Pero Jimmy, so Sabloyon Road na nagkaibaga ki erosion so parte kang tinampo. Naayos na ito? Naayos na ito sa Sabloyon area? Dahil man ito, maestra, kung ito, bilog sa tinampo, pero sa irarom, wala naman. Dahil man ito pwede mag-agi duman ang mga magagabat na lunadan siring kan truck. Pwede sa mga light vehicle. Iyo. Truck pwede, so daing laman, daing karga. Ayan ang base sa pakipag-ulay niya to sa Kapitan ABC Federation President duman. Sa ligaw si Kapitan Jorlan Buelio ang barangay na si BBP. Sakop niya ito na lugar na medyo nagpararasay so sa iraram kan na tinampo durante kan bagyong Rolly ta BBP. Okay. Sa Libon, sigon kay Sir Ian, anim diarari mo sa Libon, makusog an iban paros duman ta BBP, makusugan paros na sa mo yan. May bahat na dadaman. Sabi ni hindi ko lang na-identify ni Dr. Serdico sa partido man, pero sa 3rd District may mga areas ng halangkawan tubig. So dati to sa Sitio Paclason 4. Ayun, natural ito naman. Na talagang na-apal ito. Maski daing bagyo,
Nagbabaha. Basta may uran, bigbabaha na ito. Ang tao duman, aram na rin daan, duman, Yes. peligro. Yes. Oh. Iyo man sinan medyo pagkakaiba na BBP, Libon, medyo makusog daan paro sigun kay Sir Ian Siciliano, an uran, arog kan digdi sa ibang area. Medyo sustenido an uran, pero bakuman makusogon ta BBP. Oh, okay. Okay. Yan ang mga dagdag na informasyon, sitwasyon digdi sa 3rd District, Jimmy Nasalita, DCG Binyon. Salamat Jimmy sa report. Sabi ni amigong Nong kang sa Nong Smith Shop, Migo, so truck ko natrap na sa Kamsur. Makusugo na daw ang paros duman. Iyo saro po sa mga lugar na pwedeng agihan tabi kang Bagyo, tabi amigong Nong. Iyo tabi ang Camarines Sur, tapos parting Camarines Norte. Kaya yan tabi ang pwede mananggad na makusog ang paros duman mga tugang sa ereyang ito. Okay? So tuloy-tuloy tayo. 1:26. May time check ka, Ronald? May time check ang 1:30. Sige daw. Magkukupalagon si Renz Luna. Ay, nagtanong muna si Renz. Sige, Renz. Good afternoon, Renz. Kumusta ang daraga? Yes, maray na hapon ta PPPLC na maray na hapon sa mga parantabe. Medyo nagrulaylo naman na uran asin na paros digdi sa kuyang area of responsibility. Kumpara ka sa bagong auto, saktong alas 12, medyo makusog-kusog pa, may bugso. Pero ngunyan, igwang paros, pero medyo nagluway-luway na tabi pipi. Magin man ang pag-uran, ito yung kapalibotan. Mientras tanto, sa iba pa niya mga bareta, kalbaryo ngunyan dyan sa barangay Busay, Daragalbay, ang posibleng padagos sa paglubog na kagsawa Ruins Park sa materyales. Ini ang pinaulambitan sa DCG Binyos ni Kapitan Ramon Nidua, ang kapitan dyan sa nanambitan ng barangay na kung sayang sinabi na base naman yan sa assessment sa isang barangay council, maginman kan na municipal engineering office, nagluluwas ta BBP na mas halangkaw na. So level kay di ang mga materyales na yaon dyan sa may parteng pamitisan kan Bulkan Mayon kaysa digdi sa mismong barangay kan Busay. Kaya ang sa indang ipinagbabahala ngunyan, nagkasuman na magduro-diretso pa ang pag-uran hanggang atsa na pagkabanggi. Posibleng padagos ng maibulos ang mga nakastak na mga materyales dyan sa may parting Budyaw Channel, pasiring digdi sa Busay, partikular digdi sa Kagsawa Ruins Park. Kaya ngunyan tabi BP sa pagpalakpan kan DCG Binyos, ano nang bisa ng opisyal sa iyong sinabi na nagsuwestyo naman siya digdi sa DPWH, asin sa Provincial Engineering Office kung saan kung po pwede gabaon na palanaw, gabaon na lugod ini yung spillway digdi sa may parting Busay aning makabuelo na ining mga graba maging ang mga gapo asin dahil na pa magliko pa ning direksyon pasiring digdi sa Kagsawa or it's either digdi man sa mga barangay. Pero sigun digdi kay Provincial Engineer Dante Baclao, sigun sa indang pag-follow up dahil ni magiging o dahil ni mangyayari na paggaba kan spillway dahil na ang ginamit na budget tabi BP base digdi sa Provincial Engineering Office, ang ginamit na budget sa pagpapagibo kan spillway halin sa Malampaya na kung sa ining Malampaya nga ni tabi BP may kaso pa o may pending na kaso. Kaya sa ngunyan dahil ini tinugutan kang COA ining pinagsuwestyon kan Barangay Council kan Barangay Busay na gabaon na lugod ining spillway dahil tayo ang nagkakausa tanganing mastak ining mga materyales na posible pang ibulos pababa digdi sa Kagsawa Ruins Park hanggang sa posibleng mangyari na wala nang mailing digdi sa Kagsawa kundi ini nasa ng bell tower na solamente na yung ang sikat na tourist spot digdi sa Banuan kan daraga kasarabay naman ng Kalbaryo kan mga kaharungan digdi man sa parteng gilid kan Barangay Busay. Yan BP ang mga dagdag na barangay digdi sa luwas para gusto man pag-follow up kan Barangay Council man kan LGU sa pag-agad man ng asistensya sa gobyerno provinsyal tanganing maali maski puro paano ang mga nakabara na mga materyales digdi sa salog sa Barangay Busay, Daragalbay. Yan BP ang madagdag na bareta. Renz Luna, DCG. Salamat Renz Luna sa report. Hali po dyan sa luwas. Sitwasyon tabi mga tugang sa Daragalbay, yan ang mga ereyang yan, permian pinagbabaha. Magpun pa ka ito, yan na Kilikaw Spillway na yan,
Iyan tabi na sa maitaas na parte kang Busay, Budyaw, Salvacion, pasirin dyan sa Malubago area. Talagang hello, Mayor Vic, maray na hapon po si Henry ni sa DCGB. Opo, Mayor, pasensya na ha. Nagpaapod pa ako mangungumusta lamang po kami kan sitwasyon sabi po gari nagpuuna na magbulos ang lahar diyan sa may parte kang Budyaw area and Salvacion area. Kumusta po ang report tabi kay ni sa mo, Mayor, diyan po sa Daraga? Kaso bagong mga alas 9, nag-personal po akong nagbisita sa mga gali sa Kagsawa. Nag-clearing po kita duman sa itong spillway. Ito nga ni kasuhapon, pagkatabang mo po, naghagad ako ng asistensya sa DPWH kay District Engineer Danilo Villa. Opo. Na kung pwede sabi ko, parang kaumi na itong spillway duman. Medyo nakaharang po ito sa pagbulos kang tubig. Tayo po susarap man sa rason na medyo naglaog duman sa Kagsawa so mga lahar. Kaya sabi ko nga ni kay DE, kung pwede matabangan kaming rangkaw na lang ito para diretso po ang bulos kang tubig duman. Kaya kasuhapon, sa katabangan man po kang barangay council kang Busay, as in mga nagkapirang may mga equipment po duman sa Busay, tabang po mag-clearing operation duman sa parte kong Kagsawa. Iyo. So ito pong spillway tabi, Mayor, iyo so nakakaulang lugod sa bulos kang tubig. Opo. Tama, nagbalik so tubig, pabalik sa Kagsawa lugod, balago sa Kagsawa. Area. Yung Opo. Kaya medyo, isa ro man po ito so naman nakadagdag. Tapos siyempre po, naulangan, dahil maray nakabulos, napuno so dike, nag-spill duman sa property kang Kagsawa Park. Ayun. Baka yun talaga ito, Mayor, ang purpose ka ito. Tanga po nga, spillway. Kaya lang, dapat di nag-spill maray. Nangyari. Okay, so ano po, nagtugot ta. Kasi bago may report si Renz tungkol niya na may request mananggad ka muna rang kahon na ito. Nagtugot po si Engineer Villa kan plano. Ayo po, dahil man po. Sa pagbisita kong naramdaman po nindo, pagbisita ni Secretary Villar, yung man so rekomendasyon kang Regional Director, sabi niya sa kuya, kuhanin daw, i-demolish yung spillway. Yung spillway. Halaba ito? Halaba baga yan eh. Opo. Pero kasuha po na luway-luwayan po ninda. Kataba ang mga duman maski si Konsihal Jununyas nagtabang man. Iyo po. So kung yan yung i-demolish, may alternative na. Sa bagay, may tinampuan sa ibong, di ba? May tinampuan na po. So tulay duman na sa taas. Yun na po piyagamit. Okay man. Opo. Itong tulay, okay. Totalang ito eh. Dahil masyado ito. So medyo na clear baka lamang, so ano po, dahil na nagbalik duman sa Kagsawa so tubig. Ngunyan po, medyo maluya-luya lang ngunyan. Mabisita po ako duman ngunyan kung ano naman nangyari. Pero kasuhapon, medyo may tubig pa talaga. Pero dahil ako mangalas kung maglaog girara, ito medyo nakul na sa bulos kang lahar kasabago. Iyo po. Dayor kimapiktaran initabi na residente mo dyan sa Busay and Kataraning po na barangay? Ayun pigatakutan tayo ning sa dili sa may parte kang Busay, Banyag, Kulyat, asin Binitayan, kung baka sabi ko itong sa highway na bago pong pigibo kong nahiling po ganin tabi, Sir Henry, ning Duterte Highway. Yeah, opo. Itong pangyari kang Typhoon Rolly, medyo harani na sa taas, kaya yung pigatakutan mo yan. Pero nga ang pasalamat dahil masyado na-discoid ang buhay. So, ining Duterte Highway na pig-construct dyan, medyo elevated man baga tabi yun Di man siya makakaharang in case na mag-overflow ang tubig halilig sa salog? Makakatabang makaharang na itong mga residente duman sa pagtarami. Mas nakatabang lugod Nakakatabang po. Nakatabang lugod para sa tubig ay mag-usap ngayon sa mga residentes. Po. Actually, iyan mas na po medyo gari delikadong area paghali diyan sa may Busay. Itong pigatakutan araw mo tabi, Sir Henry. Nagbabaralikan bagan mga kwan dyan. So may mga harong na duman sa relocation area, halos may mga tao na naman, Iyo.
I see. Kaya sana day po anyway, sa mga tao po diyan gabos man tabi yor naka-evacuate. Opo. Sa permi ko pong pagiram ng mga barangay official. Lalo na rin sa mga gilid kang river na pwede mag-evacuate muna. Okay. Sabi po ni Dr. Cedric, kan ma-interview ko siya kaso hapon, iyan po na mga galista dyan sa may pamitisan kan mayon, halos pano na tabi yor gabos? Tama po. Panoon po ngunyan? Panoon yan. So ano po ang implikasyon kan na iling nindo sa mga residentes mo dyan ngaya sa Busay, Budyaw, Alcala, Matnog, ano pang barangay na yaon dyan? Na mga yaon po sa gari Abaga o sa gari harani sa slope kan Bulkan mayon tabi Mayor? Iyo po nga yung pigatakutan baka sa sobra lalo nang ngunyan na uran. Mabisita ko ngunyan. Ano yung pigatakutan mi kung sain-sain naman magluwasin ng mga lahat. Oo. Kaya nga dapat sabi ko nga kung pwede ma-dredge ining gali. Oo, kung mapano yan, arog ka nangyari baga po sa Matanag, sa San Francisco, sa Ginubatan, Travessia, naghanap ki bagong agihan po so lahar flow. Tama po, iyo po ang observation mi mandig diyo. Iyo, so sana, di po dyan yun sa taas mo ki nagkakwari? Sa ngunyan kasuhap, pirangal daw na, tulungal daw na nagpa-inspection ako, dahil ngunyan activities duman sa mga nag-aquari. Oo, pero may quarry site po dyan. Ikaw po, Dakulon? Dakulon yor? Ayo po. Mga legal po ini? Sa iba, dahil mga permit, pero nag-operate sila. Ay, sus ko. So iba so iba, medyo... Dakul pong dae. Okay. So, ano pang, kung araw ka yun ang sitwasyon, ano pang indikasyon kaan? Pues, posible daw yan na maka-apekta sa mga kababayan ta dyan, tabi? Ang dapat nga itabi, Sir Henry, dapat sa tamang lugar sinda ma-quarry. Kung sain-sain na sana. Tapos siyempre nag-losin na kaansukan. So, foundation. So, surface. So, daga. Kakakuan siya. Yung kwanta dito din, masyado kita bagang kuder ang lokal na gobyerno. Okay. O di, sige tabi yor, ingat na lang sa mga residentes ta dyan, abutang mangyari girara itong nangyari sa Ginubatan, sa Ayo po. Travessia, and sa Legazpi, arang kan sa pagkahandal ni Mayor Rosale. Iyo man ang pigatakutan ta, pero pirangal daw na rin man kitang aktibidades digdingo niyan. Iyo po, mas maray po na at least buda, aram na po ino ang sitwasyon, at least na makapaghandaan mga residentes ta sa barangay. Opo. Mayor, salamaton pong maray. Salamatan po. Opo, thank you. Mga tugang, Mayor Vic Perete, Kang Daraga Albay. Okay? So yan tabi, may nagkakwari paran Ronald duman sa taas. May nagkakwari. Sabi ni Mayor, so iba da may permit, so iba da Ay, na naman kita. O madali lang. Taon ni si may pinadarang picture. Sa ininita ay Budyaw Salvasyon Lahar Acting Up Maninila Lahar Channel. Thank you tabi amigo Rick, thank you Pulangi River full. So Pulangi ay halangkaw na ang tubig sa Pulangi. Thank you tabi amigong Rika sa Maninila. Ining Maninilang ini dyan sa maitaas na parte kang Ginubatan. Sus ko, kadakol kang nakatambak na na volcanic material na pwedeng ibaba. Budyaw. Sige tabi Rick, thank you sa pinadara mo sa kuyang picture. Makangiri pag-arugan ang sitwasyon. Kaya rakmang sa tuya tabi na mga kababayan. Sana ini na quarry operations may regulate iyang kitultul. Ma-monitor kitultul ang implementasyon kaantan. Ang mga kababayan tapo nagsakripisyo. Sabi nga ni Bishop Bailon kan mag-react duman sa programa takan sarungal daw. Ang dapat na mga action plan ngunyan kung paano po nadain na maulit ang nangyari sa Ginubatan. Kaya kung paano po nadainin buhay na nadadanyaran, nadadamay sa sinabi ng mga aktibidad. As in, urog sa gabos ngayon, sabi ni Bishop Joel Bailon,
na ang pagrespeto sa satuya tabi na kapalibutan. Pero kung bigla ta sa nang didorulis, mga tugang ang kapalibutan ta, dulisan ng dulis sa mga naka-stack, mga stack file dyan. Pag naglosen yan, uminuran, ibubuhos yan, permina, ang naturalesa, mga tugang kang naturalisa kang bakan tubig, naghahanap tabi ang kihababa na lugar. Balikan ta si Jomar Bien sa dagdag na report, 18 bago mag-alas 2. Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning, good afternoon sa mga parantabay. Nagluya-luya na kiditang paros pero may mga bugso pang minaabot bigla sa Banwaan kan Tiwi. Ini ang pikumpirmar ngunyan sa DCGB News ni Mr. Manuel Damo ang action man kan MDRRMC kan Banwaan kan Tiwi. Susub kay Damo na tubig o uran ang pigsasapar ninda ngunyan apuwer kay itong pagluya kan paros na bigla sa nang minabugso ni di paman. Asi naglalaom siya na taud-taud lang baka magkalma na ang paros. Pero ang tigya-adita niya, ang padagos na paguran. Katakot kan bagay na ini, sinabi ni Damo, na sa presente, dahil sindang pinaglalaoman na pwedeng maging casualty kini. Dahilan sa ibang mga o halos kapos na mga residentes na nasa flood-prone area, landslide-prone area, iyon sa indang na evacuar. Nagkaigwa pa nga ni force evacuation sa nagkapirang residentes sa sarong barangay kasubaago sa mga pulis dahil ang may nagsasayo man na mag-evacuar. Alagad pinaurog na MDRMO ang force evacuation kung kaya na isungsong mangdirare sa evacuation center ang nagkapirang pamilyang ini na nagdudunong-dunungan. Pinahayag ni Mr. Damo sa pagkikipag-olay sa DCGB News na ang mga evacuees na ining kadaklan na nasa landslide prone area, iyong hali sa 8 barangay na pasiring duman sa direksyon kan Sangay, Camarines Sur. Kayang sinabi na oras na makalapos ining kalamidad, ang mapapauli sa naninda na mga evacuees, iyo itong sumanga ang istaran, iyo ang supig babaha. Dahilan ta pag kupya kan tubig, pag kulpa kan tubig, dahil naman nga sinda babahaon. Ang problema, itong sumanga na sa landslide prone area, dahil hindi pwedeng mapauli basta-basta, pwedeng sa aga o sa mga masunod pang aldaw. Depende sa assessment kan daga, lalo pat inagihan man kan bagyong Rolly, asin sinabaya sinundan kaining bagyong Ulysses, malamang na natumtum ng maray sudaga, kaya delikado na pag-aadalang paninda ang sitwasyon antes na papaulion ang mga evacuees na kinuangunan nila paramihan trasali duman sa landslide prone area. Katakot kan bagay na ini mantinido man na nasa evacuation center ang 174 pamilya. Apuera yan kan mga bagong nag-evacuar ngunyan, ining 174 pamilya, iyo ini so mga naapektaran kan minaging bagyong Rolling na totally wash out ang mga residensya asin sa kunyan padagos pang nasa pangangataman kan lokal na gobyerno kan Tiwi Albay. Pero assume daw tabi Jomar, dahil mga medyo ano yan, mga sabi nga ni medyo ngerhat na mga bareta, no? Dahil tabing VP Henry, iyon ang nga naisasabi ni Mr. Damo na evacuar ninda sumanga nasa peligrosong lugar. So, dahil sinda naglalaom nin ano pa man na hindi kaaya-ayang mga pangyayari sa Tiwi. Yes. Okay. So, yan ang sitwasyon. May connection ang cellphone. May connection na sa inday. Kuryente na lang inday. Kasod man nagabot so cellphone. So, ano ninda? Okay. Yan ang report. Jomar Bien. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa 3rd District Canalbay. Mga tugang 12 minutos bago mag-abot ang alas 2. Padagos ka mo nag-antabay. Digdi po sa DCGB. Asin sa sabayan pong nadadangog sa 97.1 OK FM. Gusto ko
okay ka. Ini pong importante na mga informasyon ko niyan, mag-aalas 2 na po nin hapon. Third taon, pagtukon ni Pading Marta, 11, tama, mga 2 o'clock, past 2 o'clock, iga po ki-update kayan ang pag-asa, no? Tabi, mga tugang, pero sa iling ko, medyo kuha na kita, ha? Sabi ni Ariel Casabago, kan mag-uron kami before, mga 12:30, paharayo naman. Paluay-luway na paharayo si bagyo sa Tuya. Kuminaskas ini mga tugang sa dalaga na 20 kilometers per hour. Pero ilingan mo ang paros niyang daradara 125. Mga tugang to 155 kilometers per hour. Iyan tabi ang niyang paros. Habang papalaog mga tugang si Kwan, initabi na bagyong ini. Nasa langilang, ang langilang kaan mga nasa mga 500 kilometers per hour. Kaya sa liwat na naman nagka-experience po nin makusog na tama nin paros, mga tugang probinsya nin Catanduanes sa konfirmasyon tabi ni Governor Buboy Coa. Pero digdi sa DCGB din nagbaha di ba? Alaway sa anong tubig dyan sa baba? Di kitang masyadong tubig dyan sa baba, no? Wala, Ronald? Wala. At least na, bako masyadong makusog ang anday taaram kung paglipas ka ini. Sabi ni Ariel, sa Mudyo, hanggang Daabanggi, mauran tabian sa Tuya nakapalibutan. Ilingon ta kung sa aga, bata, di na kitang kuryente, mga tugang sa palibot, magtaga-prepara na lang po kita, mga tugang maray na ilaw, na pwede niya itong magamit sa pagkabanggi. Okay? Ano daw ang piglaugan? Noel, para pasaway naman nga na. Amigo kong ini na naman na. Mga style muna naman. Okay, sandali. Tamay pinadaras ako si amigong Roderick. Sa Kirangay area, sa Kirangay palan, sus ko ang mga spillway. Ano? May bako akong nahiling na pinicture ni Rick. Thank you, Tabi Roderick. Pwede ko yun gumagamit na mga picture mo sa Facebook me. Say mo niyo. May kuno ang kama na iba. Pero magayon mga picture mo Magayon Tabi na yan. Si Mona Verdejo, may pinadal sa ko, sa kwan po ini, sa Catanduanes ini. Inisipigataram ni Mayor, ni Governor Cuba Casabago kan ma-interview niya to. So, sarong lugar duman sa Bagamano, Catanduanes, Barangay Hinipaan, sabi ni Governor, mga tugang, anagluwas tabi sa atop kan mga harong, anagluwas kan mga harong, atop na sana. Tama ining picture na nailing ni, na pinaral sa Tuya digdi. Thank you, Tabi, Brother Mon Verdejo. Ang buda kay Ate Lodi, good afternoon Tabi, ang lugar na ang mag-agom na may masiram Tabi na laing, masiram may nagibong laing, buda imbutido, ito? Pinanamit sa ko. Imbutido, tama ba yun? Pinanamit mo sa ko, Tabi. Tama. Imbutido ba yun? Tama. Masiramon. Tabi. Dahil pa pala naka-order, taso aki ko, dahil pa masyado dahil pa nag-request ako ya. Taso aki ko, namuyahon kayo ito, buda si Macy's. Sabi ni, yan? Ini mga paradang mga sarawayon ka mo. Okay. Good afternoon, Tabi. Ito. Talagang rampant ang quarrying dito sa Ginubatan. Tapos tinatanggi na may quarrying dito. Mismo ako nakakita ko araw-araw ang quarry dito sa Travesilla dahil walang sigit. Patumanggang pagkakwari, lumambot ang pundasyon ng lupa na sinabayan ng malakas na ulan. Kaya dinala at tinabunan ang malaking bato at buhangin na may halong putik ang kabahayan dito sa Travesilla. Sige po. Thank you, Tabi. Salamat sa nag-text
Happy birthday birthday na Ate Lodi ngunyan tabi Bossing Gani ng PS Bank. Si Sana Lodi ni tabi amigo. Sa Ate Lodi ng birthday ho inimpigataramong may birthday. Oh, happy birthday. Tama si Ate Lodi na Verdejo. Ate Lodi, happy birthday po sa imo ha. Sabi ni Manager Gani ng PS Bank ha. Happy birthday tabi Ate Lodi. Siring manali pansa mo digi po sa DCGB. Ate Lodi Verdejo, happy birthday. Henry, mahapot lang tabi ako kang supply kan tubig sa Legazpi wara pa bo. Ay sus ko, may problema po kita supply nin tubig. Nag-off iyan pa minsan-minsan tabi ka pahingaluan tabi ang generator. Sabi tabi kan LCWD. Buda sabi man ni Mayor. Okay, dai pa palan mate mapauli evacuate. Ay dai pa tabi mate Kapitan Doris, wala pa pong instruction. Wala pa tabing instruction Kapitan Doris, classmate, ang para sa pagpapauli kayan. Day patabi tapos yaong pasatuya tabi ang bagyo. Okay? Nagawi sila ang paros. Di ko sabihin tabi kayan tabi Ate Lodi, Ate Babes. Makusog po ang paros. Pag-arog kayan ang sitwasyon. Okay? Good afternoon tabi Henry M. Signal number 2 po ang Albay. Tabi. Until now po, ang Albay po, signal number 2, susog po sa Pag-asa. Taon, 11 o'clock sa bulletin ninda, after 4 hours or 3 hours, igwasin na kipig papalawas tabi na analysis. Lilingon ta kun hain na tabi, mga tugang si Gani, si Gani, si Ulysses. Tabi, pangyari, iwanan ako ni amigong Gani. Okay. Sandali lang, tayo unta muna sa mga nakatutok tabi sa Facebook Live natin. Pasensya na po kamo ha. Dahil pati palan sa Camarines Norte. Poblacion South, San Jose, Panganiban, Camarines Norte. Mga tugang baha naman sa Camarines Norte. Yan pinadara sa tuya na mga video sa pagitabi kan DCGB News Online. So ingat po kita ha. Tangani mga tugang na sana ining mas dakol ang nare-report na baha kumpara duman sa bagyo, kumpara po duman sa kwan kay kay Rolly. Ito baga, pakabang nagko-cover kita, paros po sa imong madangoga, makusog na paros. Pero ngunyan po, baha mga tugang talaga. Gusto sabihin, mas dakol tabing paros andara ni Typhoon Rolly, hindi po sa palibot. Nasa Ginubatan Albay, si Shi Fajarillo, Lucilin Ebuenga, ano po update? Ako na po ito. Nasimbag ko na po ini Madam Lucilin Ebuenga. Paul Byrne, download nyo mga ka-DCGB ang app na windy.com. Okay. Buda, yung DCGB Live app, i-download po nindong sa may mga Android phone. Kung imbis na halimbawa ngayon, nag-Facebook Live, kung sinong gari-radyo sa naang dating, download po nindong ang DCGB Live app sa sendong mga Android phone. Sa Play Store baga, buda sa Google, pagkaan? Sa may Android phone, buda may Apple, may iPhone, yan. I-download po nindo yan, mayanangog po nindo ang DCGB pag may internet connection ka mo, gari masana po radyo. Kumusta ang panahon sa First District Canalbay? Mauran po buda mabaha, sabi ni Edward Hanyola. Raymond Montero, asin sa bilog na Bicolandia, watching from Taiwan, keep safe. Mga Bicolanos, Jeffrey Alcazar, dyan tabi sa may spillway Kambunga, sige ngunyan ang quarry, maski may mga taga-Penro, maski pasyaran mo po, Sir Henry. Salamat po, garimain makusog na nasa likod kaan. Iyo, inipigitara mo tabi, Jeffrey, pig-confirm yan ni Mayor. Pig-confirm yan ni Mayor. Nadakop niya mismo Deng permit, sabi ni Mayor Rosal. Lars Manjares, oy, guwapo ka ngaya palan sa man si Lars na Raymond Montero, maski sa personal, masyado si Raymond na.
Kate Richard, 2 p.m. po ang high tide. Okay na to, nagkabara sa Sir Henry, sa Sunday mabisita kami sa taas. Forward ko po sa iyo mga picture. Sige tabi Kate Richard. Salamat paki-forward mo sa Kuya Suiba ha. Thank you sa effort. Buda sa ipapadara mo. Tabako, pabugso-bugso ang paros, makusog ang paros, sabi ni G. Azucena. Kuya G, maray na hapon. Dennis Buaco, sain na po. Sutugang kan Bagyong Yolanda. Si Pigahana pa tabi. Ay, Pigahana pa. Medyo may padistansya na po sa tuyang lugar. Lynn Bisa, stay safe Bicolandia from Kuwait land. Okay na to. Okay, sige po. Okay, so yan tabi mga tugang aniba pa niya itong mga comments niya na paghahapon. O bueno, maparam na muna po ako. Si Pading Mar naman ang masunod. Tapos after ni Pading Mar, masunod po mga tugang si Pio Fernandez sa tuyang special broadcast. Ngunyang pong hapon, digdi po sa DCGB. Hanggang po kita ngunyan 12 midnight para mamonitor mitabi ang sitwasyon kan bagyong si ano yan ha. Tampi kaga pantatabi digdi baka biglang bumuhusan makusog na uran. Ano? Kaya hanggang po kitang 12 midnight ngunyan ito yung special broadcast para po sa Indogabos na mga paraan tabay. So bagyo, sabi ni Ariel mga 4 o'clock or 5 o'clock. Baka malampas na po yan. Sa tuwing na lugar, ang kwanta lang digdi, ang babantayan ta po, litong ko lang, yan po mga tugang na padagos na pag-uran. Tabaka magkausa po iyanin baha. Sabi baga ni Governor Kuwa, kan uminagi sa inda duman sa lugar ninda, akasubago, nakaurunta, maloy, suparos, triple, suparos na na-experience ninda duman, pagtuluhon, kan tuminama si Rolly. Gusto sabihin, bako masyadong makusog duman so na-experience na Governor Kuwa. Kaya lang, ang makusog po sa katanduan is uran. Makusugon da tabi sa uran. So baka ang uran na ito mabot sa tuya digdi, magresulta man iyan mga tugang sa tubig baha sa tuya tabi na kapalibutan. Kaya ang tabayanan ta po, ang pag-uran asin pagbabaha po mga tugang, sana day mangyari sa tuya tabi na palibot. Okay? O sige, mga tugang salamat. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Goodbye. Mardila, susunod na po sa special broadcast sa DCG. Kaya po muna ang Horacio Imperata bago po sa iba pang mga informasyon. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibig mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to sa ngunyan, alas 2:01 nin pagkahapon. Mga tugang, diretso na po kita sa tuya pong special coverage, special broadcast para po sa Typhoon Ulysses. Ngunyan po na pagka hapon ng Miyerkules. And siyempre, kasabay ito po sa ating special broadcast ang katuya pong tugang na istasyon, ang OKFM Legazpi. Ganyan pong aldaw ng Miyerkules. Ingat po sa mga lugar, mga tugang na nasa hababa. Pigagian ng baha. Pigagian ng lahar. Medyo matubig po tabi ining daradana kan bagyong Ulysses. Kumusta mga taga-Bantabay, Luzon, Visayas, Mindanao? Sa pangarap po kasatuya pong mga bossing sa PBN Broadcasting Network Incorporated. Siyempre sa tuya po na chairman emeritus na si Sir George Bayona. Ngayon po ang nagpamana sa muya sa pag-arog ganing may mga kalamidad. Dapat na yaon kami pirmi. Siyempre si Ma'am Brenda, sumayo mong presidente. At saka si Sir Nonoy Locsin, sumayang Vice President for Engineering. Kasabay siyempre dyan sa samuya po na Executive Vice President. At siyempre sa samuya po na Concurrent Station Manager kan DCJB. EVP Glenn Barcelon. Kasabay taman siyempre si VP Henry Maceda, sinong bilog na tropa. Kampaya siya na Pio Fernandez, News Director Edwin, yaw na Mega Force Patrol, si Lowens, si Ann, si Al, si Renz, pagkatapos si Pading Jomar, at saka siyempre niya po duman mga tunga sa 3rd District. Kasabay ito dyan si Jimmy Nasalita. Sa technical side, niya po dyan si Bonjing Tanay. Kasabay taman mga tugang si Ronald Baldo. Siyempre sa social media department, as tuya pong IT, Mark Shand Madrid. And dyan po sa OKFM Legazpi, kasabay niya to dyan si SM Sugar Ray. Si DJ Toyang, Isko ano nga? At saka si Nonoy Palaboy. At saka si Emilio Milyonaryo. Sa Indo ka, boss! Mga kapatid, dire-diretso ko sa pong coverage ko niya na pagkahapon. And hopefully, mga tugang, sa mga masunod na oras, mag-improve na ang sa tuya pong sitwasyon. Pero sabi po ni Dr. Cedric Kasubago, ibang namamati ito sa Legazpi, ibang namamati duman sa Tabaco, sa Tiwi, sa Malinaw, diyan po sa Libon, sa Pulangi, sa Uwas, dahil kunyan, hararanisin na duman. Yan, okay? And good morning na po, ay good afternoon na po, Kada ko lang mga lugar ng naglulubog tabi, kaya ingat po kita, okay? So, duman po sa ano yan, sa mga pigapadara ng mga pictures, medyo nag-uubag ang mga salog, ano. May mga lugar man na medyo nag-angat-angat na ang tubig, may mga pabuko-buko na, kaya iyo po yan sa papasabi kan mga kababayan ta na dapat, mag-arali kita dyan, tanganing di kita madiskwido, okay? Yan, meron tayong tawag, sino kaya ito, Kanina pa itong tawag sa atin, okay? Okay, yan. Hello, Tabi. Hello, Marina po, Tabi. Opo, siya po ini. Si Harold Nuevo. Ano lamang, Tabi, boss? Maki-update lang ako sa Baguio. Ano, kumusta na po ang Baguio ta?
wala pa so ang alas 2 tayo pigala to sa pang alas 2 ano at tanya ang tanig di sa kasuwago pang alas 11 luma na ini alawig na dinalagan o basta ang bagyo kasuwago ng alas 11 o to duman sa itaas kang Catanduanes iya taos nagdadalagan sa pasiring duman sa northing parte kang Camarines Sur signal number 3 ang Catanduanes Camarines Sur Camarines Norte signal number 2 ang Albay Sorsogon Burias Island at Sinticaw. Ang ano po, ang distansya po kang sa Legazpi sa bagyong iyan. Ano? Kasubago tabi na alas 11, ang distansya niya nasa 160 kilometros hali isa mata. Pero, nasa loob po manggiraray kita kan lawas kang bagyo, maiwas po tabi ang bagyo. 500 kilometros ang diametro, ang kabangagan 250. Opo. Kaya iyan na mamatenta na may mga pagkusog ning paros, pagkatapos may mga pag-uuran tabi. Iyan na po, sir. Yes, sir. Si Harold, laki ni Lola nyo na ibo. Ayan po, ingat na lang tabi. Pare, matubig baga dyan sa may saindo, mag-ingat lang sa tubig. Tayan ang medyo delikado mo yan. Yung nga, kung papot nga ni si Mata niya, kung tayo kaming radyo. Kumusta na lang kay Ate Loli, ha? Oo. Ayan, okay. Salamat. Okay, sige, ingat ka mo dyan, Harold. No? Ingat ka mo. Yeah. Alright, mga tugang, yung tuwan sa tuya po na caller. Ali po dyan sa luwas. Si Harold lang yun po. Aki po ang sa mga pag-iriba natin digdi si Ate Loli. Ate Loli, keep safe po tabi, ha? Keep safe. Yan, sa mga kabarangay po niya tungon yan, okay? And siyempre, dumaan po sa mga lugar man ng mga tinampo na dapat na aragihan. Yung may problema tayo sa nagkapirang lugar, okay? So main road, okay pa man. Okay pa man sa main road dahil naagian pa. Sana lang sa mga pasaway na truck, dahil na magpadalagan, na mag-adjust ka mo, magpasiring ka mo dyan sa Basod. Dyan sa Basod Bridge. Kaya man dyan nakabantay sa mga taga DPWH. Tapos, sabayan kang pulis, talagang di pwede mag-agi dyan baka marangka. Taka nakaaging rolly, iyan po na approach kan tulay, duman sa Lidong side, na danyaran na bring ka sa itong protective dike, na yaan po dyan mga tugang sa may Basud, Gali, sa may Basud Bridge. So na danyaran ito, kung nalay ka sa Legazpi, so, primerong approach na hali ka sa Lidong side, ito po ang may problema. So, sa walang parte kung patabako ka. Kaya ito, pig one way. Tatibaad kung maagiang kimagabat, bumigay. Okay? So, one way yan. Pag abot mo dyan sa may boundary kan Lidong, asimpadang area, may dakulaon dyan na karatula, na bawal ang mga heavy trucks sa lugar na yan. Pero igwapa ng ganda nagkakapira na nagbabalo o wala kan saro na nakabanggi uminalabaon Ronald so traffic dyan. Mismong si Mayor Jun nakadalagan duman asin sa mga pulis. Talaba ununo na tamay pasaway na truck na nag-antyas na magbalyo. Kung mabaralyo databi suma relief, ang sabi kan DPWH, mag-aging na dyan sa First District Engineering Office, tatatabangan sinda na mag-unload o babawasan sa karga, tapos tatabangan, ibabalyo garo sa ibang lugar, tangani na mabawas-bawasan ang gabat. Yan po tabi, para sa mga kababayan ta. Alright. Di duman sa mga tabang-tabay matubig po tabi sa palibot, kaya ingat po kita. Tangani po na dahil kita magkaigwan ng diskwedo. Iyo bagay ang pigsasabi na dahil ka mga inaano sa paros, pero ngayon ang tubig niya nakagadan. Talang po nindo ang mga, mga posts, mga tugang, talagang matubig. Maluyang ngayon paros, pero matubig. Pagkatapos, siyempre, so saturated pa yan, kambag yung rolly. So pag nadagdagan pa yan ngunyan, posible talagang may maghuros. And experience mo yan duman po mga tugang sa Santo Domingo, particular itong dalan, kung mapasiring ka mong Misibis, maagi ka mo sa Barangay Kalayo, kaya sunod ka yan, Barangay Suoton, tapos ay Sitio Suoton, tapos Salvacion, Barangay Salvacion.
O yun po yan ang mga nag-uuros na daga. May nagreligid daga po, tapos may kasunod ng daga. Dahil po sa magabat na ang daga, minauros na talaga. Dahil po ito naagihan, close to traffic po ito gabos. Kaya sumapasiring duman sa areang ito, sa mga masunod na aldaw asin oras, pag medyo mareray na malibot ka mo duman sa Banaw, sa Pili, sa Bakakay. Tanganing makabalda ka mapasiring sa Misibis. Yo. Okay. Anyway, pero ngunyan, dyan muna ka mo sa indong mga harong. Ang tayo papigdideklarar, mga tugang kan mga disaster officials na okay na, ready na. Yo. Kadako na, no? Pigumantayin ngunyan, ang Budyaw, Salvacion Budyaw Spillway, pagkatapos ining dyan sa Santo Domingo, sa Padang area, and then sa San Francisco, sa Ginubatan, tapos duman sa Pulangi, Casubago, may nagpaabot na sa tuya sa San Francisco River na critical level na, ansa inda po na lugar. Sabi ka na MDR si Pulangi. Hello? Critical na sa baha. Naglangkaw na pong maray sa tubig, kaya iyo po ang sitwasyon. Kaya tadyang baga sa lugar na yan, suali sa Camarines Sur, suali sa Albay, nagsasaralak. Iyo na nagsirbing garo, kaldiro, garo planggana, mga tugang. Kaya minalubog ang nagkapira pong mga lugar dyan. Remember, Canroli, matindi ang tama sa Uwas, sa Libon, sa Pulangi, na binaraha po tabi. Ngunyan naman, digdi po sa Satuya, iyo man yan ang mga updates. And according mga tugang sa, sa mga taga-Katanduanes, sabi ni Mayor ko, wabaga Casubago na mas makusog, tripling ngayang kusog ang paros na namatian me, kanakaagi, na roli kaysa ngunyan ngaya, mga tugang na bagyong si bagyong si Ulysses. Alright? Bueno, mga tugang duman sa mga kababayan ingat na lang po tabi. At tangani po na day kita magkaiguan ng problema, magsunod sa mga otoridad. Pag sinabing pwede na, saka na kita magdorodiskan sa pasiring sa mga harong o sa mga pigistaran Pero kung dahil pang deklarasyon, dyan sa nanguna po kita, mga tugang sa mga harong iguanang iguana pong severe weather bulletin number 14. Napigpaluwas, mga tugang ngunyan po na alas 2 din pagkahapon. I-try ta na, mga tugang na po na ng pag-asa, baka iguana. Okay? Tangani po na mas magiyahang kita, mga tugang ngunyan po na pagkahapon, sa tuya pong special coverage ngunyan. Okay? Ayan, sandali Hello, Pag-asa. Ayan. Nag-ring po tayo. Hello, Pag-asa. Hello, Pag-asa. Pag-asa po sa DCGB po tabi, si Mardela sa Legazpi. Ay, sir, pagpapakaray pa kaya alam bulletin, apat ka na lang po ulit aratsag pa. May kayo sa bulletin, may pinapakaray. Sige po tabi, sir. Salamatan, Sir Ariel. Salamat. Ayan, okay. Mga tugang, maapod giraray kita taod-taod, pinipig ko pakaray pa po, mga tugang duman po sana yan, sa bulletin. Iyo po yan pag kada alas 2, alas 11, alas 2, kada 3 hours, nagkapaluwas po ng Pag-asa ng update. Okay? Bueno, kwento mo na mga report, hali po dyan sa luwas. Tuma kita sa linya ni Luwens por si Barsena. Luwens, good afternoon, please come in. Yes, salamat tabi, partner Mar. Maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga parantabay. Location ka na mobile unit o nitabi kami, partner Mar, nagalibot-libot naman digdi sa Rizal Street area, hali sa Legazpi Port. Masisiring digdi sa Albay District sa mga oras din tabi, partner Mar. Makusog na naman bulos ka na pag-uran, asin paros tabi, partner Mar. And Casubago, medyo nagluya-luya. So, oran mo da. So, paros tabi, partner Marasin sa ngunyan, nagkakaigwa na naman din siring na sitwasyon. Oni na kami digdi sa may St. Agnes area ni Kuya Boyd. Tapos si Kuya Jing, medyo okay pa man ang sitwasyon. Tapos siniirip ni man so Bill Amor Subdivision. Dahil pa man din parang kita nin ba, so parang na pinag-expect dahil sa mga oras na ini talagang
Grabe pa pag-uran. And sa ngunyan, only didig kami sa may salog sa pabulsot bagatabi partner mar sa may Esteves area. Bako pa man tabi, so tabi partner mar na supayon. Pero talagang color brown na tubig baha sa mga oras na ini. And mga nakakapira na lang na mga bihikuloan sa tuyang nanunuparan sa ngunyan na nyaraon digdi sa luwas. Digdi sa tuyang kinamumugtakan as in sa mga lugar na pinagbabaha sa ngunyan, digdi sa Albay District, particular na digdi sa may DILG sa inutan kan DILG tabi partner mar sa mga oras na ini, wara pa nin baha so par as in anyaon sa nadigdi tubig uran boda nagkapirang duso nin padit-diit na paros tabi partner mar. Roger, so yan tabi partner mar mga dagdag na situationer hali digdi sa tuyang kinamumugtakan kay ba si Kuya Boy Mata sa mobile unit asin si Kuya Bunjing. Ako po si Luwens Burse Barcena. Thank you very much, Luwens. Mga sitwasyon po dyan sa luwas. Yan, arantabayan ta po ang report ali sa Pag-asa si Typhoon Ulysses, mga tugang, nagkusog. Asin padagos na po ining nagiro, pasiring po dumaan arane sa Quezon Aurora area. Hey, mamaya po yan, i-finalize na yan. Mientras tanto, si Pio Fernandez nasa linya. Ping, plus kami tabi. Yes, maray na hapon NMR siring man sa mga parantabay sa giraray na pinag-retirar kan Albay Public Safety and Emergency Management Office tabi NMR sa paagi ni Dr. Cedric Daep. Ang pangapuda na day na magpara pasistema na ito bagang so karal ko karkuluhan bagatabi pa Taratansyahan nga ya. Taratansyahan. Pareho kan nangyari dyan sa may barangay Padang Kasubago. Kung saan may naghagad sa indaning rescue and pinaundrahan ta pa ano na sa naman baya tabi ni Mar. Pinaagi sa City Government of Legazpi sa kuno na rescue taan threat duman tabi is lahar. Kung kaya pinagunabitan ni Dr. Cedric Daep na mantang maliwanag pangunyan na medyo puro-puruwas ang panahon so mga barangay daw, mga lugar, mga harong, mga sityo, mga iskinita na aram ninda kung ano ang peligro dyan, mag-iskusar na. Roger, tanganing day na mag-aabot sa punto na may sisiributan na naman. And ipinagunabitan pa ni Dr. Cedric Daep na nasa laog pa kita managad kan circumference kang bagyo o lawas kan bagyo. Asinan sa indang pinagbumonitor, ining na-akomodar ng volume nin uran igwa baga ni pasistema tabi ni Mar na kumantangon yan dahil pa nagbabaha posibleng natitipo na suuran dyan sa may kaitaasan kan sa tuyang probinsya o kan sa tuyang lugar taod-taod tibaan iwa-wa na yan. Roger, kung kayaan sabi ni kan sa tuyang chief kan absimo na perming maging maikmat asin andam mag-iskusar mantang may liwanag pa. Correct. Yan, NMR, ang mga dagdag na informasyon na lidig sa luwas. Ako po, si Pio Fernandez. Thank you, Maros Ping. Mga tugan yan po tabi na biso giraray ni Dr. Cedric Daep na antang maliwanag pa, kaya na magparaturutan siya. Kung naramtaman sana na delikado ang lugar ta, identified na kita bilang nasa ibabang lugar. Pero may istorya na kitang pigbabaha. May istorya na kitang inagyang kalahar. Di ba? Nagrarasay ang daga. Ay, skusar na ngunya na maliwanag pa. Iyo. Di na magparaturutan siya. Tamas maray na po ito na nasa sigurado kang lugar kaysa haraga na magitanin tabang, mga tugang, dyan na matanga-tanga na pagkatapos may nangyayari ng sitwasyon tapos pag dumanakan rescuer, di na iba. Ang mangyari. Yeah. Okay, aram mo naman sa 3rd District, nagaro matubig na duwan. Jim, plus kami, Jim. Yes, salamat tabi, Mar. Nakawaron ko pa sa naman si Ma'am Joy Maravillas, in charge sa MDRRMO. Digdi sa Banuan kan ginubatan, ta Kasubago, pura berso kakusugan kan bagsakan uran. Nagkaigwa siya ni na mga paglilibot asin pag-checkan na mga river channels digdi sa palibot kan ginubatan partikular ining nasa pamitisan kan na Bulkang Mayon, Maninila, Tandarura, Travisia, San Rafael, medyo okay pa. Pero ngunyan tabi Mar, may duwang barangay na
although dahil pa niya personal na dudumana na hiling, may informasyon ng medyo nagbubulos na suhali sa itaas Tabimar, San Rafael and Barangay Maninila. Kaya ingat-ingat na kunigwa pa dyan kay mga natatada ng mga tao o dahil pa nakaibakwar, maguro iskusar na susok sa pangapunan baga sa parita ni Banipio na magpasiguro dahil taan kalaban digde iyo an bulos na hali dyan sa pamitisan kan na Bulkang Mayon. Lalo na itong tadigdibaga kan panahon kan na bagyong Rolly Tabimar dahil naman nasusog sa river channels nagka-suiban, nagka-arapawan. Kaya maski sa insa na minadalagan baha na dahil man pinag-expectaran kan na iba at panahon kan mga minaging makukusog na bagyo araw kan rimeng dahil man nga kami digdi inagihan kayan. Kaya kumpyado kampante sinda na dahil mangyayari ito kan bagyong Rolly. Ngunyan kan bagyong Rolly iyon na nangyari. Kaya ngunyan batan oran Tabimar maluya man sila pero sustinido ang nabagsakan oran. Kaya magpasiguro sabi igwana ni nagbubulos Tabimar. Taod-taod nga ni kon medyo kaya medyo kaya nagtatagadang kurus nan parusmar. Kasuba ko dahil man ining parus na ngunyan may nagsabay ng parus Tabimar. Nagbuburo bailinaan na mga kanyuga naman. Kaya nagre-report kita kasubago kay BP Henry dahil pa man ining masyadong parus na pero ngunyan igwana ning sabay na paros an bagsakan na uran. Kaya dahil man kita basta minadas na Tabimar baka mabugta kita man sa alanganin sa sitwasyon na araw kayo na nasa tao pa kita kan kalamidad Tabimar. Roger on that. Pero sa sumada Tabimar, digdi sa kabilugan sa 3rd District, araw ka na sabi mo kasubago, critical situation pa man sa nasuibang mga pigaragihan digdi darakulang tubig salog. Pero dahil pakitanin na informasyon na talagang uminapaw na. Hello, Mar? Yes. So, yun yan ang sitwasyon. Dahil pa man kita digdinin na kukuha ang informasyon na lubog na ngayon sa baha ng mga lugar and nasa peligro na mga paglugaring. And yun pa sana yan, iba, nagbubutog na, nag-uubag na mga kasalugan pero dahil pa man nag-aapaw Tabimar. Ayun. Jimmy Nasalgo. Kumbaga yan, dyan sa area kang ginubatan, nakabantay gabos. Nakabantay gabos digdi pagkatapos dahil magkumpyar ang mga nahiling ninda naharan ni Sinda sa kwan sa salog sapa na baka bumuto bigla ang bulos na hali dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Dahil sabot kung dyan sa itaas kan Bulkan, medyo magkusugan pag sa kanuran. Ayun, ayun, correct. Tama yan. So yan Tabimar, sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Pagkali po kay Jimmy, dumang kita sa linya mga tugang ni Renz Luna. Hali po dyan sa Daraga area. Renz, please come in, Renz. Ay, hindi. Wala pala si Renz. Si Ans pala. Ans, please come in, Ans. Marina hapon, Sir Mar. Marina hapon sa mga parantabay. Update ini sa sitwasyon kan mga national highway. Hindi sa bilog na segundo distrito Kananbay dahil sa nagpaabot na ni situational report at opisina ni District Engineer Danilo Villa Jr. kan DPWH 2nd District Engineering Office. Passable tabi as of now, Sir Mar. Nagabos na mga national highways pati naman mga tulay sa area of responsibility kan segundo distrito Kananbay. And so far, Sir Mar, wala din ang toward incident na nai-report sa indang opisina durante kan pinag-ararapado kita ni Bagyong Ulysses. Sa indang paghanda man sa posibleng danyos na idara kaining Bagyong Ulysses sa tuyang kapalimutan sinabi ni Villa na sa ngunyan naka-standby man ang sendang manpower, equipment at sinibapang service vehicle para i-deploy in kaso kaibuhanon in clearing operation na matapos oras na matapos na pagrapado nga ni Bagyong Rolly. Ngunyan na parayo naman ini sa probinsya Kananbay, mantang ang sendang maintenance point persons nasa monitoring naman sa kanya-kanyang mga nakadesignar
na kumbaga road sections. Ngayon kasan po, Sir Mar, katakot man kaining situational report sa mga tinampo. Nagpaabot man si si Ma'am Tess Maniago at tagapagtaranggan DPWH First District Engineering Office. Magkataling man sa naining opisina dyan sa Albay District. Sendang sinabi na sa mga no untoward incident man and palibot kang First District Engineering Office. Pero ini kung ilalagawan ta ang good condition, Legazpi to Santo Domingo pasisiring sa Tiwikang Shore boundary, ining sa Basud Bridge daw tabi Sir Mar, sigun kay sa report ni Ma'am Maniago, possible sa ini sa light vehicles dahil sa may problema nga nito man sa tulay. Pero sa mga magdadarani na relief goods pagkatapos kining bagyong Ulysses nini, pwede man na tugutan na makaagi naman. Ini man na Santa Misericordia Bridge, possible man giraray for light vehicles, siring man ka Nagas Bridge dyan sa pasisiring sa Tawi. So far, Sir Mark, sigun sa report na ipinaabot sa DCGBUs kan gawang opisina kan DPWH District Engineering Offices sa satuyang probinsya kan Albaya, tranquilo man, asin wala man ni unpassable o impossible na mga agihan, hindi dahilan kay bagyong Ulysses. So yun na tayo, Sir Mark, ang mga data monitoring, digdi sa satuyang DCGB monitoring location as Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Mga tugang, dagdag po natin mga istorya yan. Hali po dyan sa linya ni Hans Galero. At pag-ugnay, mga tugang sa DPWH, sitwasyon ka sa mga highways, national roads, mga tugang passable. Ayun, okay. Passable po tabi, para po naman sa mga kabarangay ta, dagdagan ta ni istorya. Hali po dyan sa Luans. Luwin, Sports Barsena nasa linya. Sa oras nga ito mga tugang na alas 12:30 na ng pagkakapon, ang bilis lang ng oras. Lewis, please come in. Yes, salamat tabi Partner Mar, location kan DCGB News, Albay District area tabi Partner Mar, na kung sain ko na magpaparapadagos pa an bulos ka na pag-uran, talagang magsusurupay na an mga salog. Ini tabi Partner Mar, nanuparang kan DCGB News an mobile unit, na kung sain kung padagos pa ini kung sustenido ining oran tabi Partner Mar sa mga sarugari o mga 2 o 3 oras, siguro talagang magbabaha na digdi sa na mga lugar arog ka na tula-tula Marquez asin sa iba pang lugar dahilan ta tabi Partner Mar nano parang ka na DCGB News na digdi sa may Sagumayon River poon sa Barangay 1 to Barangay 2 nagpapuon naman magtaas na level ka na tubig baha asin digdi sa Macabalo River na piot digdi sa may Mauyod area sakod sa pasisiring dyan sa Marquez. And sa mga oras na ini day talaga nagpupundo pa bulos ka na pag-uran sakod sa mga oras na ini asin ngunyan mobile unit yaw naman digdi sa may pasiring sa sentro ka na daragat angani ng Liboton sentro kung kumusta kamugtakan. And so para sa ngunyan sararay naman ang mga tao digdi, nagpakapararada naman digdi ang mga manlain-lain na behikulo, nagkapira na lang ang mga nasa luwas sa mga oras na ini. Asin mga nagkapira na lang tabi ang mga bukas na tindahan digdi sa sentro Candaraga. So yan tabi Partner Mar, mga dagdag na istorya, situationer, kay ba si Kuya Boy Mata, asin si Kuya Bonjing sa mobile unit, ako po si LBB. Thank you very much. Ingat ka mo dyan, mga katropa. Bueno, mga kapatid, balon ta daw ang pag-asa kung makalusot na kita, Sandali lang, tingnan natin kung makalusot na tayo para makuha na po ito po na alas 2 na yan, weather bulletin. Cannot be reached na. Tingnan natin yung yung isang linya nila. Ba't cannot be reached na yun? Tingnan natin yung isang linya, baka sakali makuha natin doon, At mayroon pa akong isa dito na linya ng pag-asa. Baka pwede to. Kung makalusot kita. Pag di basahan tayo ng nasa website. Kasi sabi ko sa mga pagkapakaray pa incorrect da ito. Pangyari. What's happening, my friend? ano nangyari ngayon? Hindi na kita makalusot naman sa sarang numero na yan? Sagradong numero. Sagradong numero.
kinat-connect kita mga tugang sa Pag-asa Legazpi para maaraman takot-takong nga inasu bagyo. Kinat-birits po tabi, baka nag-charge. Okay? Testingin natin dito sa one more chance, mga tugang. Ining sarong network talaga gamiton kung makalusot kita. Kung pareho man sana ang sasabihin sa tuya na di mayaman. Alright. Cannot be reached talaga. Okay, anyway. Dumaan po sa mga kababayan tayo, nagantabay. Ito po yung alas 2 na tropical cyclone Ulysses. Warning. Ano Ay, nako. Wala talaga. Okay. Sabi po digdi, mga tugang sa pinaluwas na Severe Weather Bulletin number 14 Kapag-asa, ang bagyong si Ulysses nagkusog lalo asin nagpadagos na maghiro paharani mga tugang sa Quezon Aurora area. Okay? So kasubago na alauna nin pagkahapon, ang sentro kan bagyo, kuan matakan bagyong si Ulysses, nailing mga tugang sa paagikan dait Doppler radar na nasa distansyang 125 kilometro norte-norte-weste kan Biracatanduanes o 95 kilometro norte-este kan dait Camarines Norte, coordinates 14.6 degree north. 123.7 degree east. Okay? Nagiro po ini mga tugang westward. Ay, nagbugso kidita di. Sa request na 20 km per ora. Ang kusog na daradara po niya sa ngunyan mga tugang 135 km per ora na harani sa sentro, asin ang pagbugso itong gustiness na maabot sa 165 km per hour. Okay? So, ang mga nakabandera na sa signal number 3, iyon na po ining mga niyaon na sa may parting Quezon. Asin Batangas. Okay? So, signal number 2, mga tugang, iyo po ini na rest of Camarines Sur, Albay, Sorsogon, and Burias, and Ticao Island. Diyan number 3 digdi, Cam Norte na lang. Okay? Pagkatapos, ang signal number 1, mga tugang, digdi na ni sa may Northern Samar and yung rest of Masbate area. Okay? So, yan po tayo ng sila number 1. Okay? So, pero sabi kong Pag-asa, mga tugang, makusog ang pag-uran hanggang dyan na Banggi, dyan po sa Camarines Norte, Camarines Sur, asin Catanduanes. Moderate to heavy. Yan. With at times intense rains. Yan. Moderato, makusog hanggang sa makusog. Makusog na pag-uran sa Albay, Sorsogon, Quezon, kabilang ang Pulillo Islands sa Sinburia, Ticao Islands. Iyo po tabi yan, mga tugang ang sitwasyonista. Okay? So yan po tabi, para duman sa mga kababayan ta, mulay po maglawod ta, maisog pa ang dagat. Sagod sa mga oras po na ini. Okay, so yan, may mga pag-uran po tabi. Kaya duman sa mga kababayan ta, mag-ingat po kitang maray. Tangani pong day kita magulpe. Yan, okay? Hello, tabi. Hello. Yes, boss. Partner si Al. Si Al tabi ni partner. Si Sai, si partner Al. Yes. Bukan mo na, i-save mo na dyan. Pag ini pala na 400 ang tao, sa mo ini pala. I-save mo na dyan. Ayan, okay. Partner Al, good morning. Good afternoon po tabi. Please come in. Yes, monitoring top partner, nagpo ng mag-apaw ang tubig dyan sa Salog kan Barangay 15.
dyan sa Ilawod East, base sa mga feedback na nakukuha nagpupo ng magsupay naman ang tubig dyan. Permi ng problema yan, kagaro kaning sitwasyon pa including ang Marquez Street from Tula-Tula area. Dahil talagang padagos mo yan, partner, ang bagsakan uran, maski digdi sa southern area kan Legazpi, mantinido. Kaso bago, luminoya-loya so Paros, pero pinalo up iniki makusog na uran. Pagluya kang Paros, nagkusog sa uran, partner. Kaya marireparo na maski ang mga tinampo, medyo overflow. At dahil masyado areglado, ang mga kanal, yaon sa tahaw kan tinampo, nag-aagi ang tubig sa pagbagsak sagkod sa momentong ini, kan pag-uran, partner. Kaya talagang lalauman talaga ang pagbaha, lalo dyan sa may area Canal Bay District, taros ang mga tubig digdi sa southern, aling Taysan, istansa, naula man sana, dyan sa parte ng Canal Bay District, and mabalda yan dyan sa Dap-Dap area. Ayun. Oo, kaya expected talaga na mag-apaw na dyan sa area ng Canal Bay District. And so far ngunyan, sa monitoring man sa iba pang kamugtakam na kapag komunikar man kita kay Kapitan Ato Valladolid kan Taysan, monitoring man sinda na council, mga officials dyan yun nga na yan ang sitwasyon kan padagos ngunyan na pag-uuran. Igwa man sinda ki nagka-tracing mga pamilyas na naka-evacuar dyan sa Taysan. Kaya haros entero man na mga barangay officials, Digdi Southern, and mga residentes, kanya-kanyang pag-monitor ini, tangani na maiwasan bata mabanggi na, madali na naman magbanggi. Haros madalumon na kamugtakan ko niyan, dahil nga ni kan dampog after na nagluya-luya sa Paros, dampog mo niya sa palibot, ang mariparo na iyon minadaranin na padagos mo niya na pagbagsakan oran digdi sa southern area kan Legazpi. Okay. Partner, yan ang update digdi. Alarmario, thank you. Thank you very much, Partner Al. Mga tugang yan po, dugay na itong mga impormasyon. Alin po dyan kaluwans. With Partner Alarmario, sa oras na ito na 2:37 na po. Alin pagka hapon. Diba po sa mga nag-aantabay, alas 2:38 na, para po doon sa mga kababayan ta. Okay, so nagapot po tabi, kumusta nga ang mga biyahe? Dahil pa po muna kung magparayiriro una. Dahil pa nakali ang bagyo. At dyan ka na, sabat ka makigrabing pag-uran, tapos mga Paros, di narimati kita dyan. Hello sa PYZ Enterprises, yan, kay Primong Raul, Kalyo, tsaka kay Maris. Okay? Sa Indo ka boss, keep safe po tabi dyan. Sina Daryl, kung kumusta ka mo dyan. Okay, and sharing man, good PM digdi sa tabako, grabe ang kusugang Paros, iuran, so inagyan kan rule, iyo man inagyan kan Ulysses. Yan, sa tabako po ito, Sabi digdi po, sa ginabata, makusog malo yung Paros, sagkod ang uran. Alright, salamat po tabi. Sir Mar, na po sa Bagyo, ta kanina mga 1 PM, mura nakiparos. Unyo na, makusog naman, gari abagat ang Paros na. Tagaro parayo na kaya nagabagat na. Tama ka po, Sir Mar, dapat mapagbantay sa baha, makusugon taben uran. Opo, tabi, yan, okay. Ayan, duman sa mga kababayan natin, dagdagan ta ang istorya. Minabalik mo si Ans? Minabalik si Ans, mga tugang, ali po dyan sa iyang location, sa padagos pong paglilibot, tangani po na hiras ang mga sitwasyon dyan sa lugar. Ans, go ahead, Ans. Maray na hapon garay, Sir Mar, takalaw Bareta hali sa lado nasyonal, pinagsuspindir na kan Palasyo Malacanang ang gabos na trabaho sa government offices as in man ang klase sa mga pampublikong eskwelahan sa gabos level sa Region 5, Kairiba ang Region 2, Region 3, Calabarzon, Mimaropa, Cordillera Administrative Region as in man National Capital Region. Puon niya na alas 3 nin pagkahapon, sagkod sa aga ini Nobyembre 12 dahil kay Bagyong Ulysses. Ini tabi, Sir Mar, ang nakapalaman sa Memorandum Circular Number 82, ngunyan na aldaw na ini pinirmahan ini ni Executive Secretary Salvador Medialdea kung sain pinagtatawan man siguro ni oras ang mga
publiko na yaong hindi sa mga nasabing lugar na mag-iskusan makatapos na rapaduhon kan okay agihan kan bagyong Ulysses. Alagad susog sa memorandum circular ni Initabe Sir Mar ang mga ahensya na nagpupungsyon sa pagtaonin basic health services, preparedness and response to disaster and calamities, asin man ang pagtaonin vital na serbisyo, ma-render man giraray ng magkakanigo na kumbaga trabaho kung ganyan na pagkahapon sagod sa aga. Yan, kung sabihin sa mga disaster officials, sa mga police, mga militar, mga nasa health, pagkatapos fire department. Yes. Yung mga involved sa ano yan, yaon sinda dyan para mag-asikaso. Roger. Mhm. So yan, Sir Mark, kakalog lang na bareta halit sa Lado National Monitoring kan DCGB team. Hans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Mga tugang-dugang pong istorya yan, halit dyan sa Satuya pong area, sa luwas. Sinuspindir po ang, pero di sa Tuya, baga kasuhapon pa. May mga abiso na po ang ang mga alkaldita. Na day na ning trabaho ta, difficile. Pero yung sumalakan yung sagod sa aga, ang mga deklarasyones. Di ba? Okay? Ayan. Tangani pong maging bukas man ang gabos. As hindi magkaiguan yung problema. Ba't ba kalusot kita sa pag-asa? Nagre-ring na. Ayun na. Okay. Ayan. Hello po, pag-asa. Opo, sir. Pa-hold lang po muna. Nasa linya lang po, sir. Ayun. Okay, sige po, tabi. Alat-alata ko lang tayo, Ma'am Janice, ha? Ayan, okay. Sige po, tabi, mga tugang. Sa DCGB tabi ni. Okay, nasa, pa si, pigasikaso pa si Sir Ariel. Tangani po na, maramantak kung, na subagyo. Sa mga oras na ini, okay? Tauning mga pigpaabot sa kuya ka mga dati kong pag-iriba sa daet. So, paborito mo na pasyaran sa Bagasbas? Turumba na sa poste. Itong road from Camarines Sur Provincial Hospital, Burabod, pagkatapos Bagasbas, turumba na sa poste. Yan, paano sa may dagat ba ito? O yan, sana day man maano so pag-asa duman. Di ba? Sa lugar na ito. Tayaon duman kaya sa Bagasbas an radar kang pag-asa. Aran sa dagat yan. Okay, so, ayun po yan, ang mga, abiso po tabi na, di magpara koronyan, di magpara durunong-dunong, magsunod sana, duman po sa mga pigpapasabi kang mga barangay, mga officials ta, mga alkalde, tanganing ariglado kita. Hello, Sir Ariel? Ay, wala pa. Hindi lang kita, tangani po na masabutan taan sitwasyones. And anong oras kaya ma-improve ang panahon tamandig di sa Albay? Adi? Let's figure a lot. Pero dahil may mga pag-uuram pa, makusog pa, I think kung ako para sa Indo, sa mga nasa delikado mga lugar, magpaaga na sa nanunal. Di ba? Tadaya pa kitang kasiguran kung banggi hanggang matanga kung maglangkaw pa ang tubig, di lalo kitang nagkasiribot ka. Okay? Kaya nga ni so abiso baga ni Dr. Cedric kung kaaram mo nasa delikado ka mong lugar, habang maliwanag pa, mag-oribakwar na. Iyo baga yan, nganing mamantinir ang zero casualty. Daing mairido, daing madiskuido, daing magadan. Sa kada bis na may mga siringkin, magayon ngunya na an practice, although ka ito nga ni, pagsasabi na, gasyado mga exads, pero ngunya na matian na ninday. Dahil sa mga naka-experience na, ang iba ay nangahirak ito so iba may trauma na Kada bis na minauran, sa minaparos, na ang iba na tatakot. Kasi minsan na nagkakaalok, nasa gilid na sana. Kauronon po nindo pag mga arog kaya na, mga kapag-iriban ng sarong. Pagkauronon nindo yan. Yan tangani kung di magkaigo ng problema. O basta yan po tabi, nagkusog pa. Si Ulysses, habang padagos po nagiro, pasiring duman sa Quezon and Aurora area. O yan po yan ang nakuata ka subago.
Pero ipaanalisar ta mga tugang sa mga amigo ta sa Pag-asa kung sa mga oras na ini hain na sa bagyo. Pira na distansya ta mga tugang kan Legazpi diyan po sa mata kang bagyo o kaya kung kita nasa lawas pa kang bagyo and ano pa mamamatian ta na sitwasyon sa mga panahon po na ini o sa mga oras na ini at sa mga masunod na oras, di ba? O, kumusta ka mo dyan sa Piyuduran, sa Bilyar, sa Pulanggi, sa Libon, sa Uwas, di ba? And then yan sa Tiwi, sa Malinaw, sa Tabaco, Malilipot, Santo Domingo area. O yun sa mga ararani baga sa ano yan, sa Catanduanes. Pag ginaon niya sa itaas, talagang iyan ang bibaraldahan man ano, mga nakakasaparmangkan mga lanit. Ang bagyo. Hello, tabi. Hello. Ay, wala pa eh. Yan, wala pa. Tawag na lang ulit tayo mamaya, mga tugang. Tangani po na, ano yan, makaistorya tagiraray ang Pag-asa. Pag sunerte kita, eh. Medyo marami yung tumatawag kasi. Tangani po na maging ariglado. Hindi po tayo nagpararapot ka mga masunod na mga bagyo. Saka tada pang pag-urulayan. Ta primero, dahil pa man naglawgyan sa par, dahil pa man nahiling yung Pag-asa, di uni nang una kita, digdingon na kita sa Kunyan, digdingon na kita sa bagyong Ulysses, sa presenteng sitwasyon kung ano magiging epekto kayo sa tuya. Ayo. Tayo yun sunahiling pangunyan, kasi nagkakaigwa po ng pagrapado sa ilang parte kang Bicol. Kawawa yung diet, ano? Parang nakamati ning motor tining hagupit ngunyan ang diet. Ang Camarines Norte, ha? Partikular, yun. Duman sa Panganiban, Paracali area. Kumusta daw mga minahan duman? Bata may mga kadaklan duman nal sa Paracali. Pati irarom kan arong kinaralot na. Kaanap ki gold. Di ba? Nanganing ano yan. Sa Piyuduran, okay lang po kami nagkusugan paros. Oran ngunya na 2:00 sa Piyuduran gilayon po. Ayun, sa Piyuduran po tabi ito ha. Sabi ninda okay lang nga kami, ha? Okay lang nga kami. Kumusta daw ang mga ano di? Kumusta daw ang sitwasyon mo niyan sa TV, ha? Kung may linya na dumaan, try natin si Sir Manny Damo. Parang wala pa dong linya. Ano? Parang ano You have either unattended or out of call. Ay, wala ang sinlinya ni Smart duman. At TV, ha? Ayan po tabi, ha? Tayan po ang mga areas na sabi nga ni Kayan dapat na bantayan, ha? Mga tugang sa mga panahon po na ini. Balon daw sa Libon. Tangani na matisting ta kung kumusta duman. Sana may signal di. Sana may signal duman ng ayan. Naggaring po ang hello, Sir Ian? Yes po. Apo, si Sir Mardela tabi ni sa DCGB? Yes, sir. Apo, Sir, on air po kita, no? Kumusta po situation nindo dyan sa Libon? Malakas pa din po yung sir namin. So this is the time na expected namin na pinakamalapit sa video. So after this, siguro 30 or mag-start yung na yung bagyo. Pero sa amin, yung hangin sa amin, no? Yung bagyo. Anyway, so yung ilang river channels natin, medyo tumataas na yung tubig. So we are still warning our residents na maganda pa rin sa posibilidad ng pagbaha. And then, sa mga landslide prone area namin, yung pagguho ng lupa. Kasi
most likely na-saturate na din yung ating mga landslide prone area na gawa ng kakatapos ng bagyo. Meron din tayong bagong bagyo. Opo. May situation niya sa Indopermi, ano? Yung dumansa nito, anong lugar ito nabatak sa bulod? Ano ho? Itong nabitak ang bundok diyan sa may... May part ho na landslide prone kami ngayon sa Prabot. Opo. Kumusta ang mga residents po doon? Yun sir, evacuated naman sila. Tapos ang problema kasi namin ngayon sa buong Lipon, ilang public evacuation centers natin ay damage din ng bagyo. So we encourage ating mga punong barangays na humanap na lang ng mga safe na lugar or safe evacuation centers. Kung wala na ho, ay mas magandang i-utilize natin yung mga safe pang bahay. Ayun. Opo. Sir, tama ba yung narinig ko sa iyo kanina na may pagtaas na ng tubig dyan sa yung area? Yung mga rivers po namin, may mga reports na kami na medyo mataas yung tubig sa river sa Kinali, no? So, ang problema natin doon, may mga nasira tayo ng flood protection line. Sa mga along that area, no? So, kapag mas tumaas yun, mabaha pa rin sa center population. Kasi, although nagkaroon na ng sandbagging efforts na para temporarily naman solusyonan yung mga yun, hindi yon permanent solution, no? Yes, opo. Posible pa din yun na masira. Depende sa volume ng tubig na bababa mula sa district. Ayun. Opo. So, ano ito? Yung mga vulnerables, evacuated naman? Yes po. Instructed naman ang ating mga punong barangay to do evacuation since kahapon pa. Opo. Okay. Sir Ian, keep safe po kayo dyan, ha? Regards lang kay Mayor Tabe. Yes, sir. Apa. Thank you very much. Yan. Mga tugang Mr. Ian Siciliano, MDRRMO, mga tugang Kanlibon, Albay, in connection kayan po na sitwasyon po duman sa indang lugar, ngunyan po na pagkahapon. Naglangkaw na ang tubig. Report kanina, report si Jimmy, di ba? Naglangkaw pagkatapos yun, yung mga pigabantayan ito naman, ito pong nabatak sa Burabod. Nabatak ang bulod. Iwas ang batak. Pati pagbalyo na sa ibang mga residensya, ito talagang difficile na. Yung maublas itong bulod na ito, tambo nito ka, boss. Di ba? Bilog na barangay. Mariusi. Likay-likay. Bueno, Renz Luna nasa linya. Tapos sa Daraga area. Ang tito ng Albay. Renz, kamain. Yes, maray na hapon tabi Sir Mar, maray na hapon sa mga Parantabay. 3 bagyo na ang dumatal. Natagpuan na ba si tita? Meron na akong tita. tatlong taon na nga eh. Gano'n. Kaya pala. Kaya magaling magpataba ang tita mo. Oo naman. Kitang-kita ebidensya. Yan ang sinasabing kapag tumaba, alaga. Iyan. Pag maniwang, pag maniwang, iniiwan. Kung dahil nagulpi, ginutom. Narutoy. Narutoy. Okay, kumusta dyan? Kumusta dyan? Yes, maray na hapon tabi ka, Sir Mara, din na maray na hapon sa mga Parantabay. Nagkataon kita, nagkaiko kita ng pagkakataon na magsabay sa mobile. Dahil lang tayo naman sa digdi sa Banuan Candaraga. Nag-agi kita digdi sa sentro kan na pinagbabantayan niya ka na LGU. Ini yung sa may parting Busay. Na kung saan na dahil na nga nakatabi sa manakabali sa mobile sa imong naglakaw na sana kita pasiring digdi sa mismong tulay, digdi sa Busay, na kung saan mariparo tabi niyan Sir Mar, subulos kan tubig halin na bulot, digdi sa may pamitisan kan Bulkan Mayon, talagang nagkusog naman ang nagkusog naman subulos kan tubig. Sinira na sa parang kasuba ko na lahar na so nagbubulos hali sa taas or sa may pamitisan kan Bulkan Mayon dahil sa suminag babantay sabi sa mga lumini ko nga ni swagyan sa tubig ang lumini patigli sa tinampo yung intervention nangyari digdi sa Busay kung saan sa Blackout tangan talagang malumoy so daga kung ano man na klaseng bihikulong mag-agi digdi talagang matutuong tawo sana na pwedeng makapalyo ngunyan digdi sa tuyang lokasyon kasi nakasuba ko nga kung makatatandaan nag-report niya nato nini nagkay ko may lockdown so municipal engineering office sa pahinginot ni Engineer Biel Montaliana
kung saan nag-ibumansinda ning sa di o kinalot tinda ini og ibang parte kan salog digdi sa Busay Daraga Albay tanganing magkego magiyahan ining tubig na hali sa pamitisan kan Bulkan Mayon na dumigdi sa nasa salog digdi sa irarom kan tulay. Pero ngunya tabi sir managi-epektibo man dahil ang majority kan tubig na hali digdi sa pamitisan kan Bulkan Mayon digdi talaga uminaki. Pero tabi sir par may nagkakapira pa man giraray ng mga nakalusot na tubig sa nagpapasisiring digdi o sa lampas o sa bago magtulay asin yung nga na isulog diretso duman man sa mga residentes hanggang dyan sa may parteng Kulyat, Daraga Albay. Kaya sa ngunyan tabi sir, markumari-paro niya to, habang nagrararong ang hapon, habang naghahaloy, ang bulos kan uran, digdi sa to yung location nagkukusog, ayuman kasabay man kaya ng pagkusugman kan tubig, digdi sa pinagbabantayan niya to na posible man na magdarapan ng iba pang mga materyales hali dyan sa may pamitisan kan Bulkan Mayon dahil lang tayo nga nisipingatarap sa report na pang nakadeposito dyan sa may parting Budyao Channel na pwedeng ibaba pag kaso man magduro-diretso pa ang uran hindi sa tuyang location. Yan tabi Sir Mar, ano magdagdag na situation hindi sa luwas Res Luna kay Bambil Katropa, DCGB News. Thank you very much, friends. So yan po tabi ha. O ingat kita. Dahil nagpupo na po na maghubag ang salog. May nagbubulos naman ng mga lahar dyan po sa nagkapira pong mga areas na dating pigbabaha. Ali po sa mga channels, ali po sa bukid. Ingat po kita. Yo. And para po naman sa mga kababayan ta, magdasal tayo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Medyo balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras po niya to, eksakto alas 3 ni Napon. Diretso po kita sa special coverage para po sa bagyong si Ulysses. At buyan sa Indo, pinagbiyong puwersa kan DCGB AM, asin kan OKFM Legazpi. Diretso po kita sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot. Dumang kita kay Jimmy Nasalita. Jim, please come in, Jim. Yes, hello Mar. Maray na hapon sa mga parantabay. Nagpasyar ako digdi sa may intersection baga sa pasiring sa Tagaytay. May tulay baga digdi. Konektado ang river channel digdi sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Durante kan bagyong Role. Silted ng maray ini. May naranod ng mga gapo. Malangan ay durante kan bagyong Role. May pinag-rescue digdi sa MDRR mo, sa Mayor Kaloy Baldo. Pero ngunyan tabi Mar, pinagiling niya to. Maray nga nito, medyo na pinagpadaraga ini, equipment na lokal na gobyerno. Kaya napagkabarawas-bawasan so mga darakulaon na gapo. Pero ngunyan tabi Mar, masulugan tubig. Magkusugan bolos ka na tubig pagkatapos color brown na gustong sabihon. May nagsasabay na naman ini na mga volcanic debris hali dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Sana dahil umapaw dito sa tulay. Kung umapaw ini, natural sa mga nasa ibabang lugar, diretso sa Tagaytay, arabuton kan na tubig. Although pinag-evacuar na ini man kan na lokal na gobyerno. Kaya hindi si Mayor tabi, Mar, makikumusta lamang kita sa sitwasyon digdi sa tabi Mayor, alaga sa mga monitor. Si Mar ang Corpo Mayor sa DCGB, magkikumusta po kami dito sa area mo sa Kamalig. Mayor, good afternoon po, tabi. Maray na hapon po, ma'am. Opo. Sir, kumusta po dyan? Situation nindo as of monitoring? Actually, naling ko baka patapos naman si Ulysses. Ang sa tuyang bagyong pinag-antabayan. Pero ang pigukatadigdi, piaditan, so tubig na lipo dyan sa Mayon area. Ayun. Arin po ang mga areas po nindo dyan na peligroso? Ang peligroso to po rin Maray, iyo po ang Barangay Lawod. Na digdi gabos nagagi ang gabos na tubig na hali po sa Mayon. Kaya iyo pagpiyatabayan tayo tuhanin pinag-mentionar ni Jimmy na wala dyan sa may bunuan. Ang pigmomonitor na pa ito tako maglampas. So Barangay Lawod kanir, lago naman sa mga aron digdi. Iyo po, tabi. Okay, so ano po yan? So mga residentes na po dyan, sir, secured na? Actually, nag-gibakar na po sila so hapon pa po. Yawan po sila sa Barangay Balikan ngunyan. Ayun, opo. So kung in kaso magparakusog pa ang pag-uran, iuman sana po yan ang areas na talagang peligroso? Pigwa pa man po sa mga salulaing. So Barangay Gapo, dati pigwa man po yan. Pigbahan, pero bako man totally. Pero ang Ilawod talaga, yun talaga po ang pinaka-almost kapos na resident rig delikado po. Ayun, yung mga nasa Mayon units ta? Sa Mayon unit, no, nasa taas-taas man kan pa, man po kapos na gibakwar. Okay. At pali nag-aagilan duman, may mga gali naman duman na talagang agi. Ngayon po ang pagka. Pero so tumpa, almost yun man po ang pigibakwar tayo po sila sa barangay talaga. Ayun, kan nakaaging roli, uminapaw tabi dyan, Mayor, sa may party kang, libod ba yan? Libod? Sige po, dawang ka sa bago po, makusog po ang tubig na nagbubulos, sali po dyan. Pagaling din sa may crossing, pasiring po naman sa may Paskara, pasiring Ilibatang, talagang mabulos po ang tubig dyan. Ayun, pero ang gabos na road networks na dyan, passable tabi? Passable pa man po. Opo. Pero at dyan po, mahiling na po. So pag buhos na ka mga tubig, yan po dyan sa may parking lumungkot mo, nag-apo mo po dyan ang tulay. And dyan po sa Iluluan, may parking kang Kagiba, nag-aapaw po ang mga tubig dyan. Opo. Mayor, sige pa po ang pag-uran. Baka may abiso ka po sa mga kababayan medyo maghahapon na. Go ahead po, tabi.
Pangapuna ta po, lalo na po sa arani po dyan sa may mga dating tigbata, maging alerto po kita. Ay man sana po ang dapat ang ibuon. Kung kayo po ang tapo umali, nanailing nandito ang tulay, nag-apon na, maghali na po kita, may oras pa man. Then, siguro matapos naman yung bagyo ni, balik na sa naman kita kapos. Apa. Mayor, salamat po maray. Keep safe po tabi. Salamat tabi, Mar. Okay, Jim. Okay, so yan tabi Mar. Thank you so much tabi Mayor. Salamat to tabi. Okay, madali lang tama luwas na piligisa ko. Tama describe kita sa luwas. Dumugon kaya bandala sa dubog ng maray. Dapat tandara mo ang nagbakal ka kanso waterproof. Minabalda ko tana ko pasiring sa Travesía San Francisco sa Ginobatan. Ang question sa baka di ka na makabalik. Ha? Baka di ka na makabalik. Ang mong pag-iisip ko tabi ma, pagkatapos na Malaysian, doon kan paros kaysa kan Kasubago na nagre-report kita sa imo, iban doon kan paros tabi Mar. Iyo. Open, kumbaga, field bagay ni, area ining from Kamalig to Ginobatan, ining Baskaran, Libod area, kabaasan bagan maginibong-ibong na porsyon kan tinampo. Yes. Wala naman, bihira man ang mga nag-aaragi ng mga lunadan. Igwa pa man kitang nasabatan minsan pasaro-saro mga pribadong bihikulo. Ang question, matubigan tinampo. Iyo. Kaya kung makaskasaan batakan bagyong ruli baga, dito kita digding ibalbal. Nabiktima ka na. Oo, maka teka na pagkakataon niya kung bata pandidiklom na, ibalbal ka digdi. Dahil isa yung makahiling, wala na, kung nigwang mag-uptik sa imo, pagkatapos matubigo noon, biglang dahil mo na mahiling sa tinampo, pwede kang mag-bring ko sa tinampo tabi Mar. Yes, Ayan ang sitwasyon. Kaya ngunyan, kuhan kita, yung kita di na nag-base sa MDRRM, MDRRM mo sa Banuan ka na Kamalig, 24/7 man ini. Kuhan, ingwaw niya to, na pag medyo mag-culp up sa naamparos, pagkatapos na tubig, dahil niya to papabayaan na dahil mariparo ang mga pinagbabahang lugar, hindi sa pamitisan ka na Bulkan, lalo na sa Ginobatan, and di ba pang area sa Tercer Distrito kan Albay. Araw kan dati, pag kinaya na, marot na tulos kita tanganing may ladawan sa yung mga taga-tabay ang mga sitwasyon ni Tabi Mar. Pero yes, sa may pakalampas sa crossing, intersection, pasiring sa Tagaytay, Ilawod to Libod, matubig tabi ang tinampo sa mga oras na ni. Sa mga nagmumotor, dapat maging maingat ka sa pagpadalagan mo. Tabaka abuto ng tambutso, palsukan ka digde, remate ka, mausol ka kan sa imong motorsiklo. Iguan na nga niya kung nasa bata, nag-uusol kan na motorsiklo, ando na ko inabot so tambutso ka ni. Naalang kawan tubig tabi Mar. Pagkatapos, kung minusog so uran, medyo may duunahan paros mo niyan. Roger. Okay, kaya uminatras kita, dahil na kita nagabanti ta, pag gayaw ka sa tahaw kan sa field, open area, talagang yung nagwawaguswasan paros tabi Mar. Delikado pang maray. So yan tabi Mar, sa ito yung mga dagdag na situationer, informasyon, nakasabay niya to si Mayor Calibaldo Casubago, digdi sa Banuan kan Kamalig, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, James. Sila man kay Mayor Kaloy Baldo. Ingat po kamo dyan. Mga taga-Kamalig, yung mga nasa peligrosong lugar, ibakwar. Pangani pong day kita magkaigo ng prela sa mga nasa low-lying area. Okay? Bueno, pagkali duman sa third. Pagkali po sa area ni Jim. Duman kita sa area ni Pading Jong Arbien. Sa first district. Pare, plus kami, pare. Salamat, pare. Nagkukusog baga ang parusik din. Pahali na kung paabot kung minusugron na bigla. Oo, iyo. Nasa location ko manilipot, Kasubago, mga pag-report ko baga sa Indo Kasubago, paros-paros ha. Okay. Tapos, arog lang ka itong kayang-kayang imotor. Pero ngunyan, siguro sa nakalinis ko sa ng mga 30 minutes o 20 minutes, makusukon pa rin. Iyo. Kaya hindi kayang imotor. Hali sa sulnupan ang paros. Hali na sa sulnupan. So kabanga na. Kasubago, hali sa norte sa paros, maluway pa ito. Hali sa norte. Ngunit niya na sa mga oras na ini pa de, hali na sa sulnupan ng paros. Makusog na. Iyo. Oo.
Minalabyog man ang ganing yung digdi sa duwang yung nauning na iling ko digdi. Grabe. Oo. Before kayo ni siguro mga 15 minutes ago, may uminagi pa digdi sa tangod kung magkasunod na nakamotor. Okay. Tranquilo pa. Tigilin-ilin ko ngunyan, hindi kung sa'yo na ito ibinarabad. Ginilit na din itong duha. Kuminuso ko na bigla. Oo, kawagan pati dyan. Oo. Mhm. Ang makusukon lalo digdi, ang urang tabi pa de. Iyan tiga di kantana. Ta nahihiling ta na sa dalagan kan bagyo taod-taod kani mano yan na ini. Sa pangarayo ng bagyo. Opo. Baka sabi baga kang pag-asa mga alas 5, alas 6, medyo tranquilo na. Mhm. Ang oran ng problema ta makusukon ng oran. Iyo, opo. Sa lugar ako nakakaluwas pa dito, makusugod talaga. Kung di sinabayan kan makusog na paros, mamotor na ko paluwas. Kung di biglang tuminira sa makusugo na paros, delikado ini. Kaya dahil ko nahihiling suka mugtakang kansalog may digdi. Sa Tiagaw, nakasubago na hadit si Mayor Rolly Bulante. Taday baga ini na dreads, magbongkan magbagyong Rolly na buminarabaw man ang sa tubig. Kaya iling kukuta kung ano ng sitwasyon. Anyway, taw-taw siguro pag nagluyalo yung paros, balong kung magkaputi pasiring naman. Mientras tanto, kaulay ko pa man sana si Mr. Tim si Alcalacan Malinaw. Kasubago suenot niyang pagkulay, paglibot, nasa yellow warning na itong Subalsa River. Yellow warning. As in, iguanang nag-overflow na mga salok, duman sa itaas ka ito, na ang bagsak sigurado man sa balsa, magsasara duman ang tubig. Iyo. Follow up ko sa iya, kutan after more than an hour, kung ano na sa sitwasyon, pasiring pa lang na siya duman, nagsindag, pasiring pa sa nangaya ko duman, sir. Hilingon ko na ngaya, dahil kayo nagkupundo ang oran, delikado kaya ito. Delikado. Kaya, taon-taon siguro, sabi niya sa ko, siya mismo maapot sa kuya pag na-check niya na so, sitwasyon para maipaabot ang impormasyon sa publiko. Magigirumduman baga tabi pa din nakalilis na bagyong Rolly na medyo maluya ang uran kumpara digdi kay Ulysses. Linanto pa nin tubig subilog na malinaw. Iyo. Subilog na sentrukan malinaw. Kaya iyan ang pigadita na posibleng mangyari man ngunyan kay bagyong Ulysses. Kasubag nakaulay ko man si Mr. Manuel Damo, ang MDR Remocang TV, sa iyang pigla siguro na naikulukar ni Dagabos na mga na persona na pwedeng madiskuido kang uran, paros, baha, kaya dahil hindi masyadong pigyaditan, lalo pa sabi nga din sa kuya, di naman pati kayang didistroson si Ulysses pa, rinamas na kaya ni Rolly. Dahil naman niya yung pinadal si Rolly para sa iya. So, iyon na lang ang pigaditan niya kung para landslide na baka magkasurulap na naman itong agyan, pasiring duman sa baliwalong barangay sa northing parte kan Tiwi. Kaya yung sinabi na iniyan na pinagaditan ni Dangunyang Maray, lalo na padi inagihan na nagkapirang bagyo, nagparaururan, kaya ngunyan siguradong malumuyong pa itong mga daga na yaong perme ang posibilidad kan mahiwas dakulang landslide. Abangan na sa natabi pa dito ta ay kontak kong giraray siya dahil kaya nagsibag siguro na sa pagkibot na naman si Mr. Manuel Damo kan TV. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you very much. Yan po tabi ang mga dugay nato mga impormasyon alin po dyan sa luwas, mga tugang duman sa First District, no? Kaya po tabi, bakusog na ang paguran, tapos may paros-paros pa. Kaya ingat po tabi kita mga tugang kadipisil na, ha? Bata pahapon na, di ba? Pahapon. Ano daw kung makalasot kita sa pag-asa na lamang? Yan. Ringing po tabi ang pag-asa natin. Hello, Sir Ariel. Ayan, no. Ayan.
Hello, Pag-asa. Pag-asa Legacy. Opo. Ma'am Janice. Saan po ito, sir? Sa DCGB po ini, si Mardela. Sandali lang po, sir. Pa-hold on po. Ayan, opo. Ayan. Hold on together. Gitu, Ronald. Ayan, baka makuhata na si Sir Ariel. Sir Ariel. Sir Ariel ba naka-duty ngayon, no? Ayan. Para maraman ta kung nga inas po sa Bagyo. Brown out ka. Ay, nag-brown out pa. Nag-brown out pa na. Pangyari. Kung nga inas sa Bagyo. Marito day nagland pula di. Sabi, saan man na party kang Bicol. Di, madar-diretso na ito duman sa Quezon. Kundi, habang din, ano ang maging sitwasyon ng ngunyan sa mga masunod na oras? May mga areas ang makusog na ang paros, ha? Ayan. I think palampas naman ang bagyo. Hello po. Opo. Hello? Hello, Ma'am Janice? Yes po, sir. Opo. May, pwedeng makahingi kami kung ano ng sitwasyon ng bagyo? Nang alin po, sir? Ng bagyo? Opo. Opo. Ma-update po, sir. Yes po. On air na po kita, Ma'am Janice. Go ahead po. Magandang hapon po. Para po sa kalagayan at pagkaya po na at panahon ngayong araw, November 11, 2020. Kanina nga pong alas 2 ng hapon, nagpalabas po ng panibagong severe weather bulletin. At ito nga pong si Typhoon Ulysses ay lumakas nga po habang po ito ay patuloy na kumikilos patungong Quezon, Aurora area. At kanina pong alauna ng hapon, ang sentro ng mata ng typhoon ay huling namataan po sa layong 125 km north-northwest ng Virac, Catanduanes or nasa 95 km northeast ng Daet, Camarines Norte. Taglay nito ang lakas na hangin na umaabot ng 135 km per hour. Malapit sa gitna at pagbugtong umaabot ng 165 km per hour. Ito ay kumikilos pa kanluran sa bilis ng 20 km per hour. At sa susunod na 24 oras, nasa 60 km west na po ito ng Iba, Zambales. At ngayon nga po nakataas ang ating tropical cyclone wind signal number 3 po dito sa may Catanduanes, Camarines Norte, northern portion ng Camsur. Kasama po dyan ang Del Gallego, Tagay, Lupi, Sipokot, Tabusaw, Bombon, Calabanga, Tinambak, Siruma, Goa, Lagunoy, San Jose, Garci, Torena, Presentacion, Caramoan. Nakataas din po ang tropical cyclone wind signal number 2 dito po sa nalalabing bahagi ng Camsur. Kasama din po ang Albay, Sorsogon, Warias at Ticao Island. Nakataas din po ang tropical cyclone wind signal number 1 dito po sa Masbate mainland, gayon din po sa northern Samar. At ito nga pong si Ulysses po, inaasahan po natin kikilos, patuloy po itong kumikilos patungong kanluran at mari nga po itong dumaan dito po sa may karagatan sa hilagang bahagi ng mga Camarines provinces. Wala po ngayong hapon hanggang sa gabi at mari nga po itong maglandfall dito po sa may Polillo Island at mainland Quezon po mamayang gabi po at bukas po ng madaling araw. At pagkatapos po nito mag-cross po ito ng Central Luzon at maring ba tomorrow morning nasa western seaboard na po ito ng Zambales. At ito nga pong si Ulysses po ay maaari pa po itong mag-peak ng intensity sa umaabot po ng 130 to 155 km per hour bago po ito mag-landfall. At maaari nga po makaranas ang northern portion po ng Catanduanes, Camarines Sur at Cam Norte ng mga mapinsalang hangin at mga intense po na kuminsan may torrential na mga pag-uulan dahil nga po ito nakapalad po ito sa inner rain bands at eyewall po ng typhoon. At maaari pong pagpatuloy ito until tomorrow early morning po na magbibigay po ng heavy to intense with at times torrential rain po dun sa Camarines Norte at Camsur at moderate to heavy with at times intense rains naman po sa may Albay, Sorsogon, Burias at Ticao Island. At kinabukasan po moderate to heavy with at times intense rain sa may Catanduanes.
At mari nga rin pong yung storm surge o daluyong umabot po ng 3.0 meters. Dahil po sa may coastal areas ng Camarines Norte, Catanduanes, northern at eastern coast ng Camarines Sur, at mari din pong umabot ang storm surge o yung daluyong po ng 2.0 meters dito po sa may Masbate kasama ang Sicao at Burias Island, Albay, Sorsogon at mga nalalabing bahagi po ng Camarines Sur. At sa ngayon, delikado na po ang pumalaot dahil nga po sa napakaalon hanggang sa napakataas po na alon ng ating karagatan. Mula po dito sa Pag-asa DUST, Janice Rosero po, nag-uulan. Hello, Ma'am Janice. Yes po. Sa oras na to, 3:23. Mga ilan ang distansya nito ng bagyo sa atin dito sa Legazpi? Sir, ang last na natin nasa 160 kilometer north po ito ng Legazpi. 160. Opo. Kanina yan na yung sa alas 2? Yes sir, more or less din po nasa 160 pa rin po. Ayun. Ang bilis niya ngayon ay Nasa 20 kilometer per hour. 20 kilometers per hour. Tapos yung center winds niya, 125. Nasa 135 po ang 135. Tama? Opo, 135 kilometer per hour po ang ating maximum sustained winds at yung gusty na sumaabot po ng 165 kilometer per hour. Opo. May mga malalakas na paghangin daw sa may 3rd district at saka sa 1st district. At saka mga pag-uulan. Hanggang kailan natin mararanasan ng ganito, Ma'am Janice? Opo, mari po na magpatuloy po yung mga pag-uulan po dito ng mga heavy to intense na may times torrential rain po. Maring early morning po dito sa may Cam Norte at Cam Sur. Mm-hmm. At dito naman po sa atin sa Albay, Sorsogon at sa Burias din po at saka sa Ticao, mga moderate to heavy po na may kumisa po may intense rain. Mm-hmm. Hanggang bukas pa rin? Bukas po ng early morning. Ayun. Sa Cam Norte po sa Cam Sur. Sa Albay, medyo po mababawasan po yung pag-ulan habang gumagabi po. At nag-early morning po. Opo. Ma'am Janice, may measurement ba tayo ng kung ilan ang hangin na tumatakbo ngayon sa atin? Dito po sa Legazpi, anong hangin nyo? Opo. Dito sa Legazpi. Itatanong ko lang po sir sa ano. Anong hangin nyo ngayon? Anong wind nyo? Talaga. Oo. Pira kayang kilometro per hora? Ha? Mm-hmm. 24 MPS. Nasa 24 MPS po kasalukuyan po. Mm-hmm. Ano yan? Kung per kilometer yan, ilan na yan? Sa kilometer yun, ilan? 86 po. 86. Ay, malakas-lakas din pala kaya may bugso nga. Yes po. Medyo yung nagmumotor dun sa may parting malilipot, medyo nabigla eh. Okay. Ma'am Janice, marami pong salamat and keep safe po sa inyo sa Pag-asa. Opo, gayon din po kay sir. Opo. Thank you very much. Mga tugang Janice Rosero ng Pag-asa, Legazpi. So latest po natin yan ha. Ayan, para po sa mga kababayan tayo, hanggang aga pa kita. Mag-oran-oran. Kaya sa mga nasa low-lying areas po tabi, or iskusar na. No, na tabi PC, orang pa. Ha? May mga reported na po na mga areas na medyo nag-ubag, nagkusog na ang bulos kang salog. Kaya pa siguro po kita. Bueno, Renz Luna, dyan po sa Dalaga area, minabalik. Tito ng Albay, Renz, mas kamin. Naputol. Tawag uli, Giraraya. Tawag ko kay Renz. Tanganin na may pasok natin yung report mo. Halip po dyan sa Daraga area. Sa Daraga pala, no? Grabe man so nangyari man pala sa Kagsawa talaga, di? Meron itong may niralubong na mga tricycle. Okay. Sir Manata po lalo nagkusog ang bugso ng hangin po, Daraga. Ayan. Ay, nasa 86 na po tabi. Pahali na yung bagyo eh. Nagkusog pero tapos oran din sa Pulangi. Ano po sir update ng Pag-asa? Okay. Yan, grabe na papamar ang kusugan uran asin paras digdi samaan ito. Stacy po kita gabos sa asin mga radji po kita gabos. Ay salamat po tabi 3957. Siring man si 1430 makusog po Sir Mar ang paros digdi sa Bakakay. Alright. Sige, balik na po si Renz Luna. Halip po dyan sa iyang area. Renz, go!
Yes, maray na po tabi ka Sir Mara sinamaray na po sa mga parantabi. Hali kita duman sa Pusay Daragalba, lumilipat kita digdi sa may parteng Kilikaw man. Kanganing reparuhon iniong nga tulay na pinag-ayos na ngani o pinagpuna ng ayuson kan LGU sa pahinga ni Engineer Bob Magalona na Committee Infrastructure kan sangguni ang bayan. Sa kunyan tabi, Sir Mar, medyo babalik na naman sa kusog kan uran, pero iyo man yan ng level kan tubig digdi sa may Kilikaw Bridge. Medyo nagalangkaw naman. Sa kunyan tabi, Sir Mar, dahil nang una, pigtutugutan ang kapos sa mga tao na gamiton ining tulay, maski na nga ni partial lang naayos. So yan dyan sa may parting approach, dyan na mismo sa may Kilikaw Daragalbay. So para sa digdi sa sentro. Kaya sa ngunyan, temporary yung unang isinara, ining tulay, kaya dahil nang una pwede magburo balyo-balyo ang mga tao, lalo naman sa salog, as in maging mandigdi sa tulay dahil lang medyo delikado pa, dahil lang pinag-antisiparan niya ni Tabet sa Mar, na posibleng paglangkaw na tubig digdi sa Yawa River, digdi sa Kilikaw, Daragalbay. Sa ngunyan tabi, Sir Mar, kay riba ang bilog na tropa, kay pa si LBB, pasirin na kami sa syudad ng Legazpi, at ang ating magdaw maning update, kung babalikan ta ang dyan sa may Albay District as in iba pang lugar, dyan sa nabitan ng syudad. Matindi pala ang pag-iriba mo niya na. Mga bigatin tabi, Sir Mar. Tito ng Albay, tapos sultiro ng Albay, magkasama? Inisultiro ka ng Albay, garo din naman inisultiro. Akte, kunya na palan, iguana, ayun na Baba ka ng Albay. Baba Kanalbay. Baba Kanalbay, tapos kay Banin si Taba Kanalbay. Ayun, pigakaram ko, Sir Mar, mga bigatin, literal. Alright, sige, ingat ka mo dyan, ha? Yan sabi, Sir Mar, nadagdag na update din sa luwas. Pabalik naman kita sa Tuyang Base, Res Luna, Kaiba, ang bilog na tropa, DC Jibinga. Thank you very much, mga tugang. Yan po mga dagdag natin mga istorya. Dito tayo sa mga tagapagantawin nito sa DCGB News Online Facebook page. Sa Tuyang top fan, isa mga top fan natin, si Ma'am Teresita Cobo. Keep safe, kita ka boss, God bless. Si Tyne JFC Blacks, makusog na po ang paros digdi sa tabako. Sabi po, sabi ni Mayan, ano po oras tapos, matapos ang bagyong Lucis po, update lang po sir. Matagal-tagal pa, mauram pa eh. Tess Constante Elendro, say, Sir Mark, kumusta po sa family ko sa Tuwi Albay? I'm watching Kuwait, sa Kuwait na tabi siya. Ingat ka po dyan, okay? Watching from Victory Village, si Teresita Cobo, Rochelle Villacruz, watching from Sampaloc, Manila, ingat po kayo dyan. Lalo na sa Pamilya Villacruz, diyan po mga tugang sa Malinaw. Yan po tabi ang mga paabot sa tuya ng mga information ka mga kababayan ta. Okay? So yan. Duman sa mga kabarangay ta, ingat po kita. Mga tugang, oras na niya to, alas 3:30 na. Nin pagkahapon, ang bilis lang ha. 3:30 na. Kumusta na kamo dyan? Kumusta po ang sitwasyon nindo dyan, mga tugang sa indo pong mga area? Kung mga taga-Catanduanes, kumusta po kamo dyan? Sabi po ni Sir Marjorie Blaso Magdato, makusog po Sir Paros digdi sa Kidako, Daraga, keep safe po. Sit Pardinan, ingat po sa Gabos Bicolanos watching from Makati, God bless everyone. Ayan, alright. Si Sir Leo Del Rosario, si Architect, good afternoon po tabi bossing. Good afternoon. Diyan po sa imong area. Alright. Dakol po ang mga nakaantabay sa tuyasan news online ganyan. Nangyari. Ay, suspended na nga. Suspended pa. Iyo ba gani? Di ba kanina, nag-report si Ands na ngaya si Presidente Duterte nagpaluwas ng sarong memorandum circular. Ang numero kay ni Sir Leo is number 12. Tama ba? Number 82. Yan. Yan yung sinasabi na ngaya suspendido yan
suspendido nga yaan klase, tarin recommend nga ya kang kunyan, kan NDRRMC, asin sa padagos na maraot na panahon, nadaradara ni Ulysses, ang trabaho nga sa gobyerno, opisina, asin mga klase sa public school, sa gabos na level sa Region 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, Region 5, Cordillera, Administrative Region, asin National Capital Region, suspendido nga ya, effective 3 p.m. today, November 11, Wednesday, until 12 November 2020, Thursday. Hanggang sa aga nga ya, sabi ni Sir amigo ming matibayo na arkitekto, Sir Leo, suspended niya, suspended pa. Yan ang bigyan po do, Sir Leo, na double whammy. Okay, anyway, diba po sa mga kabarangay ta, ingat na lang po kita tabi, permi, tangani po na day kita magkaigo ng problema, ha? Alright, ding, si Dudes Grolyo, Papa Mar, good afternoon, pasay na tabi sa bagyo, uto sa itaas na, ang bagyo, pasiring na duman sa Quezon area, kaya lang dahil bahiwas po yan, kaya may namamati kitang pagburugso na yan. Mauran pa, kaya ingat na lang kita. Ha? Pag nagsabi na sa mga disaster official tang pwede na, o saka na kita. Yeah. For the meantime, dyan muna kita. Okay. Day pa lifted, day pa po tabi, nagpaluwas ning orden ang alkalde, kung naman sa suspension, ang gobernador day pa, kaya alaton ta na lang, taan nakalago naman, until lifted baga. Yan, okay. Watching from Cavite, ingat bro, ingat tabi, Bicol, sabi ni Lisa Mora. Good BM Sir Mark, keep safe po, sabi ni Yoli Oraa. Si Kent Ernesto, nagakusungan, dagos nakakaluwa sa Pilipinas, mga tugang ining bagyo. Arog kan mamamati antam. Ang gaday pa nagkakahali sa tuya gawus ang langilang, arog po ka na mamamati anta. Ha? Mga paguran, kaya pipag-ingat po kita. Kung maluya man sa tubig, ay maluya man sa paros, mag-ingat kita sa tubig. Ayan. Bueno, yun nga lang ang irony. Maraming tubig na di mo pwedeng inumin at ipaligo. Natali niya, Luis Barcena, minabalik. Baba, please come in. Salamat, Baba Mar. Ari. Baba. Hindi nga ako baba, taas ako. Tangkad ako. Nga, pag yung baba, pag medyo daing ka rin niya, pag may ka rin niyo, paano ba? Baba. Ayos yan Okay, Roger Tabi, Partner Mar, location kan mobile unit yan di sa sentro Pandaraga Pasiring sa Albay District yan. Naggrabe na ngun yan, bugso kan posbo na oran tabi Sir Mar makuarog kang kasubago. Iningon yan, sitwasyon digdi sa satuyang kinamumugtakan. Ayun na ini so timog tabi Partner Mar. Namamatian sa mga oras na inidigdi sa satuyang kinamumugtakan. Bigla sa nang kuminusog so duros ka na paros mula so pagbulos ka na orang tabi Partner Mar. And sa ngunyan, digdi sa sentro ka na Daraga sa may LCC and Public Market, may mga nagkakatirang manggiraray na nagburuluwas. So mga nagkatirang mga nagharabol na magparakal sa mga burukas padigding tindahan sa public market. And so mga iba pang mga pribadong behikulo asin mga government vehicle na naglilibot sa mga oras na ini. Tanganin ang i-monitor man ang sitwasyon digdi sa tuyang kinamumugtakan na tabi Sir Mar. And sa ngunyan, nag-zero visibility ang location ang inutan na parte kan mobile unit dailan kan siring na sitwasyon tabi Sir Mar. So yan tabi Sir Mar, mabalik na lang kita, monitor to naman kita sa Albay District area kung kumusta duman ang sitwasyon. Ngunyan na day nagpaparapundo ang bulos kan oran sa mga oras na ini. Ako po si Lawrence Burso Barcena, kasabay si Kuya Boy Mata, si Kuya Bonjing sa mobile unit DCGB News. Thank you very much.
Yan, sa tropa. Si Baba Lowen. LBB. O, duman po sa mga kababayan ta. Medyo ano na lang kita. O, madiklom na, ha? O, iringot po kita sa paggamit ng kandila, ha? Pagkatapos kang bagyong Role, sunod-sunod po, mga tugang ang mga sulo. Ang culprit, kandila. Kung bakong napabayaan na nakasindi, natiwag. Diba? Okay, maraming nga kami digdi sa Sunrise Subdivision ta. Sanay na kami sa brown out. Pagkisabi na lang sa APIC, thank you na lang. Pangyayari, ano? Besa na tawi, sir, ta. Maabot ang panahon, magkakailaw din. Ayan, medyo may mga may mga at i-check naman ka ng mga mga nasa power utilities, kaya bagayon ora-orada na makakabuelta. Ayan. Good, so may mga genset aday. Maski paano, may ilaw. O, ingat lang po kamo, ilingon nindo kimaray. Kung ang lugar nindo dahil pigbabaha, ha? Tapag pigbaha yan, delikado kamo, ha? Maglikay mga tugang sa paggamit ng kandila, gasera, ha? Na pwede pong maging dalan para masulo. Mga alas kamo, nagbabagyo nga may sulo, may nangyari ba ang arugan? Everything is possible, mga tugang, in this world. Kaya, kunyang kita, pasiguro kita, tang ano man nakapabayaan, mga tugang, ha? Ano man nakapabayaan ay maresulta po sa kasipayuan. Di ba? Ang White Street, kaya ngaya, 3 days na may power. Kami sa Pink Street, wara sana. Dapat nga piginot sa Pink. Di ba? Kung saan baga, ang kulay ng mga women is pink. Women's first. Dapat tayo ko sa pink pangyayari sa iba na talagang mundo ngunyan, Sir Leo. Okay, anyway, duman po sa mga kabarangay ta. Yan po may mga areas po kita na kairak duman sa bagang manok. Yan mo? Sa baga manok, nagrulosan sana bubong. Ha? Ngayon, sa Panganiban, sa Camarines Norte, tara naman sa dagat. Ayan, nasa buko-buko naman, si madali na sa tuhod. Mga tugang sa tubig. Ayo. Kairakman. Okay? Bueno, si Daniela Fabra, nasa na po ang bagyo? Ay, kanina ko na alauna pa yung bagyo. Ay nandoon sa 160 kilometers away from Legazpi. Iyo. Tapos 125 kilometers ang distansya sa Catanduanes. 95 kilometers ang distansya northeast of Daet kanina yan. Kanina. Pero dahil sa tumatakbo ito ng 20 kilometers per hour, siyempre, lumayo na ito ng konti. Yeah? Okay, so, para duman sa mga kababayan ta, base po sa forecast ng Pag-asa, magdadara pa po yanin makukusog na mga pag-uuran. Duman sa Camsur, Camnorte, Catanduanes area, tapos dito sa Albay, moderate to heavy to intense. O, yan po tabi ang pagsabi kang Pag-asa. Kaya wag pa tayong pakasiguro pa. Kung nasa lugar kitang delikado, din ang una po tabi magbilta dyan. Maray nang magpaaga kita, dipisil pong mawaran ng buhay. Ayo. Okay. And duman sa mga kababayan niya to na nasa pag-antabay ngunyan, mga miyembro kan Municipal Disaster Reduction Management Office, tapos kan sa tuya po ng mga City Disaster Reduction Management Office, sa gabos ng mga disaster officials, mga staff, ingat po kita tabi, no? Ingat kita. Sa mga kababayan tao, stay put muna sa bahay. Then ang una ngayon magpaririro. Sabi ni Dr. Cedric
medyo bako pang sureball mga tugang ang palibot ha. Ha? Ayan, mag-ingat na lang. Dahil nang unang magpararuluwas, tangani pong day kitang pagbasulan. Maray na itong nasa pag-iingat, tangani po na dahil yung problema. Papa Mar, ano ba ang mangyayari na sa susunod na oras? Ay, ang mangyayari po, patuloy tayong makakaranas ng pag-ulan. Yan po ang sabi ng Pag-asa. Marinapon Taboy, Sir Mar. Manalangin lang po tayong lahat. Hello po pala sa Garrido at Nugget family ng San Roque, Legazpi. God bless. Yan, alright. Okay. Ano pa to? Sa text message natin, ubusin na natin to para kawawa naman yung mga nag-text, The more na makatakot po ang prolonged loss of electricity, tadakol at nuwag na minagamit kandila. Boy! Shh! Ika mo na. Pero alam mo dapat kaya Nald, pag magamit kang kandila, pag makatulog ka na, paltakon mo. Dahil may pagkag sa may, dakul ng mga paalala ka ng mga bumbero ta. Di ba? Dapat umulan, uminit, summer o winter o rainy season, yung pong fire prevention tips na nasa ulo ninyo, wag lang dapat March ginagamit. The whole year round dapat. Di ba? Ayan, mga kapatid natin. Maski nga may generator ka mo, pag in-overload nindo, tas in-overuse nindo, talagang maralaad man. Di ba? Kaya, so tama sana na paggamit, wag sobra. Yeah. Okay. Sir Mar, pwede na po umuwi mula sa evacuation. Hanggat tayo pa po tabi nin order ang mga disaster official po nindo, dyan sa daka mo. Yeah. Dyan sa daka mo. Pag nagsabi nga, di camp na, o di uli ka na. Pero panganday pa, dyan ka sa nanguna. Yeah. Papa Mar, pabugso-bugso ang paros at orang digdi sa Daraga area. Iyo po tabi. Okay? Si Janice kang Pag-asa Mar, din, dahil man kaya nag-iro ki Maraiso ko niyan sa Bagyo. Kung kasumagaw 14.5 mo niyan, 14.6 north, 123.7 degree east. Iyo po tabi ng coordinates kang Bagyo. Kung may mapa kayo, bala na kayo. Tingnan nyo. Hello po tabi. Hello? Hello. Yes po. Amigo. Hello. Kumusta sa isla? Medyo nagtratado pa man ang magtutugtog na paro. Pero pa medyo padalang na. Ayun. Okay. Pero baka matubig. Moran. Ang oran, tuloy-tuloy pa pamahal. Ay, naku, delikado, Okay. Kasi man nagduruyan. Diretso ang oran. Iyo. Oo. Kuno po, sabi ka mga gurang kuno po ngayon. Mariklim talaga dito. Iyo. Okay. O di, ingat sa natabi dyan, partner, ha? Ingat sa naka mo dyan. Yan. Okay. Salamatan na maray. Yan. God bless. Yan. Okay. Mga tugang, mga katropa nato yan dyan sa isla. Ayan. Alright. Si Ate Flery, marinapon Kuya Mar. Nagkaturog na garo si Ate Nagimatan lang si Ate Flery. Ano dahil maririndalan mo niya na di? Isabay ko na sumirindal sa kapangudto. Digdi makakay maparos mauran yan. Si BP Henry, mga tugag nasa linya, para sa mga dagdag na mga historiale po niya sa luwas. BP Henry, marinapon po tabi. Good afternoon, Tabi Padigmal. Yes, sir. Naghanap akong merindalan sa luwas. Dahil ako nakukuha. Sa radyo na. Nagpapadisponer ko sa kita. Sigurado anduman kay Madi Igwa. Sino Madi? Si Madi. Baka madagit si Padi pag duminuman ako.
Delikado kita kay Padi. Malatos kita. Tumatali kita ni Padi. Okay. Mabi si Padi, malipot nga Padi, dago sa muna. Delikado. Mag-coffee ka ngaya, o niya, may James coffee ako. Ya. Pero tabi Padi, nag-ikot kita ngunyan digdi sa sentro kan Legazpi. Halos, maligsaro ng taong mahiling mo digdi. Iyo Sa syudad, ano? Dakol kayo sa itong nagtitext kung lalo na sa mga halis sa ibang lugar nakatutok sa tuyang Facebook live mo niyan, may nagtext sa kuya kung baha na sa Legazpi. As of now, maswerte kita dahil patabi ako pading markin na hiling na lugar sa Legazpi halangko ang tubig sa mga oras ani. Mga expected baga na pinagbabaha. Dahil pa kita kinahilingon niya, nag-ikot na kita, magandig sa may Guevara subdivision. Ako pa, dahil pa kita kinailing na halangkaw na level ng tubig. Pero sa salog tabi pa ding Mar, alidigdi sa may, sa may barangay 2 na minaluwas digdi. Ining Ruran River, na minatraverse digdi sa may barangay, barangay 18 and barangay 15 area. Na sabay dyan sa may partikan Macabalo River. Medyo kwa naman, bloated naman, medyo butog-butog naman ang salog, sabi nga ni. Araw lang kao naman ng tubig, malabog ang kolor kay ni. I mean, itong sugari bagang hali sa gilid kan palibot So, dahil patabi, kita kinahiling na indikasyon na posibleng umapaw ini. Unless na kumusog tadang orang taod-taod sana daiman. And paluwas digdi sa may Macabalo River, bako patabi masyadong alanggaw ang tubig sa ngunyan kumpara kan mga nakaging mga panahon na nagkaigunin na makusog na paguran. Ang tabi pa ding Mar, ang saro sa nariparo niya to digdi, digdi sa may Binanuahan baga, may salog baga digdi sa may Binanuahan. Roger. Balda duman sa may partikan barangay Dapdap, medyo nagtataga oro abanti, nagtataga langkaw-langkaw naman. Tubig ang digdi pero iyo ta kunyang baga ang salog na minasirama dyan, pasiring dyan paluwa sa Macabalo, garo tulong salog? Iyo, tasuhali duman sa may Pinarik baga, sa may Taisan area, at sa may, sa may Istansa. Opo. Karo yan, buda ining Ruran River, nalidigdi sa may, so digdi baga minati ko sa may Villamor. Roger. Opo. So pa yan. Buda, so halin na direktang hali naman sa likodan ng Bicol University. Yes. Mga arog gayan. Kaya, pagkabutig di sa kabilugan, medyo dronakul naman, pero itang nailing na indikasyon na gali bumahaon tabi pa ring Mar, arog kan Typhoon Rolly. And pareho man digdi sa may pinagtungawan niya to sa may partikan barangay Binanuahan. Digdi man sa may ibabatang parte, pag-agi ko sa bago, digdi baga sa may basketball court sa barangay 23. So halangkaw naman ng tubig, kaya lang mas kang motor, kaya pang uwagi. Tagang lugar ta sa may DCGB, sa rin sa pinaglalanto pa sa langkaw na tubig talaga. Opo. Tungon yan, dahil patabi kitang banan na hiling digdi, magin ang Orosite tabi pading Mar, pero so salog na halidigdi sa may kantukang Orosite, paluwas duman sa may Oriental Hotel baga. Sa may itong minaluwas duman sa barangay San Roque na igwaki pumping station. Yora lang kao man ang tubig minigdi pero bako pa talaga indikasyon na posibleng bumaha ang parte kang Ciudad de Legazpi. So sana langin ang sitwasyon ko niya, digdi po sa satuyang urban areas, tangani na dahil man kita masyadong magulpi. In case kung halimbawa talaga, padistansya na inisikuan, si Ulysses talaga, baka arog kayo ng sitwasyon. Pero ito na to tabi pa ding Marta, kunop mo niya ng kalangitan. Iyo. Kunop, palang kao tabi ang kwan, ang kalangitan mo niyan, paano pakidampog. In fact, dahil kung natatanawan may yung volcano mo niyan, dahil lang siguro sa uran po da ining so dampog na nailing niya to. Na dahil na magwalat pagki dakul na dakul na paros, baha pagkatapos kay ni Ulysses. Ang Yawa River ngunyan pali, pero bagay ni sa dakulang salog na hali duman sa munisipyo kan Daraga, ang tubig ngunyan, oro alangkaw na, dati baga mahiling mo digdi so mga tagsaibong nagilid. Ngunyan, medyo paglalagpasan na itong so mga puro pangko digdi, lugar na ini, pero halanggaw pang maray, day pang indikasyon na ini mag-overflow sa may partikan barangay Bunot in La Playa Village, harayo pa, posibilidad unless talaga na kumusog ang uran sa mga maabot na aldaw. Ayun. So yan ang mga sitwasyon. Ugmo nun sa imo si Dodds? Dodds na Grulyo? Di ka na pagpuran, taba kasi punong ka. Tapos ngaya, master pa talaga ngaya ang pag-report ni Padi?
Yan, ang pigapon ako ng Pinoy, yung gikurangan. Talaga, kunang Pinoy, yung gikurangan. Iyan ang nagsasabing, once a broadcaster, always a broadcaster. Yes. Ayos. Kuan man, pero kasangon yan, pagluwas, kamali ko dyan sa DCGB, habang kita nag-iikot, bago tabi pa ding magkapareho kang kusog kang uran ka sa bago ng mga bandang alas 11, alas 12. Oho. Ipod ako sa imo, bago siya masyadong araw ka sa bago. Kaya may mga paminsan, may mga doon ang paros, ang uran, so bago masyadong makusugo na. Sana diretso na ini, pero madampugong pa talaga eh. Kalangitan sa ngunyan na hiling niya to. Okay. So yan muna ang mga dagdag pa niyatong situation habang kita nag-iikot digdi sa sentro kan Ciudad de Legazpi. Henry Maceda po, DCGB News. Thank you very much, VP Henry. Mga sitwasyones po yan dyan. Oy, good yan ha. Sana wag lang tumaas pa. Because according mga tugang dito po sa tide chart na pigiling ta, the tide is falling. Dahil magiging low tide mamaya is 8:53 ang low tide. Anyway, mahirap magsiguro man giraray, kaya magiraray kita sa pagpagirumdum sa mga kababayan na nasa delikado pong mga lugar na kung pwede man sana naharugan sige pa ang uran kuno pun pa ay di dyan mo nakita sa mga paramintas natin pigistaran mo niyan. Tangani pong sure na safe kita. Alright? Ben, Luwens, Bursa Barsena, may nabalik. Ba, please kami ba? Salamat ba? Yes. Roger, tabi partner bar, location kan mobile unit, ano yun nadigdi sa may sentro kan Legazpi tabi partner bar, na kung sain talagang sa mga oras na ini, good news sa mga taga-Albay District area, tanireparo mo na so tula-tula and mauyod area baga tabi partner bar na pinagsusupayan ni Salog as in na nagiginggikan ka na baha sa mga oras na ini tabi partner bar. So parang ngunyan dainin dainin indikasyonin na pagbabaha asin na pagsupay sa tinampo. Magpuundig di sa tula-tula mauyod sagkod sa Marquez Street tabi partner Mar. And sa mga oras na ini, nagkapira naman ang mga salugan na monitor ka na DCGB News, pundig di sa Gumayon River, sa kundig di sa may pasiring sa Esteves area tabi partner Mar. And papasisiring man digdi sa may Villamor Subdivision, susalog bagatabi digdi partner Mar na kun grabe an uran mo da talagang maraot ang panahon, pinagalulubugin ni baha. Pero sangon yan, good news, tadainin ano man na baha sa mga primermenteng mga pinag-aagihan. And sa pag-abantika na mobile unit, digdi sa may Imperial Court Subdivision, tama si BP Henry, digdi medyo nagbabaha-baha na sa may chapel and digdi sa may istasyon ka na DCGB. Pero talagang so far kung ining babasaran, kung magpundo na ining pag-uran, buda kung bako tatangon yan kaya bagatabi partner Mar, bako na masyadong makukusog paros ngunyan sa kinamumugtakan niya to digdi sa luwas. Talagang may iling niya to na kung dai na magparadagos pag-uran digdi sa Sentro kan Legazpi and Albay District area, nagkapira sa ng mga lugar lulubugon ni na baha digdi sa Imperial Court, piga punaanan magbaha pero bako pang arog kan mga nakaagi na talagang pato daan na baha. Pero sa ngunyan digdi sa Poon Albay District, sa digdi sa Sentro kan Legazpi, bako pang baha maski grabe na ipinagburos na uran darakan bagyong Ulysses. Yan tabi partner Mar, mga dagdag na istorya kay ba si Henry Boy Mata sa mobile unit asin si Kuya Bonjing, ako po si LBB. Thank you very much. Yan po mga dugay natin mga istorya. Okay, so yan po mga kapatid, ingat na lang po kita. And mamaya po at yan, sigurado ko at yan, pagtukaw ni Papa P, ni Pio Fernandez, makonektar ini duman sa Pag-asa Manila kay Assistant Secretary Jun Dalida para mas maliwanag po, mahiwas na madiskutin ninda ang mga magiging sitwasyon sa mga masunod na oras. Ang tabayan po nindihan, huwag kayong bibitaw,
Para gusto yung special coverage kan Typhoon Ulysses. Atod po yan kan this GBAM as in kan 97.5 OKFM Legazpi. Para po sa indo po gabos na mga taga-Bangantabay niya to. Mga tugang sa inmang kamo sa mundo. And iyan para mamantinir po na ligtas kita gabos. No? Dainin masyadong maging problema. At sana walang iiwan mga tugang na dagdag na mamatay. Ini po na bagyong si Ulysses. Lalo duman mga tugang sa may party kan Katanduanes ta medyo duro dipisil duman ta inuran. Tapos binaha, binaha nin todo ang mga areas po duman. Makahirak man, no? Kasubago kung nakaligtas ngaya so itong northing parte ngunyan iiman ngan pigdali ay kang nasambit pong bagyo. Okay? So yan po tabi. Medyo lang kita. Pag-iingat na lang po tabi sa mga kababayan ta. Tangani pong day kita magkaiguaning kadipisilan man sa mga maabot pong oras. Okay? Anong oras po mapundang uran? Ang sabi po kapag asa hanggang dyan na matanga, mag-uuram pa. O baka hanggang sa aga pa. Depende po yan sa mga mamaya ambangan po nindo ta. Sigurado kong analyze po yan ni Assistant Secretary Jun Dalida. With Pio Fernandez po yan mamaya. Okay? Nata Papa Marday ko na mamati na nagtitiwa-tiwa si Sir Edwin. Mamaya po, siguro. Baka may schedule siya. Sana wala na kasunod na bagyo. Grabe, pahirap po nga Kaya ganun mo yun sa Quezon kasuod ma. Sabi naman sa hindi ba niyo alam na may bagyo? Ay, mayroon na naman. Jesus Mariusip ngayon. Mayroon na naman pala. Di ba? Okay. So, ingat na lang po kita tabi. Always pray na maging ligtas ang yung mga mahal sa buhay. So, sa inyo po salamat sa pagtitiwala. Ako po, paaram na muna. Harig po sa programa. Abangan po nindo. Pio Fernandez, mga tugang, masunod na. Para po sa Satuya po, na pagkapadagos kan special coverage para po sa bagyong Ulysses. Thank you po and God bless. Pangalan ni Ronald, ni Marcian Madrid sa social media, sa yung IT, at sinabilog na tropa. Ako po si Mardila. Thank you and God bless. Thank you kay SM Sugar. Thank you kay EBP Glenn. Thank you sa bilog na tropa. Bye-bye! Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan tos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación,
danay na pamibig mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 4:02 nin pagkahapon. Marayin hapon sa Indogabo, sa muya pong mga paraantabay, kami po naglalaom na yaong kamo sa ligtas na sitwasyon asin padagos an panarig sa amang Diyos. Na malampasan ta na ining peligro na darakan bagyong si Ulysses. Sa tahaw man kan pandemya, sa tahaw man kan sa tupag recover kan super typhoon na si Rolly. Day tabi magpuknat sa panarig sa amang Diyos. Sa pangaran po kang pinagbiyong puwersa kang PBN Broadcasting Network Incorporated, ang DCGB AM, asin ang samuyang sister station ang 97.1 OKFM. Duro-diretso kita sa Kudman alas 6 sa sakuya man na torno ngunya na pagkahapon sa continuing emergency broadcast. Sa pangaran ni Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nonoy Locsin, si Sir George, si EVP Station Manager Glenn J. Barcelona, samuya pong Vice President for Network Programming si Henry M. News Manager Mardela, News Direct Edwin Peralta, ang Mega Force Patrol Jomar, Jimmy, Al, Luens, Ren, si Anz, sa Manibela si Henry Boy Mata, sa Technical Control ang puwersa man po ni Bunjing Tanay, kumpadreng Nalbaldo sa kuyang kapartner ngunyan, Juna Police asin Manito Tanyas, sa IT yaon dyan si Mark Sian Madrid. Siyempre sa opisina si Madam Shirley Dilumen, si Madam Muriel, asin si Chian Tivula. Sa 97.1 OKFM si Station Manager Sugar Asukar, DJ Toyang, Isko Driver Don Emilio Nario. Isay pa kumpadring Nalda na lingawan ta, basta gabos-gabos sa tabi no, si Isko Driver, si Aris, si Tata Adrian. Ako po ang sa indong makakasarabay-sabay si Pio Fernandez. Sagkod man kitang alas 6, iyon na naunang bitan mo an. So gabos tabing nakalagon sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. Marhay na hapon po hali sa Pilipinas. Makishare na sa natabi, buda makilike netwide, worldwide, tanganing mapaabutan ta ni nagkakandigong informasyon an sa tuya pong mga kababayan dyan sa ibang nasyon. Pwede ka mo dyan magpaabot po nin kahaputan man dyan sa chatbox kang DCGB News Online tabi. Or sa sakuyang Facebook account, hanapon lang nindo Pio Fernandez sa Messenger. Or sa kuya man na number, ang number ko tabi sa Globe
Sa mga Globe subscriber, 0926 0156 020. That's 0926 0156 020. Sa Smart, 0961 759 0888. Yan. Live man kita tabi sa YouTube. Hanapon lang nindo DCGB Legazpi. Napakasimple po. Sa YouTube, pwede man. Live man dyan ang DCGB as in ang 97.1 OKFM. Sa bayan na pong nadarangag, hanapon lang nindo DCGB. Sa gabos na listeners man kang 97.1 OKFM, marahin hapon si Pio Fernandez po ini kang DCGB AM. Standby all units. Tawagan na natin direkta mismo doon sa Metro Manila, Pag-asa Main, no less than Assistant Secretary Dr. June Dalida, Deputy Administrator po ng DOST Pag-asa. Sir June, magandang gabi po, magandang hapon. Si Pio po ng DCGB Legazpi. Yes, magandang hapon, Pio. At kahit na medyo binabagyo tayo, maganda pa rin dapat ang ating pagsalubong sa araw na ito, Pio. Opo nga po, sabi ko maski pa paano andito pa tayo nagkakasama-sama, Sir June. Sige, salamat sa iyo, Sir June, at maski ikaw nagpapa-check up po sa hospital. Andiyan ka, patuloy ang pagsilbi po sa amin dito sa buong Bicol na talagang paborito ng mga bagyo ngayon. Sus Mario Joseph naman, hindi pa kami tinatantanan, Sir June. Salamat po sa oras at sakripisyo din para sa mga Bicolano. Mga tugang, si Sir June Dalida actualmente nasa hospital ini. Kundi talagang sa serbisyo, sabi niya, sige lang Papa Pio, diretso ang ating serbisyo. Kaya papakinggan muna natin ngayon ang sinopsis ng bagyong si Ulysses. Sir June, makikinig po muna kami. Please go ahead po. Yes, Pio, kaninang alas 3 ng hapon, ang itong bagyong si Ulysses ngayon ay papunta halos nandito na kanina northeast ng 95 kilometers northeast ng Daet. At kaninang alauna yan pala, Pio, 95 kilometers northeast ng Daet. At ngayon alas 3, ito ngayon ay tinatansya natin na nandito nasa taas mismo, hindi naglandfall ito, Pio. At ang mata niya ay halos ay nasa taas na mismo nitong Daet, actually sa amin sa Daet Radar Pag-asa Station. At ngayong alas 3 na ay halos ito ay lumampas na ng konti na overhead namin mismo. At Pio, sinasabi nga natin na ito ay may taglay pa rin ng hangin na 140 kilometers per hour at 195 kilometers na bugso at ng hangin, at ito pa rin ay westward pa rin ang takbo niya, 20 kilometers. Kanina, Pio, halos itong mga katanghalian, ay nandirito ngayon si Ulysses ay halos nasa taas ng itong Catanduanes, at yung mga tao namin doon ay nag-report talaga na meron silang nakuha na halos 75 kilometers per hour na actual wind. Ibig sabihin ay dahil nasa loob ang aming istasyon, nasa inland, ay nag-interact na rin ng konti ang kanyang mga hangin sa kabundukan ng Catanduanes. At ito ay patuloy pa rin lumampas na nga sa kanila, at ngayon nga ay binabayo naman itong aming istasyon at of course yung mga kababayan natin dyan sa Camsur, Camnorte, sila ngayon ang binabanatan nitong mga malalakas na hangin at ulan. At kanina nga ay alas 2, nag-report na sa amin ang Daet Pag-asa Station na alas 2 ang pinakamalakas nilang naramdaman na hangin at ulan. At sa isang oras nga ay nakapagtala sila ng heavy rainfall na sa isang oras during that time na alas 2. At ngayon, Pio, ay tuloy-tuloy towards
Ulillo Island, Pio. At tuloy pa rin niya yung 400 kilometer, hindi ito diameter, kundi radius, Pio. Radius na ito, kanina lumaki pala ito ng husto, no? At ngayon, ang halos ang buong region ng 5 kasama na po ang itong nasa northern part ng Kabisayaan ay tinatamaan na rin mga malalakas na hangin at saka ulan. At dito rin sa Metro Manila, nahahagip na rin kami, Pio. At napakadilim ang panahon namin dito at napakalakas na rin ang mga pag-ulan. Unti-unti na lumalakas ang ulan dahil nga mo na yung natin na kalahatian ng radius na 400 kilometer ay umaabot na, Pio, dito sa Metro Manila. At mamaya, no, alas 6 hanggang alas 8 ng gabi, ito po ay tatama na banda dito sa Pulillo bago tumama sa mainland ng Quezon, patungo na rito sa Central Luzon, kasama na po ang Metro Manila. Pero ngayong gabi, Pio, dahil sa laki ng kanyang lawak ng kanyang diametro ng Luka Ulapan, ay makakaranas pa rin kayo dyan ng mga pag-ulan habang ito ay papalayo pa rin sa inyo, Pio. Opo. Sir Jun, I was listening intently. Una, any idea po sa storm warning signal sa Bicol, Sir Jun? Yes. Kaya nga kanina, no, hanggang ngayon, Pio, no, ang signal number 3, ang babasahin ko na lang ay dyan banda sa Kabikulan. Ang signal number 3 ay nakataas pa rin sa Catanduanes, sa Camarines Norte. Kaninang alauna ito, alauna. At mamaya pang alas 5 ulit kami magbibigay ng panibago na namang yung update nito. Pero as of kanina, no, alauna, nung tumatama pa rin po hanggang alas 2, alas 3, ay nasa number 2 pa rin po ang Catanduanes, ang Camarines Norte, ang northern portion ng Camarines Sur, kasama na rito ang Del Gallego, Ragay, Lupi, Sipokot, Kabusaw, Bumbon, Calabanga, Tinambak, Siruma, Goa, Lagunoy, San Jose, Garchitorena, at ang Presentasyon at Karamuan. At ang signal number 2 naman na Pio, yan sa Bicol. Ako pa rin ng Bicol ay ang Camarines Sur, ang Albay, Sorsogon, Burias, and Ticao Island. Of course, asama na dyan ang Masbate. Iyon, Masbate. Okay. Now, Sir Jun, may sinasabi ka kanina na ang sentro ng bagyo alas 3 ng hapon, konting minuto pa lang, mga almost 45 minutes pa lang ago, nakapag-report sa inyo yung DAET na nasa taas na nila ito. Yung sentro ng bagyo, ano po? Tama. Opo, 3 p.m. Ngayon, may interesante tayong maigi. Yung radius niya is 400 kilometers. Ibig sabihin, lalong lumaki ito. Lalong lumawak siya. Naging 800 yung kabuuan. Yes, tama yan, Pio. Naging 800, no? Kaya nga, napakalawak. Actually, ang signal number 1 pa rin natin ay umaabot yan sa Northern Luzon. Hindi ko na nabanggit dahil ang dami ng naka-signal number 1. Kasama na po rito ang Kabisayaan. Yung northern part ng Kabisayaan ay nasa signal number 1 at ang number 2 napakarami na rin po. Ito ang dahil nga, Pio, ay lumaki. Kung makikita natin dito sa satellite natin, halos ang kalahati ng Pilipinas ay nasakop ng ito. Nako, naputol na. Iyo nga niyan, nagdakula yun, kumpadring Nald. Nagdakula sa bagyo, naging 800 kilometers yung kabuuan. Sus, super laki nito, 800 kilometers ang kabuuan, Sir John. Pati yung Visayas ngayon, inaabot pa ng kanyang kabuuan, Sir John. Yes, tama yan, Pio. Kaya sabi nga natin, ito talaga ay makakaranas pa rin kayo kahit na ito ay lumampas dyan sa inyo, ay makakaranas pa rin kayo ng pagulan kahit na ito ay tumama na banda rito sa may bandang Quezon ngayong alas 6 hanggang alas 8 ng gabi. So, ito naman yung panghuli niya, no? Yung sabi nga natin, like, yung kalahati, narating na natin, ang kalahatian pa rin, Pio,
ang kasama rito na na nagpapaulan pa rin diyan sa area ninyo diyan sa Kabikulan, at inaasahan nga natin dahil sa lawak nito ay pag ang sentro ay nandito na banda sa may West Philippine Sea o sa Thursday ng alauna o hapon, no, mga hapon ng Thursday pa, ay makakawala na yung buong 400 kilometer na radius na ito diyan sa inyo sa Kabikulan. At ito ngayon ay ang sinasakop na niya ngayon lahat ay ang Central Luzon, kasama na diyan ang part ng Bisaya sa baba at part ng Northern Luzon diyan sa taas. Opo. And the next most logical question, Sir Jun, is, although ang sentro niya nandun na sa may taas ng daet, kailan kami dito? Sabi mo, meron akong narinig sa'yo, Huwebes pa kami makakalaya yung Bicol sa teritoryo ng bagyo? Kung ito ang titingnan natin, yung outer part ng kung 400, ma-maintain niya itong 400 kilometer na Radius. No, yung sa likuran niya, yung 400 na yan, yung panghuli, ay tumatama na banda dyan sa may Pulilio. Yung outer band niya. So, Opo. lumampas na ito dyan sa inyo sa may bandang Cam Norte. So, ito pa lang yung mga oras na talagang, although nag-i-improve na siya, no? Hindi na kasing lakas ng pag-ulan ngayon, unti-unti nang nawawala ito, may mga pag-ulan pa rin tayo mararanasan ngayong gabi dyan, Pio, sa Kabikulan. Hanggang sa bukas ay unti-unti na talagang lumayo ito, papunta na sa West Philippine Sea, through dito sa may Zambales area, bukas ng hapon, ay makakawala na ang buong Kabikulan sa 400 kilometer radius na kaulapan niya. Ay, opo. Ibig sabihin yun, logically, nasa loob pa kami ng katawan ngayon ng bagyo, como signal number 3 pa ang Catanduanes, Cam Norte, and north portion ng Camarines Sur, and signal number 2 ang Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias, Tecao Island, and Masbate. Nasa loob pa kami ng katawan ng bagyo ngayon. Tama, Pio, tama ka. Opo. Nandyan pa kayo sa loob halos ng kaulapan nito, kaya hanggang ngayong gabi makakaranas pa po tayo ng mga pag-ulan dyan sa area na yan. Ngunit ang talagang binabanata ngayon ng mga malalakas na ulan, which is malapit sa sentro, ay itong Cam Norte, Cam Sur, ang Albay at ang of course ang Albay, itong Catanduanes area, Pio. Kaya Okay. nga, sabi nga natin, masyadong maraming mga malalakas na pag-alon dyan sa coastal areas niyan, at alam ko naman na matagal na yang nagsipagtanggalan o nakipag-evacuate na yung mga tao natin dyan, Pio. Opo. So, ibig sabihin, doon muna tayo sa Catanduanes because proximity-wise, sila pa ang mas malapit ngayon sa sentro ng Bagyo, Sir Jun. Ano po? Ang daet na ngayon. Daet, oo, daet. Daet na, Okay, no? okay, oo. Now, yung Catanduanes, mga anong oras po sila makakaramdam pa ng medyo masungit at mabagyong panahon? Sabi nga natin, Pio, hanggat hindi pa naakalabas, no? Ang kung maakalahati, no, kung matanggal mo man lang ang 200 kilometer na ito, Pio, sa katawan nitong itong mga pagdating ng Pulilio, tama, no? Pagdating ng Pulilio, 200 kilometer na lang ang nakakasakop dito halos sa may bandang Daet, Catanduanes area. So, Yun. habang tumatama na ito sa may bandang area ng Quezon at nag-i-interact na ito kasi malaki at saka mainland na halos, pwede na tayong makabawas-bawas ng mga pag-ulan sa area na yan dahil unti-unti nang hihina itong bagyo dahil nga nag-interact na ito dito sa mga mountainous area ng Quezon na yan, ano? So, inaasahan natin paglampas nito at pagsalpok nito sa may Pulilio, dire-diretso itong sentro sa may Infanta, ay ano na natin, ano? Mga alas 6, alas 8, medyo unti-unti na tayong makakaramdam ng mga paghina ng ulan at ng hangin. Yun ang gusto naming marinig, Sir Jun, na
estimate ninyo, between 6 to 8 p.m. mamaya, magso-subside na both Catanduanes and Albay Province. Over. Yes, tama yan, Tio. Dahil nga kaya nagtuloy-tuloy ang mga pag-ulan at hangin na ito, hindi nabasag, Tio, yung sentro dahil nga sa katubigan pa rin ito sa taas mismo ng mga probinsya ng Catanduanes, Camsur, Cam Norte nagdaan. So hindi nabasag yung kanyang pinakasentro na kung saan nandoon na malalakas na mga pag-ulan at hangin. Kaya inaasahan natin, Tio, pagsalpok nito ngayon dito sa may mainland Infanta, pagkatapos na tumama dito sa Punillo Island, ay unti-unti na itong manghihina, no? Pero malakas pa rin kahit na ito ay bumaba pa rin, malakas, ngunit yung kanya mga interaction dito sa mga mountainous na area, no, lalo dito sa Mountain Province at saka diyan sa may area ng Quezon, ay pwede nang mabasag ang sentro at mabasag na rin ang mga structure ng kaulapan niya at pwede nang makahinga ng konti ang kabikulan, Tio. Opo. So we are now on the countdown, mga almost 2 hours and a half, umpisa na ng pag-subside pa konti-konti sa amin dito, Albay and Catanduanes area, Sir Jun. Yes, tama yan, Tio. At unti-unti naman nararamdaman namin dito sa Manila ang mga maididilim, maitim na mga kaulapan at unti na rin dumalakas ang mga pag-ulan dito sa amin, Tio. Kaya actually sinuspend na ang aming work, no? Pera lang ang weather forecasting. Ang lahat po ng mga tao ay pinauwi na ngayon, Tio. At kami na lang ang natitira dito sa area dito. Wala na kayo traffic dyan. Trabaho, Tio. Napakalaki ng traffic, Tio. Ang haba, wala pa mga jeep at mga konti pa lang ang bus. Lahat ata ng tao dito sa Metro Manila, Tio, kumubumili na ata ng lahat ng sasakyan at napaka-traffic dito sa area ng EDSA at Quezon Boulevard kung saan madalas ka magpunta rito pagdating mo ng Manila, Tio, napaka-traffic yan sa Quezon Boulevard na yan. Opo. Sir John, yung aming next question is, yung volume ng ulan, kasi ang inaabangan na namin dito ay yung pagbaha. Kasi yung pag-ulan namin dito kanina pang hapon, hindi naman yan basta-basta biglang babaha. Ma-accumulate muna yan. Kumusta pa ang volume ng ulan sa mga succeeding hours from 4 p.m. onwards na nakikita ninyo dyan sa instruments? Pio, ang sabi nga natin, ang pinakamalakas dito, yung huli nating istasyon dyan sa Daet, ay 2:00 ang pinagbubuhos talaga ng husto dyan sa area na yan. At kahit na dyan banda sa Legazpi at saka Catanduanes, ay binuhos na nila kanina mga alauna, no, mga alauna, 12:00, binuhos na rin dyan. So, ang inaano natin, ang kinakatakot natin, Pio, sabi mo nga, ito ngayon ay nag-accumulate na dyan medyo sa taas, no, at yung iba nga, pagkatapos ng pag-ulan na malalakas, dyan palang nararamdaman downstream ng mga kababayan natin ang pagragasa ng mga ulan, pati ng mga bato na galing dyan sa kabundukan. Kaya siguro hindi pa rin tayo kampante, Tio, kasi kanina rin, nung aming press con kaninang 11:00, nasabi rin ni Yusek Solidum ang mga marami pang lahar ang naakabit dyan sa gilid ng bundok ng Mayon, Bulusan area. At yun nga ang kinakatakot natin na yung mga tubig na na-accumulate dyan sa taas at nagpalambot na rin sa kalupaan dyan o mga lahar area, ay baka bigla na lang bumaba dyan. At yan ang hindi na natin matansya, no? Kasi ang nagpabala na rin ang mga P-box under Yusek Solidum na yun ang inaasahan natin na pagkatapos ng mga malalakas na pag-ulan, baka biglang magkaroon na naman dyan ng pagbagsak ng mga lahar area at dumaloy ang mga maraming tubig galing dyan sa kabundukan ng Mayon. Opo, yun nga ang next phase na namin ng coverage, Sir Jun. Yun ang inaabangan namin. Sana wag naman po. Now, curious kami. Opo, Sir Jun, curious kami. Bakit sunod-sunod ang bagyo, Quinta, Rolly, Ulysses, at meron na naman daw dyan ba sa parteng ibaba, sa may labas ng Pilipinas? Bakit sunod-sunod and bakit Bicol ang natatarget? Go ahead. Pio, tayo ngayon ay sinasabi natin na sa La Nina episode tayo. Alam mo, ang
atmosphere, no, o yung klima ng Pilipinas, no, may pag-aaral tayo diyan na nagkakaroon tayo ng cycle. Nagkakaroon tayo ng El Nino, yung drought na sinasabi na nawawala ang tubig at napakainit. Merong mga time naman na napakalamig at napakarami ng mga pag-ulan, ano, at nagiging neutral siya. So, itong sinasabi natin ngayon, nasa cycle tayo ngayon na kung saan nasa La Nina episode tayo, na kung saan napakarami ng mga pag-ulan at marami rin ng bagyo na ating nararanasan. At ang dahilan dyan, Pio, merong isang warm pool. Ibig sabihin, may mainit na katubigan dyan sa Pasipiko sa harapan natin na nag-o-oscillate, no? Na minsan nandyan sa may tabi natin, minsan lumalayo doon sa gitna ng Pasipiko. At napansin natin, at hindi lang tayo, kundi yung mga nag-aaral din dito sa mga La Nina, El Nino episode na yan sa ibang bansa like Australia, US, na kapag La Nina, itong warm pool na ito na napakaluwang na area, ay malapit diyan sa eastern side natin. At alam naman natin kapag may warm pool, ay mainit. Sumisingaw, Sir Jun, naputol. May dakulaon da ang porsyon kan. Oh, nako. Baka naubusan na ng si Sir Jun ng baterya, no? Yan, yun ang pigaputay na sunod-sunod, ano? May parang may napakalaking area diyan, Sir Jun, sa dagat Pasipiko na gumagalaw siya paminsan tumataas, paminsan bumababa. Pero andyan sa dagat Pasipiko, napakalaking porsyon ng dagat Pasipiko, mainit, matindi ang singaw. Yes, tama yan. Yun ang tinatawag natin na warm pool. At itong warm pool na ito, Pio, ay pumupunta minsan sa eastern side natin. Kung minsan naman, pumupunta sa gitna ng Pasipiko, lumalayo. Kaya nakita natin dyan, nakita ng mga ibang country na kapag La Nina, although ang La Nina ay lumalamig ang Pasipiko, merong area naman dyan na mainit na hindi naaapektuhan ng paglamig ng Pasipiko at yan ay malapit sa atin. At kaya nga nagkakaroon tayo ng sunod-sunod na mga pagbagyo dahil ang breeding ground mismo ay nandiriyan na sa tabi natin. Nako, kaya pala susunod. Kaya pag La Nina, napapansin natin, ang dami natin bagyo. Kaya pala napakarami ng bagyo dahil itong warm pool na ito ay lumalapit dito sa eastern part ng Pilipinas. Kaya mapapansin natin sunod-sunod ang pag-develop ng bagyo dyan. Hanggang kailan po yan sa inyong pag-aaral? Iyo, ang La Nina ay may may life cycle sinasabi natin na hindi bigla nandiyan ang El Nino, hindi bigla ang La Nina, ang La Nina. So it takes years. Ang La Nina sa ating mga pag-aaral ay bumabalik every 3 or 4 years. Yan ang nila. Ngunit naglalas naman siya minsan for 1 or 2 years. At napansin natin, Pio, na itong La Nina episode na ito ay napapansin natin, lumalamig yan, itong kalahatian ng buwan, kalahatian ng taon ng year na ito. Napansin ng mga scientists na itong nung last June, ay unti-unting lumalamig ang ating Pasipiko at nag-declare na nga sila na meron na talagang La Nina episode o nagkaroon na ng mga La Nina dahil meron silang tinitingnan ng mga threshold value at nag-declare na nga sila na may La Nina. So, ang ating La Nina, Pio, ay halos nagkakaroon na ng 6 na buwan. Yan. Ibig sabihin, next year pa. Oo. Next year pa, Pio. Nako. Sa first quarter pa ng next year, 3 months pa ay sinasabi nila na mayroon pa tayong La Nina. So, ibig sabihin, Sir Jun, 3 months pa hanggang next year pa, first quarter 2021, andyan pa ang posibilidad na andyan pa yung malaking area sa dagat Pasipiko na mainit. Tama ka, Pio. Kaya sinabi nga natin, tayo nga ay average natin ay 20 typhoons in 1 year. Actually, ngayon, nakaka-21 na tayo. Itong si Ulysses ay pag-21. Lumagpas na. Tayo. So,
ito ang ikinakatakot natin kasi nga abnormal phase ito na December na dapat ay 1 o 2 Oho. ay hindi natin malaman dahil meron pang parating na mga bagyo, Pio. At sana maawa naman sana, maglumihis man lang sana. Pero dahil nga northeast monsoon ngayon, alam mo naman ang northeast monsoon o northeast wind, ito yung sinasabi natin na yung bagyo na dapat napapalayo ay tinutulak niya towards Philippines. Kaya nga itong northeast monsoon, isa pa ito sa culprit kung bakit ang mga bagyo ay napupunta sa atin pagdating ng ganitong northeast monsoon season. Nako, so kaya tumatama dito sa atin sa Visayas at Bicol. Yes, tama yan. Nako, sus. Dahil, talagang yan ay tinutulak papunta sa atin. Baliktad sila ng southwest monsoon na kung saan galing sa southwest, paakyat papunta rito, kaya may bagyo rito, ay tinutulak niya papunta ng Japan o papunta ng Taiwan area. So we should brace for more. And mainit-init na balita yan, Sir Jun. Kayo na mismo nag-confirm. Kayo mismo medyo natatakot na kasi sobra na sa minimum yung bagyo. Wala pang Disyembre. Tama, wala pang Disyembre at wala pang, hindi kalahatian pa lang tayo ng Nobyembre, Pio. And andyan pa yung warm pool of water sa Pasifiko. Yes, tama yan, na malapit sa atin. Naku. Kaya yan ang inaano natin, kinakatakot natin, may darating pa na mga unos na magbibigay pa ng mga pag-ulan at pahirap sa atin, Pio. Di ba pwedeng buhusan yan yung pinaghaharap-harapan natin dyan na isang baldeng yellow? Pag andyan tayo sa timog. Sana nga, Pio, malagyan sana natin kasi kung ang wormhole na yan, ikukumpara sa atin dito, ay parang gatuldok lang tayo. Kaya kung maglalagyan natin ng napakaraming yelo sana dyan, tiyak na magkakaroon tayo ng malaking puhunan para mapalamig natin yung wormhole na yan. Pio. Okay, so Sir Jun, napakaraming salamat. Very, very informative. Napakalaman ng sinabi mo. We should brace for more. And itong bagyong na Rolly, aalisin na ba natin yan sa mga pangalan pag mga destructive? Yes, tama yan, Pio. Lahat ng mga nag-super typhoon at yung billion of pesos, either billion of pesos or thousand of people ang namatay, ay tinatanggal na po natin yung pangalan na yan. At yung tawag natin dyan ay retirement ng mga bagyo. Yun lang ang mahirap sa kanila, wala silang pension. Talagang tinatanggal na lang natin yan, pinagre-retire nang wala silang pension dahil masakit ang iginawa sa atin, no, na hindi dapat natin bigyan ng katarungan. So that's the logical reason ba't inaalis na sila sa listahan ng bagyo? Tama yan, Pio. Kasi kasi ang ating mga pangalan ng bagyo ay 4 na set. From A to Z plus 10. So every 4 years ay bumabalik ito. May 4 set tayo. So next year, 2021, meron tayong another set of 2022 meron na naman, 2023. So after ng 4 years, babalik na naman sa number 1 column number 1. Yun na naman ang gagamitin natin. So minsan naaalala pa ng mga tao yung Rolly na yan meron pa rin yung natatakot na sila, so tinatanggal na po natin yan. Yung trauma kumbaga. Yung trauma po. Oo. Sir Jun, ba't lumawak ito? Naging 800 yung kabuuan. Yan nga sabi natin, Pio, na dahil nga siguro ang tagal niya, no? Ang tagal niya sa katubigan, hindi nga siya tumama sa kalupaan ng dati ay tumatama kaagad yan sa landmass ng Bicol, tumatama kaagad sa landmass ng Bisaya. Talagang lumusot siya, Pio. Talagang umangat siya at tumagal siya dyan. Kaya nagkaroon pa siya, kasama pa niya ang mga wormhole na katabi niya dyan, lalong nag-grow ang kanyang mga cloudiness at lumawak siya. So kung hindi siya lumawak, siguro mas earlier yung aming pagre-recover na dito ng panahon kung hindi siya lumawak. Yes, Pio. Oo. Yes, Pio. At hindi naman natin, Pio, no, ang circle naman na alas bilog lang ang mga bagyo, pero hindi ito hindi tinatawag namin non-symmetrical. Ibig sabihin minsan yung mga
yung mga bilog na yan, minsan mga patches na yan, walang ulan. Yung iba, napakarami ng ulan. Hindi po pare-pareho ang distribution ng katubigan o tubig ng ulan. Tubig ng Bagyo. tubig ng clouds, no, ng bagyo. Hindi po pare-pareho sa buong ano niya, no. So may mga area na napakalakas, yung iba naman halos wala na, no. Kaya may area talaga na tumama sa atin yung pinakamarami, may area naman na walang mga pag-ulan kasi tumama sa kanila yung walang laman na tubig ng ulan. Opo. At Nagbagyo po. Sabi Sir Jun, ang susunod na pangalan kung may bagyo is Sangkalan. parang ano parang tawag yun. Pamilyar sa'yo? Nakirinig yan. Favorite place? Yan at pag nakapunta ko dyan, dyan naman tayo. Okay. Sige, po. Sir John. Pero, Sige. tama, Pio, medyo tayo ng konti, nakaraos na. At although maulan pa talaga, at sana yung ating mga kababayan dyan ay maging ligtas po tayo. Alam mo naman, ang buhay ang mas mahalaga kaysa sa property. Kaya nga, ang maaga ang impormasyon natin, Pio, para tayo ay makasave ng buhay, masave ang property. Pero kung wala talagang tayo, mamimili talaga tayo, buhay pa rin talaga ang dapat nating unahin bago ang ating mga kagamitan, ano. So sana although talagang nakakaawa ang nangyari sa Catanduanes, yung mga tao rin namin diyan talagang tinulungan din ng Manila. Opo. Sana nga matulungan din ng national government ang mga tao natin diyan sa sobrang hirap na diyan sa kanila, Pio. Kaya nga, Sir Jun. Sige, mabuti na iraos natin maski wala na yung ating istasyon din sa Catanduanes at na-guide pa din natin yung mga tao all through these hours, Sir Jun. Yes, tama yan, Pio. At tayo lagi, no, na pasalamat pa rin tayo sa Diyos na tayo ay nakaligtas pa rin sa kapahamakan. So are you now categorically stating na susubside na ito 6 p.m. onwards dito sa Albay, Legazpi area and Catanduanes area? Tama yan. Paunti-unti na kayong medyo magkakaroon ng pahinga ng konti sa mga ulan. At kami naman dito sa Manila, lalo na dyan sa Quezon, nagsisimula ng mag-deteriorate din ang aming weather condition dito, Pio. Okay, sige. Sir Jun, napakaraming salamat. Baski nasa pa-check up ka, andyan ka para sa amin. Salamat and stay healthy. God bless. Keep safe. Thank you so much sa inyo sa Pag-asa. Maraming salamat din, Pio. Maraming salamat sa inyo dyan sa media sa Bikulan at kahit paano na ibigay natin ang impormasyon para makaligtas po tayo ng buhay. Salamat din at sana po ay wala na pong bagyong dumating pa dyan sa inyo sa Region 5 po. Maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat. Thank you so much, Sir Jun Dalida, Dr. Jun Dalida. Kompleto na padingnal ang istorya. Bilog ng istorya, iyan na po. Salamat sa mahal na Diyos. Pero, dahil tabi mag-conclude na dahil ng bagyo, nasa sinyal pa kita na anong numero ini? Signal number 3 pa ang Catanduanes, Camarines Norte, and North Camarines Sur. North portion kang Camarines Sur. Signal number 2 pa ang Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias, and Ticao Island, and Masbate. Yan. Itanong lang sa isip nindo, na bako automatic dahil ng bagyo? Mas-subside na po, poon alas 6 nin banggi, moving forward. Yan. Pero, nasa laog pa kita kan bagyo ta. 800 kilometros na sudag kaula. An ka ba nga 400, uyugon mo ang tabi. We hope na na-informara na nindo, nakatao kami ng informasyon na bilog, malinaw tabi sa satuyang mga paraan tabay. Aabangan tanang niya na next phase kan satuyang pagtugaygay kang istorya, ang tubig baha. Ta sabi ni Sir Jun Dalida kan Pag-asa, ibinuhos na sumatinding pag-uuran kasubagong udto. Nadara kan bagyong si Ulysses. Now, kung natambak yan dyan sa kaitaasan, dahi taman pighagad, sana dahi na ning magrasay dyan, nadagdag pang mga materyales sali sa kabubuldan. Ano tabi? Yan, iyon ang naabangan ta kung ano ang masunod na sitwasyon tabi. We hope na dahi po magbaha
ta kan nakaagi bagang bagyong super typhoon na Rolly subaha oras ang binilang pagkatapos na umagi sa kuso. Iyan ang satuyan ng pinagpapaabangan diyan sa satuyang palibot. Nasa linya si Luens Barcena sa continuing coverage po pinagsarong pwesa ka na DCGB AM asin kang 97.1 OK FM. Luens, location and situation. Go ahead. Yes, salamat abi Sir Pio. Location ka na mobile unit yang digdi sa sentrong parte ka na Legazpi. And so partabi Sir Pio maski sostenido an pag-uran bako tabi Pio baha. Digdi sa Sentro kan Legazpi po, digdi sa May Rizal. Actually, nagparaura naman ang sitwasyon digdi sa Satuki na mumugtakan. Asin, bako iniarog ka na dati na maraot na panahon mo na pag-uran tabi, Sir Pio, na talagang di baha, di lubog ang Sentro kan Legazpi. And sa ngunyan, nagkapira lang, digdi nga ni isa may pasiring sa Oro site and San Roque area tabi Sir Pio. Pinagabalikan pa ngunyan ka na mobile unit. Dati bagay ning pinaglulubog din na baha pero sa mga oras na ini talagang nagkapira lang na porsyon ang pinagtutubig. As in, dahil man nagsusupay ngunyan ang mga tubig sa mga kali. Digdi sa satuyang kinamumugtakan tabi Sir Pio. And kasubago sa pag-agiman ka na mobile unit sa Albay District area tabi Sir Pio, medyo ubag sanaan na mga salog alagad sa mga residential areas arog ka na mauyod tula-tula sagkod dyan sa Calle Marquez. Daiman tabi Sir Pio so far pinaglaog pa nin baha pero kung ining ora na ini na sagko na nagpuon pa sa nanin pirang minuto naman na talagang grabe ang ipinagbubulos kung magpapadagos pa ini talagang sigurong masok pa yasin na mabaha. Pero sa mga oras na ini tabi Sir Pio, digdi sa sentro and maging sa Albay District area sa paglibot-libot ka na mobile unit, wara kita ni nano para na so far nin na baha tabi Sir Pio bako arog kan baka nakaliis na panahon sa mga pinako-cover niya to na talagang lilubog nin baha. Iyon na ta dyan na ang next phase kan sa tuyang obserbasyon tabata mabanggi. Roger. Day man nangangahulugan na sa mga binulos na uran automatic mababa digdi sa satuya hali dyan sa kabubuldan. Roger tadatabi Sir Pio. Day tasabot kung anong oras marasay sana daining magrasay na mga materialis dyan sa kabubuldan tap duman baga sa pakihuron ta kay Dr. June Dalida sa press ko nindang alas 9 kasubaagong aga sa Metro Manila sabi man ni Director Solidum Canfibolks grabe pa anyaon sa abaga na materyales kan bulkan mayon. Roger tabi Sir Pio. At kasubago, nag-agi man kami duman na kaiba mi si Derek Edwin Peralta sa mobile unit. Duman talaga sa mayon unit. Ito talaga ang dapat na pag-abangan asin na ipag-monitor kan mga manlain-lain na BDRRMC kan mga barangay. Dahilan ta kasubago talagang grabe ang ipinagbubulos duman na mga volcanic materials. Dugi na nga ni tabi Sir Pio ang ipinagbubulos sa mga manlain-lain na galis poon dyan sa bunga sagkod sa Daraga area. Kopya, sige. Di ikuan nindo tabi Luens ata at least sa mga main thoroughfares na ang pinagsususog tangon yan kung igwa na ning pinaglalantop ning tubig buda sa mga lugar na kase-kase minalantop nin tubig tayo na ng pinag-abangan tangon yan. Sana daiman. Go. Roger tadatabi Sir Pio. Pero digdi lang sa may traffic light sa Inutan Camp Public Market sa may 101 shopping mall. Iupan sana sa tabi Sir Pio ngan an baha pero bako man masyadong alarma. Alarma. Sige. Roger, mabalik na lang tabi kami Sir Pio sa panago sa pagsubaybay ka na DCGB asin OK FM. Kaiba si Henry Boy Mata sa mobile unit. Ako po si Luens Burse Barcena. Alas 4:45 kaya 15 minutos bago mag alas 5 marahin hapon tabi kay Sir Engineer Roger Pabia. Sir, marahin na hapon po tabi sa imo. Marahin na hapon Sir Engineer. Opo, siguro mga Sabado o Domingo tabi Sir Engineer Roger. Engineer Roger Pabia Sir, mga Sabado or Domingo tabi. Nagkahuro naman kami kasubago kan sa tuyang gobernador diyan sa Catanduanes, okay man daa basta igwananin biyahe. Sir Roger Tabi, Engineer Roger Tabi na Pabia, maray na hapon kumustaan kamugtakan nindo diyan sa pamilya. Maray na hapon Tabi and salamat sa pagtiwala sa DCGB Tabi po.
Kumpadreng Jimmy, 3rd District location and situation, go ahead. Yes, salamat Abi Padi. Kuan ini resulta kan monitoring kan DPWH digdi sa 3rd District sa mga road section. Dahilan ta kasubago mga bandang alas 2, alas 3, pinaluwas ni District Engineer Salome Sartilio kan DPWH digdi sa 3rd District ang apat na mga teams na binilog tanganing magreparo kon kumustaan na mga sitwasyones kan na mga mayor na tinampo Maharlika Highway digdi sa 3rd District. Iyo naan kumpadring Jimmy, iyo naan supig tataramo kasubago pig-report mo kay VP Henry na bumidohi na ning teams ang 3rd DEO, over. Apo, nagbilog ni apat na team. Kompleto sinda, may mga gamit sinda kung halimbawa ngayon may mga bara, may natumbang kahoy, may naglandslide, kompleto sinda din gamit na panglinig, pang-clearing sa tinampo. Ang point man dyan tabi pa si Sir J. Aconya, sa tuyang amigo, ngunyan na pabalik na sinda sa side ng mayor na headquarter para mag-report kay DE Salome Sartilio kan resulta. Una na tabi pa salamat sa Diyos na piglalan to pa na tinampo. Gustong sabihin, passable ka, boss. Yan, so sangon yan, ang official na findings kan team na binuhian kan 3rd District Engineering Office sa area of responsibility ninda as of press time 14 bago mag alas 5, Nobyembre 11, Miyerkules 2020, passable pa gabos na mga mayor kalye. As of this time yan, tabi pa rin. Taday ito yan manintindihan sa mga masunod na oras sa natural, sige panbagsakan uran. Kaya nga ni, pinag-emphasize ta, as of this time, go. As of this time. Yan pinaluwas na team, hali sa Paulog, may nagpasiring sa Agos Pulangi. Sarong team, naghahali sa Paulog, pasiring sa Travisia. Ang sarong team, ligaw to Tabaco. Ang sarong team, ligaw to Piodoran. Sa sumada tabi pa di, gabos passable. Yan, sige. Subalang ibang, na dati pigbabaha, pig-apawan ang tinampo, dahil naagihan maskera lang kaw na mga behikulo, ngunyan, salamat sa Diyos giraray tabi pa dito. So tubig hali duman sa San Francisco River, so hali sa mga kabasan, dahil man nakalantop duman sa ibabaw kan tinampo. Roger. Gustong sabihin, gabos passable all road networks digdi sa 3rd District as of this time. Roger, kopya, kumpadring Jimmy. Okay, so yan tabi pa rin, happy listening pala kay Mr. and Mrs. Eden Pedro Nolasco, dig sa Banuan ka na kamalik na ka-monitor always sa Satoya sa DCGB. Sige, good afternoon kay Mr. and Mrs. Eden Nolasco dyan sa Kabalig. Pedro and Eden Nolasco. Pedro and Eden Nolasco, maray na hapon tabi sa pamilya. Sige. So yan tabi pa rin, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. 11 bago mag alas 5, continuing coverage kang pinagsarong puwersa kang DCGB AM asin 97.1 OK FM. Kumpadreng Jomar, location and situation, go ahead, good afternoon. Salamat pa di, malilipot ako pa di. Di ako nakakahali sa malilipot na makusugong pa ang parustig di. Makusug pa ang paro sa 1st District. Roger. Pig kukuntang kumanso sa kuyang mga amigo sa TV, mas grabe duman pa di ang paros. Roger, Makusugon. Nagapod pa sana ako sa MDRRM, sinasimbag ako ni Madam Divine Parin, kang MD Office of the Municipal Disaster Reduction Management Kantiwi. Mismong sinda pa di, dahil pa sinda nakakaluwas para mag-monitor kan pangyayari, dahilan nga na sa kakusugan kan paros, Burauran, Roger. Sa Banuan Kantiwi. May mga lugar na manapigbabaha, susugsan sa inda, arugan Barangay Uyama, basado sa report na nakanto sa Sainda, pero dahil hindi makumpirmar pa ang ibang lugar nga ni, dahil lang ta limitado, dahil sila nakakairo, dahil lang ta medyo nagangalas man nga ni sinda, kung napano na, dahil sila nag-expect na arog kay ni Kalawig, buda, kakusog, ang paros, buda uran. Iyo ta nagdakula pa di pa, naging 800 kilometros sa kabilugan, sus Mario Josep, kan bagyo. Kaya araw ka na sa malilipot, bagyo. Matindi pa ang uran, buda, paros. Roger. Oo, na nag-expect ko tabaga kita digdi pa, lalo na digdi sa may parte kan 1st District na mga alas 3, tranquilo na. Pero iyo pala ng rason. Pagkadakula, siyempre, mas kaya rayo, nasakog pa ng gadgamay. Bullseye, kumpadreng Jomar, yan na statement, naging 800 sa kabilugan,
Kaya ang sabi nga ni Dr. June Dalida, kung lumapas na ngayon sa may Quezon, dispes na medyo makakaroon libre. Pero by 6 p.m. onwards, masubside na pa diit-diit, Catanduanes and Albay area over. Sana yung managad pa rin. Talagang matindi. Sa mga informasyon na nakuha sa mga amigo sa duman sa TV and Palinaw, nagraralayog na naman sa suyero. Duman sa bata, mga temporaryo pa sa nabagapadi ang mga ato, kaya pa man napapasiguro. So iba nga ni itakuan sa nakidit, basta sa na may masirungan, nagralayog na naman dapat eh. How about yung yung Malinaw, flooded naman da sa sentro, over? Nawararan ki kontak. Yun. Actually, ultimo ming huro ni Mr. Dempsey Alcala, maluwa siya para sa second round kang pag-monitor. Iyo. So, inot na report na itinausa sa tuya, nasa yellow warning na alarm, so Balsa River. At may nakabot sa iyang informasyon na mga salog na nagsusugpon sa Balsa, hali duman sa itaas, nag-overflow na at bagsak man kayo sa barangay Balsa na naman. Iyan. Kang oras na inapudan ko siya, paluwa siya para i-monitor asin nagtuga na ipapaabot ulo sa doang informasyon. Yes. Alagad, 12 oras tigka para kontak ko si Mr. Dempsey Alcala. Kaya nag-reach na dahil nagayod na signal naman duman smart niya. Oho. Sige. Pero I will try again taud sa aram-tamang baga na kung tigbahan nga sa ibang lugar, di sigurado ang Malinaw. Yan. Sa Malinaw, iyong ang bagsakan kan salog kan mga tubig na hali sa ibang porsyon kan tabako, asin mismong sa Banuan kan Malinaw, mga halin sa kabubuldan. Roger, sige. So, sa tuwing girari yan yung na makontak pa di, and siguro tatod, kung magluya na ang paros kayo diretong ko lang makapasiring duman, kung makabalda makaagi, tangani na first time tang may taong informasyon sa publiko. Roger. Kaya sabi, parisiyo ng informasyon na dito sa First District, Jomar Bian, DCQB. Ingat kumpadreng Jomar, ingat dyan. Standby, taigwang desidido sa cellphone, kasubago pa, sige anda dial, hello, marhay na hapon, yung nasa cellphone. Hello po. Si Saitabi ini. Sir, yalan ba natin po kang asyenda San Miguel, Tabaco City? Ano po ang maipaglilingkod? On air ka sa special broadcast kang DCGB as in kan OKFM. Pwede po magapat po kang update kang panon if hanggang anong oras po ini matatapos. Salamat po. Day po ka mo ning radyo. Nalobot na po kasi yung solar namin na radyo po. Arog ka ini, nasa laog pa po kita kan lawas kan bagyo. Ang Albay sinyal numero 2 patabi kan bagyong Ulysses. And taod-taod na mga alas 6 paitaas pwedeng magkurukulpa na ang kamugtakan kan bagyong iyan tabi. Signal number 2 pang Albay tabi. Okay po, salamat po Sir Pion. Okay, sige tabi. Sige. Diretso kan mga istorya. Hali dyan sa luwas. Ans, maray na hapon, situation and go ahead. Naputol si Ans. Go ahead. Hello. Maray na hapon, Sir Pio, and maray na hapon, giraray sa mga paraan tapay. Ako kinilig di sa base kang monitoring team kang DCGB. Nanotaran pang paabot na, o abot na nga ni sa buko-buko na tubig di sa barangay Vegetales Imperial Court subdivision kan Sunod kan Legazpi. Unigo ako digding 200. Magbakal na dyan sa ibong ning sardinas barang. Budakuan, ko pambaha. Pwede. Uni. Budak pambagas, pagkakuan mo. Iyo, ans, bakong karaw. Yes, oo. Sardinas lang ang pira kita digdi. Kaya na gud ini. Oo. Yan ang makasumpon lamang. Si Nonoy na palaboy. Yaon dyan. Ayaw sa bag ko Nonoy, taod-taod. Tanganing mantang may mababa iyo, bakong karaw. Kaya na nigruluwasan naman. Pira kita. Sarudo tulo apat yun na pwede. Yo, sumaharang ha. Yo, buda. Tirahon tanata yo masana. Sige, go. So yan na Sir Pio. Kasubago medyo kalmado pa digdi ang sitwasyon sa baba ta. Pero ngunyan grabe na nga sa pag-uran, siguro nagsarumsum na sa daga. Ngunyan pabuko-buko na and pagiling to digdi wala nang nag-aaragi-agi digdi sa satuyang kinamumugtakaan. Pero nagluya-luya tabi Sir Pio si pag-uran. Yes. And hopefully mag-subside naman.
kundi mag-subside, posibleng abuto naman ini sa tuyang kabangakan lawas kung magdadipaan na tubig baha di sa tuyang lugar. Nako. Pero so far, talagang wala nang nag-aagi. May nagkapera, may sarong tindahan na nabukas pa. Pero iyon na lang ang naiilingtang as of now visible na kumbaga may laladawan to sa publiko. Pero ngunyan, talagang dagos-dagos magirarayan pagbulos ka na uran. Abierto pa si Kwan, so tindahan niya sa Atubangan. Iyo. Susaro, madali na sarong bintana, madali na magsarado. Ikuan mo, suryawan, oy, dahil una, tamabakal pa kami. Bumi naman na sinunoy palaboy. Iyo. Dahil, tawag ko ng 200 na sinunoy. Nunoy. Ito na. Abularagan na. Oh, sige. So yan ang sitwasyon digdi tabi, papaping sa tuyang luwa sa mismong Central Base kang DCGB. May kinaaraman sa pag-coverage sa kay Bagyong Ulysses. Yung trastanto, suminakat na sa 10,942 ang bilang ng pamilyang na-record sa Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO na nakapag-evacuate. In general, ining pinagtaon natin sa Luya Tabi, siya ni Dr. Cedric Daet na pamayokan APSIMO. And kung pwesto ini, ni 38,636 na individuales, gikan na ini sa manlain-lain na munisipyo asin syudad sa bilog na probinsya kan Albay. Pinaglalaoman na sa pag-abot pa kan mga oras, posibleng magdugang pa ini. Siguro nga, isa pa sa pag-oras na kay Dr. Cedric, panagos pa, evaluation nila kan mga reports na pinagpapaabot sila kan mga local DRMO. And so ngunyan, mantinidon sa yung pangapodan sa publiko na maski na nagluyo-luyo na ang pag-uran, asin anduros ka na paros, magtinirisan na kung hain sindangon niya ang tangani na warang madiskwid o kaya magkaguan ng remalaso ngunyan na panahon kan Bagyong Ulysses. So as of press time, pirang payo nasa evacuation, go? Kung na pamilyang babasaran, 10,942. Kung individual times 4, mga 40 pira yan. 38,636. Mga 40,000. Oo, mga 40,000. Sige. So yan tabi, latest update naman na halisan sa monitoring ta sa APSIMO. Sige laro, DCGB. Salamat, Ans. Doro-diretso ang special coverage pinagbiyong persa kang DCGB AM asing 97.1 OK FM. Kumpadreng Jimmy, location Giraray, situation. Yes, 3rd District Giraray tabi pa de. Kari-report pa lang niya to kan sitwasyon sa Balangibang. Marikaso ng tubig, mauranon gayo duman sa Kabubuldan. Oho. And naka-converge na digdi sa Salog, kasin sa tubig sa mga makabasan. Sa Balangibang tabi pa de, dati binarita niya to Kasubago, dahil pa nin tubig sa Tinampo. Ngunyan, oto na sa Tinampo tabi suminupay. Lantop na sa Balangibang stretch sa highway, sa Kulanggi. Pinapa-check ko ngunyan sa mga barangay opisyal kung pwedeng umagian sa bagay, sa mga darakulang gulong o guma, pwede pa agihan tabi pa dito. Kasusupay pa sa tubig. Dahil niya to masiguro sa mga motor. Kaya ngunyan napabanggi na, mas advisable talaga na sumaray ng una. Dahilan sa kada pag-agi kay minuto, oras, nagbabago ang sitwasyon sa mga agihan tabi pa de. Inulit sa padagos pa ang pagbagsakan uran. Iyon na sa pinagsasabi ta kumpadring Jimmy. Iyon na ang next phase kan sa tuyang atensyon. So, posibleng pagbaha, although dahil taman pinaghagad iyan. Ano? Papa. Sige. Kaya, pasiguro pirme, dahilan ta talagang, dahil ta mapagkatiwalaan na talagang mga agyan, lalo na kung panidiklom na, sige pa ang bagsakan-uran, kung ini magiging passable o bako sa mga masunod na oras. Roger. Yan, tabi pa de, mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Balangibang stretch, Pulanggi. Linanto pa na din tubig. Tubig baha. Nasa cellphone si Luens sa VHF. Standby mo na Luens, na si Kumpadring Al nagdirekta sa cellphone, ikan masunod pagkatapos si Kumpadring Al. Sakto alas 5 nin hapon. Pading Al, situation, good afternoon, go ahead. Hello. Go. Matindi ni Padi, magpuon alas 12. Sagkod sa momentong ini, mantinido ang doon kan paro sa Sinuran, digdi sa southern area, including ang Manito area, pinatanaw ko. Talagang makahaadit ini sa mga landslide prone areas dahil talagang saturated na baga ang mga daga.
inat pasukinta, so roli. Dangan ngunyan, imagine 5 hours na haros ang bagsakan oran. Kaya monitoring kita sa kamugtakan digding maray sa southern area. Alas 5 pa sana pero medyo madiklom na dahil nga ni sabi kan mga gurang kunop ang dampog. Kunop. Kunop, oh yes, ang termino sa Legazpi. Kaya sagkod sa ngunyan, talagang padagos ang pagbagsakan oran. Kaya sa mga tinampungan iling ko digdi sa location ko na nag-overflow na sa tahaw kan tinampo and tubig although na passable pa man pero delikado ini duman talaga sa mga gilid kan salog. Kaya yan, continuous monitoring ko niyan kita and mga barangay officials. Anyway, pipidman yan dyan sa CDRRM sa city government para sa sumada kan sitwasyon digdi sa ibang barangay lalo digdi sa southern area. Nasagkon ko niyan tabi pa di yan ang sitwasyon digdi haros 5 oras na ang bagsakan paro sa sinoran dahil palanta huminiwas nasakupan kani ni Ulysses. Roger. Yan pa ang sitwasyon digdi sa southern area kan Legazpi Gararay, Alarmario, DCGB. Salamat Al sa mga dagdag na informasyon hali dyan sa Southern Barangay kan Legazpi. Oy, yung mga nasa online nahiling kita worldwide television. Nagtao kitang oto pambakal ito ning sardinas. Ano nga pigibo kay may nagre-report igo man ning pigigibo. Oto piktaw ko kian paano mabakal na nin provision man lamang diyan sa baba man tang bako paba tabi ano. So nakaantaw diyan sa online ay nag-text kay ako. Oy na pigibo mo naga-broadcast ka dito tao ko akang kwarta. Ailing taka nga sa tibilisyon kan computer ay pambakal ito nin kuan barang pamanggihan ta oras si peligro na para sa tropa ano po. Sige. Si Luis Barcena alas 5:03 continuing coverage po kan DCGB AM as 97.1 KFM. Luens, location maray na hapon, go, go, go! Yes, salamat tabi, Sir Pio. Barangay 15 ka na Legazpi, digdi sa Old Albay District tabi, Sir Pio. Nagpuo ng magbaha. Yan na, ang sinasabi natin. Roger, maski medyo nagpundo na tabi, Sir Pio, bulos ka na pag-uran. Digdi sa tuyang location. Puon digdi tabi, Sir Pio, sa may pasiring baga sa pinagaagihan, pasiring sa Oriental Hotel. Tapos stretch pasiring digdi sa pinagaagihan, kaliwa ka pasiring sa may pasiring sa Esteves Memorial Hospital. Sa mga oras na initabi, Sir Pio, lagpas buko-buko na ang level ka na tubig baha. So kung yaong kadigdi sa may Santa Ines, pasiring ka sa kapit sa Legazpi, pag-abot mo dyan sa may kanto kan Esteves Tulay, mahiling mo, may tubig baha na dyan sa kaling iyan pa ibaba, over. Roger to the tabi, Sir Pio. Digdi nanggad mismo sa may entrada kan Esteves Memorial Hospital. Sumabagsak na naman yan, puting daga. Roger tabi, Sir Pio. Yun na naman, yun na sinasabi natin Tapos na so kuro-kuso, yan na. Forward na, so tubig. Roger. Kasubago tabi, Sir Pio, pinag-monitor niya to mandigdi sa Tula-Tula and Marquez Street. Ining salog man duman. So nagkapirang salog tabi, Sir Pio, na piuton. Talagang nagsupay naman sa mga residential area dyan sa Tula-Tula and Mauyod tabi, Sir Pio, na arani sa salog. Talagang pinagpo na ng laugon ka na tubig ba ali sa mga nasabitan ng salog na iyan. Tula-Tula area, over. Roger to the tabi, Sir Pio. And Naglalaog na sa, naglalantop-lantop na sa mga flooring kanharong, over. Roger to the tabi, Sir Pio. Lagpas buko-buko naman sa mga kataning na salog, over. Bata nagpupuo ng kumagat ang diklom. Roger tabi, Sir Pio. So ingat-ingat, sige. Oo, Roger. And digdi lang sa digdi sa may sarong hotel tabi, Sir Pio, na pinag-aasahan na magbaha. Wala pa man so far, pero digdi talaga ababa pa lang talaga ining barangay 15 na ayo pa lang ang primerong pinaglalantop nin tubig baha sa mga oras na ini. Kung kaya so rescue vehicle man ka na Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office padagos man kunyan sa paglibot tangani ng i-monitor kamugtakan digdi sa Old Albay District sa digdi sa Sentro Can Legazpi and sa Sentro Can Legazpi tabi, Sir Pio, bago kami pasiring digdi sa Old Albay District area.
talagang nilubog naman, lagpas buko-buko naman ang baha dyan sa Barangay Rizal, Tabi, Serpio. Rizal, ining digdi sa may Shell Gasoline Station, over. Roger, Tabi, Serpio. Inakalyang ang palaog kung hali ka sa Albay, Patuo. Roger. Sa may ang Ibong Petron Gas Station, over. Correct, Tabi, Serpio. Pasiring dyan sa may Cres Snack Inn. Roger. Yaon na nagsinop-sinop ng tubig, over. Roger, Tabi, Serpio. Kopya, sige. Oo. And digdi so far, diyan na kami digdi sa Villamor Subdivision, Tabi, Serpio. Digdi, medyo negative pa digdi ang tubig bata. Ini talagang lugar na ini, pinagbabaha alagad sa mga oras na ini. Bako pa Tabi, ilantop ni baha, Tabi, Serpio, over. Iyo, saro pa iyan sa mga talagang minasupay tulos ang tubig. Pero as of now, alas 5:07, day pa dyan sa Villamor, over. Roger to the Tabi, Serpio. So solamente sa inabot na nindo, tula-tula, mauyod. Mauyod. Oo, 15. pinaglalatop. 15 Tabi, Serpio. So pasiring ini sa may Oriental Hotel sa pataas, tapos so pasiring digdi Tabi, Serpio sa may Esteves Memorial Hospital. Kopya. Then Rizal. Roger, Tabi, Serpio. Digdi sa may Cres Snack Inn area, over. Roger, Tabi, Serpio. So 5 na, ang piglalaog na naman nin tubig baha. Correct, Tabi, Serpio. Kopya, sige. Oo, Roger. Kung mahiling digdi sa physical observation ka na mobile unit digdi sa luwas, talagang grabe pa ang ibabagsak na uran, maski bako na masyadong makusugan na dusukan na paros dahilan ka na bagyong si Ulysses. Roger, sige. Roger, mabalik na lang tabi kita, Sir Pio, para sa mga dagdag pang impormasyon. Halidigdi sa Centro Legazpi asin sa Albay District area, kaiba si Henry Boy Mato sa mobile unit. Ako po, si LBB. Rumdumon tabi nindo, salamat Luens asin Henry Boy Mata sa mobil. Rumdumon nindo kasubago pig para uro-utro ay na Sir Ariel sa Mudyo. Buda kang pag-iribata dyan sa Pag-asa. Andarang uran ka ini, intense to at times torrential. Nasa linya man si Renz Luna. Renz, maray na po Renz. Location, situation, go ahead. Good afternoon. Yes, maray na punta Sir Pio. Maray na hapon sa mga pranta. Bayang madigrari sa ito yung area of responsibility di sa Banuaning Daraga. Sa mga iba pa niya mga bareta sa datos man kan Office of the Civil Defense, maabot sa 938 na ang total na pasahero na na-stranded sa mga pier digdi sa Kabicolan, lalo naman digdi sa mga nagkarapektaran kini ni bagyong Ulysses. 900 mahigit. 938 tabi Sir Pio. Kopya. Digdi sa datos kan OCD, digdi sa Pier Campiuduran, maabot sa 295 na pasahero na na-stranded. Digdi man sa Bakakay, maabot sa 16, asin digdi man sa Tabaco Port, maabot sa 17. Digdi man sa probinsya ni Sorsogon, digdi sa Matnog Port, maabot sa 610 na pasahero stranded sa ngunyan. Kailan niya ni kaining marahot na panahon na katuyang pinagbabantayan sa monitoring man kan Office of the Civil Defense sa kapos sa mga agihan, sa mga mayor na mga agihan, digdi sa bilog na Kabicolan, digdi sa probinsya ni Albay sa Rong Tinampo, dai pwede or impossible ining Santo Domingo buhatan Kagraray Circumferential Road, dahil ta nagkaigwaning rockfall asin landslide dyan, asin pinagibungon yan kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, naglaag nin mga barrier asin warning signs, kaya sa ngunyan ang mga bihikulo dahil makaagi dyan sa naunambitan ng lugar. Roger, sige. Asin digdi man tabi Sir Pio sa probinsya ng Camarines Sur sa pag-monitor man kan OCD, alos sa 13 munisipyo ng ngunyan ang warang signal dyan sa naunambitan ng probinsya. Dahil niyan ikaning pagrapado ni bagyong Ulysses. Ining mga munisipyo, ining Del Gallego, Bato, Balatan, Siruma, Techitorena, Caramuan, Presentacion, Lagunoy, San Jose, Tigaon, Asingoa, ini ang mga munisipyo ngunyan na warang access sa komunikasyon, lalo-lalo naman sa telepono. Kaya medyo magkakaigwa ni kadipisilan sa pag-contact ka na mga tao dyan sa naunambitan ng lugar. Kaya padagos pangunyan tabi Sir Pio ang monitoring kan Office of the Civil Defense, asinat siya na mga alas 5 o alas 6 ng Nimanggi, pinaglalao man na ma-update pa din mga magkanigo pang datos ang OCD, manugod kan status kan mga manlain-lain ng mga probinsya,
digdi sa bilog na Kabikolan. Kopya, sige. Yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na barata digdi sa luwas, Rans Luna, DC Junior. Salamat, Renz, sa dagdag na istorya. Diyan sa opisina kan Defensa Civil. Alas 5:11 oras Pilipinas, continuing coverage kang pinagsarong persa kang DCGB AM asing 97.1 OK FM. Kumpadring Jimmy, situation and location, go. Yes, Lipon, tabi pa di, ang sitwasyon na sa critical stage na. Ang mga harabawang mga lugares digdi sa Libon, dahilan ta nagpupuho ng magsapngay hali sa mga katubigan salog sapa, ang tubig baha. Asin pinagkonfirmar ini mismo ngunyan ni Mayor Das Maronilla, asin siya mismo bilang alkalde na problema por medyo sa duang lugar digdi, inayuan East Carisac asin Barangay San Agustin, kan na bagyong Role tabi pa di igwa digdi ni mga protection dike na kung saan ang pinagpuprotehiran kini iyuan mga sentro kan barangay, mga constituentes asin ang mga kaiwasanin mga kabasan kan bagyong Role rinarapunggas rinarapak ini kan bagyo kan darang ba kan bagyong Role tabi pare ngunyan pinising na naman kan kinibo sa persons ninda Congressman Fernando Didi Cabredo asin Mayor Das Maronilla nagparapasan bago na ini para mientras na daipaman ini napupunduhan na mapa-restorar ang ginibo pinagpadampingan ini na mga sandbag tabi pa di tanganing at least maging protection lamang temporamente ngunya na igwa na napaabot ining palampas na nga ining bagyo na si Ulysses. Ang problema dahil natapos minabot na nga yao bagyo so tubig buminurong karas na tabi pa di pasiring na duman sa mga sentro diretso na ini sa poblasyon Susko pati munisipyo, rarabasan na kan tubig baha. Nako. Kulang tubig ini na alis sa tercer distrito, catch basin baga, Libon, iyon ang unyan ang problema kan alkalde, sana pumundo na daan bagsakan oran. Ang problema, tasagod sa unyan, makusugan bagsakan oran sa Libon, makusug pa ang paros. Unyan ang mga nasa delikadong lugar, sentro, poblasyon, por medyo ta nagkararang kasudiki, and dahil naman nag-epekto itong sa mga pigsandbag na nagkarulusot na kan tubig, ang bunbun, so Sunfur, Paklas, bako na Pasabol, so Santa Cruz, tabi padi, lubog na sa tubig, so mga residentes duman, uto na sa Agos Elementary School sa Pulangi. Iyan, sige. Ipinag-riskita na ini, and maabot sa 8,000 na individual na ang ipinag-evacuar kan lokal na gobyerno sa iba pinaging ganyan na sa mga pribado na may mga kapamilya dumanango na sindaday na wanda magpara-i-receive kan kung ano ang relief na makukuha itatao kan lokal na gobyerno isipon na ngunya na padidiklom na iyo ang kaligtasan tabi pa de dahilan talagang ang kalaban digdi sa Libon ngunyan iyo ang paglangkaw na kan level kan tubig sa mga kasalugan. Sige lang, pahit sana, kayang-kaya tayo ini, ang kadipisilan na ini. Kayang-kaya tayo. Sige. Sana. Sige. Dagdag na informasyon from Libon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Kayang-kaya tapo ini, kadipisilan na ini. Higi lang, dahil mag-surrender, dahil mag-puk na tabi. Yaon man po ang DCGB as in 97.1 OK FM. Padagos na maservis sa Indotabi, malingkod, mataon ng informasyon. Alas 5:15 oras Pilipinas, si Manny Totanyes na sa kuyang kapartner. Si Mark Sian Madrid sa IT, News Direct Edwin, News Manager Mar, Newsroom. Mega 4 sa luwas, kompleto. Patuhod na ang tubig sa baba. Aduma sa inutan sa Binanuahan West. Tama ba, Manny? Binanuahan West, patuhod na ang tubig. Iyon ang sinasabi natin. Diyan ang next phase ka sa tuyang coverage. So, tama. So, pigasabi ta, pagkatapos kaining bagyo, dahil magtiwala, tauyan na. So, sa rusukan tubig baha, hali dyan sa kaitaasan. Bata madiklom, tabi ano? Ingat na tabi, kung kaya pa, sige na. Umibakwar na, aram nindo ang lugar nindo, kung ano ang peligro. Isinindo kung anong dapat gigibuhon. Ang safety is common sense. Sentido común.
OK FM, SM Sugar, DJ Toyang, Nono Isko Driver, Nonoy Palaboy, si Don Emilionario, si Ari, si Tata Adrian, siyempre, sa opisina, si Madam Moriel, si Madam Chi, si Madam Shirley, VP Henry, EVP SM Glenn Barcelon, Madam Brenda Bayono Locsin, Sir Nonoy Locsin, asin si Sir George. Continuing coverage. From DCGBAM as in 97.1 OK FM. Luens, Barcena, location, go ahead and situation. Yes, salamat abi Sir Pio. Libot naman digdian na mobile unit sa sentrong Partika na Legazpi City. Na kung saan digditabi Sir Pio, Zone 3 kan Bitano. Pinaglubog na ngunyan sa baha. Zone 3 kan Bitano, lantop na nimbaha, level kan tubig baha, Zone 3 Bitano, go. Roger tabi Sir Pio, lagpas sa buko-buko naman tabi ni Sir Pio na tubig baha at pinag-aasahan tabi ni Sir Pio na mas magtaas pa. Dahilan ka na padagos dahil nagpupundong sustainabling pagbulos ka na tubig uran sakod sa mga oras na ini tabi Sir Pio. Yun na, sinasabi natin. Roger, Zone 3, tapos sa may Zone 6 tabi yan tabi Sir Pio. So, stretch yan ka na renilisan dyan sa nasambitan ng barangay. Iyo? Oo, Roger. And digdi naman tabi Sir Pio sa may barangay Tinago, sa may Longsi Building baga tabi Sir Pio, sa may ampangan ka na tulong imahin ka na Heroes of Ibalong. Nagpupuo naman tabi Sir Pio na paglantop ka na tubig baha sa lugar na iyan. Tay ni kataning man sa ni ka na barangay Rizal na may salog man nga ni dyan sa nasambitan ng lugar. Oo, Roger. And digdi sa sentro kan Legazpi, so mga pinagbabaha sa mga oras na ini, arog kan Orosite, wala San Roque, digdi sa may sa may renilisan kan Orosite, digdi pasiring sa Bitano, supay naman ang salog digdi tabi Sir Pio sa mga oras na ini, pero passable pa man na mga naunampitan ng lugar, digdi sa satuyang kinamumugtakan, and talagang madiklumon ang sitwasyon digdi sa luwas sa mobile unit dahilan talagang nag-aagaw na liwanag asintiklom kasabay pa kan padagos na pagdampog kan panganoron sa kalangitan digdi sa mga oras na ini tabi Sir Pio. Pero kung sa paros man sa ang pag-uuro ng tabi Sir Pio, bako naman masyadong makusog. Yan. Grabe sa natabi Sir Pio pagbugso ka na bulos nin oran tabi Sir Pio na iyon pinag-aadit na iyon magiging kausa ka na pagbabaha sa mga nagkakapirang lugar digdi sa sentro kan Legazpi. Iyon na so pinagasabi ni Dr. Jun Dalida, mahiwas ang lawas kan bagyo. Sige pa, dasok ning uran, nahiling ninda sa indang satellite monitor, over. Roger, tabi Sir Pio. And iyon na initabi Sir Pio sa pinagtaram ni Sir Jun Dalida na namamatayan man digdi sa sentrong Partikan Legazpi. Kopya, sige. Roger, sa yan tabi Sir Pio, mga dagdag na istorya kasabay si Henry Boy Mato sa mobile unit. Padagos pa ang pag-uran digdi sa satuyang kinamumugtakan sa sentro kan Legazpi. Ako po, si Luens Burse Barcena. Salamat Luens, dyan sa mobile, naglilibot na po yan, kandiit-dit ng pinaglalantupan ng tubig ng mga lugares digdi sa palibot. Telepono kita, hello, marhay na hapon tabi. Hello Sir Pio, si Anonymous Forecasters 2019 po. So tunay na ngaran mo tabi, tunay na ngaran mo tabi. Diyan na lang sir, diyan. Tunay na ngaran po, tunay na ngaran po. Yes, sir, diyan po, diyan. Tunay na ngaran, full name po. Hello sir? Hello? Full name po. Ano kaya? Ano po yon? Ano po may paglilingkod? Ma-forecast ka po? Hello? Ano po, share ko lang sa location ko sir sa Tabaco, sa kayo siya, Bali Digdi. Tunay malagad po sir na dasok malagad po. Ayun. Oo. So background ko Digdi, nagsirong lang ako sa may balay. Talagang maray sa tapos ang paros, delikado pa talaga po yun sir sa Opo. May manakairali ako sir, nagluwas-luwas po kaya sir. Opo. Sir Jan, exact location sa Tabaco City, over? Ano siya sir, Matagbak. Matagbak, okay. Kumusta ang doon kang paros Budaoran? Ang paros sir, biglang kusog siya, tapos ang bagsak talaga, dasok sir. Opo. Makusog, tapos di may parting di salog na talagang nagdadakulan siya. Opo, ano ngaran kan salog po Sir Jan? Matagbak, okay. Sige po. Oo. So, kumusta? May nag-response man na CJRMO and
pasalamat naman po kay Sir Jel Mulato kan Tabaco City na nag-response man tulong ng kambing pinakani po kaya sa sa puso kurang man po kaya ni mag-agum sa location po dito sa Batagbak. Nako. Nag-response man po tulusin da. Ay, nako. Oo. Hindi ko po Sir fully makuaso kung anong nangyari duman Oo. sa lalaking agum ta. Nasa harong lang sindan doa. Siguro sa pagkalkula ko lang ng sitwasyon, baka yun nga po, na-nervyo, tinatake din. Naku. CPR nga, CPR kang agom na babae. Sus, oo. May mga kapitbahay kan sir na nag-response man, tapos yun nga, nag-upload ako sa MO office. Salamat na kay Sir Jel Mulato na naka-response. Ay, opo, opo. Sir Jan, salamat sa pagtaon ng impormasyon and salamat din maray sa tiwala sa DCGB. Yes po. Pag medyo may part niya po na day na penetrate ng ibang DCGB team, so bali share ko naman lang. Opo, opo. May experience na din sa operation ko. So kung yan natin sa mga karoon ko na sir na pag-subuto, maluya, tapos ang oran, luya na naman, asod na, moderate na lang. Kasi bago, dasok talaga. Tapos yun lang kami sir, so, i-share ko po sa kanya sir, bali kung if ever go pa man, i-share ko na lang po via Sige text po. na lang kung kaya pa po kang signal. Sige, and sige. load. Keep safe tabi, Sir Jan. Keep safe. Ingat, Yes, sir. ingat din mga G, ha. Salamat sa tiwala sa DCGB. Yes, sir. Ingat, And ingat. Thank you so much mo po sa inyo, sir, and ingat po kita kabos, and God bless and more power sa DCG. Thank you so much. Thank you so much. Si Sir Jan and aka Anonymous Forecaster sa Tinay. Sige, thank you so much po. Sensya na po, kung pighapot ko ang tunay ng garanta, nasa emergency situation kita tabi. Dapat tigo kita nin identity totoo, tabi identity totoo. Ta emergency situation po kita tabi, ha. Mayroon pa tayong tawag sa linya ng telepono. Hello, marhay na hapon tabi. Nako, naputol, naputol. Sige, yan. May apod kita. Hello, yun nasa telepono. Hello, marhay na hapon tabi. Nako, sige, standby tabi. Di mo na mag-apod ta. Babalong kong apudan man si Gobernador Boboy Kuwa kang Katanduanes. Nakahurong ko ni Kasubago. Sabi ko, baka pwedeng mataon mi kamo dyan ng sitwasyon naman. Baka pwedeng matawan kami digdikan sitwasyon naman tabi nindo. Dyan sa Katanduanes. Pagkatapos kan ining rapado kan bagyong si... Ano na nga ning bagyo? Nagreling. Bagyong Ulysses. Ay. Kung nakita tibaad makalusot kita, takasubago nakahurong ko na, sitwasyon nila duman sa Katanduanes. Tabi, sana mag-ring, makalusot kita, ta pahirapan ng ayan, nagre-ring tabi, sana nasa makatsyempo kita sa panahon po, oras, ni Gobernador Boboy diyan sa Katanduanes. As of this moment, kung kumusta na sa indang sitwasyon diyan, tabi. Baka nakamonitor diyan sa indo sa Katanduanes, ini pong nagre-ring ang cellphone ni Governor Boboy Kuwa kan Katanduanes. Tatawan ta mahagad kita duman kan sa indang sitwasyon. And taod-taod man, duwang beses kita matry na pag-apod ki Governor Boboy, pag dai makalusot, pag-asa na kita ligaspi. Sa ngunyan, sigurado pinagtatapos pa iyan na sinopsis ka na Southern Luzon. Pag-asa. Kaya titaawan tayo ni nagkakandigong panahon mananggad, piparulapwas tanin diit na minutos pag alas 5. Tanganing pag-apod niya to, kung pwede na, sinda ma-akomodar na kita tabi. Meantime, iningo na kay Governor Boboy na kuwa kang Katanduanes. Sana ma-accommodate kita. Kung bako man masyado pang okupado. Pero kung dai sabuton ta yan ta kahirak man kang Katanduanes. So inagihan na inagihan so nagulpi na porsyon ka nakaaging bagyong Ulysses ka nakaaging bagyong Rolly so eastern side so mga munisipyo na nakahampang sa dagat Pasipiko. Medyo bako maray so damage duman sa western side so Pandan Karamuran area. Ngunyan duman naman so tutok kan puwersa kan bagyo. Although gabos man inagihan pero sinakob man sida duman pa ni makusog sa western side itong northwestern side itong Karamuran Pandan area. Nako, sige, dain na po muna si Governor Boboy ta. Isita busy iyan Tiyempo-tiyempohan po iyan na makakaulay ta.
si Governor Boboy Kuha, ano. Sige, sa pag-asa na muna kita, although itong pag-explicar ni Sir June Dalida, very informative na po tabi ito ha. Nasabutan tanan ning Marhay. And so official na bulletin kan pag-asa na sa tuyang kukuhaon dyan po sa Pag-asa Legazpi. Yan, tabi. Ay naso. Ni sa bulpen ko pala. Ay na nawara. Wala sa bulpen ko gari ngay. Napaan ito auto nahulog pala. The subscriber cannot be reached. Yun lang. Please try again later. Otro kita sa number, ano? Tiyempohan ini. Yan, maray na hapon tabi diyan. Mabasa kita ka nagkapiraman ng mga text, ano? Kung narireparo tabi nindo, daita masyadong natataawanin kuan. The subscriber cannot. Atensyon paan sa indo mga text mas ito po so mga impormasyon unang mas niya to dapat na matuunan ni pansin. Araw kan location kan bagyo buda sistema kung paano tabi ha. Yan, ini alas 11 pa ini tabi. Yan. Taon-taon. Duman sa sarong linya. Yan. Sa other line tabi kita makalusot lamang sa mga amigo ta diyan sa Pag-asa. What's happening? Igwa pa kitang sige, saro pa. Igwa pa kitang linya na kuan. Pwedeng laugan. Pinagtaw sa tuya ni Dr. June Dalida, no. Pugday nakakalusot sa kuan ini. Sa numerong ini. Ito pa anya piyo, 24 hours pa yan, Tibaan. Unattended din, Ito, pangalawa. Sige. So sarong linya pa ini kan Pag-asa. Yan, nagring. Salamat. Baan lamang marayrahay digdi. Baan maakomodar kita digdi. Ano po? Yan, so Pag-asa Legazpi. Nagkikring ang kapartner ko na si Manity. Sa may tuhod naman ang ba sa Indo. Binanuahan. Sus Maria Josep, sinasabi natin Bata madiklom na, mabang ginatabi. Ingat-ingat na sa tubig ba. Hello Pag-asa Legazpi, magandang hapon po. Si Pio po, kandi si GB. Hello sir, good evening po. Ayo po, who's on the line po sir? Si Ning po sir. Sino po? Si Ning po. Ning. Opo, sir, pwede pong makahingi kami ng latest ng bagyong si Ulysses? Pwede naman po sir, pero pwede po, paano po muna? Sir, may nainot po. Ay, iyo po, may nainot. Buda, medyo mahina ang linya digdi sa sarong linya ini. Sa Globe tabi, maapod kami ta. Dahil cannot be reached, baka kung may problema man sa koneksyon. Sige, taon, maapod giraray tabi kami, sir. Ano? Sure po, sir. Sure po. Sige, thank you so much. Thank you so much. Yan, igwa padaanin kahuron so Pag-asa Legazpi. Sige. So, yan, ha? Diyan sa Good PM sir, pwede po tabi ipaki-clear yung sinabi ni Sir June Dalida regarding yung between 6 to 8 PM. Wala na po tayo sa body ng bagyo. By 6 to 8 PM, makulpa na tabi. Igwa na ning pag-reduce, pagluluya, ining mamamatean ta. Medyo magkakalma na ning diit. Tabi? By 6 to 8 PM, makalma na po ning diit komparado sa mga nakalihis. Yan, makalma na po ning diit iyan by 6 to 8 PM. Mani, igwa kang mga hanap boy, tama may ay go out mo na ako, grabe na ini. Si Manity an sa kuyang kapartner, the man from Barcelona. Yan, believe ako sa iyo man, napilya to Tanyez from Barcelona. Talagang very regal, very regal sounding name and family name. Mabulta po sa tuyang continuing coverage. May I go out muna ako. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One! Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Lemes na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Starting next week, Albay Power and Energy Corporation or APEC will launch Operation Baklas in the province of Albay. This program is aimed at correcting the rampant illegal use of theft of electricity. APEC's record shows that out of 202,796 consumers, 30,979 are illegal users of electricity. This is tantamount to 5.9 million kilowatt-hour
loss or equivalent to 57,300,000 monthly, translated to a yearly loss of 687 million pesos or 4.1 billion pesos for the last 6 years. In this situation, no company can continue its operation. APEC is appealing to consumers to stop the use of illegal electricity soonest. This rampant theft of electricity affects the efficient service of APEC, which is unfair to consumers who promptly and religiously pay their usage. Act now or lose power service. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! Dekalidad na gamot na abot kaya? May K ka sa Actima Generics. Ang Actima Generics ay available sa Generica Drugstore. Sa panahon na tigaagihan kangunyan, minhuli sa pandemya, dulot kan COVID-19, ini nakakaapektar bako lang sa satong pisikal na salud, kundi pati sa mental na aspeto. Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kening sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHD Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11 sagkud alas 12 nin ugto, digdi sa DCGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DCGB para matabangan ang kada saro, malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Digdi sa DCGB. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Alam nyo ba na ang Zeolite Powder ay nakakatulong para maalis ang kuto o purgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ang Zeolite Powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang Zeolite ay isa ring sangkap sa feeds, kaya safe ito. For more information about Zeolite Powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro, ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Ano mang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo.
Bawat araw, di ka lang gigising. Babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sani Puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sani Puwersang lakas, 5 pesos SRP na, Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Nakalusot na kita sa pag-asa kundi maluyaan kuan an audio napuputol sige maapod giraray kita tabi sa pag-asa tanganing iyo na sa tuyang maisihan tabi so bulletin ko niya na alas 5 pasado sa pag-asa sana makalusot kita ning may maray na koneksyon tabi ha. So mga text tabi nindo salamat sa mga text buda sa mga reactions diyan sa DCGB News Online. Dahil ko lang tabi po natatawanin atensyon ta so series ning information po sa tuyang pinagtawan muna ning prioridad po. Na dapat nindong madangog po. Salamat duman sa nag-antabay tabi, mga nag-arantabay, nagkukontribo kan sitwasyon nila dyan. Sana makalaog kita. Yan. Hello Pag-asa, good afternoon. Hello po. Hello. Naku, mahina ang audio ng Globe. Hello. Yes, sir. Hello. Good afternoon, ma'am. Si Pio Fernandez po ng DCGB Legazpi. Pwede po hingi ng bulletin ng bagyong si Ulysses po? Standby lang, sir. May kausapan po. Ay, sige po. Sige. Medyo mahina ang medyo mahina ang dating. Sige, standby lang aramon taan kundi speakerphone ta na sa natabi siguro an Pag-asa. Yan. Medyo makusog-kusog digdi. Yan, tabi tanganing makwanta taod-taod ang Pag-asa. Yan, Pag-asa po igaw pa ning kwan. Yan. Yan na sige ta. Kanon tatabi ang Pag-asa ta. Igaw pa ning kahuron. Mas marami itong baylo na. Tigmo-monitor ko lang po kaya paano ang Pag-asa tabi mga tugang off-air ha. Sensya na ka mo. Dahil na inibubuhian tanganing diretso na sagod kitang alas 6. Maray nga ni ta dahil nagkuhan ini. Dahil nagbugsok man ni ade. Dahil nagbugsok. Dahil nagihan itong dala naman ni Rolly. Sa may pulyo da ang sunod dalang fully. So sabi ni Sir Dion sa bago. Tapos na pala, sadali mo na ta. Pigmong monitor, kung ko pwede ning buhian. Manita kung data naman ini. Kung buhian ta naman ini. O pagal naman sa pagkonektar. Maray na hapon kay Sir Rondon Ricafort. Ingat-ingat po sa baha tabi ha. Ang bida maputol na sukol ko, taubos na kwan. So promo, dai pa manggayod. Baka si Sir Melvin ang makaulay ta diyan sa Pag-asa. Day ta nakakahuron si Goboboy pero nagaring. Ayan. Okay. Sige. Yaw ng Pag-asa Legazpi. Pag-asa, good evening tabi. Si Pio po kan DCGB. Hello. Yes, Sir Ariel, si Pio po kan DCGB. Iya po. Opo, sige. Sir Ariel, madangog muna kami tabi kan bulletin kan Pag-asa ining bagyong si Ulysses. Please go ahead tabi.
Padagos po ini yung aning nagkusog abang ini po na threatening ang Quezon Aurora area ang nya ng matagang bagyo or sa aga nin maaga. Ang as of 4 PM po ini yung na kinakalkulan na nasa distansyang 60 kilometers east-northeast kang Daet, Camarines Norte. As in, ang maximum sustained winds po kaningon niya nag-aabot sa 140 kilometers per hour. As in, gustiness na 195 kilometers per hour. Moving po siya westward sa Recasman at 20 kilometers per hour. Signal number 3 po ang Catanduanes, Camarines Norte, as in northern portion kang Camarines Sur. Signal number 2 man ang rest of Camarines Sur, ang Albay, Sorsogon, Burias, as in Ticao Island. As in signal number 1 man ang Masbate. So sa ngunyan, posible pong maglandfall or kung di man maglandfall, mag-agi po harani sa may vicinity kang Calaguas Island within 3 hours. So from 5 PM to 8 PM, marani po ni duman sa may Calaguas Island ang sentro kan bagyo. Then pasiring po duman sa may Polillo Island sa mainland Quezon. Yun yan na matangang bagyo or sa aga ni maaga. Ang kabikulan po padako sa mangyari makakaiguan ng mga pag-uran ngunyan na banggi kung kaya dyan po ang banta kan mga pagbaha ng pagguho kan daga. Ang igwa po kitang banta pagirari kang storm surge tigi sa coastal areas kang Bicol region. Iyo po. Sir Ariel, ang sinyal numero 3, ano pong mga lugares sa Bicol? Go ahead po. Signal number 3 po, Catanduanes, Cam Norte, as in northern portion kang Camsur. Okay. Signal number 2. Signal number 2, rest of Camsur, Albay, Sorsogon, Burias, Ticao Island. Opo. Signal number 1, mainland Masbate. Ay, opo. Now, yung papasimple yung tanas na, kita digdi sa Albay, sagkod no aring kita makaka-experience kan kuso pa kan bagyo tabi, Sir Ariel? Alas po niya na banggi, makakamati pa kita ni mga pabugso-bugso nin nin Duros, ni yung Quran, santa pa po niya na niya na banggi digdi sa Albay. So may mga katamtaman hanggang sa kuminsan makusog man po gyud kita pag-Quran na mamamatian. Iyo po. Ang niya na banggi hanggang sa mag-aatsa na matanga. Ayun. Okay. So pero ma-subside na siya padiit-diit, Sir Ariel. Padiit-diit po, nila umanta na paluya na siya ng paluya habang iniman sentro kan bagyo. Padagos po na pasiring man duman nga sa may Quezon or Aurora area. Opo. Ang obserbasyon lang is mauran pa duman sa 3rd district, mauran pa sa 1st district. Sundo na rin pa yan na oran tabi, mga pirang oras pa tabi. Go ahead po. Alas po ngunyan pong banggi. Ayun. So bago as in tomorrow early morning. Ayun. So pa po yung mga pag-oran. Iyo po, tamahiwas. Naghiwas sa bagyo tabi, Sir Ariel? Iyo po. Sabi ka suba ko nga ni Sir John, so estimate lang ninda ha. Gari uminabot pa minsan 800. Duminakula ni todo. Iyo po, medyo nagkakula talaga. Yan, So talagang dakula pansako pati nga ni Subisayas nag-signal number 1, may nag-signal number 1. Iyo po. Ay nako, di iyo masanan pinasimplitan at sagod gunya na banggi papalan, medyo stormy pa pero ma-dissipate na padiit-diit tabi, Sir Ariel. Iyo po, lalo na po sa aga rin maaga. Yan, Okay, so uran medyo intense to heavy or torrential pa tabi? Sa Albay po ang pag-uuran, posibleng mga moderate with at times heavy pa po. Yan, moderate at times heavy, dain ang intense. Iyo po. Ayun, okay. So talaga nagdi-dissipate na padiit-diit po, Sir Ariel? Apo. Oo. Catanduanes, concern niya to, so inagihan man, Catanduanes. Catanduanes po, posible po ang moderate to heavy with at times intense ngunyan na banggi. Ayun, halos diit na diferensya sa Albay, tabi, Sir Ariel? Iyo po, asin nga na idawa, kumbaga dawa, isa Albay kung mag-moderate talagang pag-uran, lagan nga na yung banta kang floodings na ang pamampo giraray. Iyo po, iyo so sarumsum na tabi. So duminakula sabi ni Sir John Kasubaan ko, nagdakula pang todo ta nahaloy sa kadagatan, Sir Ariel. Iyo po, bang nag-giros diyan sa may sa northern portion nga ni. Doon nagdakula pa siya. Ay nako. Kung mga sa 500 kilometers yung diameter, nagdagdag pa po ito. Iyo nga ni. So estimate ninda nga ni as big as huge as 800 So estimate ninda. Nasa 800 po ayo. So duman sa Manila. Sige. Iyo masana, Sir Ariel, at least iyo na sa pinasimplita na diyan na matanga pa and ma-dissipate na padiit-diit ini tabi. Iyo po. Sige, thank you so much. Mabuhay ka mo diyan sa Pag-asa. Salamat din Mare sa informasyon. Ingat po ka mo. Salamat po, mabuhay po kamo. Sige, thank you so much mga tugang si Sir Ariel Zamudio kan Pag-asa Legazpi sa tuyang nakaulay ngunyan pong pagkabanggi pagkahapon.
Pinasimple sa naman ninyo to na. Sige, mabasa naman daw kita kan mga text messages tabi ano. Ay, baka makalusot kita kay Governor Boboy. Kumusta ang duman ang sitwasyon after kan kuso? And ganyan nga ni gay pinagkukuso pa sana dain na tabi kan bagyong si Ulysses. Sana makwan kung sibot aram ta sibot kahirak man daw dahil pangani nakaka-recover sa Rolly. O yun naman pininising naman kan sus Diyos ko kan ining bagyong Ulysses. Hala, nako talaga naman, oo. Yan. Nagkikring po ang cellphone. Sige, maring ito nakakalusot kita. Ay, Guboboy, marhay na banggi po. Si Pio Tabi, kandi si GB. Yes, opo. Good evening, Sir Guboboy. We're on air sa Samuyang Emergency Broadcast. Kumusta so far ang general situation kan Catanduanes ngunyan? Go ahead po. Pio, nga matabaga ang atla po lang ang further type control kung sa dahil na mga harong made of materials, and then kung pa lang nagiging pa lang sa mga tao ng temporary shelter sa mga na-retreat din mga kahoy, yero para makaigon temporary shelter, ano. Then si kumaga nagpupuom-puom pa lang, tapos biglang ini naman so bagyong Ulysses. Then pag-asa tracking pataas siya, pataas na kung saan lihis ang tatamaan lang yung tip of Catanduanes, which is municipality of Pandan, Karamoran, Bagamanok, and Panganiban. Biga, iyan ang medyo makakamatit ng kusog ng bagyong Ulysses, pero turn out dahil sa pagkadakot kang Demetro kaini mati sa Birak kayo. Mati sa Birak kung saan bako man kakusuga ang hangin, pero sabi ka baga ngani ang sa tuyo mga hindi ka ba aning harong na sa tuyo baga ang halis Catanduanes after typhoon maski anong kusog mahalit na sa evacuation center, mauli na sa lugar ninda kung ano man ang ma-retrieve na gamit, mapuumpo naman. So sa araw kay itong paros kasubago, maski bakong araw kakusog ang Ulysses ay kang Rolly. Hiling ko apektadong kaming kusog ang oran ang pag-asa po Bulletin na dako lang ang rain ban kay na kung saan talaga minati ang maray na kung saan nga ni igong mga binahang mga barangay, lalo na din sa Birak, kang tayo pa naka-report ka, boss, pero ang nahiling ko sa bagong aga sa mga manok, particularly sa barangay Hinipaan, halos atop na lang nahiling. And then, di sa Birak tabi, kanto ng hapon, grabe ng baha, particularly sa barangay Antipolo, Paho. May mga picture nga na ako, gusto ko ipadala sa imo. Opo, please. Opo. Kada ko ning kumbaga dito sa barangay Gugon, kapira siguro more than 10 barangays. And then kasabago naman na nagkagokit nagsubin track na hindi ang municipality of Bato ta igoning kokit ang igod naman ning Garlikas pa lang kang itong Bato Bridge maga. Connecting Birak and Bato, itong Bato Bridge na Halabaon baga. So tubig naman halos naglalantop na naman, nagkapantay na sa tulay. Kalsada. Kaya bako man sa tulay, halanggaw ang tulay pero so level kan tubig naman halos mapapanaw na ma-level na duman sa tinampo na kung saan pag nagtaas naman malaog na sa barangay. Ayun. Kaya sa barangay Ginubata na medyo delikado. Ay barangay Sipi na medyo delikado. Duman kasi bako nagsubin truck po barangay officials sa pahakota sa mga tao duman. Kaya maray nga ni tabi Pio taaga ini nangyari ta kung bangkay ni
Dako naman kitang problema. Nako. Go Boboy, paano mo tatawaning kusog buot tabi ang sa tuyang mga kahimanwa dyan? Dai pangani kita nakaka-recover dyan, uyan na naman, inagihang kita kan Ulysses. Go ahead tabi. Pio, kita tabi ang katandong dagdag na resilient para po sa Baguio. Pero wag naman sanang ganito na inagihan ka ni Super Typhoon, primero bago sa Bagyong Rolly, so Bagyong Quinta. After 1 week, Bagyong Rolly. After 1 week naman, nakalampas na sa Rosimana, ini naman ang Bagyong Ulysses, na kung saan nga una ata lampas nga pero mati-matit naman ang bagyong ini dahil sa kusog ng uran. Okay. Tapos, siyempre, resilient kita. Sabi ko nga baga, tuod kita sa bagyo. Pero, siyempre, sa kakusugan ng distroso kang bagyong Rolly, after this typhoon tomorrow, medyo kalmada na Pero ang problema naman, pagbuhay ng tao. Yan. Maski anong urag ta, maski anong kusog ta, kung dahil kitang means na kung dahil kita makakaon, siyempre, mapanaw na kita. Opo. Kaya daghang kaipuan ang suporta ng bawat Bicolano. Sana sa bilog ng Bicolandia, so dahil man tinamaaning bagyong Rolly, kung ibang tabing maray-maray ang pagbuhay, sa mga LGU man dahil man tinamaan, makakibang tabi kami tabang, At talagang inaasahan ko yan ang suporta ng national government, pati ang mga ibang ahensya, even NGO, foundation na gusto magtabang sa tuya. Welcome po, Gabos. Opo, with all honesty, Sir Gob, sagkod no rin sa nakakayanon kan sa indong fundo kan provincial government ang pagsustinir dyan? Actually, after Bagyong Rolly, 17 million ang tatadaming calamity fund, kung saan nga more than 10 million na disbursement. Good thing may nagpadarama na mga LGU, like for the Northern Samar, nagpadarama ng iwan truck na food, relief goods, worth. So sa iyang pamilya ni Governor Edwin Ong, nagtao man ng 1 million. Baka itong halit sa LGU, sa pang-alit na sa pamilya ito. Amigot naman sinda. And then sa Manila, sa Sorsogon Tabi, ang sa tuyang City Mayor, si Mayor Esther Amor, nagtao man ng 2 million. Tapos ang sa tuyang gobernador ng Sorsogon, si Escudero, together with cooperation with Mayor Buboy Hamor o Kasigura, nagpadarama ng mga equipment, 5 truck, as in 1,500 sacks of rice, tubig, mga ibang mga relief items na tabang nagdisa sa tuyang isla. So with yan sa Metro Manila, nagtabang man nainot si Mayor Vico Soto of City of Pasig, nagtao man ng 2 million, plus 10,000 food packs, So with Yormi of Manila, si Mayor Isko Moreno, nagtao man ng 1 million, nag-abot sa tuya. Kaya sa City of Davao, nagdiktima si Mayor Sara Duterte the other day, nagtao man ng 1.5. And then ang Cebu Tabi, sabi ko nga sa Cebu, medyo dahil tamang tayo ko kay Mayor Ede ko kabistado, pero alagad nag-reach out sinta, makuha sa tuyang number. Sin in transit up yung usarong barkong Navy na mga relief goods, kasi nagtao mo siyang 5 million. Matao, dahil ko man nagtao, pero matao siyang 5 million cash sa tuyong probinsya. And, tapos, kadakol pang nagpahayag na LGU, sana padagos kitang magsuporta, talagang kaipuhan ang kwarta. At sa tuyong tabing presidente, through Senator Bongo, kasuhod man, nagpadarama ng 10 million sa tuyong presidente. And then, bitbit man ni Senator Bongo ang mga kabinete or secretary, particularly sa DA, kaipuhan ang Department of Agriculture, sa tuyong abaca na pinsala. We're talking of billions of abaca plantation ang naraot, kaya nangako man sila ng food for work or cash for work na rehab for abaca. So mismong farmers, abaca farmers ang trabaho para ma-rehab ang abaca, babayadan sila on a piecework basis. Opo. So with Dole, si Dole, mismo si Secretary Bello, nagdidiman na outright ma-employ makitang 5,000 katao na matabang sa clearing kang dulot kay ng Bagyong Rolly. Opo. Sir Gob Boboy, baad maputol ako ang Maridayal Tabi, po. Gob, sa indong estimated projection,
pirang taon makaka-recover ang Catanduanes after kan Super Typhoon Rolly, as in ining Typhoon Ulysses? Go ahead po. Sa it will take 2 years, ano? Pag sa mga kanyugan naman, pag grabe ang pinsala, 5 years yan, 7 years, ano? Kali ka nagtanong ng bago. But for the damage on houses, depende yan sa ayuda kang sa tuyang national government. Ang kadaklan tabing naraot na harong, sa mga light materials piyo na kung saan daing means sinda magpagibuning panibagong harong. Kaya kaya po nang gadantabang sa tuyang lokal as in national government. Opo. Gob sa assurance na dai magkukulang ang gobyerno sa pagtabang. Go ahead, Tabi. Sorry, Pio. Anong tabi ito? Opo. Sa assurance mo, Tabi, assurance mo bilang provincial governor, as in ang provincial government, kan Catanduanes na dai papabayaan ang gabo sa constituentes sa kung makarecover. Go ahead, Tabi. Pio, actually, depleted kita because nasa tao kita ng pandemya, and then bagyong Quinta, bagyong Rolly, ini naman na Ulysses, una, taka ini lampas Catanduanes, pero mati-mati ta ang perwisyo, Kung bagamat kulang ang hangin, pero ang uran na pigbudot kay ini siguro kung may ani yung kitang paroy, dahil na maaani, Kada ko ning distroso, sabay-sabay. Kumbaga dahil kami napuruhan, dahil ko kitang na-spare na munisipyo ng Bagyong Rolly, which is the northern side of Catanduanes, like municipality of Caramoran, Dit lang natama siya ng Bagyong Rolly, Caramoran, Pandan, Pangamanok, Panganiban, and part of Biga ang na-spare kang Bagyong Rolly. Pero ini bagyong Ulysses na ini ang bagyong ini sa pigdulot pigtaon niyang baha as in kusog yan sa north side, napuruhan kami Pio. Iyon, oo. Okay, so at least yaong kamo Tabi, Sir Goboboy, assurance na talagang duro-diretso maski puro pa dai papabayaan ang Catanduanes. Pio, halos nataon na nagabos na dikit na lang ang sa to yung relief goods sabi Pio, padarala sa munisipyo, aside from nag-augment ang probinsya, and then so din natawag ang munisipyo augment ang probinsya. At the same time, kita ning so kulang ning munisipyo kita wanta, kaya may mga dita reklamo, may mga dita problema along the way, pero siyempre man mahali, pero digitabil sa Kapitolyo, oral lang kami nag-release ng relief goods, ngunyan lang naantala, pero sa aga ma-receive naman kita. Pero as far as stock Tabi, nanin sa Catanduanes, dahil pa mo nag-aabot sa ibang pledges kang DSWD, so ibang naputol na dako Goboboy, Tabi, naputol na sana makalusot kita giraray, kung dai mapaaram na kita sa tuya man na turno. Yan, Gob, baad na kompa, naputol yan, naputol na. Ayan, yan, nagring giraray, yan. Sir Goboboy, sige po. Go ahead, Tabi, Sir Gob, naputol ka. Go ahead po. Pio, sana sa aga mahalin ang signal tanganin sa mga na-pending na mga relief goods from mainland Tabaco na na-hold because the ibiyahe po kasod. Sana mahalin naman ang signal ng bagyo sa aga tanganing mag-resume ng arabot ka mga relief goods, Kaya habang kaya magtao ng probinsya, matao kami, pero lang kaipuhan ang suporta ng national government po na mga foundation, mga iba-ibang gusto magtabang, sana matabangan kita. Talagang grabe ang pinsala na bagyong Rolly, at the same time, sabi ko nga ining bagyong Ulysses na ini. Talagang medyo maluya, pero grabe ang rain ban na pick-up sa tuya, kaya talagang apektado kitang maray. Opo. Salamat, Sir Goboboy, sa oras. Ingat ka mo dyan. And yaon lang ang DCGB kung kaipuanan ng information dissemination. Ingat Tabi ka mo. God bless. Salamat, Pia. Sige, mga tugang, si Honorable Governor Boboy Cua, nakahuron tadigdi sa tuyang special broadcast kunyan pong pagkabanggina. Sa pangarang kang bilog na tropa kang 97.1 OKFM as in DCGB AM. Salamat po kan sa inyong pag-antabay. Duro-diretso ini. Taod-taod naman kita alas 10 o alas 12 ning matanga. Maghali. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan
iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:07 na. Maray na banggi po sa Gabos, mga tugang, DCGB po ini, sa bayan pong nadadangog sa 97.1 OK FM. Nahiling po sa DCGB News Online Facebook page, asin po sa DCGB YouTube. Mga YouTubers natin dyan. Maray na banggi po sa Gabos, mga tugang, sa DCGB YouTube channel. Padagos pong nahiling, mga tugang, ang DCGB Special Broadcast. May kinaraman po si Bagyong Yolesis. Siring man, nakatutok po sa DCGB Live app. Kulong po kitang mga outlet na pwede ninyong dangugon. Kung may mga cellphone po kamo dyan na Android, paki-download po ng DCGB Live app. Gari man sana po ang radyo, nasa indo po mga tugang na pinagdadangog, ano? Sa Android phone, buda po sa iPhone, pwede pong i-download dyan. DCGB Live app, install lang po dyan sa indong cellphone. Sharing man po sa DCGB stream, padagos pong nadadangog yan ang DCGB. Dakol po yan, YouTube ngunyan, nakalive po sa tuyang broadcast. Sharing man po, nakasimulcast ngunyan sa 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kumusta po kita Gabos? Mga tugang, medyo palagpas na po si Yolesis, ano? Kaya lang uran ngunyan, ano? Tama po sa forecast kan Pag-asa na nagkaigwamani ki Kurokoson in uran, ha? Pero so nagkapira pong area sa Legazpi na expected niya to na baka pwedeng bahaon. Medyo ngunyan minimal o dahil nga kita mani ki-reported ano na baha. Pero sa Indo, igwa ko na dangog ka sa bago, ha? Sa Binanuahan, sa Indo, sa Barangay 22 and 21, ano,
nagkaigwang baha, I do not know. So meaning kung nagbaha dyan sa may 21, baka baha man sa may Guevara Subdivision o sa Marquez, tahala ang tubig duman, ano? May report ka sa bago man eh. Nagkuhan kaya ako nagpandar ako kan sa kuya na, kaso ako, ko na monitor, pero nadangog ko ito kay Pio so istorya na sa barangay Binanuahan, halangkawa ang tubig ngunyan. So most probably, pagbaha sa Binanuahan, I do not know kung ano pang sitwasyon dyan sa may Marquez. Dyan po sa may Guevara Subdivision. Yan baga na kung hali ka po digdi sa Legazpi, mawala ka dyan after kang Central Bank. Malaw ka duman sa likod na ito. Pasisiring duman, and then dyan po sa barangay 13, 14, 15. Pakicheck daw po mga pag-iriba kung kumusta ang sitwasyon dyan. Ano? Buda, pakidescribe daw kan, may report ka sa bago man sa barangay 21. Nakadaman sa mobile ka sa bago. Ika nag-report. Latosunta ka dyan na sarawayon ka na. Di ba? So, pakidescribe daw tabi mga pag-iriba mobile kung kumusta ang sitwasyon dyan sa mga lugar na. Iyon lang iyan so report mo niyan, ano? Pero so, di po nga ni sa DCGB, dahil po naglangkaw masyado ang tubig, ano? Duman sa may ibang area sa Orosite. Kontrolado po ngunyan. In fact, kasi bagor kung nahiling ko na nag-iikot si Mayor Noel Rosal, ano? Sa palibot kan sa tuyang syudad. Hindi ko lang kung tama so nahiling kong service na nag-iikot ka sa bago, mga tugang sa syudad ni Legazpi. Okay, so kumusta po sa tuyang Banggi? Kumusta lamang po sa tuyang Banggi? Hanggang po kitang alas 8 nin pagkabanggi. 6 to 8 po kita, ngunya na pagkabanggi. Mga tugang sa, sa Tuya Tabi na special broadcast po. Ate Babes Arancilio, maray na hapon tabi, maray na banggi po sa imo. Diyan sa Barangay San Roque. Good evening Tabi, Henry M. Sa imog ngunyan, thank you. Yaon kapalan, maugmaan sa kuyang pagdangog. Relax lang, dahil man po. Paminsan sana na. Nahalo ang tamang kidiit na karaw paminsan-minsan. Tagusto utang ilaiten. Mga tugang ang magabat na eristorya sa Satuya Tabing Special Broadcast. Okay. Sige po. Thank you po sa mga nakatutok niyan. So, amigong Rondon Ricaport. Ang totoo Rondon, warang isira. Nagabot ka ko nung isira. Warang isira. Ikaw kitang isira man eh. Igwa pala. No. Buda, may maluto? May maluto. Ayos na talaga. Aguna ko dahil. Igwa, kompleto tabi. Rondon. Pero kung tabi Rondon kung gusto mong magpadara, maisos ko. I-text mo lang ako kung saan pipick upon kan mobile. Ako man eh. I-text mo lang ako kung saan pipick upon kan mobile. Ugmahon tabi kami yan. Kami digdi, may supply kami na para sa 24 oras tabi na special broadcast. May supply kami kaya. Kaya lang, kung medyo gusto mong dumagdag, dahil man po nin problema. Dahil mga problema. Latusunta ka dyan, Rondo na. Alright, salamat Henry sa DCGB. On the air pala kamo. Ay, ispermin na po. Good afternoon, Tabi sa Indogabos. Mga taga dyan sa market site. Nakatutok daw sa DCGB. Kumusta na Tabi? Sige, tod-tod ikakahuluron taman so pag-asa kung ano na sa endang forecast po sa sitwasyon tangunyan hindi po sa Satuya nakapalibutan pero ang ngunyan po ang bagyo medyo palapwas na Satuya may mga areas pa po na makusog ang bagsak ang uran buda makusog-kusog pang paros-paros pero po, ang importante ngunyan, mga tugang, ang babantayan tangunyan, ang posibleng baha man sa palibot. Yan po ang babantayan tangunyan. Ang posibleng baha tabi sa kapalibutan, tayo po ang madara sa tuya nin danyos, lalo na. Diyan po sa sa mga lugar na nasa palibot kan Mayon Volcano. Sabi ni Dr. Cedric, kan makauron mi, kanamin naging aldaw, ang problema diyan man puro na mga tugang pano ang mga galis. Pano ng mga salugan kaya minalagpas po ang tuhod. Ang baha mga tugang sa dating mga agihanin tubig minahana po nin panibagong agihan. Yan ang problema ta diyan. Good afternoon daw sa Zone 2 sa Laog Lihis. Sa Laog Lihis sa tuhod po ay Umubil, pakimonitor nga nito, Zone 2 Bitano. Lagpas tuho daw.
Si Manay Merly, halangkaw ining babayi man eh. Lagpas tuhod sa iya. Kung lumusong si Angie, pwedeng hita. Pwedeng hita pag lumusong sa tubig ang binti ay nabasa. Lumusong sa tubig ang binti ay nabasa. Ngunit ang kanyang di pa rin nababasa. Good afternoon, Tabihen. Si Michael Belches, sige sa nakaon. Pabati man po sa gabos na mga taga-Purok 3. Kang Orosite, salamat Tabi. Siring man Tabi, 24/7 nakatutok si Mama sa DCGB. Maraming salamat po sa inyo. Alright, thank you po. Texter natin, sabi ni Raul alias Kasag, maray na bang gisay mo? Digdi sa mauyod Tabi ba naman, naling muna. Tama man ang estimate ko. Diba? Pagbubinha dyan sa may sa Indo, ining mauyod sa inutang kantula-tula. Sa ibong kantula-tula, gustong sabiyon, ang tula-tula may part na baha ngunyan. Diba? May part na baha duman sa may harani sa salog. Igo nga ni kibaha sa may mauyod. Ang mauyod baga to sa ibong kantula-tula, di ba? Sa ibong kantula-tula yan. Sa kung Albay Cathedral, kung nakatalikod ka sa Albay Cathedral, sa right side ang tula-tula, ang mauyod, di ba? Ang mauyod. So halangkaw ang tubig yan, posibleng may problema man sa may inutan na parte. Pababa yan digdi sa may Barangay 22. Sige, pakiagihin daw Tabi din dumobil ang sitwasyon dyan sa lugar na iyan. Okay, thank you Tabi, amigong Raul. Dahil naman, amigong magparahero at bata baha. Diyan ka nakasabit ang agat mo, dakula kang, maapod ka naman kang kirescue. Iyo. Good evening, Hen. Hope the Lord will hear our prayers and give mercy on us sinners. O Lord, kindly stop the rain and push the strong wind unto the sea. More power to your station. Thank you po for the prayers. Good afternoon, Tabi, Madam Josephine Lee. Gusto mo nga ya tulong tilmok? Ay maray ini. Anapot kay ni Antipin, kung paano pagkuha? Marayan sa imong tangro Tabi, Tita Pin. Tilmok masiramon ang digdi sa maluto na bagong lutoon pa sana. Kami po nakamonitor man digdi sa Buena Vista Toledo's family. Salamat po Manay milagod sa may house ni Retcho Boni sa Tula-Tula. Baha na ito. Iyo nga na, iyo posible. Kaya pipaikot ang yan sa mga pag-iriba. Sabi ni Sir Adrian Aguilar, Professor Adrian Aguilar, magandang gabi, nakatutok sa DCGB for update listening from Ligao. Oy! Good evening, Tabi, Sir Adrian Aguilar. Long time no si Tabi, Sir. Ang program chair, mga tugang kan Communication Department, dyan po sa Bicol University. Passable po ba ang Tula-Tula by District? Yan po ang i-check ta, Alright. Sige po, Sir. Professor Adrian Aguilar, long time no si Sir. Di kita nagkakasabatan ng haloy ng panahon na di. Gari haloy-haloy na, Sir. Sige daw. Aramon daw ang situation, hali po dyan sa Luwens. Luwens, kumusta ang lugar? Yes, salamat Tabi. BP Henry, location kan mobile unit yanig di sa Barangay 22. Kana binanuhan Tabi, BP Henry. Sa mga oras na ini Tabi, BP Henry, padiit-diit pa man sa nang lalantop nin tubig baha, hali sa Makabalo. Digdi sa may agian Tabi, BP Henry, pasiring sa Barangay Dapdap area. And Tabi BP Henry, digdi naman sa may planta baga Tabi BP Henry ni na soft drinks na pinagbabaha kan mga nakalis na aldaw. Dahil man Tabi BP Henry ni na baha sa hagkod sa mga oras din lantop sa nanin baha. O dyan sa may Barangay 23 kan Imperial Court sa may istasyon yato. And sa mga oras na ni Tabi BP Henry, pasiring mobile unit sa mga lugar na naipagunambitan mo Tabi BP Henry. Digdan sa may pigagihan ni Manny, paluwas sa Barangay 21. Roger. Bako ang Barangay 22, kataning kan 21? Kataning Tabi BP Henry. Oo, Roger. Magkataraning bagan, surnudan baga ang 21, 22, 23, bako? Roger. Simple, permina. Permina, tamang surnudan daw numero. Okay. Ika daw baba. Latosunta ka baba.
Okay. Roger. Sa mga oras na kita BBP Henry, digdi sa ano na ini, pinagbabaha digdi nga ano parang kana mobilyo ni digdi sa Rizal. Digdi sa Rizal ta BBP Henry, ano lagpas buko-buko baha tabi BP. Okay na, paman sana yan. Tumi-tumi pa man sana yan. Roger. Oo, and ang imo-monitor niya to, takasubago tabi BP Henry, tanasi iripan mi, poon sa barangay 18 tabi BP Henry, so mga laog na area na kan mga karungan, pinagbabaha na tabi BP Henry, ali sa salog. Sain? 18. Barangay 18. Roger. Oo, Roger. Iyan ang mga na-monitor niya to sa mga oras na ini tabi BP Henry, as in baloon ning makalaog digdi sa mga lugar na naunambitan sa barangay 20, 21, sa Koda dyan sa may partikan na 22 tabi BP Henry, tangani na may natawan sa satuya mga paraan tabay. Ang sitwasyon sa mga oras na ini tabi BP Henry. okay. Roger. So, mabalik na lang tabi kita. Sige, pakiukutan itong pig-trek sa tuya kan mga kababayan ta para mahiling ang Roger. sitwasyon ha. Roger, taon luminawas mo na kami sa ano na ini, digdi sa may Rizal, taragang ano na tabi ni BP Henry. Siguro mga kunday mapagpundo na bulos ka na paguran, talagang pasiring naman ini patod na baha. Okay. Roger, so mabalik na lang tabi kita kay ba si Henry Boy Mata sa mobile unit. Ako po si LBB. Salamat, Lowen. Sabi ni Pading Jerry na, si Pading Jerry, na ano ini, salbata na pilyida mo Pading Jerry na Graheda, barangay 22 siya man, ano? Di ba naging kagawa din dyan, Pading Jerry? Sabi niya, good evening nga niya, Padi, pabuko-buko tabi ang tubig sa luwas kang harong ko tabi. Ang harong mo man kaya, Padi, Simi, Mansion. Kaya ang hiling mo kang pabuko-buko pa sana. Marida bang tabi pa di. Good evening tabi Ray ng Bicol University. Aguilar. Sir, maray na banggi po. Ask me lang po sana kung may pasok sa aga. Tadakol na po kaya naghapot. Kung klase po, suspended baga po ang klase. Kung opisina po, dahil pa po ki-advise. Dahil pa po ki-advise kung resumed na ang office work sa aga. Magantabay lang po sa mga station sa Legazpi, maski ano pong istasyon, basta DCGB. Good afternoon, Tabi. Good evening, Tabi. Sir Santi Aranya. Masabaw na banggi. Maray na banggi, Tabi. Dr. Santi Aranya. Pwede malaman kung baha na po sa Barangay 14, kahaba ng Emerald Hotel, Marquez. Pakiapudan mo po, mobil. 30. Sige po. Ilingon po kan mobil iningon yan na mga pigdirect ko sindong i-check kung baha. Paapot man, Tabi, sa inda kung nakatindog o nakaload sa baha. Mga sarawayon ka mo. Piga pa dagit na naman indo ako kunya na aga. Ayun ang aga banggi mo na. Banggi tabi mo niya. Banggi mo niya noy. Bago niya na aga. Sarawayon ini. Okay. O bueno, sandali lang Guda. Isus kadakol na hapot. Gaano po katotoo na inabot ang poblasyon kang ginubatan kang lahar? Base po sa social media, digdi po sa Pigsaba. Bako may report ka sa bago si Jimmy Manny? Ano sa report ka sa bago ni Jimmy? Jim, logi daw tabi ako, Jim. Sir Henry, haluyon man matapos bagyo. Permi man ako nakatutok sa DCGB. Always number 1. Atites, open niya. Maray na hapon tabi sa mo. Okay, madali lang. Hello, good afternoon. Good evening, Hen. Yes, good afternoon. Good evening po. Hello, good evening, Hen. Pero may post si President Duterte na suspension of work. Sisay po? May suspension of work po. Puno niya hanggang sa aga. Sisay po nag-post? Si Presidente, Secretary Miguel Deo. Ano naman dito namin siya ng Bicol? Kasabay dumaan, so 5 baga? Kasabay dumaan? Calabarzon, tapos 5 car. Di ko na lang sila yun 5. Anong sabi kang 5 dumaan? 5? Sige, tayo i-check ang tabi mo sila. Iya po. Okay. Sige, thank you, Migo. Alright, thank you.
Sige daw, Father Marlon Buron, good afternoon tabi sa good evening tabi sa imo. Mag-dinner po, miswa po ang ulam dito, sakob ang mga evacuees, 2 families. Let's pray for the safety of everyone. Sige Father Marlon, maray ka pa. Digdi po sa may Emerald Hotel, day pa po ang baha sa Tinampo. Day pa man, sabi ni Adrian, si technician ta. Si Adrian na, ano pwede nga ni Adrian? So technician ta sa OKFM. Adrian, ano? Rivera, yan. Sabi kan technician mi sa OKFM, di pa man po kibaha sa may Emerald Hotel. Yan. Okay, reliable niya. Technician mi tabi ni sa OKFM. May pig news baga tabi sa Kasabago na pig suspender na kan Malacanang ang trabaho Kasabago. Ayo po, suspendido na bagang inot digdi sa Legazpi. Di ba? Kasawapon pa, may suspensyon na po si Gobo da si Mayor Noel Rosal. Kaya ngayon talagang aldaw, suspended po ang trabaho digdi po sa satuya na lugar. Lowens, maray na banggit tabi Lowens. Yes, salamat tabi BP Henry. Mobile unit location digdi sa may barangay 21 tabi BP. Patod na managad tabi BP Henry ang baha. Digdi sa mga oras na ini pinagbalo ko ta kan mobile unit na magpenetrate digdi sa mga Pero iskinita tabi BP Henry day na kaya. Talagang pwedeng malaog ining mobile unit tabi BP Henry. Kaya sa ngunyan paatras kami pero tabi super tabi BP Henry po 19, 20, 21 tabi BP Henry lubog ngunyan sa baha. Yan di sa palaog na area. Roger, iyan tabi BP Henry ang presenting sitwasyon. Digdi sa tuyang kinamumugtakan nakadalagan digdi tabi BP Henry ang mobile unit. Pero may mga nagkakapiramang giraray na mga 13 teenager digdi BP Henry ang naguruluwas asin na tutumtum kan sa indang mga bitis digdi sa mga baha tabi BP Henry. And sa mga oras na ini, grabe pa tabi BP Henry ang pinagbubulos ni na tubig uran asin na talagang kung ilingon sa physical observation sa taas tabi BP Henry sa talagang grabe panganuron pa tabi BP Henry na madampugon na sobra asin na indikasyon na dai pa talaga mapundoy ning pag-uran dahilan ka na bagyong si Ulysses tabi BP Henry. Okay. So confirm niya na, nabaha na yan Roger, patod na tabi BP Henry. Sabi mo tabi lowin sa Pandok? Ang bahabot na sa Pandok? Ang grabe na yan. Kung may nadapa? Kung may nadapa. Magsala, pati payo. Sarawayo din 2 minutes na iniyo. Sabi kang texter. Inarog ko man sa text ko. Sarawayo din. Roger. Pampawara tension man ining para dangog tingin. Basta nagpaparos na naman padiling dito. Diding sa muya, abot sa Pandok ang baha. Pag nadapa. Pag nadapa. Inda. Ito yung katultulan urong pag ako naka-onboard. Okay. Roger. So yan tabi BP Henry, tapasiring naman kami sa may puting daga tabi BP Henry. Sige daw. I-check me ang sitwasyon. Digdi sa tuyang kinamumugtakan. BP, good evening pa lang kay Lula Nardita Obido, nagdadangog sa imo. Okay. Taga Bangkirohan yan. Taga saan? Bangkirohan. Roger. Ano apelyido? Obido. Roger tabi BP Henry. Okay, sige. And yan tabi BP Henry na mga dagdag na istorya halidig sa tuwing location. Ay uli na kami BP Henry sa may puting daga. Makaskason man ang dalagan mo yung kapag sa 21 puting daga ka na. Nagbiri kami tulos si Kuya Boy makaskason ng piloto. Dahil na kaya BP Henry bako na passable ini sa gabos na mga klase ng bihikulo. Okay, Lawrence. Roger. Describe hay ng eksaktong location kang puting daga sa Maagi. Roger, digdi bagay ni tabi BP Henry sa pakalagpas baga sa may Bangko Sentral. Okay. Tapos paliko kadigdi kaliwa na may tinampo baga tabi BP Henry. Yes, may tulay dyan. Roger, may tulay. Pakababa mo ng gadigdi sa tulay tabi BP Henry, lubog na ninbaha tabi. Pag-abot sa tulay, may sanga dyan pato pawala. Sa inang baha, pawala pato. Ini tabi day na pwede tabi BP Henry makapenetrate ang mobile so tuo mo da so walang tinampo baga tabi BP Henry so sa may sanga dyan so sanga tinampo dahil na BP Henry lubog na ipon digdi pakatulay ng pakababa mo digdi yan ang sabi ko baga Kasubago na pag pumino ng ba duman sa may mauyod sabi ni Raul
apektado dyan sa lugar na hanggang nandig sa may Marquez. Roger. Tapag balyo mo kitulay, ang igo dyan kipatoo. Bes. Roger, tabi BP. Pag wala mo, mahalawig mo natin ang luwas naman sa sarong hotel. Roger. May man pag diniritso mo ito, matiko ka sa too, luwas ka naman sa sarong kanto, maagi ka sa sarong simbahan. Roger. Mo ang abilidad ko, tuom ko ang lugar. Oo, tum mo ning lugar na ini Antom ko, so agihan ba ko itong pagtataram ko? Harong na inabot kitubig? Sa iguan na tabi bipen rin ako lang ding mga inarabot nin rong digdi sa na inday na talagang awanaan na level ka na tubig ba digdi bipen rin stagnant pati sagkod sa mga oras na iniday na kan pagbaba dulot kan uran. Oo, and talagang manon pa rin yato na talagang parataw-pataw digdi ang mga manlain-lain na klase nin basura na hali pa sa bulod asin so mga iba pang mga basura na pinabalo naman kang ibang mga residente. Jimmy, Lawrence, Roger. Bumalik ka mo digdi sa may tulay, di maluwas na ka mo sa may Central Bank. Roger. Magwala ka mo, dumiretso ka mo duman sa may Esteves, silingon na rin kung hanggang sa ilang kambahanan. Kopya tabi BPN Ray. Kapag wala nindo digdi sa may St. Agnes, Esteves Hospital, tumbok mo dyan so isolation area. Ano pa ka? Oo, so Jennifer's home care. Jennifer's, nakakaagi man nandyan. So paborito mo. Kampanahon. Latosunta ka dyan na. Tapos diretso ka mo duman sa inutan, iliwin doon sitwasyon kan tubig. Tapos baldaan duman sa may Marquez. Roger, BP. Hindi ka mo magtuo na, kapag nagwala ka mo, sa tuukan may simbahan. Roger. Kung magtuo ka mo, pawala sa inutan, pasipasakat sa Oriental. Roger. Kung dumiretso ka mo, tumbok nindo ang barangay 14, 13, and 12. Roger, Luwas BP. andyan sa may likodan kan Divine. Roger po, Sige BP. daw. Check daw Roger. ang area. I-check me ni Kuya Boy. Pagkatapos nindo, apunan ko si Mayor Rosal. Roger, BP. Sige daw. Okay daw. Roger, talagang sa mga oras na ini, talagang sa mga pinagbabaha, digdi sa Albay District area, dahil sa pagsupay kan pag-ubag kan salog, kan Macabalo River, asin kan iba pang mga salog digdi sa Albay District area, talagang sa mga oras na ini, asahan na lalaogon ang mga residential area. Yes. Roger, Okay. mabalik kami ni Kuya Boy Tabi BP Henry Tamada. Hello, Lawrence. Nag-oram pa tabi. Grabe pa BP, pauranon pa. O yan, sabi ta. Itama so pag-asa. Oo. Nang paghali ni, habang pahali si Ulysses na ini, walat ng uran. Roger. Okay. Oran tabi BP Henry, pero kung sa paros man sana ang pag-uurunan, bako naman masyadong makusog. Okay. Oran na lang talaga ang grabe na nangyayari digdi sa tuyang kinamumugtakan tabi BP. Okay. Roger, Sige. mabalik na lang tabi kami ni Check Kuya ko sa Boy. may Esteves ha, kung makalusot ka mo, duman sa may Marquez ang luwas kaya. Roger. Okay. Roger, digdi sa may Bilamor, bako pa man Lawrence. BP. Ang Bilamor, kumusta? Bako pa man tabi BP, bako pa man. Ika, tasultiro ka, tandaan mo mga agyanan ha. Permina. Kaya nagkataranda ang konsultero ako. Yan ang sarok sa ito ko sa imo. Babatadar na lang o. Okay, sige. Roger. Sige. So yan tabi BP. Balik na lang tabi kami ni Kuya Boy. Digdi sa Saboy ang location ako po si LBB. Alright. Confirmed, tabi. Nagpuo na subaha dyan sa nagkaperang areas na yan. No work, no pay. No work, mananggad sa aga. Kaya inapunan ko po si Dr. Cedric Daep. Tamay kapot-kapot siyang kopya. Dr. Cedric, ano po ang konfirmasyon sa isyong ini? Ngayon kaya may kapot akong kopya ta ma-issue ko ta kaming advisory pero dahil na kami ma-issue ng advisory dahil unang memorandum circular number 82 tabi na issued kang Malacanang permado ni Executive Secretary Salvador Miguel Dea. Opo. By authority of the President. Okay. Ngunyan, ang nakabugtak din, bikulon ko na ini. Yes po. Base sa rekomendasyon kang National Disaster Risk Reduction and Management Council, asin malungod duman sa pagpadagos sa pagraot ng panahon darakang bagyong si Ulysses. Opo. Ang trabaho sa gobyerno, mga pang-opisina, asin ang gabos na klase sa public schools, sa gabos na antas, sa Region 2, Region 3, Alabar Zone, Mimaropa, Region 5, Bicol ini, Cordillera, Administrative Region, and the National Capital Region, kaya pagsususpender ini, puno niya alas 3 ng hapon, November 11, Miyerkules, hanggang sa aga November 12, Huwebes.
Okay. Pero itong mga ehensya na ang functions involved sa pagdarakan mga basic and health services, involved sa preparedness and response sa disasters and calamities, as in itong mga ang performance nagpe-perform o nagtatrabaho kan mga vital services, mga importanteng mga trabaho, kaya po na ipagpadako sa sendang paglaog sa opisina tanganing magdarakan sa ng mga serbisyo sa gobyerno. Ayun. Ining suspension kang trabaho sa pribadong kumpanya, asin opisina, asin pribadong eskwelahan, nakasalalay na ini sa discretion kang respective heads. May kasabay ini. Mga sa gobyerno sana. So, tron ko, ang suspension kang trabaho sa mga pribadong kumpanya, opisina, asin mga eskwelahan, nakasalalay ini sa discretion kan sa ng mga pamayokan sa ng opisina. So, ini ang pinarmahan ni Salvador C. Mijaldea, Executive Secretary. Iyo. Pero sa government agencies po, automatic door Sir Dick, ano? Iyo, except itong mga involved sa basic services. Yes. Halimbawa ngayon yan ng mga health workers mga doktor. Yan. Kami. PHO, kamo. Kung sabihin sa may trabaho ka. Kasabay man kamo. Kami. Afirmi na kami. Agora, kumakaligtas na di. So, maski pa privado ka di, kapakaligtas. Makaligtas, So, may mga nagataon in basic services, lalo na ngunyan na panahon ng kalamidad, may trabaho. Kaya dahil na kami mapaluwas ka advisory dahil Klaro mas makusupin ng memorandum circular na hali mismo sa Malacanang. Pero tabi sir, pag alibawa nga LCC, di ba? Private yan. Private. Nasa sa inda yan kung suspenderon pa ninda. Kung mag-decision nga sa LCC may log kita sa aga, pwede yan. Kung magsabi sila, back to work na sila, back to business na sila. Yun. Except, kung halimbawa po mag-order nga yan alkalde, one local chief executive, pwede gayon. Hindi mo, hindi pwedeng masupersid na hali sa Malacanang. Hali na sa lang kaun order. Pag na, makalusot ako sa iyo, mataliw nga talaga. Hindi pwedeng masupersid ki local instructions. Dahil pa talaga kumatagal sa iyo. Pero yung ba kita matali? Lamang ka sa laki korbadag saro. Okay. Sige po sir, iyo man sana po yan, at least nagharap po ka sa kuya. Actually, nabasa ko kasabago anduman sa GC kang ACCI. So, ACCI kasabago sa GC, nailing ko yan na permado ni Secretary Mijaldea. Kaya, although nga, sabi ko nga niya, kung paki-confirm, baka may nag-ibo naman kikapilyuhan. Diba? May kopya kami. Pagkatapos, sa aga pa lang, dahil lang delikado pa man sa mga tawat na sa evacuation centers, ang decampment order, mapaluwas kami sa aga, pero localized decampment. Baka igwa man iwawaralat sa mga mayors, igwa pa man na imamantener, or Papa Leona. Mapaluwas kami sa aga na. Pag sinabi tabing localized, nasa discretion kan mga alkalde. Nasa discretion nila. Opo, okay. Bago takatabi, Sir Buhian, kumusta po kung may report dyan sa imo, ang impact na kang tubig baha sa Kuya pong probinsya Canalbay? Dakulon ang baha. Duman sa Tercer Distrito, heavy ang flooding duman sa Purlanggit tapos Libon, pagtaraning na lugar na dating pigbabaha. Kauron ko man si Mayor ni Villanueva, may mga landslide man pero madipisilan sila maglawag. Kung day pa niya aram ko may mga darakulang landslide man sa pasiring sa may parting Huruan. Pero kauron ko man ang Bakakay tapos ibang parte kang Tercer Distrito, maski nga na baga patapos na, kapigil 6 o'clock, improve na talaga ang situation sa Tuya na ako na masyadong destructive. Pero nagwawalat po mga siyang oran. O yan, dahil sabi ko na apektado pa kita kang nakaaging Rolly, na binugbog na sa mga karong ninda. Pag may natada dyan na mga mga space na pwedeng masingitan si Paros, talagang mabalikan iyan, tababalikan. Kaya maski arayo na so bagyo, nagraralayapan pang SIM. Yes, totoo po yan. Kaya grabe pang winalat ka lalong-lalo na nasabi kan Pag-asa. Ako talaga, ako naniniwala na 480 kilometers ang diameter. Sabi kang Pag-asa, nasa 800 kilometers ang diameter ka. Kaya na-prolong baga. Estimate ko nga ng mga 6 o'clock ma-improve na. Pero pa-improve na nga niyan. Kaya nga ma-announce man ako sa Indo tapos sa publiko na 24 hours manggararay kami. Yan ang good news. Pero
news, kay Juan ko man magpahingalo. Kaya sabi ko, pag-abot ko sa arong, pag nagmagsak ang likod ko, nanangatulog ako, niya ako, pagkaroon ko, dahil ako pag-apodaan. Muna, ang cellphone mo, gani, silent muna. Tabak kang kapod naman sa si Pio. Kukontratahon ka na ka ni Pio. Apunan tangi taon-taon. Kontratahon na ako ni Pio. Tanga ning alaton ko na siya bago ako magkaturog. Yan. Pareho ka sa banggi. Pio. Di ko ako makaturog pa. Sabi ni Pio, mga 9 o'clock na yan, mapod ako sa iyo. Tama ko istorya ang kita niya ko. Hindi pa ako nagkaturog. Nagduduyan-duyan pa ako. Pagtaon-taon, nag-text, cancel nga. Saga na sana. Kaya sabi ko, sige, lugod, makaturog na siya. Lugod ako. Okay. So yan po sir ang sitwasyon sa palibot pero di po ki-report na casualty, Dr. Cedric. Sana dai ha? Sana dai pa. Pero sa nakabot sa mo yung evacuation report, parcel pa sa nayan, igwa pang munisipyong dai, nasa sobra 100,000 ang report na evacuista. 100,000. Individual po yan Individual. Pagkatapos may report kitang mga lahar na sa area kang ginabata, naglampas tuhod sa salo gayud o nag-overflow. Ang nahiling kong nakaabot sa kuyang informasyon sa Manila, San Francisco, pati kang, ito mga lugar talagang delikado. And then, sa Legazpi, Guaman kita, almost all na river systems na nagihanig sa southern part kang Mayon, talagang igwang lahar traces. Yes. Actually po, apodam ko si Mayor Ungho ko taon-taon lang, pagkatapos kan mga reportali sa luwas, may mga text talaga sa kuya digdi na nakaabot na sa may sentro itong lahar. Iko-confirm ko pa kung totoo ining baretang ini. Iyan na lahar na yan na nag-flow. Actually, pwede ko nang i-confirm iyan. Abot na yan Libon. Libon? Sa Kinali River. Dara-dara yan kang tubig. Palibon. Dahil ko sa nasigurado, kung may portion sa Libon na rice field na nabalon-bunan kang lahar, iyan ang kaipan ko pang ma-confirm. Iyo. Taining salog digdi sa namin na-traverse sa Ginobatan. Diretsong Libon tabi, Dr. Cedric. Iyo, maging uwas, madal-diretsong Libon. Bata dyan sa may parting San Vicente, paglas area kang Libon, hababaw dyan ang salog. Yes. That is why, so inot nagad-nagadan dyan ako sa Libon area, kanami naging Typhoon Rolly. Okay, so sana po dahil kasualty, di bali medyo may baha, ang mga harong madaling i-repair, pero ang buhay, dipisil po pag may kwan. Dipisil na ibalik ang buhay. Iyo Di po. kita kan makabakal sa saon. Iyo na nga niyan. Importante na ang buhay dahil nadadanyaran sa arog kayo din na kalamidad. Opo. Sige sir, salamatan po Dr. Cedric Daep. Mabuhay po ka. Salamat tabi. Mata po na makaturog na kumapingalo na minakampanti man ang isip ng tao. Ata na pag araw ka na dango ko kaya sa luwas. Pag si Cedric Daep nga nagpahingalo na, tapos na ang problema ta sa kalamidad. Pero medyo pas-pas ako. Iyo. Pag tuminangalo ka na, patay-ngalo naman kami. Sige sir, salamatan po. Salamatan. Salamatan. Thank you. Alright, thank you. Dr. Cedric Daep. Yun no work sa aga, mga tugang. Pero except duman sa mga nagataon in basic services. Pero po sa mga pribado, tabi, nasa discretion yan, kan mga pamayo. Clarado? Clarado po. Kumusta unta daw ang 1st District Canalbay? Tabi, mga tugang si Jomar Bien. Kumusta unta daw ang sitwasyon duman kung naglagpas na, nagbabagyo pa o nag-uuran pa? At alas 7 o kaya alas 6:42 na nin pagkabanggi. Jomar, kumusta dyan? Nagbabagyo pa, Bibi, sa 1st District. Lokasyon ko malilipot. Ang Uranda ay panagkupondo, magkusugunon magkiraray. So paros, medyo nagluya kasubago, kaya lang nagbalik na naman. Minaluya lang kinagkapirang minuto, tapos minakusok na naman. Ayun. Dakula baga sulang nilang kayan sabi ni Jun Dali da kasabago sa Kauro di Pio. 800? Oo. Kaya ang 800 kilometers. Pero duwang pa Manila yan. Iba man talaga sige na, pagkatapos ng garing kan bagyo. Anak kami siyong kaya si Jun Dali da lang Sa bagay, di man kaya kami naghapot. Kung kahorom na sa Legazpi, di man kaya kami naghapot, kaya di man namin siyong. Pero si Jun Dali da lang anak kami siyong ka na arog palanggang kadakulaan bagyo. Ano kaya baka? O yung baga kayang bulletin kan, tigapaluwas kan pag-asa, dahil man tigakadang radius o kaya totoo. Pag dahil mo hinapot, pag dahil, tataran ko kasabago na naka-onboard akong 1222, 480 to 500
Di ba? Kaya kung talaga puton mo. Kung di mo talaga pero ihapon, kung- di man talaga maluwas yan. Kung mabasa ka lang duman sa bulletin, dahil manakit ka din ng radios. Wala man talaga. Okay. Ano Sige tabi, kumusta ang sitwasyon dyan? Mauranon, maparuson pa mong giraray, pero ang paros na yun, iba kung naarong kasuba kong hapon, na tuda-tuda talagang dinabuklabok na naman sa first district, kan paros kasubago, mala may mga impormasyon na nagpaabot naman sa mga amigo to sa ibang lugar na may mga atop na naman nagralayo, lalo na sa may partikan Malinaw NTV, pero medyo kalmado na, dahil ko man masabing kalmado, pero maluya na ang paros mo niyan, BP, kumpara kang kasabagong hapon. Mientras tanto sa siyudad kang Tabaco, pasabol ang gabos na mga mayor na tinampo. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mr. Jel Mulato, ang saro ining official kang MDRRMO kan Tabaco o CDRRMO kan Tabaco na kan sa kuyang makaulay nasa paglibot siya sa bilog na siyudad kang Tabaco na pwede niyang abuton. Ang solamente nakaulang kan na pag-agikan sa iyang bihikulo, iyo ang spillway duman sa bulod ng barangay na Suwaigot na pirmi man para nito na nag-overflow maski di sa mga oran-oran. Okay man, so isla, ito, upland, passable man ang buwang to population ta. Tapos ang Oras Bridge, okay man, nakapenetrate. Kung nakapenetrate sa Suwaigot, nag-overflow naman mga sa spillway naman. Ayun. Permi man, nagdaman ito. Tapos huwag sa usok, ito na yung pirkan. Yan. So Batagan, common to San Antonio, pasapol siya. So far na yung major damages na so Bantayan Bridge, so Bantayan Bridge, nagkusog lang sukaran tapos naglangkaw kinis sa tubig. Bali, ang igwasan ng problema, so spillway sa Suwaigot. So dati pa spillway sa Suwaigot. Puro permi na yan, minsan dit na oran-oran, mina-overflow man yan. Hali pa ganyan na kamsor, tubig ganyan. Okay man ito. Masok sa itaman ito. Kumusta ang panahon niya? Nagluya na lang ang sumparos? Medyo nagluya naman. Nakaluwas-luwas naman. Nag-dispatch kami mga alas 4. Dispatch kami kan team. Nag-monitoring na sa luwas. Ngayon, pabalik naman kami sa off-time. Okay naman. Si Mr. Jel Mulato ng CDRRMO kan Tabaco City. Yan, dito ang Jomar. So, kasabago baga, nagbe-mention ka na baha sa may parte kang Malinaw. Kumusta ang sitwasyon mo niyan kung may dagdag kang, may update ka? Roger, kaulay ko pa lang si Police Captain Johnny Cardano, ang Chief of Police kan Malinaw. Dahil ko na nakukontak si Dempsey Alcala, ang NDRMO, ang komunikasyon pa lang kayo. So, ibang network, medyo maluya. So, signal, nagbalo ako sa police. Ang sabi sa tuya ni Cardano na okay man, dahil imang pigbaha sa sentro kan Malinaw sa mga 15 minutes ako, kaulay ko siya. Ang problema lang, susalog duman sa barangay Balsa, halos pano na. Okay. Kaya ang pighaditan niya, baka magparapadako sa uran, as in magbaba ang tubig, hali duman sa pulot, baka ito mag-overflow. Pero 15 minutes ako, kapag ulay na, okay pa man, dahil pa man nag-overflow, kaya lang medyo panuna. So, gusto sabihin, luminapos na duman BP Henry. So, dating bahayag ni Mr. Arcala Kasubago na nasa yellow warning na ito, pwedeng luminapos na, tapos papanuna na. Kaya taw-taw daw ni BP Henry, ma-follow up girari ako. Gusto ko lang kukuta magdumang kundi madiklom na pagkaday ko aram kung ano ang mga nakaharang dyan sa dalan kung mag-motorsiklo kita. Iyo. Kaya balong ko na nasanang habang madikilo, makipagkomunikar na lang ako. Yes. Ko. Delikado ang dalan sa mga oras na yun. Makusok sa parostig I don't know kung ano mga yaon dyan sa dalan. Okay. So yun ang sitwasyon ka na Malinaw, dahil pa man maraysa, dahil pa man pigbaba, and hopefully kayo naman ba kung mapundo na ang pagtarabulos kan oran. Yan din yan mga follow-up. Jomar Bian, DCG.
Salamat, Jomar, sa report. Mientras tanto, 10 minutes before 7 in the evening, Lowens, Barcena. Location, Lowens. Yes, salamat tabi BP Henry. Albay District Area tabi BP. Hindi sa may Esteves baga tabi BP sa Kibara Subdivision. Kumusta? Dahil na talaga tabi BP Henry, lagpas tuod na tabi BP Henry, dahil na makalahog ang all types of vehicle. Hindi tabi BP Henry, sa code yan dyan tabi BP Henry. So hanggang saan na kamo? Paglog mo sa Esteves, hanggang saan na kamo? Nakalagpasan na tabi kami BP Henry sa may sa may entrada ka na Esteves Hospital. Ayun. Oo. Grabe na ta. Subaha na yan hanggang duman sa may inutang kang Jennifer's. Roger tabi BP Henry, tapos sa good na yan tabi BP pasisiring sa may tinampo baga tabi BP Henry pasakat sa Oriental Hotel Iyo. sa Barangay 15. Yung sabi ko sa imo kasabago. Oo, Roger, nagluwas kami giraray ni Kuya Boy sa Rizal Street. Tapos binalo ming magpenetrate ko sa Barangay 15 alagad sa mga oras na ini tabi BP Henry talaga nga day kaya. Kaya nga i-penetrate ka na mobile unit tabi BP Henry. Tapos pinag-straight meaning Marquez Street, pasagkod sa Barangay 13 tabi BP Henry bako pa sa baha na Marquez Street, pero sa Rosario Street tabi BP Henry sagkod dyan sa may tula-tula tumahuyod tabi BP Henry babaha na pinaglalantop na tabi ni BP Henry ni na tubig baha sa mga oras na ini dahilan ka na dahil tabi BP Henry talagang grabe pa na pagbulos kan oran digdi sa tuyang kinamumugtakan tabi BP. Iyo, yan sabi ko kasabago yan area yan pag punon mo sa may mauyod, dire-diretso yan sa baba. Roger. Okay. Sagkod dyan sa may puting daga tabi BP Henry. Duman daw tabi ka mo Lowen sa may inutan. Although duman sa may si Adrian Rivera, so technician kang OKFM, dahil pa man ba sa may lugar niya, Barangay 12 ito Roger. Duman daw ka mo sa may ibaba kan tula-tula sa inutan na parte. Roger. Kaya masusugta talaga yan na baha na yan. Roger, kung tabi BP Henry, Marquez Street, pundig di sa may adalan pa siya sa Oriental Hotel sa Kud na dyan. Ano na ko, diretso yan sa ibong kan, may salog yan. Roger. Yan nababa kan Oriental baga sa may Barangay Hulkam Barangay, ano nga ning barangay yan. Hindi ko lang matanda ko ng barangay yan. Hindi ko dyan kisalog, nasa dit. Sapa. Roger. Yan ang minakapaw. Roger tabi BP Henry. Tangon yan, Torinsel rin nagaritabi ni BP Henry ipinagbububo na tubig uran digdi sa tuyang kinamumugtakan. Taon nagbalik kami digdi sa Rizal District, digdi na sa Bilabor tabi BP Henry, pinaglulubog naman tabi BP Henry, pinaglalantop naman nin tubig baha sa nagsupay na salog digdi. Roger, patod naman tabi BP Henry level ka na tubig baha digdi sa mga oras na ini tamala sumubil unit nga tabi BP Henry atras kami ni Kuya Boy talagang nag-iirarom tubig baha sa mga oras na ini. So mga pinagbaba BP Henry sa mga oras na ini dahilan ka na padagos na pagbubuka na tubig uran na talagang gulpiyon ngunyan. Iyon na tabi ni BP Henry asahan na talagang lalaugo ng mga residential area asin sa mga lugar na pinaglulubog talaga nin baha kapag may mga araw kaining maraot na panahon. Roger, so yan tabi BP. Babalik na lang tabi kami, malibot pa kami ni Kuya Boy sa mga iba pang location digdi sa Legazpi City. Picture tabi Lawens. Roger BP. Para sa kwanta DCGB News Online ta. Roger. Paki-forward mo kay Angie para ma-i-post na tulos Roger tabi Okay, BP. sige. Roger, so yan tabi BP mga dagdag na istorya, halay digdi sa luwas kay Iba CM po Imata, ako po si LBB. Salamat Lowens, 5 minutes bago mag alas 7. Si Pio Fernandez. Si Pio tabi man Tama, si Pio na naka-standby man Tabi. Pio Fernandez. Hello Ping, Kabin Ping. Yes, VP Henry, good evening. Good evening sa mga parantabay. Initaas na kan pag-asa ang heavy rainfall warning. Iyo. Red pati tabi ni VP Henry. Salbatana. Pula. Gustong sabihon? Matinding uran, intense ini. Gustong sabihon kan, mag-aaga kita ngunyan. Roger to that. Roger. Okay. Uni po ang mga nasa heavy rainfall warning. Sige number daw, 4. Typhoon Ulysses, ipinagpaluwas kan pag-asa alas 5 nin hapon, 11 de Nobyembre taon 2020. Red, Catanduanes. Oh my. Camarines Norte. Camarines Sur. Albay. Sorsogon.
Severe flooding is expected. Sosko. Landslides possible in landslide-prone areas. Okay. Yan, red yan tabi Bipenri. Opo. So medyo hurababa na level, orange, Burias Island, nagpapatakot pa sana pag-arugan ang baha, landslide, nagpapatakot pa sana, and then yellow naman, Tikaw Island ini, and gabos ini, ma-persist ni mga poko mas ameno saro hanggang 3 oras over. Oh my. Sa 3 oras nan, pag binagsak ang kimakusugununon, grabe ang epekto kaan sa palibot Roger to that beep, Henry. Roger, so yan ang latest. Ipinagpalos mismo yan kan Pag-asa. Heavy rainfall warning number 4. Red, Catanduanes, Cam Norte, Cam Sur, Albay, Sorsogon. Iyon. Severe flooding expected. Landslides possible in landslide-prone areas. So ang sendang ginibong sunod na forecast, bako na subagyo. So urana, no? Tabi Ping. Roger, kasabay suuran tabi beep, Henry. Tayo baga napigo para emphasize paninda. Makaw sa iyan mananggad. Yes. Nin tubig baha. And mga punan man sa publiko tabi Henry, dahil basta magparapos, nin bako man totoong retrato. Iyong nga, nita may isus ko. Roger, nagkikrear nin salang impormasyon, particular dyan sa may Ginubatan area, na suritratong ipinag-post ka nakaagipang bagyo. Isus ko. Roger. Iba na tabi Henry, halidigdi sa tuyang monitoring studio, ako po, si Pio. Salamat tabi Pio sa breaking story na yan. Mga tugang tungkol po dyan sa confirmation as in announcement kan Pag-asa. Mga tugang nasa red rainfall status kita. Kung sabihon, matinding uran. Mga tugang ang mamatian sa Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, asin po kasabay ang probinsya kan Sorsogon, and other part po kan probinsya nin Masbate. So yan po ang sa tuya mga tugang na iingatan, asin nagpuuna nga ni yan na sitwasyon naan, didi po sa tuya na palibot. Kusong sabihon tabi, mga tugang, nagpapadagos ang pag-uuran. Magpapadagos po ang pag-uuran hanggang ngunyan na banggi. Iyan tabi ang sitwasyon ta. Mga tugang digdi po sa tuya tabi na palibot. Gustong sabihon, pag-araw po ka ng sitwasyon, kami digdi sa DCGB, di man po kami mapundo. Hanggang man kita mag-aga, para po magsarabayan kita dyan, mga tugang sa sitwasyon na yan, tabi, hanggang sa data po na normalize ang sitwasyon, dyan tabi sa, digdi po sa tuya, tabi na kapalibutan. Okay? Sige po, standby lang kamo dyan, mga tugang, taapudang ko muna si Mayor Onghoko, kan Ginubatan, Mayor Onghoko, sandali lang ha. Kadakol na akong text, pasensya na muna po sa mga text ha. Ay thank you tabi Dr. Santi Aranya, sa pinaabot mo tabi na number of evacuees sa mga eskwelahan. Todo tabi sir, babasahon ko ini ha. Salamat on tabing maray sa imong informasyon. Tabi, ngunya na pagkabanggi. Babasahon ko po taod-taod dyan na sa imo tabi na informasyon. Dili po sa tuya na programa. Apodang ko muna sa Birong Hoko, tangani na de kita aramo saroy ni sa mga pigbabantayan na munisipyo, mga tugang digdi po sa probinsya Canalbay, 0917, okay, 89596, okay. Madali lang po ta. Kauronon taan alkalde, excuse me po, kan Ginubatan, Albay. Baka lamang, ay, sus ko. Anyway, sige, kinatbirits po ang sa tuyang alkalde. Last try natin. 5, okay, 5. Try natin, 5, 8, sandali. Tama ba? 5, okay, 8, 5. Try natin. Try. Ayun, wala talaga, wala. Anyway, tabi, mga tugang, singani ang mayor sa UWAS, mayor, madali lang, tamay,
Ito, balunta daw si Mayor Iskoto, kang uwas, baka makauron tangon yan, mga tugang na pagkabanggi. I-check ta ang sitwasyon tabi sa uwas albay. Saro ini sa piniming pigbabaha. 6, okay. Sandali lang po. 20, okay. Tama ba? Alright. Okay. Sige daw, balunta daw, baka mag-ring lamang ang cellphone number ni Mayor Iskoto kang uwas albay. Okay. Diyan naman ang istukuan mo niyan. Buda ang libon. Singa ng Das Maronillas ang libon tabi. Mayor Das. Kwan talaga may problema ang ang sitwasyon tabi. Mayor Das Maronillas. Saro-saro, madali lang tabian sa Mayor Das. May magarmay number ako hindi kay Mayor. Tinawan ako ni Jimmy. Sana mayroon. Wala. Jimmy, sa number ni Mayor Das, paki-forward mo daw tabi sa kuya. Tabalontang apudan. Maronillas. Wala. Jim, paki-forward mo daw tabi, Jim. Tabalontang kaurunon. Ang alkalde kang Libon Albay. Okay, hello? Maray na banggi po. Hello, Kuya Noy. Yes po, maray na banggi. Say po ini. Okay, isminayan doon po ini. Si Sai? Tao po. Si Sai po? Ano po sa first district ang Kagaway po? Opo. Taga-saan ka po sa first district? Pagkasuhong po ba ang bagyo dito mo yan? Saan po yun ang lugar? Namantaw po kami. Namantaw kan? Bakakay? Bakakay po. Opo, opo. Kumusta dyan sa Namantaw mo niyan ang sitwasyon po? Ano po kami sa Ermita ng Namantaw? Ayun. Diyan ka muna ka-star mo niyan temporarily? Pagkasuhong po ba ang karito mo yan? Ay, sus ko. Suran po, kumusta? Makusog man? Ibakwit po kayo. Iyo. Uy, mag-ingat ka mo dyan, ha? Mag-ingat ka mo dyan. Sabi po kaya, matama, dumana sa kantor kamnote. Oh, ngunyan. Ngunyan po natatay, Hello? Hello? Nawara. Oho, okay. Sige po, ilog na muna ang report ni Ans Galero. Hali po dyan mga tugang sa luwan. Monitoring Center kan DCGB. Ans, maray na banggi. Maray na banggi, Sir Henry, maray na banggi sa mga parantabay. So, binakauna sa 31,000 na pamilya naka-evacuate mo niyan sa mga designadong pasilidad kada LGU digdi sa probinsya kan Albay. 31,000 plus na mga pamilya. Roger, tadat, VP. Okay, Sa pinanguring pamilya, tama? informasyon Pamilya, na update, evacuation report na pinaabot sa DCGB News ni APSIMO Chief Dr. Cedric Daep. Ang total na bilang kan pamilya, 31,785. Kung pwesto ininin 111,595. Okay, 111,595 individuals bilog na iyan na probinsya kan Albay. Kung i-breakdown tabi, Sir Henry, sa first district, igwasinda nin 17,018 families, compression nin 63,119 o 199 na mga individual. Sa segundo distrito kan Albay, 9,106 na pamilya and 30,699 man na individuales. Sa tercer distrito kan Albay, 5,671 and na pamilya and ang individual ninda o per kada persona is 17,697. Sa pinakahuling update na pinagtao sa tuyo ni Dr. Cedric as of 5 p.m. ining data pero ngunit lang ini na ipaluwas. Sulamenteng ang banwaan kan Hovelar wala pa digdi ni na datos kung piraman ang naiibakwar nindang mga persona o kaya pamilya dahil digdi sa pag-andam o kaya agi sa tuya niya bagyong Ulysses. So, yan na VP, posibleng sa mga maabot na oras magdugang pa ang bilang ka mga evacuees digdi sa bilog na probinsya kan Albay dahil sa dakula man ang epekto kani na pinagwawalat sa mga oras na ini sa tuyang kapalibutan. Tama pala sa estimate ni Dr. Cedric Casabago, sobrang na 100,000. Yes po, VP. Gabos yung naka-star sa eskwelahan, ano buda sa iba pang evacuation area? Yes, tapos baka kaiba na digdi, posibleng kaiba na digdi dito sa mga nasa private houses man na safe man na lugar. Iyo, posible. Buda sa mga nasa simbahan. Roger to that, VP. Tadaman nga ni kay Father Bron, igodamang kikwan igodamang ki mga naka-star.
Yes po. Opo. Okay, sige. So far, yan sabi ang latest na datos. Report na sa nakuha damages, wala pa, no? Wala pa. Wala pa, okay. So yan na latest na update from APSIMO halili sa DCGB Monitoring Center. Angie Galero, DCGB. Salamat, Angie, sa report. Hali po dyan sa luwas. Monitoring Center, ang DCGB. Sandali lang taapodanta si Mayor Das BC. Nakontakta si Mayor Das Maronillas kang uwas. O kaya, tama, uwas. Kaya lang medyo busy ang linya. I don't know kung busy tone yun o baka kuan ito. Last try natin 0917 Last try natin para kumusta po ang sitwasyon mga tugang kanuwas albay. Taining iriyang ini, pero may inipig babaha. Tabi. Ayun, nagring si Mayor Das. Okay. Baka lamang masimbag kita ni Mayor Das ngunyan. Kung bakos, kung Mayor Das, maray nabanggi po, si Henry Maceda po sa DCGB. Opo, good evening. Opo, pwede ka po, Mayor, ma-interview on air? Okay po, Henry. Opo, sige. Napapod pa ko, Yorta. Gusto mo itabing maraman ang sitwasyon dyan, ta. Susog po sa report na nako ami, dakol na pong area po dyan sa imong munisipyo ang lantop na po ng tubig. Kumusta po ang katotohanan kayo ni Mayor Das? Iyo po, ngunyan po, talagang alangkaw na po ang tubig. Ngunyan, may mga barangay na unpassable na. So, ang tubig pong dakulong na po ang Sitio Paclas, Barangay Bulusan, Barangay Bonbon, Barangay Pantao, Barangay Santa Cruz, even the Centro Poblacion is Carisac, saka San Isidro. Ining Carisac, Mayor, sumina-traverse ang sa sentro kan uwas, di ba? Nasa sentro ini. Po. Actually, yung ang tubig yan, ali yan sa 3 district. Oo. Kung di pa ako nasasala, may salog ini yung nakataning, di ba? Ang Carisac. May dakulang salog ini. Dakula pong salog yan po. Iya, opo. Kumusta po ang mga tao ngunyan dyan sa lugar na nahalangkaw po ang tubig, Mayor? Nagrilikas po sila. Actually, Henry, so no Lunes, nag-try po ako na talagang mag-sandbagging. Opo. In fact, di talaga po nakaya. Di natapos po kahapon. Dahil nga po una, Alabaon, saka Araromo na nga ito, pagka-route kan protection dike. Yes, nagpadarangan ni daga ang DPWH do ang truck. Ang problema, arayon binaba kasi di nga ni makaka-log so truck through the initiative ni Congressman Didi. So, di po natapos kaya sigurado po yan to na masisira din ulit ito. Iaanod man sana po ito. Iyo, pumanod man sana. Opo, okay. Gurano po yung Mayor kataas ang tubig sa lugar na nambitan mo po? Lalo sa sentro ng uwan. Sa yung digdi, ang balita po sa Kuya, ang Paclas, ang Bonbon, sa may, pwede pong nasa 3 feet na. 3 feet na ngunyan po. 3 feet. Kung 3 feet yan, labaw tawo. Ay, hindi pa man po. 3 feet pala. Sorry. Metros ang nasa isip ko. 3 metros. 3 metros. Pwedeng ba dyan kung hababa ka, pwedeng hanggang hita. Mga sobrang tuhod. Sobrang tuhod. Iyo po, sobrang tuhod po. Sobrang tuhod, mga arog ka iyan. Okay. So, sentro yor, arog man ka ng sitwasyon, tabi? Di pa man lang. Para hindi pa po, pero tabi Henry, expect ko ni mamaya talagang madakula ang tubig. Kasubago po yor, may forecast sa pag-asa. Actually, may warning ng inawasang pag-asa na magkakaiga po kita kimakusog na pag-uran. Nasa red po status. Red warning po kita. Red warning kita ngunyan. Talagang expected po na pag-uran ngunyan sa satuyang lugar. Ano po yung ang gari inasahan nindong magabat-gabat na senaryo sa sitwasyon na ini? Actually po ang mabigat na senaryo na sa pitong constituentes ang Banwang Libon, yun po ang tubig. Kasi aram naman Henry na ang Libon is Cats Basing kan tercer distrito. Yes. Pag umapo po yan, pag dumiretso po yan sa Libon Lake and Bato Lake, pag ang Bato Lake medyo po tumaas, buminabalik po yan. Oo. Okay. Sabi kaya kasi bago ni Dr. Cedric Daep kan makauron ko, iyan pala na tubig yan sa Endo. May hali pang Ginubatan area? Iyo po. Gabos po yan. 3rd district. Gabos po yan sa Aling Ginubatan. Haling Mayon Volcano? Kaya kasi may lahar dyan sa lugar nindong makakaantos. Iyo po. Pero mahiling mo, malabukon maraya na to. Salog. May mga alon na po kayo. Haling Mayon eh.
Opo, Aling Mayon. Okay, so any report tabi yor na sana dai nakaswalti tabi? As of now po, dahil paman reported Very kay good. casualty. Very good. At least di baling may bakit basta ding buhay pong nadanyaran, medyo okay Iyo po po. yan. Iyo po. Iyo po. Oo. So mga harong po ngunyan, darawara pinalikas naman palampo nindo gabos, Opo, pinalikas naman po sinda. Oo. So pag-araw ka ng sitwasyon yun, mga pirang aldawan bago tabi mag-subside? After the Madali yun typhoon? man lang po. Actually, madali yun lang. Parang saro lang na barangay na medyo talagang aluyon, ang barangay Santa Cruz. Iyo mas hababa ito na Santa Cruz Iyo na po. ito. Opo. Mas Santa Cruz. Kaya lang gari problematic kita mayor sa mga rice field dyan, sa areang yan. Ay, mayo na po. Talagang inubos na po ni Quinta, ni Rolly. Grabe. Ang reported po namo na damage pag-abot po sa agriculture, sa rice lang po. Henry, rice field. paabot po ko 300 million. 300 million. Kasi almost 70% po harvesting period po. Talagang paroy na. sayang Grabe kung kan mga farmers ta dyan Devastating talaga sa enda. Masyadong problemado. So, yan po, mga pirang hektarya taban mayor po kung mas o menos? Mga 4,000 hectares po. Naubo sa area, So, talagang patanuman kan mga farmers ta. So, ano po ang gari option ta dyan, mayor, na gari alternative livelihood kan mga para tanom tanin paroy tabi? Actually po, Henry, nagtataw naman po ang Department of Agriculture kay mga bini. In fact, so apo nagkuha na po kita sa pili kay almost 900 na po kay mga hybrid na mga pananom. Ay, very good. At least kita masugpo ng tulos ang pangangaipon Yes po, actually, this week, kung magpundo lang po ang uran saka passable na po, mapuna po kami ma-distribute kay bini sa mga affected area o barangays. Kaya lang ini pong binaha na rice field, natatanuman patulo. So kayo po nang i-cultivate kay Marayan. Kung may mga baybay na po na i-cultivate na po sininda yan. Ayun. Okay. So at least makaskas po ang pagbangon maski puro pa yor, tabi. Iyo po. Mga resilient mga kita mga Bicolano. Iyo baga. Okay. Mayor, iyo man sana po baka may ikon ka mo, may dagdag ka mo pangapudan tabi. Iyo po Henry, nagapudan po ako sa mga taga Ribon sa kurang sa Kuyang Banwa na di na muna po magruluas hanggang kung pwede sa aga na lang. Kasi ang sabi ka na pag-asa, ang uran baka po magtapos hanggang alas 11 o hanggang alas 12. Yes po. Saka nasa red warning po ang rainfall ang Albay. Okay. Okay. Yor, ingat po kamo Salamatan pong maray sa pagsimbagan sa Kuyang Apod. Thank you very much po, Henry. Thank you po sa pagtawag. Salamatan po. Alright. Mga tugang, yan po ang alkalde, Mayor Das, mga tugang para sa satuya tabi na kayarak man Anyway, medyo bako pa ito masyado na tubig na ito. Pero ang damage po mga tugang na mahiling taduman, mga tugang sa kwan, ang damage na mahiling tapo duman sa rice field. Ito ang grabe Pag iyan nilang tapang kitubig, radas gabos. Ang sitwasyon tabi dyan, mga tugang, asin ang gabos na tinanumkan mga parauma, gabos tabi iyan dara. Okay, maringani po, ang DA yaon dyan sa pagsuporta, kuda tabi ang lokal na gobyerno. Alright, balikan ta si Jimmy. Okay naman ni si Jimmy tabi. Naputol si Jimmy. Bako naka-standby si Jimmy. Bako naka-standby. Okay na? Nandiyan na si Jim. Wala na? Okay, sige. Paki-upload na lang tabi, Jim. Stigdi po sa Legazpi. Thank you tabi, Mayor. Pangyari, Dr. Santi Aranya. Si Dr. Santi Aranya po kan DepEd City Division. May kompo siya, may pinadala sa akong informasyon tungkol po sa mga schools, mga individual na yaong po, mga families na naka-star po sa evacuation center. As of 6 p.m. pa lang, November 11, mga tugang, an Imalnud Elementary School, igwa ki 11,400, sandali lang Imalnud Elementary School, no evacuees. Number evacuees, 1,114. Dr. Santi, tama ba to na nababasa ko? 114,461. Baka sa lang pagbasa ko tabi, Dr. Santi, number of evacuees. San Francisco Elementary School. Ay, sorry. Kung palang gayon ini. Ano tabi ni Dr. Santing number?
Ito. Imalnod Elementary School, no evacuees. Yan. San Francisco Elementary School, 2 rooms, 4 families, 17 persons. Yan. School ID pala yon. Okay, nasabot na. Kaya daw. School ID, ha? School ID pala. Sa San Francisco, sandali lang, ha? Sa Imalno, dahil po ki-evacuees ngunyan. San Francisco Elementary School, may 2 rooms na nagamit, may 4 na pamilya, 17 persona. Buda, may 9 learners tabi. 3, tulo sa Taisan. Number 3, Taisan Elementary School, 4 na kwarto, 10 pamilya, 59 persons. Yan. Tamang-tama ini. May pandemic kita. Sa Bagong Bayan Central School, may 2 kwarto pong okupado, 2 pamilya, 8 persona. Sa Marioba Elementary School, may 10 po na room, 2 families. Tapos tabi sa Maslog Elementary School, dahil pa po ki-evacuee sa mga oras na ini. Sa Maslog High School, 2 rooms, 11 families ang nag-occupy, 46 persons. May 12 learners tabi, and then 8 Albay Central School. May 20 rooms na okupado, 132 na pamilya. Dakula pala na niyaon sa Albay Central. 132 families, 20 rooms okupado, gabos. Tapos, compuesto po nin 491 persons. Okay, sige. Tapos sa Dapdap Elementary School, may 10 room, 12 pamilya, ang laog. Kaya ni, sa Puro Elementary School, 4 na rooms, 12 pamilya ang laog, 35 persona. Victory Village Elementary School, 2 rooms, 6 na pamilya, 22 na persona. Kabangan High School, 4 na rooms, 6 na pamilya, 35 na persona. Bugtong Elementary School, 6 na rooms, 17 pamilya, 62 na persona. Pawa Elementary School, 4 na rooms, 21 families, 76 persons. San Roque, deng mga evacuees. Pawa High School, 5 rooms, 35 families, 135 persons. Legazpi Port, 21 kwarto, 234 pamilya, 699 persona. San Joaquin Elementary School, 10 po na room, 2 family. Orosite High School, deng evacuee, deng kinakaya star. Bunga Elementary, 3 room, 17 pamilya ang laog. Buda sa Gugon Central, depo ki-evacuees, Matanag, 8 rooms, 27 pamilya. Tapos sa Gugon, 23, 3 room ang okupado, 29 pong persona. Bagong Abre, 4 na rooms, 13 families, 44 persons. Buyan Elementary School, 1 room, 6 families, 20 persons. Rawis Elementary, 2 rooms, 3 families, 14 persons. Sa Rimbay High School, 17 families, 52 persons. Tamaoyan Elementary School, 5 rooms, 15 families, 62 persons. Humapon Elementary School, depo kinaka-start na evacuees. Tapos sa Bariis, Siringman. Okay, thank you tabi Sir Santis and for ingat ka mo ha. Naka mo naka-start tabi dyan sa mga evacuation centers. Ato sa kapal. Tabi, ingat ka mo. Observe tabi, aram ko properly oriented man ka mo sa COVID protocol dyan. Mag-ingat po kita ha. Okay? Sige, may flash report kita man eh. Sa nasa linya, Lawrence Barcena. Aramon ta daw ang flash report. Mga tugang hali po dyan sa luwas. DCGB Flash Report. Kamin Lawrence. Yes, salamat tabi BP Andre. Location ka na mobile unit. Oni kami digdi sa may luwasan sa nananggan kan DCGB tabi BP Andre. Digdi sa may Insular Life sa ampangan digdi sa Rizal Street. Ta sa Rongkot si tabi BP Andre nakabunggo. Digdi sa may gilid kan sa may signage kang LCC. Digdi tabi ni BP Andre sa mga oras na ini. Nakabangga sa Lawrence? Nakabangga digdi tabi BP Andre sa gilid mismo sa maawat ng parte. So may kudal na tabi ni BP Andre na may barbed wire na sarong kutsi tabi BP Andre. Arano na ini bigla na lang tabi ni BP Andre
na mararangkal digdi kan naglibot-libot ana mobile unit digdi sa nasambitan ng lugar tabi Bipenre and niya naman digdi Legazpi City Disaster Risk Reduction Management. So naglilibot tabi Bipenre na mobile unit Senhali ang panida. auto. Senhali ang direksyon niya. Senhali siya. Ali siya sa Albay District tabi Bipenre. Tapos nakasangsang sa Nakasangsang digdi sa may ano na ini, sa may barbed wire kan bakanting lote na ini tabi Bipenre. Digdi sa may ampangan kan pasiring baga tabi Bipenre sa BIR. BIR. Oo. Sige, di ko kaya masyadong na-imagine. O Roger. Prieto, O Roger, digdi tabi kung Bipenre. halo ka, sa ngaranan mo ko ng negosyo dyan, talay mga problema, para may landmark kita. Oo, ampangan na din ni tabi Bipenre kan Insular Life. Okay. So, hali siyang albay. Sa tuo parte siya nakasangsang. Roger. Sa tuo. Roger tabi Nagpata nakasangsangan dyan. Makaskas tabi Bipenre. Makaskas? Oo, makaskas ining bihikulo. Nata daw. Diyan pa sa tao, nag-drive. Oo, Roger. O, nitabaloon tang... May mga, may mga nag-rescue naman. Oo, Roger. Nakadalaga din sa mobile unit mo da. So, CDR Remo tabi Bipenre. Oo. Na nyaon sa mga oras na ini. Digdi sa tuyang kinamumugtakan. Nata makaskasan din yan. Ano nangyari daw? Iyan nga ni tabi Bipenre ano na inita plate number kay ni ZNM 871. Okay. Oo, Roger po color orange tabi ni Bipenre na ano na ini Honda na kotse tabi Bipenre. Kotse. Roger. Okay. Oo, ano daw ba yata? Balunta daw na apoton nining oning driver. Solo siya? Oo. Solo ka lang tabi, sir? Solo ka lang? Oo. Roger, ano tabi, sir, so nangyari? Sa DCGB tabi, ako so nangyari ta nakabungkot sa tabi, digdi, sir? Overtake. Oo. Alam mo ko ito. Iyo. Siyempre tawag dito malikay. O di ora naman ako ibang kumbaga duman sa experience ko naglikay ako yaon nasukan digdi wala maano na ako duman. Oh, Roger, iyo. Kumbaga builo ako hali duman Kali tabi, sir. ali ako sa ning daraga. Sa daraga. Oo, ali ako sa daraga. Oh, iyo. May Pangaran. digdi. Di ako naggilid ako, nagpaka-overtake niya, ipag niya doon, overtake niya doon, di ko aram kung sisa ito, pag-overtake niya, naggilid ako, di, abo ko man nabangga ito, Iyo. ako lubos siya nabangga, di ko aram, igwa palang digding arog ka iyan. Oh, na barbed. Iyo. Magbuhay. Oo. Ah. Oo, sir, ano tabi ang pangaran mo tabi, sir? Abo tabi. Okay lang. Dito. Nakasangsang pala siya, Lawin, sa barbed wire. Nakasangsang sa barber. Siguro, so, igwan ka, may trinsira kaya dyan para di ka makalaog dyan sa lugar naan. Iyo. Ako, pasalamat man ako na sa barber ako nakasangsang lang. Oh. Mas ako, kumbaga, blessing in disgrace na, di lang ako Mas duman. Mas pala ito duman. Kasi semento ito eh. Sige po. Okay, sige po. Ano sir, kay Pono tayo dahil grabe, so tama ka na mo? Kumusta sa auto? Okay na ito. Oo, sa auto mo sir, mo assessment kini, taga-grabe bagaan, damage kini? Ano lang yan? Lang yan, so sa inutan lang yan nang damage lang ako. Ora man, okay man, tigtit siya kamagabos. Okay na yan. Okay, sige, tabi. Salamat tabi sir, so yan tabi, BP. Nagulpi sa auto, tabi, Lawens? Nagulpi tabi Bipenre kung may ladaw sa tong mga parantabay talagang damage ning inutan sa bumper ng gatkan na kotse tabi BP sa mga oras na ini. Talagang suminangsang inidigli sa may tabi BP. Nakadalaga kayo ni Kuya Boy. Aba ko mag-comment? May ano po? May habang ako digdi, may nagduminalagan digding kuan, may nag-overtake digdi. Kasi alangan man, para ko ito, nag-arugo ko yan. Ayun na. Okay na tabi, Lawens. Okay, sige. Oh, Roger. May pulis na dyan?
CDR mo palang tabi, Bitanray. So CDR mo, Oo. team? Roger. Oo, Oo. niya ang digdi. Nadangog minanggat ni Kuya Boy. Bata kami o nag-robing magpati. Iyo. Yun Kumusta ang ay parong misunod. kang kapalibutan? Kumusta ang parong kang kapalibutan? Dahil ikaw na parong. Strong. Okay. Sige. Roger. No. Oo, Roger. So, yan tabi, Bitanray. Ano ka mugtakan digdi sa itong kaya mo mugtakan? Nakadalaga ko ni Kuya Boy digdi. Talagang makusog sa impact kan pagkakabunggo digdi sa itong kaya mo mugtakan. Oo. Oo, Roger. So, yan tabi, Bitanray. Solo lang ito, no? Solo? Solo. Solo. So, tabi, Bibi. Oo. Okay. Oo, Roger. So, yan tabi, Bibi, magaragdag na istorya. Ating days sa itong kinabubugtakan. Exclusive ni DCG Pinos kay iba si Kuya Boy Mata. Salamat, Lowen, sa report. Tali po dyan sa luwas. Ito yung mga paradangog. Kung ano nang pigka... Manager Ricky, ang aben sa kung ano bigyan taraw na. Pero manini si Ate Babes, na Arancilio Boda, si Rondon, pati si Jerna Bailon, pati si Ray na Anguilar. Yan ang pigsasabi na kaugmahan sa buhay. Kaugmahan sa buhay, Ate Babes. Pagugbaong ka talaga sa buhay. Mga araw kita nangyaring sitwasyon. Sige daw, Jim, Jim. Yes, salamat tabi bibi. Dari sumadahon tanan ni pasalamat na kita kay Kagurang na kay Lord. Oho. Na pararehas na tabi bibian na nakuha niya tong informasyon ko niyan po sa Piodoran, sa Libon, sa Pulanggi, Uwas, Kinubatan, pakukulpa na anuran, dahil na masyadong makusog na uran, pero tagitin na sa nadaan sa ibang area, and sa pagtubo, dahil kung arog na kainin sitwasyon, dahil na makausanin matinding pagbaha. Nagpundo na? Papundo na? Talaga? Oo. Dahil taram to tao ng sitwasyon. Ngunyan yun sitwasyon. Kaya nga niyan, sana diretso ng araw kayo ni. Yes. Tan kahuro niya to sa mga lugar na pinagmomonitor niya to, mga nasa MDRRMO, mga opisyal, analysis in the gari pakukulpa na. Sa Kinubatan, kaulay pa sa naman niya to ngunyan si Kapitan Andy Rapisura kan Travisia. Pero sa binuusan ba ka itong role kan hali dyan sa bulkan. Salamat na dahil man nagbulos na pipiping lahar o kaya paha, and dahil man itubig na nakaantos sa tinampo. Yes. Passable ang Travisia. And balang ibang may baha sudate sa highway. Pero dahil masabi ko magkusog pa onda pero as of now, sa base sa informasyon sa tuyangon yan, passable ang tinampo. Ligaw, no untoward na mga report related sa bagyo. And iguanin mga evacuees-man ka susugay Mayor Pati Gonzales Alusua nasa 4,500 plus man na pamilyas. And the same, an observation tabi bibi, pakukulpa naman anuran, maluyan anuran. Yun na yan tabi bibi sa Uwas. Okay man, dahil man ki mga tuwad dahil man yato dahil niya to sabot kung dahil signal talaga globe sa ibang lugar gagamit niya to so sarong linya kan Tilcos and kauro niya to si Chief of Police sa Uwas, si Chief of Police Augusto Cremia, and wala man yung mga toward na nakanto sa sign related man sa bagyo, and sa ngunyan maluya na ang bagsakan oran sa sign naman na lugar. Okay. At BBP, ang sa mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita din si Jimmy. Salamat, Jimmy, sa report. Ali dyan sa luwas. Nagkaburuhayan so paradangog ta.
Pati si Gwen Norv. Nagkaburuhayan ka mo mga sir. Awin na. Okay. Pareho ang observation. Sa boses pa sa nangya, sir. Awin na, Sendo. Masyado ka mo na. Natagitihan. Nauranan. Kung ano-ano mga pigitiks nindo. Iyon ang God. Iyon na. Di ko nasarap-sarap mga tiks nindo. Nagmo na ko sendo ka. Nabuhayan sa tuya na mga paradangog kang report ni Lowens. Rondon. May narondo bang kato, diba kato sa buya man sa Sorsogon? Nagirinuman sa magpadi. Pagirinuman, di nagtapos mga maaga, nag-uli sa sarong padiyon. Awano kan man pag-uli, makashoot-an sa bubon. Pakashoot sa bubon. Yung sa kabuyungan niya, kagabos na kada tindog niya, tangko sa gapo kamata sa bubon na inuman miga ito, magapuon ang bubon talaga. Sa kuan, pero doon kami nagiinom, tama si Ramon ang tubig, pero niya ang bubon, palibot kigapo. Kada bungkaras niya, tandol so ludog. Kada bungkaras niya, ludog. Di nakaabot sarong mani. Buminalik sa mga padiw na nag-iinuman. Padi, tabangan niya. Ginulping niya padi ako ka nagkapera ngayang tao duman niya sa mahirani sa bubon. Ginulpi da siya, binulugbog da siya kang neighbor niya, duman sa mahirani sa bubon. Kag inimbestigaran pagkaaga, nahulog palan sa bubon. Awin na pangyayari sa maabaka. Anyway, yan mga medyo pamparelax, tabi na mga istorya. Ma'am Ansi, good evening ngayon tabi, sabi ni Ma'am Ansi Laweng ko. Pangyayari sa maabakaw. Sandali lang, seryoso ang tanong, ururuntang ko yan na. Nagkawaragas naman, sabi ni Noel, pag naubatan nga niya ito sa... pag naubatan niya ito, kung anap niya. Mrs. G, solve nga niya si Padi. Solve talaga si pare. Pangyayari. Awin na. Malay na bang kita sa mo, Mrs. G. Long time no si Manay Agnes, ha. Di ko nalaman ka na iling. Basta na Manay Agnes, ta. Baka makatupar naman kitang pagburubi si taon. Awin na. Alas 7:33 na. Oras, mga tugang sa DCGB. Ay yun. Nagapod kaya ako sa Pag-asa. Madali lang po. Pag-istoryahan mi daw ni Ariel itong uran na tinaas. Red. Red warning. Ang uran sa palibot. Nando mangkuso. Ngaya pa di. Ay, natabaya ngaya agum. Tapag nag-uli ka ngaya di sarong, pirmi kang buyong. Kinatbelit sa Pag-asa. Ata ngaya agumbaya, dahil mo ako pagparaiwalon, kung nagula ako di sa harong tang buyong. Sabi kang lalaki. Ata ngaya magpuon ngaya kang ikasal kita, sambulan pa sana, nagupon ka ng magparainom. Anong problema mo baya? Sabi kan Mr. Manny, ngaya agom, pasensyan mo na ka agom. Tapag ako ngaya agom nakainom, yan sa nangayang pagkakataon, ang paggiling ko sa imo, magayon. Binadulan ba ka nagom kinaspan? Lowens, kumusta dyan? Yes, salamat na BPN Ray. Nakadalagan digdi so EQRT ambulance. Oh. Digdi sa tuyag kinamumugtakan. Oh, manong, ano niya? So, mano?
Gari na hadit na ilusyon so EQRT ambulance na BBP Ray. Pinag-check so ano kay ni so lawas ka na driver ka na kotse ta BBP Ray. Na nag-urusa mo digdi sa tuyang kinamumugtakan digdi sa may ampanga kang insular life. Roger. Na pinag-check mo niyan kamugtakan kay ni abo magpa-hospital ka na driver. Tan sabi niya wala man da sa kitama. Okay. Oo. Kung dabo di maginibo basta pighiling na kan mga otoridad. Roger tabi BPN Ray. Roger tabi BPN Ray. Nagkasiribot digdi sa tuyang kinamumugtakan. Bata madiklomon. Bata madiklom. Pati nakadalagan pala so rescue. So yung rescue team kan LGU Legazpi, EQRT, ambulansya, paglagay ng ambulansya, sabi ka na driver, hindi ba ko hospital? Nagray-rayo ako na bata. Hindi ba ko hospital? Ako sa hospital. Sa bata, dahil agad maka-ali dito BBP Ray, tadaplat sa gulong. Ano? Tadaplat sa gulong sa inutan. Makusugon so impact talaga. Makusugon so impact, pati sa radiator, may tama. Grabing tama talaga. Grabing tama, BP. Grabing tama talaga kan auto. Grabe ang tama. Lakas tama. May radiator nagkaurulan tubig. Roger, pati gulong na flat. Di ko sabi, nagkagirisi sa gulong. Roger. Kaya yan nasubaybayan na rin yung istorya. Kadalagan ba yan kitinig sa... Nawara so pirot ka mga paradagog. Pirot ka mga paradagog. Yan ang desisyon kan mga rescue Ginawa na sa members. Nagkwata details. Ini naman sa tabi BPN, naman sa nakaurasaban ba sa kasatiri niyang kotse. At abo nga ni magtao ko pangalan nangyari. Okay naman gayod yan. Basta ining driver tabi BPN Ray, kurong-kurong ang buhok ining oro alaba ang buhok. Tapos ngunya naka-color maroon ining t-shirt, tapos naka-color black na short. Tapos basta yun na gano'n ito. Pag nagana kagabulan siya, di bagay kung tama, basta ba? Bangasaga ka, makulugan lawas ka. Termi. Siyempre mat, so driver. Roger. So manibela. Sabi na baratok ng ayam dyan. Ay, sus ko. Roger. Okay, so okay naman gayo. Ano nang desisyon? Pinauli na? Di man siya makakahali. Diyan tara, auto niya na gulpi. Di siya makakahali. Baka digdi. Nagplano ko tayo umatras tapos umabante para dahil napalanta sa kotse niya. Di siya makakahali dyan. Roger. Unless na bayaan niyang auto. At bata si isko driver mo na si Nunoy Palaboy, nakadalagan man digdi sa luwas. Mano man ang duwangan dyan? Negosyoso. Nakasungko si Nunoy Palaboy mo na si... Pati si... Nakaburo iso ayam. Roger. Okay. Nung nagruluwa sa lugod digdi sa mga mga ibang residente. Nagdragugan sa radyo, nagurusyo sumaan. Roger. Digdi sa tuyang kinamumugtakan. Okay. Nina, may iba ng pag-iriba tayo, BBP. Okay na? Roger. Okay na yan? Mali naman kita, tapos naman kita. Okay naman kita ka. Roger. Bala naman, jagaan. Roger, bahala na sila. Saga, mailing, ang takon din magugod ko niya na bangi, sagan mawalat dyan. Roger, BBP. Sagan makukuha dyan. Okay. Mga sarawayon ka mo. Ikaw mo niya na hapon. Ang hapon, bangging ko niyan. Latusunta ka dyan. Sige, Lawens. Roger, saya tabi BBP at istorya. Istorya. Naguro Samot. Ako po, Selvi. Hello? Yes, maray na banggi po, sir. Po, maray na banggi. Pagkaputan kan su cambio kinaputan su handbrake. Sarawayon ka na sa imo. Sarawayon ka na. Para pasaway. Pag wala cambio. Ano ba? Pag maging driver.
Hinda sa imo. Modelo ka na ito. Sa distansya. Awin na. Sige, ulok. Ulukan mo. Ulok isa na. Sarawayon ka. Relax lang. Sarawayon si Ulysses. Sige tayo, babe. Sige, bye-bye. Sarawayon na Ulysses talaga ini. Hello, Maray Nabanggi po. Yes, Maray Nabanggi po. Oh. Sa tao kang stressful na maray na Ikaw naman kitang konsuelo, Migo. Tunay man talaga ang sitwasyon ng mga Pilipino. Oh, pamparelax, Migo, pamparelax. Agtamalan si. nag-enjoy. Iya man, nag-enjoy lamang kita. Ingat lang ang iyong Sige, Migo. Okay, thank you. Inda. O, sandali lang ta. Nakamati lamang akong gutom. Hello, boy. Migo, maray na banggi po. Nagkapira ka man? Na ano po? Wala ba? Nakapirang biskuit. Nagkapira kang biskuit. Ayun na po, yan. Kung mainom ka nga rin kining mo, delikadong mga biskuit. Iyo baga. Actually, kasabago boy. Kasabago nag-ikot ako sa sentro. Dako lang mga auto makaskas minapadalagan. Bilo ang tinampo. Bilo po. Kulang, isus ko minapadalagan ang mga nagkarling kong auto. May mga motor. Pag una mo paano po mo, ano yan, maubusan kitin ng... Oo. Kasabago may nag-overtake sa kuya na sarong SUV dyan sa may BPI, sa may rotonda. Makaskasununon. Gede ko aram kung may drang dugo. Iyo talaga. Pero kung inabot ko tayo, hapotong ko, ando da, kung may dala sa sitsaron. Habo niyang mahumil. Pero, mayabot pa ako sa iyo. Yes. Putan yan. Sana di madiretsuhan na, di kita magkadireskwid doon di kibaha. Iyo. Sana. Ano po, amigo, hapot ko sa iyo. Napagi ka ngayon sa lugar na medyo may baha. Tapos, nahiling mo si iba na halawi, nagkukuraw sa iyo. Tulungan mo ako, sir. Boy. Malulunod ako. Boy. Di magparapasawaya kung niya na bandit tala to suntat ang sarawayon ka dyan. Yan na. Sarawayon. Ano na, pag-ibuon mo? Anong gibuon ko? Siyempre, sakay ko. Kasabi ka, gago mo? Otek mo nga yan. Sige na. Sige, bye. Sarawayon ini na. Hello, Migong Chito. Maray na bang kitabi? Hello, Bosing. Chito. Esperanza Morande, yung sa gilid ka ang dagat. Saan ka ba yung location mo niyan? Medyo maribok migon sa imong signal. Saan po ang exact location mo, pare? Sa gilid ako kang dagat. Digdi sa may pier kang Esperanza. Makusog ang dagat, makusog ang paros. Mas mate, okay. Yes, mas mate. Oo. Ang update pa digdi sa panahon. Kaso bagong maghahapon, nagkago kita ng programa digdi sa munisipyo. Kung kita kayo makusog yung oran. Tapos may kasama yun na paros. Sagtog ko yan, ang oran na, pero ang paros iba. Iyo ano? Mga anong oras nagkaigo dyan kipik to Subagyo Tabit? Hanggang ngunyan, may paros pa kamong na mamatian dyan? May paros pa rin din yan. Pero ang oras na nagpulpa na sa uran, kasubago pang mga alas 2, alas 3. So, pamora na sa uran. Pero pandang tayo so bugsok kang hangin, kang paros. Grabe ang
Magkusugod pa. Uta, nag-signal number 1 tabi dyan, Chito, sa lugar nindo. Yes, sir. Kasabago, okay. Okay, pero kunyan, kumusta ang sitwasyon? I mean, ang mga tao, kumusta ang preparasyon dyan? Adik di sa Esperanza, oraman sinda ning evacuees. Kalikasata por kasabago si MSWDO. Ka Esperanza pati si Peso Manager. Oraman na sila ning mga evacuees di sa Esperanza. Iyon. Pero ang Esperanza, perang kilometro ang hali sa sentro kan syudad, tabi? 128 kilometers. Ayun, badly as karon na mention. Iyo, Sutikaw. Okay. Yeah. Okay. Ingat mo Ingat tabi dyan sa Esperanza. Sige, thank you. Alright. Si Chito Atibagos, mga tugang, nagtaunin sitwasyon duman sa Esperanza sa probinsya kan Sorsogon. Maray na bang gitabi sa imo classmate Toots Alfane. Yun ang gatabi to sang na anakan mo. Pag naubatan nga ito, makagaw sa payo ata. Yun ang gadmigo. Yun ang gadang abutan. Ang sitwasyon. Mapusta katabi Toots. Long time no siya. Dahil kita na sir nag-irilingan. Sa sir na si Sir na ninyo Franco. Sige, Migo. Ingat tabi, Migo, ha. Classmate ko ni si Toots na Alfanes sa graduate school. Sandali lang, kahuro ng dalawang pag-asa. Okay. Hello? Hello, Pag-asa. Pag-asa. Sir Ariel, si Henry po, sa DCGB. Yes po. Apo, kasabago kaya may nakuha kaming informasyon na nagtaas nin red warning ang Pag-asa tungkol sa matindi tabing uran, Sir Ariel? Iya po, tama po. Dahil sa unexpected pa ang mga pagbaha ni. Iyo. Hanggang noarin niya to mamatian po ang ang sitwasyon na yan na magagawa po kita kimakusog na pag-uran? Ang pag-uran po, hanggang ngunya na banggi, laumata pa, may mga pag-uran pa kita ngunya na banggi. Sinsa aga, nin maaga, igaw pa man kita mga pabugso-bugso nila, nin pag-uran. Pero nila lauman pa man na habang kung sentro ka yung bagyo na duman sa tomorrow morning sa may Sambales area. So, lauman pa po na luwe-luwe naman na magbabago ang panahon talig di sa Bicol. Iyo po. Ini po po dito sa parte ka Kanalbay. Okay. Ini pong uran, ano po ini? Embedded duman kay Ulysses o sahod dyan na parte po ni Ulysses po ini? Ano po, tabi? Ini pong uran na ini na namamati ang tangon yan, embedded duman kay Ulysses o garoikog ni Ulysses tabi ini? Alos po, magkasa rain bands pa po ni Ulysses. Nasa rain band ni Ulysses. Yung mga pag-uran na to, okay. So gustong sabihin po, subagyong yan, yaon pa sa may parte kan Bicol? Yun po, nasa may pa po siya. Taas na parte nga ni kang Camarines Norte. Sa mga oras na iniyo. Halos para nila po niduman sa may Calaguas Island kang Cam Norte. Ayun. Kunyo siya duman sa may karte kang Calaguas, ngunyan baga po namamatian ta padigdi ang doon kiparos tabi Sir Ariel. Iya po, naman pa mga Gastines, nandun pa minsan medyo manjuluya, then pamandura ni Candoros. Iya po. Halos po, yung main bus niya, naglawak ang bagyo. Kung kasubalo nga ni mga nasa 500 yung diametro niya, kung katong nagpusog po siya, nung kadako siya nag-intensify, naglawak po siya. Yung radius na north semicircle, nagabot sa halos 450. Then yung south semicircle man halos nasa 250 kilometers ang radius. So kung susumakan po yan, pwede kaya siya na gumagawa yung perfect na circle. Mas dakula yung mas dakula duman sa may northern circle ng bagyo. Pero kung susumakan po yan halos nasa 800, halos natabot siya ng 800 kilometers. Ang diameter sa bago. Pero duman sa South Semicircle, yung halos nakakakita sa Bicol, nasa 250
yung rides niya. So, yan po, nasa loob pa po kita kung ano, sa yan. Alde pa dito naman nagrarayo sa radius duman sa inapat ng South Seminar na 250 km. Ayun. So, mga nasa kung susumahon, mga nasa 800 ang nangilang. Halos nasa 800. Opo, okay. So, hanggang... Kaya po kitang mga signal pati naman yan sa may sa Visayas, sigwa pa kitang signal sa bagong alas 5 bulitin. Ano po ini? Ano po ini? Unexpected po. Inasahan po nindo. Kasi bago baga pong aga or after lunch ang circumferential ini mga circumference niya mga nasa 450 to 500. Iyo po. Unata po biglang luminangilang hanggang 800 tabi si Rarili ni. Ganito po tuwanin nag-further intensify pa siya. So halos siya favorable na ang sea surface. Opo. Temperature, yung mga dakol pong factors kung kaya nagparadakula ini yung bagyo. Nakapasin ng dakol na moisture, kumbaga. Ayun. Oo. Okay, so mga hanggang na ng oras na po, sir, mga matian na gari, wara na po sa tuwi ang bagyo digdi sa Legazpi o kaya sa Albay or even in, Catanduanes tabi? Maba pong nagmabata nga, ang naumatanal, paluwi-luwi na magluluya man ang epekto kanil sa tubig sa Bicol ta. Expected na ini yung maglandfall at siya na matanga duman sa may Papikang Quezon. So, pag na sa duman, naman po, yung epekto niya duguin at nilalauman ta na paluya-luya naman na magkakigong improvement. Pero niya pa mong giraray ang mga pag-uuran, nasa niya ang gastinis, ang mga pabugsog kang duros. Hanggang sa aga nga tomorrow morning, kung kitang nilalauman ng mga pag-uran. I see. Taka sa bago bagang hapon, mga before 2 o'clock, so expectation ta ini, mga 4 o'clock ngayon or 5 o'clock, baka pawara na sa tuya, paluya na sa to. Iya po. Mga 4 o'clock kaya nalaumatan na sa may Cam North na siya. Yeah, system so, alagad medyo, sanalita kaya sa forecast track medyo nagsubsub siya ng diit. Then nagtaas na naman kung kaya halos naabala po itong sa yung movement niya. Although yung sa speed niya halos medyo nagbagal man dikit ang nagsubsub siya. Pero in average nasa 20 kilometers per hour man girara yung movement niya. Kumbaga nagsubsub lang kaya siya then nag-ibabaw na naman uli, nagtaas na naman uli. Kaya lang garin na haloy sa tuya, apera pa lang ka, nagdakula pa siya, nag-expand. Yung rain bands niya, tapos nagdakula pa. Okay. So sangon yan po, inaasahan tan makusog na uran sa Albay, Sorsogon, Camsur Cam Norte, Catanduanes. Ano po ang pag-arog tabi kan sirilang sitwasyon, nasa red warning kita. Ano po ang inaasahan talaga na dapat, an expectation kan mga paradangog tangon yan? Ayan po, ganyan dakula ang chance na makaibigan yung mga dakul na lugar, ang mga bahaon o may mga pagbabaha pag-arog po kaya nasa yung sabi kang red warning. Kumbaga kahit po na pala kitang maghali duman sa mga low-lying areas or mountainous areas. Kaya kakonsay nga posible talaga ang mga landslide kasi ng mga floodings or pwede pa nga makikita ng mga flash floods. Iya po. Okay. Mag-aaga po ni Sir Narog ng panahon tatabi, Sir Ariel? Alas mo niya nabanggi, ilauman ta ang mga pag-uran nga yung mga gas telespe. By tomorrow morning, nilalauman ta na habang paparayo naman iniyo, na paluwi-luway mag-igwa namang improvement ang sa tuyang weather. Yun. Sa agang-aga. Iyo po, lalo na pag mga bandang udto or pahapon na. Sabi ko, although nang panganib pa dyan itong mga scattered rains. Shower. Iyo. Okay. Basta pang inasahan tangon yan, puon yan, hanggang dyan na matanga, maaga, magiging mauran po, masyado, makusog na oran ang nyaon po sa satuyang probinsya, tabi, Sir Ariel? Tama? Sa Albay po, mga moderate to heavy with at times intense rain pa sa kung nilalauman ko nila. Hanggang sa tomorrow early morning. Tampig babantayan mi po digdi, taso paros, kumbaga medyo gari paharayo naman tama po sa kuyang kuhan pa, medyo padistansya na po sa to. Po, kung sa Duros, although may mga gastinis pa kitang mamamatayan, pero luwi-luwi na po yan magluluya naman ang kusugan Duros. Iyo, kaya lang ang asahan ang kwantangon yan, problema ta naman, ining uran, nadarakan bagyo. Gari na hudyan ikog, may nawalat siya, na uran. Dahil po sa rain bands niya, malawak ang rain band, naman po dyan ang mga pag-uran pa.
Ayan, okay. O, Sir Ariel, salamaton. Iyo man sana po sa clarification, Mitabi. Thank you very much po. Salamat po. Thank you. Mga tugang Ariel Samudyo ng Pag-asa Legazpi para dyan sa Oran. So mag-aagatabi ni palan Ma'am Ansi, lawing ko, Buda Ate Tess, na open niya. Magaganguran, kaya po mga tugang, mag-ingat po kita ha. Iyan na mga pigbabaha dyan ng mga lugar. Di na muna magpararuluwas ta ngani po na day kita ki problema na sasaparon dyan. Ta kung biglang umuran, bumaha, buda yan ng mga salog, day po magdaya na yan na magbalyo, bata madiklom, day kitang kuryente. Ta halos buong albay, day kuryente. Gabos na parte kang albay, day kuryente, ta inupo kang NGCP. Day na muna magparatabok dyan sa mga salog na hararom ang tubig. Hello? Yes, Marinabanggi. Break na mo ito ni kita. Nakahiring na ko Australia. May star na baga. Kaya nga ni. Paharayo na so, bagyo. Kaya may star na muna rin. Sa taso ba rin kang kapag yung ako'y na. Baka bigaw nakatandol ka. Oo ba na ko driver? Ina sa'yo mo? Nagbutang ka dito kasi Ulysses. Bro, Rugado. Nakaling kay Estrella. Awin na. Kaya ang mga driver. Ay, katulog na daw. Kung may mga harap ka na bagay, kaya nga ni pakisabayan. Iyo baga. Saga, pakulong kay Kumpayo. Iyo, sigurado ito. Kumayadan niya. Saga, may follow-up ka to si Lawrence. Awin na. Okay. Salamat kita sa Diyos. Nakasurvive na naman kita dito sa target. Iyo baga. Kaya lang yung mani ng kabayanan ta, ining baka kumusog ang uran, bahaan kita sa palibot ha. Yung mani, para si tamang nararay yan ang mga karyang agi yan. 195 na ini. Okay? Tipigil naman yan. Kung halimbawa, inabot mo sa Tanduan grabe ang distroso. Sa Butangkan, yung manong gibungan. Yes. Kaya, ipakati lamang giraray. Pasalamat kita, magpakati mang giraray kita sa harag yan. Correct. Papundo na yan, huwag mo kita ang lang ilan. Kaya ang puruton. First time na history in the Philippines naman na utusin ko sa mga. Anyway, at least na kuang kita ha, buda day kita garo day ngonyang ki-report na matindi na, apirakan mga baha, buda flash floods. Sana day ki casualty ding buhay na nadamay. Iya, tama ka, sir. Okay. Salamat. Mabuhay kita ka po. Mabuhay ka. Okay. Thank you. All right. Okay, bueno. Maparam na muna kita. Alas 8 na po ninaga. Anin banggi? Lingonta po ang sitwasyon taod-taod ha. Takon magapadagos ang pagbaha. Magapadagos kami kang broadcast po sa palibot. Pero po kung pag 12 o'clock pagkatapos ni Pio, medyo okay naman ang sitwasyon. Ma-off kami ki mga perang oras. Tapag 5 o'clock po, maprograma naman kita sa aga sa morning hirit. Pero kung kung padagos po ang uran, padagos ang ba sa palibot ha. Yan po dyan, naka-standby si Padingmar, si Direk Edwin na Peralta. Makikipagsabayan po kita, mga tugang sa sitwasyon po kaan sa tuya na palibot. Nangani na matawanan mi kamo, in magkakanigo tabi na informasyon tabi. Ngunya na pagkabanggi. Hello? Hello? Yes sir, Marinabanggi po. Oh. Iyo nga ni, may nawalat panguran. Oh, iyo. Pero deta arame. Naka-red kaya naka-red warning. Iyo, naka-red warning kita. In matinding oran. Baka lamang kay iling-ilingon ta dyan na before 12 kon dahil na mag-oran, di pahingaluan ta naman muna. Di ba? Oh, okay. Sige, Migo. Welcome. Alright. Alright. Rick Mendoza, sketchy report landslide along Tiwisangay area. Iyo. Thank you, Tabi Rick, ha? Kung paki-senda tabi Migo sa tuya na messenger ko nigwa ka yan. Pero
iyan mananggad na landslide na yan sa may sangay, saroon sa mga na-mention ka sa bago ni ni Dr. Cedric Daep. Asin ni Jumar kan mag-follow up tabi kang istoryang yan. Pero sana sa landslide na iyan, ulitong ko lang dahil po kinadamay na buhay. Ha? Thank you tabi Manong Rick sa iyo. Rejoinder po sa informasyon na yan. Okay, bueno. Mga tugang, alas 8 na ng pagkabanggi, masunod na si Mar de la Cruz, News Manager Mar de la Cruz. Pagkapadagos po kan sa ating special broadcast ngayon na pagkabanggi. Ini po si Henry Maceda, solamente ang lalaking hindi inuumaga. Pero pag nagkataon po, magahan kita ngunyan. Sa ngaran po nin Servisyo Publiko. Thank you. Standby po. Mardila, 8 to 10 in the evening. Yan po pagkabanggi. Tapos 10 to 12, Pio Fernandez. Salamat. Goodbye. God bless us all. GB us all. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang, oras niya to, alas 8:03. Mga tugang siguraray, good evening. Paray na banggi. Namanggi na po. Kumusta mga kababayan tayo nasa evacuation centers? Kumangayawan po sa mga harong-harong. Diyan sa nanguna po kamuta, medyo may mga dapat pa kitang asikasuhon. Ngunyang pong banggi, magpasiguro. Tangani pong maging ligtas kita sa anuman na problema sa mga pag-uuran. Iya po. Mga tugang, medyo, nagkapatakot na ang Ulysses dumampo sa Quezon Aurora area.
Nagkusog naman tinarang sa iya pong kusog. Tapos sa pasiring duman sa Quezon, Aurora area. Iyan po so bagong iniluwas kang Pag-asa, Severe Weather Bulletin number 6. Ano? Tapos ang kaluwas po ng red warning, mga tugang sa rainfall ta. So, ingat na lang po kita ha. Basta sa mga nagtatracking po tabi, alas 7 kaso bago, mga tugang, sumatakan bagyong si Ulysses. Nasa 65 kilometers north of Daet, Camarines Norte. 14.7 north, 123.0 east. Nagiro po ininin west-southwestward. At sa rikas po na 15 km per hora. Tapos, ang kusog niya po, mga tugang na daradara, karne sa sentro, 140 km per hora, as in may pagbugso o gustiness na hanggang 195 km per hour. Kaya rakman sa mga agyang kani. Actually, sa mga amigo ta from Camarines Sur sa presentasyon, pagkatapos duman sa Daet, aram mo ding nagsasabi na, mas magkusog pala kayo sa Kairuli. So tuminama sa inda, sa bagay kayo, dahil magaroon na nagulpi kayo ito eh. Saka makaskasong kayo ito, ngunyan maluya. Diba? Tapos may wason, kaya yun po yan tabi ang medyo, naging problema. Akan mga kababayan niya to, maghapon nga kaming rinapado. So yan man sa palibot, medyo maoran-oran pa, kaya duman po sa mga kababayan niya to, o ingat na lang po tabi. Kita po, mga tugang sa Albay, nasa signal number 2 pa. Ano? Yung Camarines Sur, Albay, Sorsogon, and Burias, and Ticao Island, nasa signal number 2 pa. Iyo po. Kaya mag-ingat po kita. Tapos, yung ibang parte kan Masbate, signal number 1. So, yun po tabi sa Bicol region. Talagang mahiwas po so mahiwas ini po na bagyo. Kaya yun po yan so nangyari, mga tugang na naging 800 kilometros. So kadakulaan. Kaya po, yun po yan ang resulta. Duman sa mga kabarangay ta, medyo ingat-ingat lang po kita. Tangani po na maging areglado man. Tapos sa mga kababayan ta, padagos po na nasa evacuation centers po sa ngunyan. Okay? So number po niya to 0920-488-1861. Yan. 0920-488-1861. And sa TM or Globe, mga tugang, 0935-339-7380. Okay? Yan po tabi, duman po sa mga kabayan, may nag-request na tulos ding ilaw man eh. Intabay lang po muna kita, mauram pa, mag-check pa man ang mga linya, kaya relax lang po kita. Tapos yung NGCP, di pa natin alam kung mayroon na silang feed. Pasirin po dyan sa mga feeders. Kaya, iligay na lang po muna, ingat na lang po muna, tabata may nagka-rescue na po ng mga lineman, Tius-tiusan tanang una ini, paagaan tanagaro, Yan ang mga request naman ng good po sa ilaw. Sarabay man kita kayang kabos. Iyo. Alright. O din, duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, may mga areas na day na agian sa mga tinampo, pero itong major areas, mga tugang, okay na. Pero may nagkakapira po talaga na nagrarom sa tubig. Pagkatapos, may mga kababayan kita na nag-evacuar and yung pasinda sa mga evacuation centers naturally. May mga may mga sabi, mga tugang na dyan sa nang nasinda. Okay? Dahil nang una magpara hali-hali, tangani po na maging okay kita. Okay? Bueno, mga tugang,
Makistorya daw kita sa mga amigo ta. Ngunyan po na pagkabanggi. At ay nako, anong nangyari doon? Andali lang, walang signal doon ha. Walang signal. Teka, ulitin natin. Walang signal doon ha. Okay, hindi lang. Ay, walang signal. Ayun ka, gagamitin natin yung ibang linya ha. Ngani po na masabutan ta ang mga sitwasyones man sa iba-ibang banwa, mga tugang. Ngunyan po na panahon po na ini na kita po mga tugang naghahalat kan mga pangyayari pa. So may mga pag-uuran, mga tugang, pero iyo po yan, ang mga pag-uuran, pigbabantayan tata posibleng magresulta yan mga tugang sa pagbabaha. Okay? Nasa linya mo si Sir Ed na Balidoy. Sir Ed, good morning. Good evening po, Tabi. Good evening. Yes, good evening. Kumusta po, Tabi? Sitwasyon ta dyan, sir? Sa kunyan, baga pa rin, mauran-uran pa. Pero so paros medyo nag-subside na. Bada magdiretso na yun eh. Pwede lang na burubugso na, paros. Ayun, okay. Sa mga river channels tatabi, Sir Ed? Ang mga river channels na dyan, kumusta? So far, sa paglibot-libot na Kasubago, dahil man overflow, so mga medyo above normal sana na mga na mga bulos. So aga pa naglibot na kita kay bago si Alcalde, so mga pagribo pag iba. Pati si ABC, tapigirling taga sa mga river channel. May may edit lang na nagrasay digdi sa Suhuton Road, so dati nagrasay, nag-rockfall, kaya dahil tama na pagpagihan. Okay. So yan pa ng mga So mga nag-inspection naman sa mga overflow. Posibleng mag-overflow mga talog, San Fernando, and Lidong. So far, dahil man pa itong sa Lidong na Telegraph River, dahil man, sana dahil na magkusog panoran niya na bang yan dahil dagot nila lamang mapikturan ng biyahe. So far, dahil man na-reported pang unpassable road, pero lang itong pasalbasyon, pa-coastal. So, buda itong naputol na rest. Ayun. So, bagay, sa Telegraph River, inakadan man tulos. Nakakadaan ito, and so yan, din nag-overflow. Ayun. Tagos ang biyahe. Okay, so sa mga evacuista, mantinidong na? Yaon muna, kadaklan sa mga taga sa Distrito Buralidong, yaon sa simbahan. Mantinido Sinda. Saga na Paro Leon, saga na Paro Leon. Saga na mag-uruli. Tama yan. Siguro tabata naka-red warning pa kita. Sa rainfall. Nangalas nga ni kami. Minaluyo ito pala. Pagtangod digdi sa kunyan tamaga latitude da. Pagtangod kan latitude kan Santo Domingo kan Albay. Nagpundo pa lang siya si Ulysses. Tumigil. Tapos aloy duman naglagaw-lagaw sa may kadagatan kan coastal area kan Camarines Sur. Kaya uminalaw yun. Ayun. Bataan sabi kasi mga ni Sir Jun Dalida, uminabot ng 800 kilometers ang diametro. Sa roon pa ito. Uminalaw. Pigay siya. Mga 1,000 na pigusokol ko sa mga satellite ko. Hindi na ako mga 1,000. Hindi. Kaya halos bilog na Bicol and Visayas area, no? Yung nalaso kita kayo itong pagkakakuyanta na magkaluyo na maggali. Iyan. So far, dati ng damage ni Role, sabi ko nga ni kung magagad ki-damage report, isabit ko rin kay Role, kaya pa manaayos pagad eh. Yung medyo sunod-sunod ang bagyong nag-agi sa tuya. Yung nga ni pa eh. Baka next week ba naman naman nga ran. Letter V na baga? Letter V na, sabi V din da. Ang nangyayari. Okay, ano yan? At least kung yan, medyo naglelo yan ang paros. Tapos may mga pag-uuran lang ng date. Ayan, medyo mga bako naman sumakusugot. So, yan. Actually, nagmotor-motor na ako sa Paralibot, sa Pandog, bago nagtiklong. So, medyo malamit-lamit pa sa Pandog, pero okay naman. Ayun po, Tabi. So, sana, araw sa kanya mag-aga, dahil nakita mo na, naka-standby pa kami,
Ayo. For any bulas tropa. So, Ayun. kapalikat. So, Sarap bayang kita kayo nito, dahil may ako makauli. Oo, nagpaa dyan pala ang Legazpi. Nagpaa. Na date lang, may medyo mga ano yan, ankle deep, tsaka yung iba medyo abot sa may tuhod. Pero bako itong suarog itong Rolly na talagang sus Mariosep. Ayan. Kaya nabi kong monitor me. Mhm. So far, maski sa partikan na malilipot na bako, di kitang baritaan na unpassable na dinampo. Iyo, Ang medyo problema rin pa ganyan. Yung ating problema sa pasod po nito sa Misericordia. Sa Misericordia. Ay, sa so approach. Aha. So far, man reported na kung ano pa toward Canada toward so yun yung karahayan. So di kitang kuryente pero pigiling may mga dating na energized na dahil man substantial na damage. Iyo po tabi. Sabi ko kung medyo baka makabalik man tulos kan baka tayo manaraw to pagman. Roger that. Okay. Sige po tabi, Sir Ed. Salamat na maray and keep safe po tabi ka mo dyan. Sige pa rin, salamat. Keep safe and sagabos na parenta. Keep safe. Thank you very much mga tugang Sir Ed, the action man. Dad po sa Municipal Disaster Response Management Office, San Santo Domingo. In connection kayo po na situationer, mga pangyayari po dyan sa Saindaman na lugar ng Tiga-Antabayanan. So, mag-agaman sinda na nakaantabay. Kasarabay po ang MDRRMC. Kasubagos, si Mayor June Agos, yun na mismo nagmaneho sa iyang service. Nag-irikot mga tugang sa mga lugar na pigubulusan ng mga tubig kasi iba pa. So, may sinarado pong tinampo duman sa pasiring po sa Salvasyon. Pasiring sa Misibis, no? Iyan po tabi. Tangani po na day magkaigon ng problema. Nagbabagsak po ang mga daga duman asin mga batok. Kaya sinarado na muna. Okay, bueno, Renz Luna nasa linya para po sa dugan natin mga istorya. Renz, go! Yes, maray na banggit namin, Sir Mar. Asin na maray na banggi sa itong mga paraantabay sa mga dugan niya itong mga bareta situationer mandigdi sa itong area of responsibility. Naputol so tubo kan prime water. Digdi sa Kalabaan Kanyawa River tabi Sir Mar. Dili mate. Narimate. Iguana naman kalbaryo ang mga daragenyo apwera sa pagtaas kan tubig. Dahilan nagtataas o tubig pero supply kan tubig sa mga lababo dae. Kaya ini na ang naging rason tabi Sir Mar na nagkakapirag mga barangay digdi sa Banuan kan daraga sa mga urban barangays. Naputol kasubago pa sana so tubo ka na prime water. Base sa informasyon, ining 10 HDPE distribution line, hindi sa Yawa River, naputol dahil sa sobrang kusog kan tubig dyan sa nambitan ng salog. Asing pinagalaoman ng unyan na pagkabanggi hanggang sa mga masunod na aldaw. Kuning kasuman na dahil pa mapakaray ang mga apektadong barangay, iyo ang Barangay Banyag, PNR, Pag-asa San Roque, Kimantong Sipi, Ilawod, Bagumbayan, Gibara, First Park, Sagpon, BRTTH, Harong Pagkamuot, Pagtang, Maloroy, Luksin, Avila, Alatco, Market Site, Balaguer, Poctol, Binitayan, Doña Cecilia, Doña Maria, asin ang barangay kan Kilikaw. Nagpatanid man ang prime water na aayuso ng nanambitan ng linya. Paningkaso man na matapos naman or magkaigwa naman ng pagkalma ang sa tuyang maraot na panahon, nasangunyan na experience ang tangunyan digdi sa tuyang palibot. Kaya sabi Sir Mar, sa nabanggi, ngunyan na pagkabanggi na, maka-experience na ning kakulangan ng supply ng tubig, maski nga ni kayo pa man, kulang ng dati, na supply ng tubig digdi sa Banuan Kandaraga, asin pinagalaoman na mga ayos ni kapag nagkurkalma na ining sa tuyang panahon. Sa ibang nalado tapos Sir Mar, sa mga pinagbabantayan niya ito, digding mga lahar prone areas, digdi sa may parting Busay, Daragalbay, Auratsan, kakaigwaman ning inspection, ang MDRMO, magin man si Mayor Vic Perete, sa status kini, lalo-lalo naman yan sa may Busay na pinagbabantayan niya to, dahil lang posible pang magkaikwanin mga materyales sa dadarahon dyan, alis sa pamitisan ng Bulkan Mayon, pasiring dyan sa Barangay Busay, Daragalbay. Okay. Yan tabi Sir Mar, ang magdagdag na bareta digdi sa luwas, Renz Luna, DC Gibinyon. Thank you very much, Renz. Magdagdag natong istorya yan. Halip po dyan sa luwas. Mientras tanto, Jimmy Nasalita nasa linya man.
Jim, kumusta dyan? Yes, salamat Abi Mar. Medyo naguran pa pero baka masyado makusugon digdi sa Kuyang area sa Tercer Distrito Canalbay. Mhm. An update na nakuha niya tungo niyan sa area kan UAS. So barangay Busak. So barangay nakadabis igwanin na mga makukusog na bagyo kan mga nagtalikod na mga aldaw Abi Mar. Aha. Na papasyaran niya to mga haralabaunan mga diki dyan, mga flood control protective dikes. May report na naman na nakaabot kay Mayor Domingo Escoto na kuminulaps na naman sa sarong portion kan diki duman sa Busak. Sa Busak? Naku. Kinutkot gayod kan tubig sa pundasyon. Oo, iya man talaga ang gigibukaan. Kanakutkot na sa pundasyon kan diki. Narangka. Nalaog kitubig. Kari na iba naman garo. Sa aga, mailing ta naman yan. Nagsura ka to. Batang pag-ibo baga kayan. Ano yan? Mina balon-bun ki baybay. O daga. Tapos kakahunon ngunyan ki siminto. Kung bakong gapo, si siminton ngunyan. Pagilingon mo sa luwas, dabis-dabis tamarayan mga pagkakuan. Aplas kan semento man. Malinigon nga ya. Pag kinutkot kan tubig, nadidiscovery. Buking. Sa galingon tanaw. Ngayon po bagang kaito kayan. Kanang nga panahon na mauso pa sa naso. Mauso so, ano yan, mga teknolohiya kan Japan. Nago nag-collapsible, kang inot, ang kapod kan Sabudam. Nagkawaras Sabudam. Sabuadam da. Kaya ginamit, collapsible. Collapsible naman. Isus Mariusip. Saga, mailing tayo ni. Kabatan tubig kaya, digdi, baga, Kabilugan River ini, konektado sa liga, matindang tubig digdi. Ay, karaw-karaw. Ambulyum talaga. Yan nga ang dapat na adala na sa mga masunod garo na. Amo na nga ni, burugtak na protective deck. So talaga makakaprotect talaga. Ay, kaoran ko ngunyan si Congressman Didi Cabredo. Kuhan daw siya sa komite sa vehicle recovery sa Congress na kung po pwede, i-revise naan, i-upgrade naan mga design kan mga proyekto. Talaga pa, dapat i-adapt na sa panahon ang design kan proyekto. Correct. Ako nang design kan proyekto, 1970s pa, 1980s, 2000 na ngunyan. 2020 na. Dahil talaga magwanta. Pirmi yan, Saka sa klase ning sa klase kang dapat inaadalan man din kung halimbawa ano ang klase kang tubig na minaragasa diyan. Kung may kasalabay ng mga gapo or dapat mas matindi. Kung tubig sana sulisin nyo na pantubig man talaga. Obsolete na itong collapsible. Style naman, rankable naman ang pahit. So spillway nakalusot na sinda. Kaya nga yan spillway, nga niyan tubig, pag nag-apo, mag-spill over. May matalion. Di ba? Ganyan, ano naman daw ang sunod ka? Discover rin naman sunod ka ng mga design. Pero ang importante, day maning rinabasan na mga harong. Ilingon to sa agad. Tangon, yung banggi na kayo. Ito report sa initial man sa na ito, nakanto sa Karaman Kanal Lokalde, natural, ilingon yung physicalmente kung ano man agad. So, extend kan damage kato na nag-collapse naman sa nasabing lugar sa Busak. Busak? Busak, UAS. UAS. Pirmi ini, Pirmi po kaya, anong bagyo ito? Nag-report ba ako kayo sa imo live? Yes. Duman sa mga kabasa ng pinagtitira. Panahon pa ni Congressman Gonzales. Oo. Mismong si Congressman na nagparaparado. Yan. Ito, pati ako baga nagsurod-surod duwa. Mga karabaw mo na Pwede ngayon na naman ito natira mo yan. Ayun, baka yun. Kawala ka mga kabasan dyan. Anong? Bata, para suro dito. Tangani na masalvage po man ko. Apa man kung pwede pang matanuman. Riniper ito sa mga paraskan na to, na mga tanuman kan paroy. Sa agat, yun naman daw ang target kong
bisita. Roger, Describe ko na pag-arog naman. ka na pirming nababalon po na, di sige, ang bawas kang kantanuman. Sigang barawas. Sigang bawas. Sigang bawas kan tanuman, sigan bawas kan istaran kan mga tao sa nagiging danger high risk area na. Saray na sa naman rumahan. Padusang balik. Padusang balik talaga. Talaga, oo. Yan, ang mga dapat talaga aradalan ng kimaray. Ngunyan, digdi sa sentro kan uwas, binaha ba ko sali man sa salog, kundi pahaining darakan oran, taso mga sa kanal, nadarapakan tisoy na dahil pa nadidiklag. Nagsuropay, siyempre. Ayan. Ginibunin dangon niya na dalan, so tinampo. Pag naginit na makanian, alpog, matindi. Sigurado yan. Iyo. Okay. So, yan tabi, Mar, mga istorya na nakakalap niya to ngunyan na pagkabanggi. Pero sana, habang nagmamatanga, sundo na mag-aga, dahil nanin mga makukusog na pagbagsakan ulan, tanganing dahil nanin mapagpradagdagan ang mga danyos, kada kan pag-agi kayo ng bagyong si Ulysses tabi, Mara. Roger on that. Okay, so yan tabi, Maran, sa ito yung mga dagdag na informasyon from 3rd District, Jimmy Nasalita, DCGB News. Arigado, Jim! Mga tugang, napakabilis po ng oras, ha? Alas 8:29 na. Mga tugang, mga text message po pinaabot sa tuya. Sir Mar, good PM po. Jeril Aranya po digdi sa Lakandula, Gugon, Legazpi City, nakantabay sa DCGB. Always hanggang sign off kita. At pigibati mo po gabos na nakantabay digdi sa Gugon, Lakandula Drive. Okay naman pang oran at bugso, Kamparos. Thanks po, God bless. Yan, ingat kamo dyan. Ingat ka mo dyan, Gerald, ano? And during man, mga tugang, Sir Mar, pwede na nga mag-on kiginset? Baka kumusugan anuran? Tama ka po, dahil para idali kang kuryente ta, duwa na na-descuido, mapailawan sa nakita. Siguro lang po nindo na kumaginsit ka mo, naka-opso sa indong breaker. Naka-off. Kung may double throw ka mo, mas maray. Pero kung so sisaksak baga na dyan sa saksakan, i-off nindo yung main nindo. Tabaga biglang umabot ang kuryente, rimati yan, surlo yan. Di ba? At saka i-check nindo kung dahil piglaw gitubig, pwede naman yan. Okay? At saka kung dahil naoran, okay yan. Tadipisil na pag ma-descuido ka mo. Okay? O bueno, mga tugang, kung ang report, tali po dyan sa Tabaco area, sa 1st District, Malilipot, Tabaco, Malinaw, Tiwi. Yan po dyan ang mga areas na kasubago, kinurong-kusong mga tugang ni Ulysses. Kading Jomar, biyan na sa linya, pade. Kumusta na dyan? Salamat, pade. Maray na banggi sa mga parantabay. Dahil na akong nakukontak sa Malinaw, Buda, Tiwi. Wara na gayo da mga signal naman duman. Mapig-try ko nga ni si Manny Damo. Dahil ko nakakontak. So, sige po lang ko man, so Globe Buda, so smart niya. Ito ang number niya, kanat dirits na. Iyo, oo. Nagdesisyon na sana kung durumanong kulugod mo niya na banggi. Ay, delikado man garaw, partner. Actually, ali sa Malilipot, tuloy na ako sa Tabaco. Ay, pang yan, Tuloy na matibay ako sa ka. Tabaco. Garo ko sa karita ko. Garo nilos mo sa puti. Alat ko na ba rin, garo day ko na dang namaray. Garo na ako linos mo sa puti. Iyo. Karadara ko. So, ali duman sa Banuaan kan Malilipot, magilig ko na ito, magilig. Ayan, sige dyan. From Malilipot, ayos ang tinampo. Magyar, so piglalao man tabagang baka magsupay sa tubig sa Tiago Bridge. Dahil man ito, klarado ito pare. Ayun, oo. Maluya sa tubig hanggang na. Sa Tabaco, hanggang sa sentro kan Tabaco, pag ilaog sa sentro, klarado, magayon ang dalan. Ayan. Dahil ano pa man nakaulangan. Maski so naman sa yan, so minabaldadig sa may kasayuin niya. Ano yan? Basod. Dahil nagsupay. Ay, very good. Maray so sitwasyon. Pagkalapos ko naman sa may kasayuan niya, hindi ba sa dating
opisina, Mhm. headquarters kan Bureau of Fire Protection. Correct. Oh. So sa totoo, igwang sarong nakalaylay na fire, Mhm. pero kung sa ditangaw tumulusot, Ayun. sa kula, pwedeng sumabit. Aha. Agurabante ko, pagabot ko sa may mercury gun, may sarong wire man na dakula na nakabalagbag sa tinampo, pero lapat sa tinampo. Mhm. Kaya okay lang, maagihan. Ang mahilig sa digdi sa sentro kan tabako, ibinuro bararabad baga sa mga nagkakapatirindog na mga kurkaratula, Aha. sa barandilya, sa mga sa mga figuro lang baga digdi sa trapiko na so tubong halaba na may triangle, Opo. pina-religid, Ay, makusog. Roger, tapos subig di sa may atubangan kan LCC, may dakulang karatula digding, may dakulao na base Mhm. na magabato na ini, paril ang base, o di man nagkatigaya na digdi. Luay-luway ako kunyan, may mga nasa sabatan ako nagkapirang mga bikulo, mga tricycle, pasiring na ako digdi sa may plaza. Mhm. Bante ko na ini, total naka hands-free. Na gadget sa telepono. Mhm. Sa may plaza, okay man sa may plaza, magdaing kaulangan sa tinampo. May ilaw ang plaza, so generator ini kang city hall. Mhm. Iyon ang gandar digdi. Hindi sa may simbahan, mati-ati, mga down. May natala pa pala na down si Rolly Oh. Simot ni, ano ini? Kung big finishing ni Ulysses. Ulysses, so mga dahon na tada ni, ni Rolly. Mhm. Turong balik di so sa may simbahan, turong ba so mga karato lang no parking. Mhm. Baka gusto nang paparadahan di sa aga. Pangyari. Baso no parking. Aha. Pero marire sitwasyon, nasa may, crossing sa highway sa may Chinese Chapel, Mhm. madiretso na ako kay ning Malinaw. Ilingon ko pa sa Malinaw, Oo. bago sa ultimo kong pagkipag-olay kay Police Captain Joe Micandano, Mhm. ang Chief of Police kan Malinaw, na pasabol kung tabako, boundary to tabako, hanggang boundary kan Tiwi, ang Malinaw, dahil tigba sa sentro. David Pero Boss sa- Sintro. Pero susalog, Mhm. nasa ngilit na sa tubig. Aha. Dahil ko aram ko na nagtaas pa susalog, dahil ko na nagkakuruntak, pero sa ngunyan ang sitwasyon digdi pa de, tagisti naman sana, Tagisti. Yan. Oo. nagtatagisti na sana, dahil na so makusog na oran, biglang na, ali sa makusog na oran, bigla sanang nawara, Sana magdiretso na. Mhm. Puro tagisti na sana ini, tapos so paros-paros, garo na sana baga so, may minahabagat na diit, Mhm. mawara na ini, nag-steady na. O yun yan, nasa barangay Pawa na ako kang Tabaco City, Mhm. malinigo ng tinampo, para akong nasa bata na ano pa man, madiklomon, pero di kita makapakas-kasta, baka may madiklong pati, baka may nakaulang dyan sa dala na wire, Oo. nabitan ka nining karita ko. Iyo. Opo. So, yun ko na yan, tabi ang sitwasyon. Mhm. Pag-abot naman sa may Malinaw, parting Malinaw, mahapon na lang tabi ako para magpaabot din. Iyo tabi. Luway sana pare. Ingat sana. Ingat sana. Roger Rodas, yan ang report. Jomar Bien, DCGD. Marugang kasalukuyan pong binabaybay ni Jomar Bien, ang asgang corresponsal sa first District, ang tinampo pasiring na po sa Malinaw. From Batabaco, from Malilipot, pasiring po sa Tabaco, clear ang linya. May nagkapira po ng mga wires na medyo natumba, naglaylay, tapos may nalaglag sa tinampo, pero nakaagis sa iyang kareta. Medyo cute itong kareta niya. Pagkatapos, diretso na, mga tugang. May mga nagkapirang mga pinariligid na mga karatula. Kusog-kusog man sa paros naman na tuminama. Tapos oto na, pasiring na siya, nasa may Pawa na. Kan Tabaco, pasiring na po sa Malinaw. So aramon tayo yan, pag-abot naman sa may Balsa, o naman sa may sentro, mga tugang sa Malinaw, iyo po yan ang mga areas na sabi nga ni Ken, minalubog. Kung di naglubog, di mas maray. Okay?
At sa mga piglauman taduman sa may parting malilipot, so dating dinangkuros po nin mga volcanic debris, o to po libre duman, ha? Daining dinangko. Sana daing may magdangkuros pa, na daing nabutok dyan sa itaas, mga tugas, hindi na magparapadagos panuran, magpundo na. Tangani po na makakaturog naman yung matiwas sa mga kababayan ta. Okay? So, kumusta daw ang ano? Balon tagiraray mga tugang pag-asa, baka sakali na mapaunrang kita, mga tugang ni Sir Ariel, baka sakaling iguana po ning bagong yung na sa bagong bulletin. Hello pag-asa po. Hello pag-asa. Hello po. Apa, Sir Ariel, si Marta Bini sa DCGB. Iya po. Apa, Sir, may bago na kita, yung severe weather bulletin number 16. Buwan na po. Opo, tabi. Sir, on air na po tabi kita. Please go ahead po. Naminto na po kang bagyong Ulysses ang kusukan ni habang iniman padagos na nagbabanta sa Quezon Province. Ang alas 7 po ngayon in Bangi, iniyo na sa distansyang 65 kilometers north of Daet, Camarines Norte, sa coordinates na 14.7 north, 123.0 east. Maximum sustained winds nag-abot sa 140 km per hour at ang gustiness na 195 km per hour. Ang movement po kaniyo west-southwestward sa rekas man na 15 km per hour. Nangunyan, signal number 3 pa man ang Catanduanes, Camarines Norte at ang northern portion ng Camarines Sur. Samantalang signal number 2 man ang rest of Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Boreas at Nanticaw Island at ang signal number 1 man ang mainland Masbate. Ang bagyong Ulysses po iniyon nagrami sa ang sentro kanina may halos nag-agi sa may bisinit ng Calagmas Island bagong alas 6. Imedya in Bangi. At sinilalaman iniyo malandfall sa may Pulido Island between 10 p.m. tonight and 12 a.m. tomorrow morning. At sa may northern portion man kang mainland Quezon, sunod na landfall kaniyo between 1 a.m. to 3 a.m. tomorrow. So sa angon yan, nalalaman pa man po na magkakaigwa between tonight and tomorrow early morning, magkakaigwa pa ng mga heavy to intense with at times torrential rains ang Camarines Norte, pati naman ang Camarines Sur. Then moderate to heavy with at times intense rains man sa probinsya ng Catanduanes. Samantalang ibang parte man ng Kabikulan, nilalooban pa man ang mga maluya hanggang sa taman na kung minsan ito pa man makusog na mga pag-uuran. Kung kaya nanatili po na kung pa man ang bansa ang mga pagbaha ng pagbuhok ng daga, posible pa man nga ang storm surge Palares and Bicol region. Ayun. Opo. Sir Ariel, mag-aga pa po ining oras na mamamatian ta? Ipo, itong bagi hanggang sa aga, tomorrow early morning. So, mga maaga. Hindi po sa Albay, mga light to moderate. Ako minsan ikaw po kapasog na pagbuka. Iyo po tabi. Okay. Sir Ariel, salamatan po maray tabi sa tuya po na weather bulletin mo niya po na pagkabanggit. Thank you po and keep safe po tabi sendo dyan. Salamat po. Ayun, mga tugang Sir Ariel Samudjo, kang Pag-asa, DOST Regional Forecasting Center. Mga tugang, ay salamat! Matindi ng bagyong inari. Halawigon ang binahe niya. Dahil lamang na sinampaan mga tugang na kadagaan, pundo man sa pursa na marisbis. Kaya may mga nagulpi. So sa gilid-gilid sa naman, matindi baga ang dalagan man. So nga nasa eyewall, nagkagurulpi man. O, dyan sa may parte kang Gigmoto, Bagamanok pala, yung Bagamanok. Tapos dyan sa itaas na parte, yun sa mga nagkaigo po na yung mga pagbabata, matindi sa pag-uuran. Okay? Pataas naman sa may parte kang Camarines Sur, kasubago yung chairman ni kang kabalikat dyan sa presentasyon sa Kamsur, mga tugang na matindi nga makusog nga talaga. Anto minama, pero ngaya sana magali na. Kuni aloy so dalagan ta yung po yan dakulaon sa bagyo. Kaya po grabe ang naokupar mga tugang na
na mga lugar na pig-agihan, di matindi ang tama. Okay? Sir Mar, may dare po ba ang mga jeep sa aga po? Thank you po. God bless as always po. Pag nag-improve ba, malagay ko pwede na, no? Pero, ito, may pasok ba bukas? Ay, yung mga sa gobyerno, may declaration na walang pasok eh. Okay? Good PM, what time tabi? Sundo ang broadcasting do. Hanggang kaya pa? Alright, si partner Alarmario nasa linya. Hali po dyan sa southern portion kan barangay sa Legazpi. Ayan, partner Al, please come in. Good evening, partner. Oo. Salamat sa Diyos. Oh. Natapos din. Natapos din ang urang-usong. Pagkahaba-haba ng bagyo. Grabe. Okay. Igurasan ko, nagpon alas 12 digdi sa Kuso. Inabot mga alas 7:30. Iyo. 7 hours labi. Although nabako man makusugon so paros, pero talagang kargado sa uran. Iyo. Maray nga ni sa mga tinampo man digdi, monitor ta na nag-overflow man, pero after kan Kurokoso, madali man sana na tapos ta palibasa, bulod man digdian kadakla na mga nasa bulod baga kami na tinampo digdi. Kaya yaon magyaray dyan ang roso kan tubig sa Albay District. Duro pa na dyan sa Salog. And sa damage kan mga pananom, maray-ray man giyaray ang damage bako masyado kumpara sa ibang lugar. Dati nang dinamage ni Kinta sa kani Rolly. Kaya mga sanga-sanga nin kahoy ang mahiling mong damage sigdi sa southern area. And sa mga poste man, kan APEC, dangan sa mga wire, marirengani ta human garay ang damage ko niyan. Kaya naramay na kita sa brownout. After control, dahil pa lamang experience check supply at kuryente. Apera kan so dyan sa may sentro kan Taysan, isa na so inabot kan ilaw. Pero digdi sa ibang parte, going to Manito. Naka-isolate pa. Talagang isolate pa. Sabi kan affect sa backbone, pero pati sa mga backbone na lines dahil pa man dyan sa may parting umapon, pasiring sa may Manito, lalo digdi sa may Mastog area, talagang isolated pa. And ngunyan naramay na para rin na brownout, kaya madilim talaga ang gabi. Digdi sa southern tabi partner. Pero sa pasagat, kapag ruliwanag, maikot-ikot lang kita para hindi man ang damage sa ibang lugar digdi sa southern area kan Legazpi. Roger that. Okay, so kalmado na, katagitin na sana. Kalmado ho na ang paros. Pero dahil nag-aging paraot na panahon. Sitwasyon digdi Alarmario. Thank you. Thank you very much, Governor. Mga tukang padagos po nagdadangog sa tuya pong special coverage. Hand in hand, mga dugang with OKFM Legazpi. Ngunyan pong banggi, medyo ngaya nagluya-luya na, nagkurukulpa na ngaya ang uran, pero siyempre antabay pa mang giraray, mga tugang sa satuya pong palibot. Baka kung biglang nalang na magdangkuros po ang baha, kung may nabutok dyan sa itaas, lalo sa mga nasa river channels, kaya ingat po kita. Good evening kay Paring Jack Marayes. Nakamonitor tabi ako Paring. Sabi ni Paring Jack. Ayan. Hello kay Nonoy Palaboy. At saka kay Isko Driver. Ang mga matitibay na mga kasama nating Jack. Diyan po sa OKFM Legazpi. Bueno, ang tito ng Albay na sa linya. Renz Luna sa daraga. Renz, go! Yes, maray na Banggitabi Asermar. Matindi ang resistensya kan Tito Kanalbay. Basta may kape kita, buhay kita. Dahil kapag kagulpi kang kape, tama ka ma-acid reflux ka man.
Yung pagtataram nga ni bagay, ka masobrang sa kape, tabak kapag kinagan, muklat ka pa. Hindi ako naniwala dyan. Ako pag nakapinapirot ako. Minsan, yung man ako, pero Kunyang bagyang caffeine. Pag inom nga na, anong lala ko napirot? Di ko aram kung nata. So, may pagtataram ka iyan, gari so caffeine na tolerance. May pagtataram. Okay. Pag ano yung caffeine tolerance mo, talagang pipiroton ka. Ayun, okay. O di, kumusta dyan sa palibot ha? Yes, maray na banggit tabi ka Sir Marasin na maray na banggit sa mga parantabi. Kakalaog lang na informasyon, alis sa Office of the Civil Defense, Pakamurmundong Bareta, iguan ng nairestrong gadan sa pagrapado ni Bagyong Ulysses, digdi sa Tuya sa Kabicolan. Digdi tabi ini Sir Mar na irehistro sa Camarines Norte, digdi partikular sa Daet, sa Purok 1, Barangay Bagasbas, Daet. Ang biktima na midbina na si Abelino Cabanela, 68 years old, tarong lalaki. Asin sigun tabi digdi Sir Mar sa report kan Office of the Civil Defense, na-discover na sa ining gadan, digdi sa bubong kan sa iyang harong. Asin sa ngunyan, iyo pa sa naso enot na casualty, ang bagyong si Ulysses digdi sa Kabicolan. Kasarabay naman niya, di kayo na-record na sa wrong casualty, na-record man ang tulong nawawara. Digdi sa Vinsons, na pinangaranan na sinda Jesse Boy Alvarez, 33 anyos, lalaki. Si Roland Alvarez, 48 anyos, lalaki. Asin si Bobby Roderick Masaya, 16 Gabos, taga-barangay Pinagtigasan, Vinsons, Camarines Norte, tabi sa Mar. Ano ni mga parasira? Wala tabi digdi Sir Mar pinaglaag na description sa Office of the Civil Defense dahil nagpapaluwas ng kasindan ng advisory kada apat hanggang 5 oras. Ayun. Sinda sa command center pero ikaw sinda digdi pangaran kay ni mga missing kasi nigpaman sa Roman na irido naming bidan na si Glenn Isaac taga Mercedes digdi sa Camarines Norte 1 sa Puro 4 Barangay Mercedes Mercedes Camarines Norte na nalugadan tabi sa Mar sa tuong Bitis. Dahil niya ikapagrapado ni Bagyong Ulysses digdi sa Kabicolan. Ano sa pangalan kay itong sunagadan sa Daet? Kani? Cabanela? Abelino Cabanela. Abelino Cabanela. Ayun. 8 years old tabi ni Sir Mar, senior citizen asar lalaki, tiga Purok 1, Barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte. Okay, sige. So yan tabi Sir Mar, saro na ang nairestrong gadan sa pagrapado ni Bagyong Ulysses digdi sa Kabicolan. Asin halos gabos man digdi pati sumising tapos sa mga irido nairestro digdi sa probinsya ng Camarines Norte. Okay. Yan tabi Sir Mar, magdagdag na update, papalos pa ng update o magkakanig update ang Office of Civil Defense sa mga masunod na oras. Managod niya ni ikan status man, kaniba pa mga probinsya digdi sa Kabicolan. Friends Luna, DC Chipinyon. Thank you very much, friends. Balikan tayo si Pading Jomar Bien. Duman po sa may malinaw area na garo si Pading. Pading Jomar, go! Hello, Pading. Good. Roger, salamat. Unay naman ang kadakuharan ni sa Sentro Kan Malinaw. Nagpundong una ko. Sa pagkamawaran na kong kitignal, wala na susaro. Wala. Nagapod na ako sa cellphone mo. Susaro pwedeng signal. Pero maluyaho naman. Iyo. So, habang pasiring ako digdi, ang location ko is nakalapos pa lang ako sa headquarters kan Police Kan Malinaw sa Barangay Balading. And padagadang na ako digdi sa pinaka-sentro, pero nagilid ko na ako. Habang pasiring ako digdi, duman sa may partikan o rin tangkat Barangay Pawa, may nakalaylay man na drop wire, pero nakaplat ini sa pinampo, nakalusot ang auto. Pagkalapas ko sa headquarters kan Police Kan Tabaco, may buminal yung dakulao na halas sa pinampo. Naligis ko. Di daw nakairarom. May naligis akong halas. Di daw nakairarom dyan sa Bicolo mo? Ay, mong gayot? Hindi ako pinapapa. Okay. Baka sawa? Akong sa bako, iba man ang isuro. Bakong sawa. Okay.
pagkarimurano na itong alabaon. Then, pagabot ko sa may parte kan Barangay San Carlos, may drop wire man na nakababa. Then, nagsunod na Barangay Pariukan, Malinaw, may magduway-duway na may mga ragpa na nasa ikabukan tinampo na daraynikan ba? Siguro nagsumay-duway sa tubig. Dangan, muli na, aniyo na ako dito sa may Malinaw, maabanti na ako. Nawara ako pa di gustong sabihin na Wala ng signal. Signal sa cellphone ko. Aha. Mabalik ako pag naputol kita. Okay. Abanti na ako. Pasiring na ako dito sa sentro kan Malinaw. Ang mangyari kini sa butong sa nakang signal. Pag nagwara na ang signal, mabalik na ako. Iyo to, paano naman? Okay. Tala man ako makareport. Ang tubig sa tinampong nagbabalyo, ababaw man sa naka, yan ikang auto ko. Tubig ini, nasa highway. Ngayon ako sa nagdadanga-danga ako sa sentro kan Malinaw. Bago pa ini magabot sa sentro kan Malinaw. Naliwan pa daw ito, baka mag-ararong ini. Baka maging submarindig yung auto ko. Ayan, makararo ha. Luwayan pa. Luwayan. Tubig na bagay ng pigdalaganan ko. Ay, baka Pero parang... ababawon man lang. Aha. Nalapusan ko na so alawig na porsyon na nasa rarong kan tubig na sinampulig sa Tagilahog sa Malinaw. Maragpa digdi, so daray ni kan tubig na nagbabalyo hali sa walang parte. Mabasod, dakul na baybay mga daga, daray ni kang tubig tabi pa di. Daray ni kang tubig. Okay, padulok na ako sa crossing, palaog sa Malinaw. May mga tao dito na mamrelaslay. Alat yun na. Talagang binahay ni Ilagyan na tubig. Although nakalapos na sa tubig pa din, hindi sa tinampong ini, pag ipailaog sa Malinaw. Pero mahiling mo tapan ng ibaybay ang tinampo. Indikasyon na dardara tindakan tubig digdi. Okay. Baybay pampiga, aragyan ko digdi may SIM. May SIM na nakabalagdog sa tinampo digdi sa pag-ilaog sa sentro kang Malinaw. Tinubig talaga man ini. Agi lang kayo ni pa di sa tubig. Iyo. Nagubas tulos. Ano daw kung lumawa kayo sa sentro, pagkapalugsik ko na kayo sa baha. Medyo lang, tabata baba yan. Kapag may tubig, atras. Atras? Marino sumotor andar ako. Iyo. Okay. Alat, diretso ako, nasa crossing ng Gadako intersection, ang pagpatutuo, palaog sa sentro kang Malinaw. Ilawang ko daw muna sa sentro kang Malinaw kung matubig. Walang tubig. Ilagyan sa nagitubig sa sentro. Nagbalog ko ako sa sentro. Tapos, yan, natutumbo ko na sa munisipyo. Municipal building kang Malinaw. Walang tubig. Inda sa mga residensya, tinampo baga lang ka okay sa mga harong sa level sa natutudukan kang harong. Ang tinampo walang tubig, pero indikasyon na linan to pa tubig, tadakulo na rin sa tinampo. May mga pero partikang kudal ito na nakabalakbag. Okay. Nasa tangod daw kang municipal building kan Malinaw. Okay man ang sitwasyon digdi dahil wala kong masyadong nahiling na mga siguro yun, ubos-ubos naman agad ni Rolly dahil nang ilinayog si Ulysses. Diretsuhan ka. Maikot lang ako kayo na ipaday. Pagkabot ko naman sa may tinampong may posting nakabalagbag. Kiroli pa kayo din Natada. Dario Kiroli pa. Dahil panahali na. Pero makagi ako to. Suminagid. Suminagid sa auto ko. Ano dito? Okay, nasa may tangod ang kasimbahan. Sa may rectory, baka sa likod ang kasimbahan, hindi pa din. Malinaw.
Maluwas ako pa sining na duman sa may diversion. Okay. Nasa linya pa ako. Iyo pa? Una wala ng signal. Mhm. Luway-luway kita, luway-luway. Ayan. Halos wala man na masyadong damage so tabi pa de. Mhm. Halos wala man masyadong damage so bagyo. Sa parting Ilican, Malinaw. malinaw. Mhm. Maluwas na ko rin. Okay. Siguro pa de, digdi na una ko. Dahil nang una ko madiretso sa TV. Iyo, bay na. Kanyan. Dipisil na. Bata ka mo mawaran na yung signal duman. Okay, di... anong talang na makontak ka sa ibang mga pag-iriba Iyo yan? ko lang ining so tulay sa balsa. Okay, ayan. Dungawan ko lang ini. Mhm. Mhm. Dulok na ako digdi. So sa may eskwela, malinaw national school sa video pa. Yan, yan yung may istorya dyan na, mga memorableng istorya dyan. Yeah. Inimunta daw digdi. Oo. Ano yun? Ini baga pa, tininam po na lang ka. Duwang tulay ini na magkainibong kang Palsa National High School. Mhm. Mhm. Pagagi mo sa primerong tulay ka ito, malugsot ka mga baba, dahil matukod ka naman sa ikaduwang tulay. Okay. Kung day na ini malugsot, tininim po na ini nga langkaw, ngani na sa tubig hali sa wala, dahil na magpagipatiring digdi sa Malinaw National High School. Kaya straight na, instead na malugsot ka papagali mo sa primerong tulay, dahil ka na malugsot, diretso ka ng duman sa balyong tulay. Okay, mababa daw ako. Mas light ka daw ito. Una ko sa may eskwela ng Gatpatangot. Silingon tan sitwasyon. Madali lang pa daw. Ayan, ayan. Yan lugar na yan, tigwabaha man yan, permi, baka? Yun, isulatan po ng kituda kang naramdaman mo kay ito si ang principal digdi si Mr. Romeo Bunyon. Oh, yan. Naglos na sana so, nilos na sa panyo, duman sa lab kang kisami. Yan, pasto na makahangos. Ay, nagulong ko pala na lahat, madulog kita. Patuloy na kita, matutulog. Madali lang. Yan. Ikaw pa kayo dyan na istorya na subandira kan Pilipinas ang dinaradara. Alat ko na pa de. Sa posisyon ng ta. Ayan. Okay. Hindi kong pa daw yun eh. Natakluban ako kang swirkan. Hello pa daw. Go down, go ahead. Malinig pa. Okay, huli ay nahitid ko po. Wala ka na tubig. Walang tubig. Pag ninaog ki tubig so Malinaw National High School. So, okay na. Pag malunong giranay ko sa toiling ko sa kalog. Okay. Ito magasunag overflow. Ilingon ta kasubaago may report kitang nakuha na halos panunay itong salog. Basta mauran-uran na naman. Maabang silang grari ako, tahilingon to sa salog. Madali lang. Ayan. O, Start ang unang auto. ngani po na Minsan pag ibayaan ko naganda rin minalak. Kamalaog. Sensitibo ang locking system kang kang karita mo. Jomar, nawara si Jomar. Nawara signal. Yan. Okay. O yan po tabi ang sitwasyon duman sa Malinaw. Ali po sa Malilipot, Tabaco, Malinaw area. Nasa Malinaw na po si Jomar Bien. Nakalusot siya duman. Okay pa. Kaya lang yung signal kang cellphone, wara-wara. Yan, okay. Balikan tapos si Paring Jomar. Pare, kumusta dyan sa Salog? Masakat lang ako, papaw lang ako dito sa tulay. Itong ngawat ako matubig pa yun. Aha, okay. Yan. Ayan. Nagdakadang na ako sa'yo. So alam pa ako na ba kayong tulay pa rin? Yes, oo. Na may lakbang na Salog. Ano daw po sana nagbaba na sa tubig. Kung magpara-oran, magpara lang ko, delikado. Baka magsupay. Siripon. Flashlight ko na. Ayan. Kumpleto si Parig Jomar. May darang flashlight. Rabante, bet smiling. Ayan. Yaw po sa ibabaw kan tulay, mga tugang kambalsa.
Sa malinaw. Pigiling... Ay, naling gusto tubig. Hindi ko nahili ng tubig. Gusto sabihin, no? Makararo. Ade, wala dyan sa may sa tulay na dila-dila, di ararom. Baba na sa tubig pa rin. Ba't ko nang araw ka sa bagong alang tawon? Ayun, very good. At least nag-subside na. Okay. Nagurang kaya? Okay. Ayan. Ayos. Ang... Masulugo ng tubig, pero baba man pa rin. Bako sa normal ang level. Kung kayo man nagkatostig sa delikado na sa taas. So, maski pasarog lang kayo ng uran-uran, kayo na yung kiligro. Ayun, okay. Very good. Ang delikado lang kayo, kung kumusugo ng uran. Pero kung may salang tao na maray ang level ng tubig pa rin. Okay, yan. Very good. Mapabalik niya ako pa rin, tayo nang wala kumadirot yung TV. Ayun, okay. Maniobra ka na, tangani na, okay na. Ayos na yan. Okay. Yan pa din. Out na oras tabi ako. Mga tugang, thank you very much. Jomar Bien, mga tugang sinugsog ang dalan. Nakabot po siya hanggang Malinaw. So, sa aga na, hanggang dumas sa TV, sa aga naman ito. Tangon yan po, medyo madiklom na. Walang ilaw doon. Okay. Mga tugang, mga jingo na kita. Tangani po na bindisyonan kita. And magpasalamat kita mga tugang sa mahal na Diyos. Taday kita na gulpe. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang 9:03 in the evening. Diretso kita sa special coverage para po sa bagyong Ulysses. Afterwards, endo kan DCGB AM, masin man kan OK FM Legazpi 97.1 OK FM. Gusto ko okay ka. Alright, tuglagan na istorya. Nasa linya mga tugang si Ba.
Lumens Bursa Bersena. Please come in. Salamat po. Kumusta na? Kumusta mo na? Iyon na. Ayos man dang. Kamusta ka? Ayos naman. Nothing Ayun. to worry about. Okay, okay, Good evening sa kanila, Papa Mar. Nakikilig sila sa inyo. Kinikilig sila sa akin? Oo. O, ingat po ka mo dyan. Magandang gabi po. Ayan. Roger. Keep safe lagi. Yan. Okay. Roger Tabi, Partner Mar, naglibot-libotan na mobile unit. Possible man Tabi, Partner Mar, poon sa Legazpi Centro, sakod sa pasisiring sa Santo Domingo. Eyo. Roger, pinag-check baya niya to, nasambitan ng lugar. Clear Tabi ni so far Tabi, Partner Mar, as in dainin ano man na mga nakabaralan rang mga nagurulog na mga sanga-sanga o nagkaturumbang mga kahoy o poste nin apek sa main line, sa highway, poon sa Legazpi Centro sa Curso Santo Domingo area. And pinag-check na baya, so spillway na may nagsusupay bagang binasudan baga Tabi, Partner Mar. Pinakadan ko na. Roger? Pinakadan ko itong Telegraph River. Oo. Kaya wala na duman, nagdadalaga na ang tubig duman sa iraram na kang kang mga buwan ito. Concrete na semento. Roger. Yung box culvert. Roger. Ayos ta. Malinig garo ba ko sa nabinagyuhan? Di maray na barita ta. At yan palang taod-taod, di pasira naman kita dyan. Roger. Ota, nagliko na kami digdi pagpasiring sa Basod Bridge Tabi, Partner Mar. Malinigon. Waranin man na mga nakabralan rasin mga debris sa nasambitan ng lugar. Iyo ta, kaso ako baka orong ko baga si Engineer Ed. All clear nga rin. Pero duman sa pasalbasyon na talagang sarado duman ta nagrasahay. Ay duman talaga, gabi duman. Pero dyan ngaya, ada yung problema. Roger. Okay. Roger. And sa ngunyan Tabi, Partner Mar, pinag-balyumini pasisiring digdi sa Buyuan to Matanag. Inot mo na digdi sa may crossing Kanbiga sa patataasan na nagkapirang metros, may nakabiwod na poste nin apek. Direktor, nasa Buyuan na. Ngirito na si Direktor. Ano yung ginigiwa ka dyan sa Buyuan? Ano yan, may natumba na man. Dahil man, nakabiwod man sa Tabi, Partner Mar, pero madali nang matumbay ni sa atin ang po. Pirang bulati pa na pirma. Mga tuloy ng poste. Surunodan? Oo, surunodan ini. So, inot man na nabiwod ka na dara na kang gabat. Okay, yan. Roger. And sa paguro abad timi Tabi, Partner Mar, may na-discover kami ni Kuya Boy. Digdi sa may Purok 5. Na Purok 5 kan Buyuan. So, pinag-apod dining dalan pasiring sa Alawiaw. Pinasudan Tabi, Partner Mar, so dating tinampo. Iwa? Sinali? Dahil nga ni Tabi, Partner Mar, masabutan, ta sa itaas na parte, grassland. Tapos digdi ulugod sa ibabang parte na ini, may mga darakulaon na boulder, tapos mga, basta pinasudan ng Tabi, Partner Mar, nagaro ng nilahar. Misteryoso ba ining na ini, lugar na ini, so arong ini kan dating kapitan na si Arias. So ampangan kay ni, so dalan kay ni pasisiring ko ta dyan na mag-stretch pasiring sa pitong sagorong na pamusong karigosan dyan sa Buyuan. Kunyan, so agihan digdi sa Purok 5 dating pinag-aagihan, so dating nagtada-tada na agihan Tabi, Partner Mar, ngunyan talagang ubos na ini, ngunyan naggari na sa log. Ay, kinunyan. Diyan nag-agi. Diyan nag-agi sa tubig. Sa irarom ng tapos sa taas, wala man. Nangyari, di? Ano daw ini, Talagang Ulysses in mysterious ways. Roger. Roger, ipalaptod sa mga masunod na sa mga masunod na aldaw Tabi, Partner Mar. And digdi sa Matanag, good news Tabi, Partner Mar, makampanti na siguro sa mga residenteng na adit baga digdi sa may taas na parte baga kan na nagka-quarry site dyan sa Matanag sa mga oras na ini, maski sudiki,
maski so mata nag-channel, wara nin super na mga ipinagabubong mga volcanic debris. And digdi man sa residential area sa Puro 4 na dating pinagbahaan na pinagsasabing hali sa quarry site area, dai naman tabi so parang ngunyan tabi partner Marnin na binaha sa lugar. And so pakigirumduman maga sa pakikipag-ulay kan DCG Benyos kay Kapitan Reynaldo Pugilla, nakipag-ulay siya sa tagsadirikan quarry site na ito na kung mapupwede laganan nin ararom na kali na magpapadiretso sa tubig sa dike, as in yun na nga ni tabi to partner Mar sa padagos sa pagbulos ka na paguran sa mga oras na ini wara nin nanuparan so parnin na baha na puminasiring sa mga residential area. Roger on that. Roger. And nagliko na kami digdi pasiring sa Arimba ito bagong abre. Pasabol man tabi partner Mar digdi tapasiring pa sa kay palawag pa sa kami sa vicinity kan na Arimbay. Yan ang ibos. Yan ang ibos. Dahil maganda. So dahil maganda. Pili kami bisita. Dakulo pati dyan ang mga streets na no-visitor sa loud. Roger. Sarado Crossroad. Roger. Okay. Oo, may mga nagkapira lang digdi sa may Minyas Resort, may mga nagkapirang mga niralag sa tinampong mga basura, mga inaranod na nyog, mga inaranod na mga gapo, boda mga baybay, pero minimal man lang ini, passable ini sa gabos na mga bihikulo tabi Sir Mar. And uni na kami sa may pinagigibo bagang bridge kana Arimbay, bako man super digdi bako man masyadong baha, may tubig lang digdi sa may babang parte. Pero dahil alangkaw na ining lugar na ini na dati bagang pinagpo-problemang dahil kakabalyo dahil piga-agihan ini tubig ba sa mga oras na ini passable ini sagkod sa mga oras na siring kay tabi partner Mar. Ay, very good. Roger. So yan tabi partner Mar, pabalik na kami sa sentro ni Kuya Boy. Pinag may lang ini ladawan digdi sa northern parte kan Legazpi dahil saro ini sa mga pinagahadid kan mga nagkakapirang mga residentes na tibaad no magrulubog sindata, sabi ninda grabe na daw ang quarry sa lugar. Roger. So yan tabi partner Mar, mga dagdag na istorya alidigdi sa tuyang kinamumugtakan kay Bas Henry Boy Mata sa mobile unit. Ako po si Luens Purse Barcela. Thank you very much, Luens. Mga tugang alas 9:13 na po ang oras para po naman sa mga kababayan natin nag-aabang pamanggiraray. And good morning po. Good PM pala. Mayroon na po ba kayong update sa Ligaw kung may bina rin? Wala namang report si Jimmy na may bina sa Ligaw, di ba? Okay, sa UWAS, yun, may mga narangkang mga mga protective dikes. Pero iyo po yan, ang pinakadetalyo ko bukas na at madilim ngayon. Okay? Maray na banggi po, Kuya Mar. Ba man po kami digdi sa Barangay Binanuaan, paglit man po si Bilas Jome Basar. Thanks po. Ayan, yugunan mo an. Okay, mga text message pa, pakigilit man tabi ang may gusming kapitana digdi sa binitayin daraga na si Cap Cecil Arevalo kung sa bagong aga hanggang po sa ngunyan yaon po sa pagriparo sa lamaton tabi kapitana. Ay, thank you very much very good si kapitana. Okay, Yo tabi Sir Mar pa air po number po kan smart. Okay. 0920-488-1861. Ayan, okay. Salamat sa minakusog po ninyo ang sendong istasyon. Dakulang tabang po ni sa mo taga presentasyon na ilang po na-access kan sa mga transistor. God bless po sa indong. Ingat po kamo. O ingat din po kamo dyan tabi medyo din ang chorus ng sobrang para sa katubig dyan sa Indo. Okay. Good day, Papa Mar. Padagos po kami nagmamati sa imo, lalo na si Danilo Boy and Dilan. Nagpa-plating kang bagyo dyan, digdi sa Malabog. O yun. Okay, Kuya Mar, sana po nag-declare na no work sa government. Sana kasabay na sa private. Tabako man sa na-government place. Apiktado kan bagyo sa pagbaha. Sandali Kasubago, mga tugang,
may piglinaw si Dr. Cedric Daep. Tingnan nga natin ito, ha. Sabi digdi, mga tugang suspendido ang laog sa gabos na ahensya ni gobyerno asin klase sa gabos na level, mapa pribado asin pampubliko sa bilog na Bicol Region. Sa ano lang ini pala, sa pag-eskwela. Ayan. Okay. So, yung mga walang trabaho ay pang gobyerno lang. Ayan. Okay. Yan po yung kang kanyan. Report yan order kang Malacanang yan. Si Presidente mismo. Nagpaluwas po kaya na memorandum circular. Sana nga sa private, tabako man sa government place na apektado kang bagyo sa pagbaha or kang makusog na paros. Apektado ba nga sa empleyado kang pribadong opisina. Ayan, okay. Oy, nako. Good evening po. Share ko lang po sa sitwasyon sa Catanduanes. Walang tigil po pagbuhos ng ulan at pabugso-bugso ng hangin. Medyo nakakatakot po dahil sa trauma ko sa bagyong Rolly. Pero kakayanin na harapin ang takot. Uragon kita, ingat tabi Bicolandia. Yun, ingat po tabi, 6675. God bless you po. Okay, good evening po Sir Mar. Nag-declare na po ba ng calamity law ng pag-ibig? Pwede po ba mag-avail kahit may previous na calamity law yung Tisoy? Salamat po. Tanong natin yan bukas, no? Or sa isang araw pag may opisina na. Okay. Good evening po, keep safe po kita Gabos. Hanggang anong oras po ang pag-uran? Pabati man po kay Dudoy, Campurok 7, Bonot. Ayan, okay. Hopefully matapos na, pero hanggang sa aga pa na tabi. Okay. Update niya kang high tide. Mamaya pa na madaling araw. Mabuhay Disdiba, saan talaga mo pagkabot sa kalamidad? James Aaron from Hausian Village. Ayan, okay. Okay, good evening. Pacheck ko lang po, Sir Mar, if tama yung number na nasave ko. Iyo po, tabi. Yan, tama yan. Sir Mar, pakiulit man po, smart number. Yan, inulit ko na kanina, di ba? Sabi ni Boy, nag-order na naman po. Ano na ini, sagod-sagod sa aga pa palan ini. Lapa niya. Malaman ko na ni urang kwarta o diamante or chicks, taday ako mareklamo. Pangyari sa imo, Boy. Yan sana na. Pagka mabuot mo, dako lang ng gift iyang ng Lord. Pabugso-bugso po ang maluyang uran tapos paros now. Yan, sabi po yan ka mga kababayan ta. Okay, subos na ha. Okay, yung mga, meron pa, mga text message sa atin. Basahan tanaw po inita. Medyo tranquilo naman dyan sa baba. Asin sa luwas. Pero medyo lang ko pa dyan sa luwas ang good evening po, Sir Mar. Salamat po sa gabos ng staff ng DCGB sa special coverage sa padago sa pagtawin ng update sa bagyong Ulysses. More power DCGB as in OKFM. Yan, okay. Siring man, Sir Mar, hain na po si Ulysses. Ay, nako, papunta na sa Quezon si Ulysses. Expectedly, mga alas 10 daw, posible maglandfall sa may Pulilio Island. Tingnan natin mamaya yan. Good evening po, Saragay, Kamsur po, may nagpost sa FB, mga residents, sa taas na ng bubong, may na mga senior. I-follow up natin yan, ano? Okay. Good evening po, Sir Mar, wala na po bagyo. Papalayo na siya, okay? Pero may mga pagurang pa po tabi kita. Matindi man ini. Mga style mo pa rin. Good PM, Sir Mar. Musta man daw ang diki sa Barangay Pawa kan Ligaspi. Ayan. So, diki na sa Barangay Pawa. Ayan. Di ko na luwin ito Okay. Good PM po, Sir Mar. Salamat sa padagos ng pagtuon ng impormasyon manong sa bagyong Ulysses. Sin sa mga pangyayari sa mga lugar digdi sa Bicol. Lalo po digdi sa East Washington Drive, Tarlac, Legazpi City. Mabuhay po ang DCGB sa kabos na nagpapagal sa luwas para makataon ng istorya ng mga reporter. Ayan. Okay. Salamat din po. Sir, dapat disaster innovation na focus tabako sa na disaster resiliency. Typhoons existed long before humans and will continue long before we are gone. Innovate before it's too late. Baga, pero dapat na kaya sa mga arugayan, pag ma-renovate ka, dapat to the best. Diba? Dapat hindi yung ma-renovate ka, marang ka manggiraray. Dapat to the best na. Yan.
renovate for the better, sabi nila. Marena Banggimar, salamat sa paggabantabay ninyo sa pagtaw sa muyak ang mga latest na bareta, kaining bagyong Ulysses. Sa nila po niya na matakang bagyo, taga Castilla po ito. Yun doon na po sa may parting Quezon, no? Okay. Okay, Sir Mar, good evening po. Gerald niya po dyan sa Lakandula ko, kung nakatabi sa DC always hanggang sign off kita. Okay, sige po. Yan. Alright. O, paano, mga kapatid? Diba po sa mga nakantabay sa DCGB News Online Facebook page, good morning, good evening po sa Indo. And salamat po sa padagos pong pagantabay man. Ha? Talaga pong ngunya na panahon, mga tugang, kapat magrelikay-likay at dipisil na. May abiso mo ng Department of Health kanina, ha? Sa mga kababayan pakalakagaw ng tubig nindo bago inomon, ha? Dipisil ang mga waterborne diseases. Tapos di magparalab to sa mga sa mga tubig na nag-apaw medyo lalo kung may lugad ka mo at dipisil po yan, ha? Okay? So yan, tabi para naman sa mga kababayan kasubago po na alas 7 Nimbanggi si Ulysses 65 kilometers norte Kandait. Ayan. Coordinates 14.7 north, 123.0 degree east. Ayan po tabi, okay? Yan ang mga dagdag natin mga information para po sa inyo na nagtatanong asa na si Ulysses. Alright. Ano ba ito? Sabi ni Erwin Asueta, ingat po sa team kandi si GB, dakol na tabang tabi sa indong mga report. Sabi po yan, mga tugang ni Erwin Asueta, nakantabay sa DCGB News Online Facebook page. Sino pa to? Si Lemio Sabin Bestas. Good evening, Kuya Mar. Keep safe sa gabos, importante. Okay ang bawat pamilya, more power DCGB. Ayan, si Jason Olicia, keep safe sa family, Olicia and Linsoko. Ingat kayo dyan sa Barangay Manga, more power DCGB. Jason Olicia, keep safe sa family, Olicia and Linsoko. Ingat kayo dyan sa Barangay Manga from Cebu. Okay. Higyo, dagdagan natin ang mga istorya. Halip po dyan sa luwas. Si Ba, binabalik. Si Ba, Lawrence Borso Barcena, LBB, please come in. Salamat ba? Inaalag sa'yo mo si Ate Karen. Si Ma'am Karina. Ay, Ma'am Karen, good evening. Ayan. Yan. Yan, tabi partner Mar, location kan mobile unit ni na kami sa sentro kan Legazpi na kung saan pakulpa na mga baha digdi sa sentro, partikular na digdi tabi partner Mar sa may Sunrican Bitano. Medyo makamormondo lang tabi partner Mar na sitwasyon ta apisar ka na kumbaga garipados ang balik na bagay ning nangyayari sa tuya na dakulo na bagyo boda talagang pinagbabahaan na Legazpi. Digdi sa Bitano, grabe ang basura na niyaon sa tinampo na posibleng baka baga ipinabalo naman kan mga nagkakapirang usla na mga tao. Tagdigdi sa tuyang kinamumugtakan naglibot kami ni Kuya Boy digdi sa Bitano. Grabe digdi sa mga basura man lain-lain na klase ng basura. May mga diaper, pasintabi sa mga nagkakaraon, mga iba't ibang klaseng makaating basura, mga iba't ibang residuals, as in iba pang mga plastic na kung ano daw ang mga patos duman, na nyaraon duman sa nasambitan ng tinampo na iyo ang nakakalat sa ngunyan. Pangyari man. Oo. Grabe naman Indikasyon na nagbaha duman nin grabe, palagpas tuhod tabi partner Mar, kan grabe pasuuran, digdi sa Legazpi, alaga diyo na nga ni tabi to partner Mar, na talagang manunutaran, na talagang apisar ka na naggagrabean ba, posibleng may mga nagpapabaralon lugod din basurang mga data masabutan kung residente o sa ibang lugar. Iyo, nangyari. Oo. Sa Kalinigan, pundig di sa may Rawis going to Bunot,
pasiring sa Peñaranda, pasiring sa Orosite, maging sa San Roque, nag-agi man kita digdi sa may Kapantawan area, digdi sa lananggan sa Bitano Tabi Partner Mar, an may siring na sitwasyon, matapos na bahaon, nasambitan ng lugar, kung kaya talagang manunutaran na talagang digdi sa tuyang kinamumugtakan Tabi Partner Mar at ipabot na naman ng nasambitan ng concern kay Kapitan Bern Pacardo kan mga nakalis na aldaw siya abangan na sa Tabi Partner Mar ang mga istorya kayan sa likodan kan mga siring kaya na bagay na apisar na nga ning grabe paan na nagbabaha na nga ni sa lugar sa kapiutan kan kali dyan sa nasambitan ng lugar sa may renilisan area nangyayari palugod ang mga siring kining sitwasyon. Ayun, aha. Oo, Roger. And only na kami Tabi Partner Mar sa Villamor Subdivision sa Barangay 18. Kumusta dyan? Pinag-nilaganin barikada. Hindi sa may sa may pinag-aagihan in release. Dasagkod sa mga oras na ini patuhod ang baha. Naglangkaw ha? Oo. Patuhod ang baha digdi sa may inutan agad sa Villamor Subdivision paluluwas na digdi sa may so si oil. Oo, yun ni Tabi Partner Mar. Pero so far sa ngunyan dahil ta nagpundo na sa bulos ka na oran, medyo makakampante naman siguro ang mga nagkakapir ng residentes digdi ta pakulpa na ang mga bahata duman man baga sabita nag-subside na so baha digdi man pa-subside naman Tabi Partner Mar. Ay, very good. Oo, Roger. Pero talagang day pa pinag-ali, talagang day pa inali sa barikada, tangani nang day magparaarang idig di sa mga nagkakapirang mga bihikulo na arababa, buda sa mga nagkakapirang mga persona na may mga katuyan padigdi sa luwas. Okay. Oo, Roger. So, mabalik na lang Tabi kami, Partner Marta, riparoon mi naman sa Albay District area kung kumusta na ang kamugtakan ninda dyan. Ako po si Lawrence Bursi Barcena, kasabay si Henry Boy Mata sa Mobile Unit DC, GB News. Thank you very much. Ayan, kape. Sabi digdi mga to, good evening, Sir Mar, pag-greet man po sa mga evacuees sa Mauraro. Keep safe sa Gabos, especially sa Magbanlag family. Ayan, yung mga nag-evacuate po sa Mauraro. Alright. Yan po, Tabi. Sir Mar, nagantabay kami ni Agum ko hanggang mag-off ka mo. Mari na Sir, makapilamang kita. Bati Gabos na tagapawa, salamat day nagbaha digdi sa pawa, more power. Ayun, salamat. Day nagbaha sa pawa. Ayun, maski makusog sa paguran, kasubago, no? Day masyadong nagkaperwisyo po sa tuya, no? Pero dahil mga nag-uran-uran pa man, mag-uran pa hanggang sa aga, di pasiguro lang po kita Tabi, okay? Good evening, Sir Mar. Sa Bilog na Bicolandia, keep safe for watching live from Taiwan. Sabi ni Raymond Montero. Ingat ko po Tabi dyan, Mond, no? Si Emelina Castuera Ludana, good evening po, Sir Mar. Salamat po sa padagos na pagtaonin update sa bagyong Ulysses. Keep safe po sa DCGB. More power. Okay. Sabi ni Ma'am Karen, thank you ulit DCGB. You and my Blackie always keep us alert and prepared. God bless you all po. Ayan. Ngarak ako si Ma'am Karen kay Baba. Ayan. More power DCGB, sabi ni Alvin Dominguez. Okay. Si Edwin Relucio, watching Saudi. Kumusta man sa UWAS, lalo na sa barangay Rizal UWAS Albay at sa family ko sa Ponso Pulangi Albay. Paki-report naman si Mr. Jimmy na salita. Ayan, okay. So far, yung mga to, ganyan ang mga messages na. Si Mariel Masinas, good evening po, Sir Mar. Ingat po sa mga tito, mga tita at tito ko dyan sa Lapu-Lapu po. Mariel po ng Tagaytay, Kamalig Albay. Ingat po kayo, Sir Mar. Salamat po. Ayan. Okay, salamat man sa mga tagbantabay natin. And duman sa mga iba pa niya itong mga mensahe. Okay? Sir Mar, uslaon niya. Kaya minabaan ng basura. Nangyari. Wag naman. Alright. Sana maging ano na kita. Maging
mapagmal na tayo sa kalikasan natin. Ngarong na po ka ng sitwasyon ta, medyo hindi na maganda ang mga nangyayari, kaya kunyang kita, pasiguro naman kita. Di na kita magparaati sa dito ko pa sa dayuton ang salog, tanganing ang tubig, dire-diretsong magdalagan hanggang sa dagat. Di magparatarapok mga tugang ning ni mga basura, tanganing di masulat ang mga water channels natin, as hindi makaapektar na kita bahaon, di ba? Okay, tapos pag hababaw na ang salog, kalkagan, tangani na di makaapektar. Iyo po yan ang mga mga dagdag na mga impormasyon niya to. Sinong nandyan? Si Luis, minabalik? Ba? Good ba? Salamat ba? Ngarak ka ko sa'yo, siyong karing kang ba? Good. Ganda ba ka sabi Roger, Roger to the tabi, partner Mar, subside na ang baha digdi sa Tula-Tula area and Bauyod. Digdi sa tuyang kinamumugtakan tabi, partner Mar. Taso mga salog digdi, ababa na ang level, buda nagbubulos sa iyang original na kamugtakan sa mga ipinagbubulos digdi sa salog. Nagwalat lang nin na mga nagkapirang debris digdi sa may karamam ay bepilihera bagatabi partner Mar. Digdi sa nasambitan ng location and digdi sa may Marquez sakod sa pasiring digdi sa may Rosario Street. Upas na tabi partner Mar, makuarog kang kasubago na talagang grabe ang taas din level ka na tubig day lang kang padagos na paguran. Siguro tabi partner Mar, kung takaan ng kamugtakan takayangon yan, bako na masyadong maparoson and bako nang masyadong mauranon, patrotagiti na sanaan sa tuyang kinamumugtakan sa mga oras na ini. Asin sa mga oras na ini tabi partner Mar, kung magpapadagos ini talagang librido na kita sa kalbaryong darakay ning si bagyong Ulysses tabi partner Mar. And basta Albay District, digdi Bauyod, Tula-Tula and Marquez Street, so mga pinag-asantang makakabara sa mga oras na ini. Kaya naman tabi partner Mar, so pargonyanin baha sa mga oras na ini, bakarok kang kasuba kung rumilalaog na sa residential area. Ayun, okay. Roger, kay Mas Henry Boy Mata sa Mobile Unit, ako po si Lewens Bursi Barcena. Thank you very much, Lewens at saka si Henry Boy Mata. Padagos po kamo nagdadangog mga tugang sa tuya pang special coverage. DCGB at saka OKFM Broadcasting. Mudan pong pagkabanggi na in Wednesday. Sabi ni Ma'am Annie Armstrong, good evening Mark, keep safe everyone, take care, thanks for the update, watching from Melbourne, Australia, salamat po and God bless. Si naman si Rebecca Williams, thank you very much Jomar, keep safe Noy. Yan, okay. Raymond Bontero, good evening Sir Mar, sinsabihin lang Bicolanja, keep safe watching live from Taiwan. Si Neil Oropesa, good evening po tabi Kuya Mar, watching here from Ginabatan Albay, Purokdo San Rafael. Si Marivic Esteban, good evening po sa ingat po dyan sa Bicol, lalo sa Family Secretary sa San Pablo, Bakakay Albay. Okay, hello Sir Mar, salamat sa Diyos, oran na at paros digdi sa EM's Barrio, thanks you Lord, sabi ni Celeste Cangayo Belga. Okay. Marcos Tonal, good evening po. Keep safe everyone, Bicol region. And watching from Zone 10, Bitano family, Ostonal. The best talaga, always number 1, DCGB and OKFM. Salamat po, DCGB, for special coverage for Typhoon Ulysses. Iyan. Okay. Si Lisel Balion Matero, kumusta po ang kalagayan ka mga taga Santo Domingo Albay? Viewing live at Dasmariñas, Cavite. Kaurong ko po kasubago, Lisel, si Engineer Ed Balidoy, no? Okay man, no? Wala masyadong problema doon. Good evening, Kuya Mar. Keep safe sa kabos. Na importante, okay ang bawat pamilya. More power SGB. Okay, sige. Mga tukang dito pa ng istorya, halip po yan sa luwas. Binabalik si Pading Jomar Bien. Pade, plus kami, Pade. Salamat, Pade. Nakantos na ako rin sa Kuya Harong. Sa Marikipos. Nangalas ako. Natinali ako kasubago tumatuma na sa
malinaw. Dahil ang paros, pagkabot ko yan, maparos ang digdi. Paburubog sa ano? Oo. Maparos o. Oo. Kung minusubog sa paros, magkali ako sa subagon. Teka, di ka bang asa na kayo sa paros? Napanos daw ini. Pagkusupuno noon, kaya ng oran. Kaya ng oran. May tagisting na sana. Ay, reason. Oo, sana. Diretso na yan. Okay? And so ano ini, so sa munisipyo kan malilipot, nagpa-under kan generator. Nakakabit ang street lights, ang ibang street lights di sa sentro, kaya medyo luminiwanag so sentro kan malilipot. Nagpa-under na kan generator. May nahiling na akong nakaging tricycle, pero so iba ko isinida ka na kuli na sarong. Alik sa simbahan. Kang kasubago pa lang tabi, Mar, duman sa panuaan kan tiwi. Dahilan ta ikapos-kapos na kan masisirungan ang mga evacuees, voluntaryong ibinukas kang simbahan ang simbahan para dumandagos ang kan evacuees. Ang kinumpirmar ni Mr. Damo, Manuel Damo, ang MDR Remocan Tiwi, kasubago sa pagkikipag-oleg ang DCGB News, susub kay Damo na talagang timing itong pagboluntaryong padaguson kan simbahan ang mga evacuees dahil ang dakol na evacuation center ang Tiwi ang rinapado kan bagyong Rolly asin na dahil magagamit. Nagpasalamat man si Damo duman man sa mga pribadong residensya na nagpadagos man in mga kababayan nila na makaligtas sa bagyo dahil ang daiman na madadagusan ang mga ini sa kakulangan kan pasilidad kan lokal na gobyerno dahil ang kan bagyong Rolly na duministroso sa dakol na mga edipisyo. Susog kay Damo ang arog kaning mga aksyon kung saan na nagdakol kinagpupurluntaryo na madagkusan iyo ang tabang man para maiwasan ang paglakop kang COVID dahil lang mas epektibong may papautuban social distancing kung surreparar o huruhiriwalay ang mga evacuee sa Saydang Banuan. Yan pa rin ang mga mga impormasyon. Jomar Bian, DCGB. Thank you very much, pare. Yan po tabi mga dugay natong duman sa First District. Ayan, okay. Yung Bilamor pala sinarado talaga kanina. Hindi madaanan yung kanina doon. Mataas, no? Alright, mayroon pa tayo mga mensahe. Mga dugang, ang dami nito. Sir, update po sa mga nito. Niyon po ako sa Caloocan. Sabi sa mga nito, nag-ilaw ngaya na dati, pero pinarsukta, mabagyo na naman. Ayan, okay, sige. Para po duman sa mga kababayan natin. Ito, kamusta na po mga taga-Albay? Okay man po tabi, Manay Maribel, okay? Okay, sige, Sir Mar, kamusta man po daw sa Whiteland? Ayan. Good evening po, ingat po ka mga boss dyan sa Bicol, sabi ni Bods Boda. Okay? Ayan. Alright, balikan to po ang mga impormasyonali po dyan sa luwas. Si Lawrence, minabalta. Lawrence, go! Yes, salamat tabi partner Mar. Location digdi sa Barangay Tula-Tula area. So salog digdi bagatabi partner Mar bago magsakat pasiring sa istansa. Na nagkapirang mga sultiro tabi partner Mar ngunyan. Nagbaranwita na digdi kan papaubas na susalog kan na tubig ba. Nagkakuha naman kiduwang kasili. Oo, pakantsaw nindang ipinag-unambitan sa DCGB News. Nasawa na daw sinda sa sardinas. Nasa indang isinira, kaya nagbanwit sinda digdi. O nakakuha man ki kasili digdi tabi partner Mar. Ang mga surusultiritong ini, asin susog sa inda talagang sa inda ining, kumbaga nakagawian ng ugali na kumbaga banding kan sa indang mga pag-iriba digdi. Sana sambitan ng lugar na talagang nagbabaranwit sindata, naggalalaom sinda na tibaad no makabanwit sinda dignining kasili. Tapos ang gigibuninda, food trip, ang iba, pipulutan. Roger. May nga nagkapirang itong naparong duman. Strong.
Kung arog kang kasuba ko. Ayan, hindi mo ka. Oo. Oo, Roger. Digdi sa lugar talagang talagang manunutaran niya to na talagang kalmado na ang sitwasyon dahil lanta sa mga tao bagang madalas na nagruluwas arog kini mga surusulti rito ini magkagrupo digdi sa nasambitan ng lugar nagruluwasa na dahil lanta talagang manunutaran na paturtagitin na sanaan na sitwasyon asin nagnailing tanaman na medyo nagkaklaro na ang kalangitan bako arog kang kasuba kung na talagang grabe ang gabat o da grabe ang diklom ka na panganuron na grabe ang ibinubong uran digdi sa satong kinamumugtakan. Ayun, oho. Ay, naka mo. O ni, tula-tula. Yan di. Roger. Pagbalik niyo, alam na. Alam na. Okay. Sige. Roger, so yan tabi partner Mar, ano mga dagdag na istorya? Kalmado naman ang sitwasyon digdi sa luwas. Ako po, si Lawrence Burse Barsena, kasabay si Henry Boy Mata sa Mobile Unit, DCGB News. Thank you very much. Yan po, tabi mga kabarangay ang mga dulo ng mga impormasyones nyo sa luwas. Ha? At least, dahil masyadong naglangkaw mga niso, sa tubig. Para nakatabang dredging dyan sa Makabalo. Ha? Tanagdredretso sa tubig dyan. Ayan. Anong tayo dito? Garing nga grabing tabang kang dredging ni Mayor Rosal. Ha? Di masyado naglangkaw sa tubig, maski aluyon pa sa uran. Nagbaba patulos sa tubig sa Marquez nga kami. Yugyugunan mo Posible man ang gada ni. Ha? Dakulang tabang. Sana nga ma-dredge hanggang dyan sa may binanuan man yan kundi may tulay bagang nakarang. Dapat to, gabaon mo. Masiring duman sa duman sa ibong. Okay. Wala. Pero pigibuan ng pagi yan na kapitan. Na mapakiulayan sa mga kabarangay tada pabiluhon ang pag-dredge dyan. Tayo makaagi. Okay? Sir Marmar na banggi, apot ko lang kung bukas sa Bangko Damlag, pati sa Laugkan Mall. Salamat po. Palagay ko, kung wala nang masyadong problema bukas, maburukas na po yan. Okay? Ayan. Pero kung magbaha, wala. Pero wala. Palagay ko, wala na magdire-diretso na po. Okay, the best talaga kayo, Sir Mar. More power sa inyo. This is GB. God bless us all from Garrido and Nugget family. Okay po, tabi, ha? Ayan, Yan, Mickey, hintay natin bukas, Mickey. Kung anong mga announcement nila, ha? Amana ko dyan. Pero I think walang masyado ng problema. Di, balik na po yan. Ang medyo lang talaga, siyempre, iba day mga opisina, igwa po ning order bagaso sa gobyerno. Okay. Yan, okay. Duman po sa mga kababayan okay. Di gabos ko niyan mani din ilaw. Adi mani. Ano daw sa aga kung mag-irilaw na? Kung mag-irilaw gabos. Kana din ganyaran mga to sa mga presenting connection ko diyan. So iba na mga day pang ilaw. Ayan, siyempre. Naroon nga sa muya, lalo na ko ng ilaw ngaya o di sa ibong ngaya, igwa sa ibong dae. Ayan. Yes, ngaya mag-open na kami sa mga mall. Sabi kang sabi kang Dexter na, evening niya papamari. Mangyari sa iyo, okay. Bueno, mga tugang, si Ricky, perti man so aircon mo. Ayos man. Salamato na maray. Tibay talaga na binso na di. Alright. Okay, adi, Papamar. Ano na ngayon kita sa ina? Wala na. Ito na, kunya na. Diretso na po itong magpadalagan dahil naman ito makaapekta sa tuya kimaray.
Kung di oransa na, may biyahe nang iya daw ang aeroplano sa aga. Tingnan mo natin. Magtatanong tayo bukas sa mga biyaheng yan. Kung mayroon. Okay? Yan. Hello, Tita Dap! Tita Dap! Ba't walang boses, Tita Dap? Tita Dap? Ay. Maray na banggi po! Maluyaon ang signal ni Tita Dap. Yeah. Tita Dap. Iyan, ano lamang, magkaturog na? Kunyan mo na, medyo purawas na. Grabe ano yan sa inyo sa makan mahal na Diyos ang reward sa sakripisyo ka mo, the effort, the made, pagtitiis, sakripisyo, yung kamaangaturog. Yan. Parte na po yan kasi sinumpaan. Ang pina yan, kabuhay ninyo. Iyo po, tabi. Yan. Mahal sa mga nagpadaran sa tagang sa unon. Ayun, salamat po maray, tabi, Tita Dap. Thank you po, God bless po, tabi. No? Okay, sige. Makatugang si Tita Dap Garcia. Ayan, okay? Salamat po maray. Alright, ano pa? May mga message pa tayo na ikaw paabot mga tugang sa ano, abot ko lang po. Kailan po mga po operation ang NGCP po? Tawara pa po Ilaw, San Roque, Legazpi City po. Thank you po. Tanong natin tomorrow ka. Pag tangani na, masabutan niyan ka mga kababayan ta. At may mga areas pa nagdadaay pa na pagpungkan magbalik ang enerhiya. May mga areas na daay pa talaga. Okay. Sige. Doon po ito. Good evening, Papa Mar. Nataigwa naman kasunod na bagyo kay Ulysses. Di po yan mahali ta. May kung nadaog dito sa mga diskusyon ko sa bago ni Sir June na dali may mga warm mainit na parte dyan sa Pasipiko na ipo pausa mga tugang kan mga sunod-sunod na bagyo. At saka average na bagyo sa Pilipinas is 20. Ngunit naka-21 na kita mani. Igwa itong mga panahon na ang inabot naubos yung alphabet, di ba? Tapos nagbiltada, nagbalik sa A naman. Yan pag-arog kayo na Disyembre, bare months, ang mga bagyo. Pero may nampigagyan po kita ang Bicol, Typhoon Path, ang Bicol. Mga G na lang po kita na ang mga maaragi kong igwa pa man. Alaba pa pitsa pa lang yan. Pizza 11, di ba? Halos sarong may kamangang bulan pa kita bago matapos ang taon. Ang Typhoon pa Bicol, so mayroon pa mga mapag na may nabubuo dyan. Either or, pwedeng dumaan sa itaas, pwedeng dumaan sa baba. Okay, baga may minalusot dyan sa may party kang Tikaw. Tapos may minalusot din sa may parte, mga tugang kang Catanduanes and Camarines Sur area. Yun po yan tabi. Mga dagdag na mga impormasyon. Okay? May tawag tayo. Hello? Hello po tabi. Hello po. Hello? Hello? Hello po. Maluyaw. Sige na. Wara. Putol tabi, sir. Go ahead. Ay, naku, nagpuputol lang signal mo, boss. Ayun. Hello? Papa Mar, ako po. Hello, tabi. Ano po tabi ito? Hello, Papa Mar. Yes, go ahead po. Papa Mar, sigabang bagyo. So, ika talaga pa ikatang gupo sa FB Live. Ano po ito? Di nasabutan. Napuputol, ha? Hello, Papa Mar. Yes, go ahead, tabi. Ano po ito? Papa Mar, gupo katabi sa FB Live.
Igwang? Oh, wala niya. Nawawala eh. Ha? Ayan. Papabaraton ngayon, ang sunod na bagyo, pangaran Bunga, pangyari mo sa imo. Bala na po kung anong masunod na pangaran, basta letter B yan. Di ba? Pangalan ng mga bagyo sa 2020. Anong nga ba ang susunod? UV. Ha? Di ba? STUV. Ano nga ang typhoon ngayon? Ang pangalan ng typhoon mga tugang sa Pilipinas, mga terming kadakol. Di ba? Pero yun po tabi, ang Rudy, haliun na po yan sa pangaran na Rudy ta. Iyan palan, mga tugang minataong maning kunyan, nin garo pagkatakot sa iba na mga kababayan ta. Kaya ang gigibo ninda, ihali na, pipa-retire. Sabi ni Sir John, pipa-retire na ngayon. Tangani ngayang day na maging kang katakutan ka mga kababayan ta. Iyo. Okay, day. Iyo po yan mga tugang ang nagkakapira ng mga informations na nagralaog po ngunyan sa mga kabarangay niya to. Ingat na lang po tabi. And magpasalamat sa mahal na Diyos na sa siring pong sitwasyon, maski kita na tamaaning makusog na mga pag-uran asin mga paros, tirindog pa mong giraray kita. Yan baga ang pigsasabi na kapag may maraot na panahon, diskanso. Atras muna. Mas malaga ang buhay, mga tugang, kaysa propriedad. Save lives and properties baga tabi. Yan ang pirming pangapudang kapag-asa. Ang sakuna ay walang panama sa taong nakahanda. Yan ang mga pagpapaabot sa tuya kan mga amigo ta sa pag-asa. Kaya yan ang pangapudan. And ngunyan po kadakol ang mga kadakol ang mga kababayan taan nagsasabi na ngaya salamaton, okay, sa mga information na pinaabot. Okay. Yan. Hello, ngaya asking from Ontario, Canada. Nagba po ba sa Cormidel Tobacco? Baka kuminalat po lalo suasin kan salt stockpile kan Artemis Salt Corporation. Dahil man po tabi. Dahil man nagbaha, diba? Yan. Ayan. Okay. Sige. Kabalikat ka pala, Papa Mar. Iyo po tabi. Di ba? Ilo na lang po sa mga kamember sa kabalikat. Si Padre Rex ba nagluto ng pampakaon duman sa mga ibakis pa? Di ba? O kadako la, kung ba rin yung mga masikamsur, ang mga simbahan, mga tugang, ginamit na shelter, kang sa tuya po ng mga kababayan. Nganing may masirungan po sinda. Ayan, salamaton pong maray ang pagpatarabang-tabang talaga ang number 1, mga tugang. Okay? So kadakol po ang mga naiibakwar na mga kababayan ta. Base po yan sa report na nakaabot po sa tuya. Kunyan 31,785 families, composed 111,595. Iyan po tabi. So mga sinubmit pa sana ng mga report, mga tugang kan mga iba-ibang mga munisipyo. Okay? So iyan po kadakol ang mga nagpaabot po nin pasalamat na sa iba ang mga residentes ninda
nagdiretso ng kusa na maghali. Ayan po tabi, at least nakakaako na kita. Ano yan? Day patabi, hanggat day pang order na mag-uruli, hali sa evacuation, day mo na mag-uruli. Yo. Alam kong po nito sa mga disaster officials po nito, tangani na maging areglado. Okay. Vicky ngaya ang next in line na typo name. Vicky? Vicky pala. Okay. Lawrence Barzana ba? Please kami ba? Salamat ba? Yes, tabi partner Mar, uni kami digdi sa may taas kan kamilya sa Barangay Puro. May landslide gunyan. Landslide? Roger. Oo, digdi sa tuyang kinamumugtakan. So may pasiring bagay ni sa Icoms. Tapos sa balda na ini pasiring dyan sa Boulevard area. Okay. O sa mga oras na ini tabi partner Mar, may sarong portion digdinin may nagrasay na dagaali sa itaas na parte. Asin bakoy ni passable sa sarong parte ng tinampo sa mga oras na ini tabi partner Mar, and sa likod din mismo kang Camilla. So Camilla Homes bagatabi partner Mar na naggatupag, so nagkapirang parte digdi, indikasyon na malumoyngon yan ano na ini daga digdi sa bulod na parting ini digdi sa may Puro area tabi partner Mar. Oo Roger, and kaya talagang sa mga abiso sa mga satuyang mga kababayan na maaragi digdi, igwa digdi ni nagkanin sarong porsyon na talagang tinubag na nin andaga nagrasay na digdi, asin kung sana dahil na magparauran, tapon magparauran pati ba no mas maggulpi pa ni digdi. Pero naagihan. Ang disasaro digding tinampo na taduwa kayo duwang lane ini tabi partner Mar. Naipasable sa sarong so ibig sabihin, naagihan yan sa kabangasa na. Oo, so kabangasa na Roger, pero ano sana duman ang agi sana motor. Motor sana. Roger. Oo, Roger, and sa ngunyan ang pinagalilibot naman ngunyan ka na mobile unit, pasiring na kami sa Boulevard area, tanganin nang i-check dumanaan na kabugtakan man. Oo, Roger, sa yan tabi partner Mar, dagdag na situation, halidigdi sa tuyang location kay Base Henry Boy Mata sa mobile unit. Ako po, si Lawrence Burse Barzana. Thank you very much. Yan, hello kay Lou Arthur Escobar dyan po sa Saudi. Yan, salamat niya sa Diyos Migo. Pawara na bagyo. Salamat man sa Indonesia GB. Maghapon sundo banggi sa apsta na sa biyahe. Salamaton sa gabos ng reporter. Ingat tabi ang gabos, sabi ni Lou Arthur Escobar. Ingat ka rin dyan, Migo, no? Sa pagka-drive. Ha? Okay, o paano mga kapatid? Palagay ko, iskada na din muna kita. Abangan po nindo si Papa P. Yan. Pio Fernandez, mga tuga, masunod sa tuya. Para po digdi sa tuyang special coverage kung yan po na pagkabanggi. Pet sa 11 sa bulan po ka Nobyembre 2020. Tendo po ka po, salamato na maray. Antabay lang po sa iba pa mga dispatches ka mga bareta. Bye-bye! Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini,
naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 10:01 nin pagkabanggi sa bilog na nasyon Pilipinas. Aber daw, yaon patabi ka mo, makawara-wara lamang kan kapagalan Budapirot. Matabi akong pigkurok kalintoramani kan kapagalan na. Sige daw tabi, kumustaan sa indong kamugtakan? Sana po ligtas kamo sa indong sitwasyon, padagos an panarig sa mahal na Dios. Aray na Banggi, Ligaspi, Albay, Daraga. Pagtaraning niya tong lugares sa laog kang probinsya ning Albay, ang duwang syudades, ang Ligaw, Buda, Tabaco, hali digdi sa syudad kan Ligaspi. Good evening tabi sa Indo. Siyempre, so mga yaon dyan sa man iba-iba pong parte kan Kabikolan na pinag-aabot kan sa muyang puwersa. Diyan sa Katanduanes, Marhay na Banggi, kumusta ang sa indong sitwasyon dyan? Sagkod kitang alas 12 nin matanga, tanganing taon niya to nin konklusyon ining samuyang pinagsarong puwersa na special emergency broadcast kan PBN Broadcasting Network Incorporated Radio Station DCGB AM. Asin ang samuyang sister station sa FM band ang 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. Diyan tabi man sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. Marhay na Banggi, hali po sa Pilipinas. Ngunyan makakabasa kita gayod, papamarnano nin mga text, buda mga message ta medyo kulpa na tabi ang sitwasyon. Kaya buwelo na, sige, mag-share na tabi ka mo. Kung kumustang kamugtakan nindo dyan, tibaan may mga nagdadangog na kaparyentes nindo sa iba-ibang parte kan kinaban. Nadadangog kita, buda nahihiling sa DCGB News Online. And syempre sa YouTube, hanapon lang nindo DCGB Ligaspi. Kaya on-air, online, netwide, worldwide, naka-broadcast po ang DCGB. Diyan po sa OK FM, ang samuyang station manager si Sugar Asukar, kaibanan si DJ Toyang, si Isko Driver, Don Emilio Nario. Isay pa man, may nalingawan ako. Iyon na kompleto na ano. Don Emilio Nario, Isko Driver, DJ Toyang. Pagkatapos si Sugar Asukar. Baka may nalingawan ako tabi. Kindly. Isay. Nonoy Palaboy. Yan, si Nonoy Palaboy. Tabi.
Kompleto ang tropa. Siyempre sa DCGB ang news team, buhay na buhay. Sa 1st District si Jomar Bien. Sa 3rd District si Jimmy Nasalita. 2nd District si Al Armario sa kuyang mga compadres. Katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, si Luens Burse Barcena. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical control, the man from Barcelona, Manny T. Siyempre. Ang technical, yaon dyan si Bunjing, Chief Tech, Padingnal, Junapolis. Partner ko si Manny T. News Direct Edwin Peralta, News Manager Mardelas, opisina si Madam Shirley De Lumen, si Madam Muriel, asin si Chianti Vula. Sa pagara ni EVP SM Glenn J. Barcelona, and siyempre paitaas kita Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nunoy Locsin, asin si Sir George. Ako po si Pio Fernandez. Ang sa kuyang cellphone number ko tabi, cellphone number, kung Globe tabi ka mo, 0926 0156 020. That's 0926 0156 020. And syempre, sa Smart, 0961 759 0888. That's 0961 759 0888. Yan. Yan. Sige. Bueno, si Madam Ada Dizon, marahay na banggida, nagdadangog sinda sa Cruzada, Legazpi. Sige, tawan tananin panahon, ining sa tuyang mga paraan tabay, makapag-share kung anong gusto nindong sabihon tabi, makapagpasalamat, magpaabot nin pag-impormar sa indong mga kapartidaryos. Kan sa indong kamugtakan, sige, sundo kitang 12, hahalaton ta so alas 11 bulletin. Giriba-iba kita sa special broadcast. Sabi ni Madam Ada Dizon, marahay na banggi po, Sir Pio, we are listening po sa Cruzada, Legazpi City. Salamat po sa Diyos, tanaligtas naman kita sa bagyo. Magpasalamat po kita sa mahal na Diyos, asin magsirimba sa aga, sa pagpasalamat kay St. Jude Thaddeus. Keep safe po kamo, gabos dyan sa DCGB. God bless po. God bless. Likewise, Madam Ada Dizon. Sige, Webes baga sa aga, St. Jude. So gabos na devotos dyan ni St. Jude, Igwan yung pagkakataon maghapon sa aga. Nakapagpasalamat. Yan, nakamonitor sinda. Sabi ni Maray Nabanggi, Sir Pio, sa gabos na taga-Oro site. Lalo na ki Jacob Agualyo. Sabi ni Alan, nakamonitor sinda. Jacob Agualyo, maray na bang gidatabi sa imo? Sabi ni Alan, dyan sa Orosite, kan Legazpi. Sige tabi. Tama po. Tama tabi ang number na nakuanindo. That's right. Ang number po na nakuanindo. 367, tama po ang number na yan. Sa kuyang number sa Smart. Okay, sige. May nag-rapod. Sige. Yan. Kung gusto niyo mag-on air, sige lang. You can participate na sa programa. Ganing sumang nagdadangog na paraan tabay. Halimbawa, dahil ka muna nakukontak na. Kung dahil ining signal duman sa indang area, kamo may signal po, dahil ka mo digdi magpaagi sa DCGB ning mensahe. Ano po? Sige. Aram nindo kasubago, kan kahuron ta si Assistant Secretary Dr. June Dalida, ang Deputy Administrator for Operations kan Pag-asa. Siya ang ikadua sa Pag-asa, ang enot si Vic na Malano. Tama ba? Si Vic na Malano o Manalo? Malano gayo din Basta pang dua, si Sir June Dalida. Nadangog mismo nindo ang pinakadua sa hierarchy kan Pag-asa. Hinaputa, ano ang rason base sa indong pag-aadal, as in siyensya,
natata sunod-sunod ining bagyo ta, dahil nga ni sarong simana, ang pag-ultanan. Ang pigtitira pa pati, kabikulan. Yan, taod-taod ta, may apod mo na kita sa cellphone. Hello, marhay na Banggitabe. Hello, marhay na Banggi dyan. Iyo, kumusta? Kumusta na ka po dyan sa nakaaging bagyo na... Ay, upo sir, si Saitabi ini nakahuron ko. Si Paul na taga-Tabaco. Ay, Paul na taga-Tabaco. Upuhain katabi ngunyan, Sir Paul. Nasa luwas ako kang Pilipinas sa Canada. Ay, naku, sa Canada. Calling from Canada. Anong oras dyan ngunyan sa Canada, Tabe? Alas 7, 8 ng aga. Miyerkules. Iyo, Tabe. Ngunyan, ang sitwasyon, inagihan na naman kami kan bagyong si Ulysses. So, first district, nakamati nin makusog sustinidong parus poon kasubagong maghahapon sundo Banggi, ngunyan kulpa naman Buda Uran. Pero as of now, daiman kitang nare-receive, God willing, salamat, daimanin casualty kitang nare-receive, Tabe, pang impormasyon. Iya nga ni. Makaira ko nga ni, siyempre, pamilya ko yaon sa Tabaco. Okay man sinda, kaya lang medyo nahirapan din kami mag-upod sa Tabaco, diba, na waraan sinyang signal. Iyo po, ano ang kompletong pagngaran, buda taga sa insinda sa Tabaco, nga ning madangog man an sa imong boses nila, maaraman kung anong sitwasyon man. Go ahead. Ay, nagdiging yata ang boses ko. Niyo po. Taga-Tabaco ako, taga-Baranghawon. Taga Baranghawon. Sige. Hindi. May mga friends man ako dito sa abroad, sa Canada, na pinagadan ko silang tabang. Opo. Na nagsusulisin nga na siguro may part man akong baka may share man ako sa Indo dyan. Dito na. All the time. And salamat sa tiwala po sa DCGB. Kaya sabi ko, tulungan ko man sa kapitbahay kung kunti. Iyo po. Nagsusulisin ako. Makaira kung paano dyan sa mga katanduan sa Tabaco, sa first district, kung nagiganta, bata, okay lang siguro sa atin ang bagyo, di ba? Sanay na tayo sa bagyo. Kaya lang siyempre makusog, siyempre makahirap na makusog. May COVID pa. Paano sila makaangat sa buhay? Tama wala ka. na nga ng mga trabaho, nahirapan na nga sila ng COVID, di ba? So, we are in a very, very dire straits. Challenging times. Talagang napakahirap talaga yan. Kasi mahirapan sila mag-adjust, mag-angat sa mga arugaan. Kaya naisipan ko yan, climate change. Di ba? Pag nag-climate change, pag nagbagyo, mataw kita ng mga rasyon, di ba? Mga bagas. Pero di nasaro ka na pag... Naisipan ko, ba't ang government? Ewan kung tama ini or what or makes sense. Alam mo yung nagagawa ng mga construction sa mga tinampo, di ba, sa mga dakulao na ano po diyan sa truck na nagbubuo semento? Itong so mga mixer. So birilog. Bakit hindi mag-isip ang government or dahil sa climate change ang government magawa ng mga mixer na i-convert sila ng parang nagluluto siya ng mga sabaw-sabaw, mga lugaw, mga noodles, ayan. Para pagpuntan kang mixer sa isang locality, bubuon lang ang mga pagkaon na yan. Yaon, na-raise na pagkaon, di ba? Ay, tama ka man. Magayon na ideya. Ang konsepto is parang mixer na intended para sa gibunin, pagkaon, mga soup na yan, lugaw, pwede. En mass ang pagproducer. Over. Oo, di ba? Maganda mga idea yan. Magawa ang bawat city merong isa, tapos may calamity. Parang style kuryente din, nagtabangan din. Puntahan na sa may mga mixer, habang nagdadalagan sa malayo, nagluluto pa rin siya. Pwede masiguro. Oo, nothing is impossible kung tutuyuhon. Pwede ba? Madali mapagawa ng foods.
mag-isip silang idea na kagang kigero LPG sa lao na habang nagtatalibong siya, di ba? Mag-isip ng something arong style dahil sa climate change. Iyo tabi. Aram mo kasubago nga ni, kahurong ko si Dr. Jun Dalida kan nagpupun kita kan pag-oro istorya. Natanya ko ta, before you called, natanya ko ta arog kayo na nangyayari. Ano ang rason, scientific reason, basado sa pag-aadal nindo, sunod-sunod, puro Bicol, makukusog pati. Pagkatapos uyogon mo an, so mga bagyo baga, dati-dati, ang mga bagyo, pag binatama na sa daga, nagluluya. Suroli, pagtama dyan sa Catanduanes, lalo lugod na nagkusog, supersa. These things are happening now. And then ining Ulysses, pagra ni sa daga, dumi na kula ning todo, 800 more or less kilometros sa kabilugan. Oh. So these things are happening now, and ang sabi ni Dr. Jun Dalida, mangyayari pa ini. Sabi nga niya, God willing sana daina, mangyayari pa tana sa lanin niya kita. Ta ang rason palan is, diyan sa dagat Pasipiko, igoning pool of water, porsyon na dakulaon sa dagat Pasipiko, por sobre sa lanin niya, palipot bagang lanin niya ano. Pero itong dakulaon na porsyon na ito sa dagat Pasipiko, grabe ang init, sangaw kan init, na duman, nagbibilog ang bagyo. Sabi nga ni Dr. Jun Dalida, kota na kita piyo, sa bilog na taon, 21 ngayaan bagyong nare-record me, ngunyan, ika-21 na ngayon ni si Ulysses, kabangaan pa sa nakang Nobyembre. O, yan ang sitwasyon. Yeah, siguro paano, ewan ko sa kung talaga, halimbawa, sa palibot kang Pilipinas na, may area talagang mainit dyan. So, siguro iinit, alsingaw, diba? Ano po yan? Nagsasangaw. Nagsasangaw, di pag naipon, ma-evaporate siya, maitaas, nag-circle na. Kaya gano'n siguro, nagkausog talaga siguro. Precisamente, iyo ang so explanation ni Jun Dalida. Sabi ko nga ni, will this happen again? Iyo nga ya. Taang La Nina, sundo pa sa first quarter next year. Iyo gon mo. Gano'n talaga kasi nakulaon ng body of water talaga. Kaya may singaw talaga yan. Singaw talaga. O di sige tabi, sir. Salamat uyogon man nag-upload ka pa from Canada. Nagdadangog ako sa DCGB ever since na pag-agi kang mga bagyo. Quinta, Rolly. Oo, pero bako rin ako dito. Naka-online ba ako sa online, yun, sa TuneIn, naka-live yun. Opo. Kaya may pero radyo ako dito na may app na ako yan. Kaya pero ako naka-radyo man sana. Iyo nga ni. So, how does it feel na nadadangog bang DCGB maski yaong ka sa Canada, lalo na kung may kalamidad, may coverage kami? Feel at home. Nasa home talaga ako, na bahay. Paminsan nasa cellphone ako, nag-driving ako, auto ko, nagdadangog sa indo. Di salamat. Magayon yung service na. Magayon. Daog pa talaga yung AM na pag yaw magpayan sa tabako, ma-statiko na ka mo. Ay, mag-asama ipangharayon, ma-statiko na. Pero di sa internet talaga, malinawon. Iyo. Sige, salamat din maray sa tiwala. Yun siguro, paki-digest na lang, paki-synthesize na lang kung paano magkaroon ng principle, mga idea ang mga politician, mga scientists about carry ng mga ready to food ng i-distribute na lang na hindi na mga bagas-bagas na enta. Matakang bagas, maluto pa sila, gutom na sila, matakang maluto pa sila. Ding luto, ala, kayong bagyo. Saan sila paano kaluto? Mga kahoy, durumog. Yes. Diba? Opo. So, kung meron ng device na auto na ibubo na yan, tapos kung nakulong ka mo mga city, halimbawa ang city obligasyon, merong apat, ang tabako aruan, di, ang magdurumaran luman, di ba? Luman, nakulong ma-feed tulos. Pwede man. Upan pa yan, every oral daw pa yan, di ba? Oho. Tama. Magayon na ideya. Kaya sa ibakal kitong mga eroplano, mga panggira, di ba? Mga mas
mas makakompasikan ng Pilipinas yata kung yung gibuon dala sa Pilipinas ang arugan na rainfall na yan. Iyo tabi. O di iyo. I-discuss ngayon sa meeting dito sa mga saya sa mga politicians diyan, sa mga expert diyan. I-open mo daw yan para ma-open ang path na yan. Sige, we will. Baka someday pag ulit na dyan. We will. Alam kung meron lang ako pera, I will try to make that one. Oo. Ano lang yun kung mautak talaga. Kayang-kayan ka mga Pinoy. Yun ganda siguro. Oo, anytime i-deliver mo lang yun, di ba? Ready na. Pagtsagaan lang ka mga tao. Wag sinong. At least kung magawa ka ng lugaw, masustansya na yan. May mga gulay na, may itlog na, di ba? Iyo, oo. Ready to cook yan na. Kahit barangay kung sarong bal, bauan mo mga balding dyan. O sige, doon ka na sarong lugar. Iyo bagatabi. Siguro yun siguro ngayon. Oo. Ano pang siguro ngayon sa climate change, yun siguro ang very na idea. Kumbaga adaptation kita. Ano po? Adaptation. Oo. Yan. Oo, ganun na siguro ang dapat gawin. Opo. Anong trabaho mo diyan, sir, sa Canada? Kasi dati nurse ako dati, pero diyan sa Pilipinas, pero digdi. When ako technician, ako kang internet, TV, tsaka internet, TV, phone, alarm system, housemate alarm system, satellite system, parang ganun. Ayun, okay, very good. Pero parang may pagka-technology utak ako, kaya tinatawag ang taka mo lang kay idea kung siguro ganun. Po, sige. O di sige, sir Tabi, salamat din Marhay sa tiwala sin oras na ipig-share mo. Okay, kayo ba, discuss po sa mga DILGs, yung mga Sir Dive, ang mga ideyang araw kayo yan. Baka maganda talaga yan sa tingin ko. Very practical. Opo, sige po sir. Well taken po. Thank you so much. God bless Tabi, sir. Salamat po. Sige, salamat. Okay, sige. Thank you so much. Bye. Sige, ingat mo po. Caller from Canada. O yung Tabi, magayon na ideya baga Tabi, madali, mixer na madaraning lugaw kung Tabi, pwede baga? So, by the aluminum, ba kung kumbaga na talagang tutuyo man na para sa pagluto ba kung sa pangmixer ng semento, Arog lang kan so ideya, Yan, kaya balikan ta na ito, Salamat diyan sa Canada. So sa tuyang parantabay na nag-upload, ha? Salamat. Sabi ni Dr. Jun Dalidaga Subago, it will happen. Sabi ko, nata, why? Lanin niya pa ngaya. Ang sitwasyon, madurar pa ini, sundo pa sa first quarter kan 2021. Nako, sus Maria Joseph naman, Tama na po. Kotang-kota na kita. Sige po, diretso kita kan mga istorya muna dyan sa luwas. Nasa linya, si Luwens na Barsena. Luwens, location and situation, go ahead. Yes, salamat Tabi, Sir Pio. Location kan mobile unit. Yang di sa sentro kan Legazpi Tabi, Sir Pio. Na kung sain, sulaminting baha na sana sa mga oras nini iyo an Barangay 23 Imperial Court Subdivision. Asin ining Barangay Rizal. Digdi Tabi, Sir Pio, sa satuyang kinamumugtakan. Oho. Oo, baha Tabi, Sir Pio, lagpas tuod pa digdi sa may DCGB area at sagkod dyan sa may chapel ka na Imperial Court. And digdi sa Barangay Rizal Tabi, Sir Pio, baha pero lagpas buko-buko na sana. Oho. Baha Tabi, Sir Pio. Iyon na sanay ni solamente nanoparan ka na DCGB News kan mobile unit na baha sa mga oras na ini. And kasubago Tabi, Sir Pio, pinagreparo kan DCGB News so mga area na pinagbabaha sa Albay District area, particular na Sumauyod, so Tula-Tula and Sumarques. Sa mga oras din ni Tabi, Sir Pio, salbado na sinda sa baha dahilan ta susalog duman, nag-subside naman. And bako naarog kan kasubago na grabe so baha dahilan ka na tubig uran Tabi, Sir Pio. Okay, di nag-subside na so kasi nagbaraha kasubago. Roger tada Tabi, Sir Pio. Madali man Oo, madali sa natabi, Sir Pio, ba kung arog kan mga nakalis na mga pinagko-cover niya to na talagang aloy na
mag-subside ang baha. Pero digdi sa ano na lang, digdi na sa natabi Sir Pio sa May Rizal and Imperial Court Subdivision digdi sa Sentro Canligaspe. Ang baha ta maski man sa Orsite, maski digdi sa may Peñaranda and San Roque area na saro sa mga pinagbabaha, pati sa Bitano, subside naman tabi Sir Pio ang baha. Roger Kopya. Oo, Roger. So yan tabi Sir Pio, o kalmado naman ang sitwasyon digdi. May mga nagruluwas na nga rin yung nagpakamotorsiklo, asin so mga nagkakapiraman niya itong mga kababayan digdi na kung manong paran niya ito tabi Sir Pio, ang iba nagpakainom. Siguro maski hanggang alas 11 na sa nagayod kita. Roger. Kurasan naman baga. Suba, dahi naman. Roger. Ang pinag-alatan na siya, mag-ubas sinindig di sa may DCGB Buda sa Rizal. Iyo naman sa natabi, Sir Pio, over. Iyo naman sana. Mula duman sa 1st, 3rd District, dahil man yung problema bagang gayo. Correct. Roger, sige. Roger. So yan tabi, Sir Pio, sa mga oras na ini, nagruluwasan naman digdi, pati sa mga sursultiritong nagdarakot kikasili dyan sa tula-tula. At ang aning nang magjaraming-jaming mansinda, digdi sa tuyang location. So yan tabi Sir Pion, mga dagdag na istorya kay Basen Riboy Mata sa mobile unit. Kalmado na ang sitwasyon digdi sa luwas. Ako po, si Luens Burse Barcena. Iyo, kalmado naman eh. Halatunta na sa nagayod so bulletin, kan pag-asa, alas 11. Yun na lang ito. Sige tabi. Warada kita sa FM na. May nagtitrek sa tuya. Inda, what happened? Bali, sa AM na lang, tabi ko na. May nag-text na warada kita sa FM band. Nata po nawara ka mo sa IRE, DCGB, tune in po ako, God bless. Nawara kita ma, dayman. Dayman kami nawara sa IRE tabi. Sige lang ang broadcast me. Nawara po kamo sa FM. Daig ko po isi, baka may advice, okay, sige. Maray na Bangi 217 tabi. Nyata nawara ka mo sa 97.1. Wara AM ining gamit ming radyo. Diin ka na po. Oy, sabi ni 0669, good day MPO, God bless and more power sa DCGB. Salamat man tabi, nata nawara ka mo on air sa kang OK FM. Baka nagdetach na po tabi. Listening sa Washington Drive, Good evening, Sir Pio. The best ka talaga. Sabi ni Willie, listening here sa Washington Drive, Willie. Salamat sa Diyos, nakaligtas tayo sa Baguio. Thank you, DCGB. God bless us all. Ibaga tabi man isipon mo ha. Inka magtakad tangon yan, very, very unusual. We are in a very dire situation. Nasa taho kita kan pandemya, nadai paning bakuna. Inagihang kita tulong sunod-sunod na bagyo sa super typhoon, pinakamakusog sa taon na ini sa historikan kinaban. And you can just imagine, piga parang describe ko nga ni, ining kamugtakan ta sa 2nd District, pagkatapos kan bagyong Rolly, paraiso na kumpara sa kamugtakan kan Catanduanes. Kon lang yan, ginamit ko lang itong term na paraiso just to emphasize kung guraano kadipisil ang sitwasyon duma sa Catanduanes man eh. Sabi nga ni Gobernador Boboy Coa Kasubago, kita nga Pio, mga resilient kita, mga taga Catanduanes. Tuod kita sa bagyo. Pero ini nga kakaiba. Minahagad na ning tabang ang Catanduanes, depleted na kan sa indang budget sa lokal na gobyerno. Primerong tinira, nagulpi, sugabos na lugares na nakahampang sa dagat Pasipiko kan Super Typhoon Rolly. Ground zero o may nagisutahaw kan bagyo, Bato, Catanduanes. So mga munisipyo sa nakahampang sa dagat Pasipiko, tadaing ibang lugar bago ang mainland, Catanduanes, hampang sa dagat Pasipiko. Nagulpi ito, kan mag-aerial kami dyan. Kan nakaaging Biyernes, naglibot kami dyan, labad-labad. Talagang beyond description ang extent kan damage. Kaya pasalamat kita digdi. Na mas gulpi ng convenience yata ini. Although igwa man ni nagkagaradan baga,
Diyan sa Satuya sa 3rd District, sa Ginubatan, pero hindi pa sa kalingkingan ng sinaparkan katanduanes ngunyan. Aram din doon projection naman sa pag-restorar kan kuryente. 1 year! Kita digdi nagkakariribok, tulong aldaw sana at kariribok na duman sarong taon. Ang tubig, linya-linya kamo. Sarong container sana kada familia. Daing senior citizen, daing midbid, daing barkada, paratas ang laban. Local government units, daing ng mga pondo, nagamit na sa COVID, nagamit sa Kinta, nagamit sa Roli, uni pa. Pininising pa man taigwang mga munisipyos na medyo diit sudanyos ka nakaaging bagyong Roli sa mga munisipyos duman sa western side, Pandan, Karamuran area. Ngunyan, pininising kaining kuhan, kaining Ulysses. Oh, good man. Mari na digdi DJ Tuyang. On air na kita sa FM. Day naman. On air kita sa FM. No. Duman pa ano sa kuhan. Ade, iyo, sa satellite niya to. Ade. Yan. Kaya matindi ini ang kuhan sa tuyang sitwasyon. Ining pagdadarangogan tangon yan, pag iribanan ta, this is something else na dapat niya itong ipasalamat ning todo-todo sa amang Diyos. Because bako ining basta-bastang sa tuyang pig-agihan. Dahil pa nakaka-recover sa COVID, tirahon kita kaining sunod-sunod na bagyo. And sabi pa nga ni Dr. Jun Dalida, kan Pag-asa, natatakot na niya kami. Siya mismo nagsabi. Nobyembre pa sana kabangaan, kota na, 21 ng bagyo nag-agimani. And existido pa ining La Niña. Yaon pa dyan so dakulang porsyon kan dagat Pasipiko na sobrang init. Ano? Na iyon minasangaw ning todo-todo, dyan minakuha ning bitamina ang mga bagyo. Yan, kaya pangadji, baka ang sabi nga ni kan iba mani on the religious aspect, padusang balik kan sa tuyang pagsalaula kan sa tuyang recursos naturales na regalo kan kagurangnan. Di ba? It's high time. Ano? Tama baga so pangadji ni Bishop Kiambao Liloy. Lalong nagkukusugan mga bagyo, hilingan na. Suroli, tuminama na baga sa kadagaan. Normally bagan, pagkaaramtan bagyo, pag minatama sa kadagaan, minaluya. Aw ano ka, pagtama sa kadagaan, kuminosog lalo suroli. Iyo an nariparo man, masikan mga taga-Pag-asa. Na-interview ta baga dyan si Ariel Nasamudyo, kan Pag-asa. Good evening sa Indo dyan. Mga taga-Pag-asa, mabuhay ka mo. By the way, kami po tabi, dahil nagre-rely sa kung sisay-sisay mani ang DCGB, dahil nagre-rely sa mga kung sisay-sisay na sanang forecaster dyan baga sa internet. Tadaiman po baga yan in mga sense of accountability. Nakakagiya sana po yan. Ano? Dahil kami nagpo-post ka ng DCGB, solamente Pag-asa po ang samuyang pinag-re-relayan ta na mamati-mian sa indang sakripisyo and pag maniugot man na matawan kita ni nagkakandigong tamang impormasyon. Kung na baga man precise na bagay nga. Sabi ni Dr. Jun Dalida, na Ariel dyan sa Kwanman, sa Pag-asa, makusog pa nga ining Rolly. Iitaas mi nga ini sa super typhoon. Iyo baga so nangyari. Ini naman na Ulysses, makusog pa nga ini. O, nagibagang typhoon category. It's high time na ibalik na niya to ang trust sa Pag-asa. Tabi, tayo na mga pikukuhaanin dong mga kung sain-sain na mga sites, weather sites naan, ay mananing accountability sa to. Ay mga naaram kung sisiri sa mga iyan, dako, minairesplikar pati dyan, paghuna mo kung taga-Pag-asa na. Di ba? Kung sumalto iyan, papaano, mabubukod mo daw sinda. Yan, tabi ano. So, iyo po inian sa tuyang predicament na ngunyan. Kaya, magkong kita, magpangadji ning tudod-tudong permisa na ta. Dipisil. This is the very first time na Christmas kita, may COVID,
inagihaning tulong sunod na sarong super typhoon, pinakamakasugo niya na taon, duwang sunod na bagyo, indangani kung may nagbibilog-bilog na naman diyan sa may kaibabaan kan Mindanao, sa luwas kan Pilipinas. At asaga ba, birthday subarkada ko na ang ngaran, Carlos. Ma-birthday sa aga, dahil mo ngayon paggaranan. Pero ang ngaran ka ito, Carlos. Dahil ko sa naapelyiduhan. Ma-birthday. Ay, may pinag-aayos lang pa no, sa FM. Ano po, tabi. Yan. Okay? Sa Ginubatan, thanks kay God, dito naglandfall sa Bagyo. 444. Salamat, tabi. Salamat Pio Siringman sa pamilya DCGB. Maasan talaga kamo sa oras nin Bagyo. God bless and more power in line with public service. Good evening. Mahiguson talaga kamong mga taga DCGB. Daog din doon mga announcer kang mabuhay kamo. Sabi ni Dan kang Naga City. 5570. Good evening, tabi Dan. Baha pa man po digdi sa tinampo sa Barangay 22 sa may Reyes na eskwelahan. Ayo pa da, medyo baha pa man dyan, mananggad. Para palawin sa Indumanan, no, sa may Binanwahan, sa may Reyes, sa Barangay 22. Maray na banggi po, Sir Pio, sabi ni 5706. Maray na banggi po, Sir Pio. Salute po sa inyo dyan sa DCGB. Lalo na po sa iyo, Anchorman, ngayon at sa ever parang walang pagod na mga reporter. Sa labas, maitid lang ang latest update ng inyong special coverage kay Bagyong Ulysses. Avid listener po ito ng Barangay Tagas, ang pamilya Buenaflor. Maray na banggi tabi sa Indo dyan, Pamilya Buenaflor sa Taga. Salamat po kan sa indong tiwala sa DCGB. Oy, sabi ni 1217, mabuhay po kamo dyan sa DCGB. Snappy salute po sa Indo. Salamat sa pagpapaabot kan mga maninigong informasyon. God bless. God bless man tabi. And kaming mapasalamat sa Indo. Kamuan kusog kan DCGB. Si Willie kang Washington Drive, good evening sa imo. Nakamonitor sa Tagaytay, Kamalig, ang Familia Astillero. 5149, Familia Astillero dyan sa Tagaytay, kan Kamalig, Marahin na banggi. Good evening, Sir Pio. Good evening, Sir Pio. Salamat sa indong public service. Daing kupas talagang maasahan sa maski anong panahon. God bless po sa inyo, Gabos. Sabi ni 8387. Good evening, Tab. 8387. We are listening sa Bagong San Roque, Santo Domingo, Albay. Ang pamilya Banzuela, si Chonet Banzuela, kagawad Chonet Banzuela, kan Bagong San Roque, Santo Domingo, Albay. Mabuhay katabi, kagawad Chonet Banzuela and family. Thank you po sa Diyos at lahat tayo ligtas sa kapahamakan sa kalamidad na nagdaan at salamat po sa sobrang pagod nyo sa pagpaabot ng balita ukol sa kalamidad. Nako, sinumpaan naming trabaho yan, tabi. Sinumpaan naming trabaho yan, responsibilidad. Maray na bagi, tabi, sir. Apot lang po, pasabula, tabi, tula-tula. Yun na yan, dahil naman yung gayo, baga. Pahupa na sa tubig, tabi, Sa ina po ang bagyo, taod-taod ta halaton talang so alas 11 bulitin. And ma-sign off man kami tulos, paka luwas kang bulitin, papahingaluan mo man, sa mo yung genset. Total, ang sitwasyon medyo hurasa naman. In fact, si Dr. Cedric Daip, nagsabi man kasubago, na mauli man una na ako, tama, katurog na. Pag arog na kaan po ang mga statement kan sa tuyang mga disaster personalities, magtiwala ka mo na dahil na po nin gayong problema. Tayan po, naghururon kami kaan maski off-air. Bago pa ang bagyo, dahil pa kami digdi sa booth, dahil pa kami sa luwas, nag-aarapo na kami kaan sa Radyong Dalida, sa Dr. Cedric Gabos. Ano ang sistema? Ano ang kuan? Pagkatapos, ipaplan out na ang broadcast, iyon na yan, tabi. Kaya pag kami po nag-broadcast na, nagpapaabot ng informasyon, lao mo nindo na igwa na po na map out na plano, may kinaaraman sa nag-adang-adang na kalamidad. And pag nag-sign off na po kami,
ikampante na nindong isip nindo, tayo na po yan. Naguhururon man kami kayan, dahil magkabi basta-basta ma-sign off kung kaipuhan pang serbisyo tabi. Ano? Yan. Kaya taon-taon na mga alas 11 pasado. Medyo kana kita. Puro pahingalon. Biyo akong ki Carlin Tora manining kapagalan gid ini. Oy, sasangay Camarines Sur. Good evening. Kamo na lang po ang buhay na buhay. Sa oras kan mga kalamidad, mabuhay po kamo, sabi ni 2714. Sabi digdi DCGB, you're the best. Thanks. Salamat man tabi. 22222 yugon mong numberan. Puro dos. Ano? Yan. Smart number mo tabi ini Papapiyo. Umpo, taga Barriada, listening from Barriada City. Tama tabi. Salamaton ki Lord sa pag-spare kan Typhoon Ulysses digdi sa to. God is good all the time. Salamaton man sa indud gabos diyan sa DCGB. Forever number 1, God bless sa Indo gabos diyan sa DCGB. Salamaton tabi ki Lord. Ayun na po. Nabasa. Salamat din maray. Uy, si kagawad Alex, ano? Pudang ko daw ini.